The Project Gutenberg ebook of Enodos. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. Title: Enodos. Author: Virgil. Release date: March 1, 1995. Ebook number 227. Most recently updated: January 1, 2021. Language: Latin. Start of the Project Gutenberg ebook Enodos Publi Virgilii Maronis. Enodos Liber I, Liber II, Liber III, Liber IV, Liber V, Liber VI, Liber VII, Liber VIII, Liber IX, Liber X, Liber XI, Liber XII, Liber I Arma virumque Ino, Troia qui primus ab oris Italiam, fato profugis, Lavinia qui venit litora, multum ille et terris iacet tatus et alto sic superam saevae memorum Iunonis ob iram, multa quoque et bello passus, dum conderet urbem, inferretque deos Latio, genus unde Latinum, Albanicae patra, atque alti moenia Romae. Musa, mihi causas memora, quo numine laeso, quidve dolens, regina deum tot volvere casus insignem pietate virum, tot adire labores impulerit. Tantene animi caelestibus irae? Urbs antiqua fut, Turiae tenuire colonae, Cart-Hago, Italiam contra Tiberinaque longe Ostia, dives opum studiisque asperrima belli, quam Iuno fertur terris magis omnibus unam post habita colui Samo, haec illius arma, haec currus fut, hoc regnum dea gentibus esse, si qua fata sonant, iam tum tenditque fovetque progeniem. Sed enim Troiano a sanguine duce audierat, Turias olim qui verteret arces, hin populum late regem bellicae superbum venturam excidio Libyae, sic volvere Parcas. Id metuens, veteresque meae Mercitania belli, prima quod ad Troiam pro carris gesserat Argis nictam entium causae irarum saevaque doloris exciterant animo, maneae alta mente repostum iudicium paritiis spritaeque iniuria formae, et genus invisum, et rapti Ganymedes honores. His ascensus super, iacet tatos aequor toto Troas, reliquiis denomat comitis Achilli, arcebat longe Latio, multosque per annos errabant, acti fatis, maria omnia circum. Tanti mollis erat Roma tam condere gentem. Vice conspectu Siculi telluris in altum vela dabant lati, et spumas solis aere ruebant, cum Iuno, aeternam servans sub pectore vulnus, hexicum, mene incepto desistere victam, nec posse Italia Teucrorum avertere regem? Quippe veter fatus Pallas nec sua classem Argivum atque ipsos potuit submergere ponto, unius ob noxam et furias Aasis Oileae. Ipsa, ia vis rapidum iaculatae nubibus ignem, discessitque rates evertaque aequora ventus, illam expirantem transfixo pectore flammas turbine corripuit scopulaque infixit acuto. Ast ego, qui divum insto regina, Iovisque et sara et coni unex, una cum gente tot annos bella gero. Et quis quam numen Iunonis adorat praeterea, aut supplex aris imponet honorem? Talia flammato siccam dea corde volutans nimbarum in patriam, loca feta furentibus Austris, Aeoliam venit. Haec vasto rex Aeolus antro luctants ventos tempestatesque sonoras imperio premit ac vinculae et carcera frenat. Illi indignans magno cum murmure montes circum claustra framunt, celsa sedet Aeolus arce sceptra tenens, mollitque animos et temperat iras. Ni faciet, maria ac terra caelumque profundum quippe ferent rapidi succumberentque per auras. Sed pater omnipotens speluncis abdidit atris, hoc metuens, molemque et montes insuper altos imposuit, regemque dedit, qui foedera certo et premiere et laxus siret dare Iesus habenas. Ad quem tum Iuno supplex his vocibus usa est: Iole, namque tibi divum paterat hominum rex et mulcere dedit fluctus et tollere vento, gens inimica mei Tyrrhenum navigat aequor, Ilium in Italiam portans victosque Penates, incut vim ventus submersusque obrue puppes, aut age diversos et diciis corpora ponto. Sunt mei bis septem praestanti corpore nymphae, quarum qui forma pulcherrima Deiope, coniuvio iungam stabili propriamque decabo, omnes ut tecum maritus pro talibus annos exigat, et pulchra faciat te prole parentum. Aeolus haec contra: Tuus, o regina, quid optes explorare labor, mei Iossa capes cere fas est tu mei, quodcumque hoc regna, tu sceptra Iovemque concilias, tu das epulis occumere divum, nimbarumque facis tempestatumque potentum. Haec ubi dicta, cavum conversa cuspide montum impulit in latus, ac venti, velut agmine facto, quadrata porta, ruunt et terras turbine perflant. Incubuere mari, totumque sedibus imis una urisque natisque ruunt creborque procellis Africus, et vastos volvunt ad litora fluctus. Insequitur clamorque virum stridorque rudentum. Eripiunt subito nubes caelumque diemque Teucrorum ex oculis, ponto nox incubat atra. Iu tonuere pali, et crebris micat ignibus aether, praesentemque vires intentant omnia mortem. Extemplo Enei solvuntur frigore membra, ingemit, et duplicis tendens ad sidera palmas talia voce refert, uterque quaterque beati, quis ante ora patrum Troia sub moenibus altus contigit oppater. Otonam fortissime gentis tedit mene iliussis occumbere campis non potuisse, tuaque animam hanc effundere dextra, saevus ubi Aeacid telo iasset Hector, ubi ingens Sarpedon, ubi tot simoecorrupta sub undis scuta virum galeasque et fortia corpora volvit. Talia itaque tanti stridens aquilone procella velum adversa ferit, fluctusque ad sidera tollit. Franguntur remi, tum prora averti, et undis dat latus, insequitur cumulo praeruptus aquae mons. Hi summo in fluctu pendent, his unda dehiscens terram inter fluctus aperit, furit aestus harinis. Tris notis abreptas in saxa latentia torque saxa vocant Itali medias qui in fluctibus aras dorsum immani mari summo, tris uris ab alto in brevia et syrtis urguit, miserabile visu, inladiteque vadis atcigere cingit harenae. Unam, qui Lycios fidumque viebat Oronten, ipsius ante oculos ingens avertus pontus in puppim ferit, excuditur pronusque magister volvitur in caput, ast illum ter fluctus ibidem torque agens circum, et rapidus vorai aequor vortex. Adparent rari nantes ingurgite vasto, arma virum, tabulaque, et Troia gaza per undas. Iam validam Ilioniae navem, iam fortis Achates, et qua vectus Abas, et qua grandivus Aletes, visit hiems, laxis laterum compagibus omnes accipiunt inimicum imbrem, remisque fatiscunt. Interea magno miseri murmure pontum, emissamque hiemem sensit Neptunus, et imis stagna refusavatus, graviter comitus, et alto prospiciens, summa placidum caput extulit unda. Deceque tam Enei, toto videt aequor classem, fluctibus oppressos Troas caelique ruina, nec latuere doli fratrem Iunonis et irae. Urum ad se Zephyrumque vocat, dehinc talia fatur, tantane vos generis tenuit fiducia vestri? Iam caelum terramque meo sine numine, venti, misera, et tantas auditis tollere moles? Quos ego sed motos praestat componere fluctus. Post mihi non simili poena Comius eluitis. Maturate fugam, regiaque haec dicit vestro, non illi imperium pelagi saevumque tridentum, sed mihi sorte datum. Tenet ille immania saxa, vestras, eure, domos, illa se iactet in aula Aeolis, et clauso ventorum carcere regnet. Sic ait, et dicto Sittius tumida aequora placet, collectasque fugit nubes, solemque reducit Cymothoe simul et Triton adnexus occulto detradunt naves scopulo, levat ipse tridenti, et vastas aperit syrtis, et temperat aequor, et grotis summas levibus perlabitur undas. Ac veluti magno in populo cum saepe coorta est seditio, saevitque animis ignobile vulgus, iamque fasces et saxa volant furor arma ministrat, tum, pietate grave ac meritus si forte virum quem conspexere, silent, erectisque auribus adstant, ille regit dictis animos, et pectora mulcet. Sic cunctis pelagi suscitat fragor, aequora postquam prospiciens genitor caelique invectus aperto flectit equos, curruque volans dat lora secundo. Defessi Eneti, qui proxima littora, cur circumtendunt petere, et Libyae vertuntur ad oras. Est incessu longo locus, insula portum officit obexulatorum, quibus omnes ab alto frangitur inque sine ascendit caece unda reductos. Hinc atque hinc vastae rupes geminaeque minantur in caelum scopulae, quorum sub virtus late aequora tuta silent, tum silvis sine coruscae super horrenteque atrum nemus imminet umbra. Fronde sub adversis scopulis pendentibus antrum, intus aquae dulces vivace sedilia saxo, nympharum domus, haec fessus non vincula navis ulla tenent, unco non alligat ancora more sua. Huc septimineis collectus navibus omni ex numero subit, ac magno telluris amore egressi optata potiuntur Tros harena, et sale tubentis artus in litore ponunt. Ac primum Cilici scintillam excudit Achates, succipitque ignem foliis, et Careta circum nutrimenta dedit, rapuitque in fomite flammam. Tum Syrorum corrupta undis Cerealiaque arma expediunt fessi rerum, frugesque receptas et torrere parant flammis et frangere saxo. Aeneas scopulum interea concendit, et omnem prospectum late pelago peti, Anthea si quem iactatum vento videat Phrygiasque biremis, aut Caphin, aut celsas in puppibus arma caesi. Navem in conspectu nullam, tris litori servos prospicit errantes, hos tota armenta sequuntur a tergo, et longum pervallis pascitur agmen. Constiti haec, arcumque manu celerasque sagittas corripuit, fidusque tela gerabat Achates, ductoresque ipsos primum, capita alta ferentis cornibus arboreis, sternit, tum vulgus, et omnem misit agens tellus nemora inter frontia turbam, nec prius absisti, quam septem ingentia victor corpora fundat humi, et numerum cum navibus aequet. Hinc portum peti, et socios partitur in omnes. Vina bonis qui deinde caudis vulnerarit assistes litori Trinacrio dederatque abeuntibus heros, dividit, et dictis morentia pectora mulcet: O socii, neque enim ignari sumus ante malorum o pasci graviora, dabit deus his quoque finem. Vos et Scyllam rabiam penitusque sonantis accestis scopulos, vos et Cyclopi saxa experti, revocate animos, maestumque timorem mittite, forsan et haec olim meminisse iuvabit. Per varios casus, per tot discrimina rerum tendimus in Latium, sedes ubi fata quietas ascendunt, illic fas regna resurgere Troia durat, et vosmet rebus servate secundis. Talia voce refert, curisque ingentibus aeger spem vultu simulat, premit altum corde dolorem. Illi se preti accingunt, dapibusque futuris tergora deripiunt costas et viscera nudant, pars infrusta secant veribusque trumentia figant, litori ena locant alii, flammasque ministrant. Tum vito revocant vires, fusique per herbam implentur vetris Bacchi pinguisque farinae. Postquam exempta fames epulis menseque remoti, amissos longo socio sermone requerunt, spemque metumque inter dubii, seu vivere credant, sive extrema pati necim exaudire vocatos. Praecipue pius Aeneas nunc acris oronte, nunc amici casum gemit et crudelia siccum fata Lyci, fortemque June, fortemque Cloanthum. Etiam finis erat, cum Iuppiter aethere summo despiciens mare vellavillam terrasque ascensus literaque et latos populos, sic verta caeli constiti, et Libyae defixit lumina regnus. Atque illum talis iacit tantum pectore curas tristitia et lacrimis oculos suffusa nitentus adloquitur Venus: O qui residentiale hominumque deumque aeternus regis imperius, et fulmen terris, quid meus Aeneas in te committere tantum, quid tros potuere, quibus, tot funera passus, cunctis ob Italiam terrarum clauditur orbis? Certe hinc Romanos olim, volventibus annis, hinc fore ductores, revocato a sanguine Teucri, qui mare, qui terras omne dicent tenerent, pollicitus, qui te, genitor, sententia verti? Hoc equidem occasam Troia tristisque ruinas solabar, fatisque contracta aurea fata rependens, nunc eadem fortuna viros tot cacibus actos insequitur. Quem das finem, rex magna, labrum? Antenor potuit, mediis elapsus achivis, Illyricos penetrare sinus, atque intima tutus regna Liburnorum, et fontem superare Timavi, unde per ora novem vasto cum murmure montes et mare proruptum et pelago premit arva sonanti. Haec tamen ille urbem putavi sedesque locavit Teucrorum, et genti nomen dedit, armaque fixit Troia, nunc placida compostus pace quiescit, nos, tua progenies, caeli quibus adnuis arcem, navibus, infantem, emissas, unius ob iram protimueritque Italis longe dizi ungimur oris. Haec petatis a nos. Sic nos in sceptra repones. Alii subridens hominum sator atque deorum, vultu, quo caelum tempestatesque serenat, oscula libavit nati, dehinc talia fatur, pars metu, Cytherea, monent imitatorum fata tibi, cerns urbem et promissa Lavini moenia, sublimemque fers ad sidera caeli magnanimum Eneian, neque me sententia verti. Haec tibi, faber enim, quando haec te curare mordae, longius et volvens fatorum arcana movebo, bellum ingens gerit Italia, populosque feroces contundet, maresque vires et moenia ponit, tertia dum Latio regnantem viderit aestas, ternaque trancherint Rutulis hiberna sub actis. At puer Ascanius, cui nunc cognomen Iulo additur, illus erat, dum residentiale stetit Ilia regno 30 magnos volventis mensibus orbis imperio explebit, regnumque ob sede Lavini transferit, et longam multa sic muniet Albam. Haec iam 300 regnabitur annos gente sub Hectoria, donec regina sacerdos, Marte gravis, geminam partu dabit Ilia prolem. Inde Lupi fulvo nutricis tegmine laetus Romulus excipiet gentem, et Mavortia condet moenia, Romanosque suo de nomine dicit. His ego nec metus rerum nec tempora pono, imperium sine fine dedi. Quin aspirat Iuno, qui mare nunc terrasque metu caelumque fatigat, consilia in melius referet, mecumque fovebat Romanos rerum dominos gentemque togatam, sic placitum. Veniet lustris labentibus aetas, cum domus Assaraci Phthiomae clarusque Mycenas servitio premet, ac victus dominabitur Argis. Nascitur pulchra Troianus origine Caesar, imperium Oceano, famamque terminet astris Iulius, a magno dimissum nomen Iulo. Hunc tu olim caelo, spoliis Orientis honestum, accipe secura, vocabitur haec quoque votis. Aspera tum positus mitescent saecula Belus, cana fides, et Vesta, Remo cum fratre Quirinus, Ira dabunt, diri ferro et compagibus artis claudentur belli portae, furor impius intus, saeva sedens super arma, et centum vinctis aenis post tergum nodis, fremet horridus ore cruentu Hecate, et mea genitum dimitti ab alto, ut terrae, utque novi patent Carthaginis arces hospitio Teucri, ne fati nescia Dido finibus arceret, volet ille per aera magnum remigio alarum, ac Libyae sidus adstiti oris. Et iam issa facit, ponentque ferocia poni corda volenti deo, in primis regina quietem accipit in Teucros animam mentemque benignam. At pius Aeneas, per noctem plurem evolvens, ut primum lux alma data est, equire locosque explorare novos, quos vento accesserit auras, qui teneant, nam inculta videt hominesne farine, quaerere constituit, sociisque exacta referre classem in convexo nemorum sub rupe cavata arboribus clausam circummitque horrentibus umbris oculit, ipse uno graditer comitatus Achate, bina manu lato crispans hasta ilia ferro. Cui mater media caecae tulit obvia silva, virginis os habitumque gerens, et virginis armis Spartani, vel qualis equos Thraeaca fatigat Harpalus, volucremque fuga praevertitur Hebrum. Namque humerus de more habilem suspenderat arcum venatrix, dederatque comam diffundere ventus, nuda genu, nautaque sinus collecta fluentis. Ac prior, heus inquit iuvenes, monstrate mirum vetustes si quam haec errantem forte sororum, succinctam pharetra et maculosi tegmine lincis, aut spumantis apri cursum clamore prementem. Sic Venus, et Veneris contra sic filius Orsus, nulla tuarum audita mihi neque visa sororum. O quam te memorem, virgo! Namque haudit tibi vultus mortalis, nec vox hominum sonat, o dea, certe an Phoebe soror? An nympharum sanguinis una, sis felix, nostrumque leves, quaecumque, laborem, et, quo sub caelo tandem, quibus orbis in oris iactemur, doceas. Ignari hominumque locorumque iramus, vento huc vastis et fluctibus acti, multa tibi ante oras nostra cadet hostia dextra. Tum Venus, haudit equidem tali me dignor honore, virginibus Tyriis mos est gestare pharetram, purpureoque altiae suras vincire cothurno. Punica regna vides, Tyriis et Agenoris urbem, sed fines Libyci, genus intractabile bello. Imperium Dido Tyria regit urbi profecta, Germanum fugiens. Longa est iniuria, longae images, sed summa sequar fastigia rerum. Huic coni unex socius erat, didicimus agri Phoenicum, et magno miseri dilectus amore, cui pater intactam dederat, primisque iugerat ominibus. Sed regnatori Germanis habebat Pygmalion, celere ante alios imminere omnes quos intermedius venit furor. Ille socium impius ante oras, atque ore caecus amore, clam ferro incautum superat, securus amorum Germani, factumque diu celavit, et aegram, multa mala simulans, vana spe lucit amantem. Ipsa sed insomnis inhumati venit imago Coniacus, ora modis attollens pallida miris, crudeles oras traetaque pectora ferro nudavit, caecumque domiciliis omne retexit. Tum celerare fugam patriaque excedere suadae, auxiliumque viae veteris tellure recludit thesauros, ignotum argenti pondus et auri. His comita fugam Dido sociisque parabat, conveniunt, quibus aut odium crudele tyranni aut metus acer erat, naves, qui forte paratae, corripiunt, onerantque auro, portantur avare Pygmalionis opes pelago, dux femina facti devenire locos, ubi nunc ingentia cernis moenia surgentemque novae Carthaginis arcem, mercataque solum, facti de nomine bursam, Torino quantum possent circumdare tergo. Sed vos qui tandem, quibus aut venistis ab oris, quove tenitis itere? Quaerente talibus ille suspirans, imice trahens a pectore vocem: O dea, si prima repetens ab origine purgam, et vasit analis nostrorum audire labrum, ante diem clauso componit vesper Olympo. Anno est Troia antiqua, si vestras forte per oris Troia nomen iit, diversa per aequora vectos forte sua Libycis tempestas adpulit oris. Sum pius Aeneas, raptos qui ex hasta Penates classe veho mecum, fama super aethera notus. Italiam quaero patriam et genus ab Iove summo. Bis genus Phrygiam consendi navibus aequor, matri dea monstrant viam, data fata secutus, vi ex septem convolsae undis Eurice supersunt. Ipsi ignotus, ingens, Libyae deserta per agro, Europa atque Asia pulsus. Nec plura quaerentem passu Venus medio sic interfata dolor est, quaesque es, haudit, credo, invisa caelestibus oris vitilis carpis, Tyriam qui adveneris urbem. Purge modo, atque in te reginae ad limina perfer, namque tibi reduces socios classemque relatum nuntio, et in tutum versis aquilinibus actam, ni frustra augurium vana docuere parentes. Aspice bis senos laetantis agmine Cycnos, aetheria quos lapsa plaga Iovis ales aperto turbabit caelo, nunc terris ordine longo aut capere, aut captas iam despectare videntur, ut reducas illi ludunt stridentibus alis, et coetu cinxere polum, cantusque dedere, haudit aliter puppisque tui pubesque torum aut portum tenet aut pleno subit ostia vello. Purge modo, et, qua te ducit via, dirige gressum. Dixit, et avertens rosea cervus refulsit, ambrosiaque comae divinum virtus odorem spiravere, petaeque vestis defluxit ad emos, et vera incessu patuit dea. Ille ubi matrem annovit, tali fugientem est voce secutus, quid natum totiens, crudelis tu quoque, falsis iudice imaginibus? Cur dextrae iungere dextram non datur, ac veras audire et reddere voces? Talibus incusat, gressumque ad moenia tendit, at Venus obscuro gradiens ereceepsit, et multo nebulae circum dea fudit amictu, cernere nec eos, nuquis contingere possit, mollerive morum, aut veniendi poscere causas. Ipsa Paphum sublimis abit, sedesque revisit laeta suas, ubi templum illi, centumque Sabio ture calunt aurae, certisque recentibus halant. Cora puera viam interea, qua semita monstrat. Iam crescentibant caelum, qui plurimus urbi imminet, adversusque adspectat desuper arces. Miratur malum Aeneas, magalia quondam, miratur porta strepitumque et strata viarum. Instant ardent Sturii pars ducere muros, mollereque arcem et manibus subvolvere saxa, pars optare locum tecto et concludere sulco. Ira magistratusque legunt sanctumque senatum, haec portus alii efficiunt, haec alta theatris fundamenta locunt alii, immunisque columnas rupibus excidunt, sinus decora alta futurus. Qualis apes aestate nova perflorea rura exercit sub sole labor, cum gentes adultos educant foetus, aut cum liquentia mella stipant et dulci distendunt nectare cellas, aut vulnera accipiunt venientem, aut agmine facto ignivum fucos paucis a praecipibus arcent, fervit opus, redolent thymo fragrantia mella. O fortunati, quorum iam moenia surgunt! Aeneas ait, et fastigia suspicit urbis. Infert se coeptis nebula, mirabile dictu, per medios, misitque viris, nec cernitur ulli. Lucus in urbe fut media, latissimus umbra, quo primum iactati undis et turbine poni effodere loco signum, quod regia Iuno monstrarit, caput acris equi, sic nam fore bello egregium et facilem vito per saecula gentem. Haec templum Iunoni ingens Sidonia Dido condebat, donis opulentum et numini divi, area cui gradibus surgebant limina, nec sic aere trabes, foribus cardo stridebat aenis. Hoc primum in loco nova residentiale oblata timorem leniit, haec primum Aeneas sperare salutem augeas, et adflictis melius confidere rebus. Namque sub ingenti lustrat dum singula templo, regnum operans, dum, qui fortuna sit urbi, artificumque manus inter se operamque laborem miratur, videt Iliacas ex ordine pugnas, bellicae iam fama totum volgata per orbem, Atridas, Priamumque, et saevum ambobus Achillem. Constiti, et lacrimans, quis iam locus, inquit, Achate, qui regio in terris nostrae non plena laboris? An Priamus? Sunt haec etiam sua praemia laudi, sunt lacrimae rerum et mentem mortalia tangunt. Salve metus, ferit haec aliquam tibi fama salutem? Siccate, atque animum pictura pascit Inde, multigemins, largoque humectat flumen voltum. Namque videbat, uti bellantes Pergama circum hac fugerent Graii, premiret Troiana iuventus, hac Phryges, instaret curru cristatus Achilles. Nec procul hin risi nivi stentorea velis annassit lacrimans, primo qui prodita somno Tydides multa vastabat sede cruentus, ardentesque averti equos in castra, prius quam pabula gustissent Troia Xanthumque bibissent. Parte alia fugiens emissas Troilus armis, infelices puer atque impar congressus Achilli, fertur equus, curruque haeret resupinus Inde, lora tenens tamen, huic cervix comaque trahuntur per terram, et versa pulvis inscribitur osta. Interea ad templum non equi paulatis ibant crinibus Iliades passus peplumque ferebant, suppliciter tristes et tunsi pectora palmis, diva solo fixos oculos aversa tenebat. Ter circum Iliacos raptaverat Hectora muros, exanimumque auro corpus vendebat Achilles. Tum vero ingentem gemitum dat pectori ab imo, ut spolia, ut currus, utque ipsum corpus amici, tendentemque manus Priamum conspexit inermis. Se quoque principibus permixtum annovit Achives, eos cases et nigri Memnonis arma. Ducit Amazonidum lunatus agmina peltis Penthesilea furens, mediusque in milibus Ardea, aurea subnectens exserti cingula mammae, bellatrix, audetque viris concurrere virgo. Haec dum Dardanio Ennii miranda videntur, dum stupet, obtutuque haeret defixus in uno, regina ad templum, forma pulcherrima Dido, incessit magna iuvenem stipente caterva. Quillis in Euroti ripis aut per iuga Xanthi exercit Diana choros, quam mille secuti hin atque hin glomerantur oreades, illa pharetram fert humero, gradiensque dea supereminat omnes, litani tacitum pertemptant gaudia pectus, talis erat Dido, talem se laeta ferebat per medios, instans operae regnusque futurus. Tum foribus divi, media testudina templi, coepta armis, solioque alte subnisa residit. Ira dabat legesque viris, operamque laborem partibus aequabat iustus, aut sorte trahebat, cum subito Aeneas concursu ac cetera magno Anthea Sergestumque videt fortemque Cloanthum, Teucrorumque alios, ater quos aequor turbo dispulerat penitusque alias avexerat oras. Obstipuit simul ipse simul perculsus Achates laetitiaque metuque, aviti coni ungulae dextras ardebant, sed residentiale animos incognita turbat. Dissimulant, et nube cava speculantur amicti, qui fortuna viris, classem quo litori linquant, quid veniant, cunctis nam lecti navibus ibant, orantes veniam, et templum clamori petebant. Postquam introgressi et chorum data copia fandi, Ac summis illioneus placido sic pectore coepit, o regina, novum cuiecundere Iuppiter urbem iustitiaque dedit gentis frenare superbas, tros te miserae, ventus maria omnia vecti, aramis, prohibent fandos navibus ignis, pars pio generi, et propius residential aspice nostras. Non nos aut ferro Libycos populare penitus venimus, aut raptas ad litora vertere praedas, non eavis animo, nec tanta superbia victus. Est locus, Hesperiam Grae cognomine ducunt, terra antiqua, potens armis atque ubere glabii, nutriculuere viri, nunc fama minors Italiam dixis tuius de nomine gentem. Haec cursus fuit, cum subito adsurgens fluxu nimbosus Arion invada caeca tulit, penitusque procusibus austris perque undas, superante caelo, perque invia saxa dispulit, huc pauci vestris adnovimus oris. Quod genus hoc hominum? Quive hunc tam barbaram moram permitit patria? Hospitio prohibimur haerenae, bella sciunt, primaque vetant consistere terra. Si genus humanum et morte alia temnitis arma et sperate deos memories fandi atque nefandi. Rex erat Aeneas nobis, quo iustior alter, nec pietate fuit, nec bello maior et armis. Quem si fata virum servent, si vessitur ora aetheria, neque adhuc crudelibus accubat umbris, non metus, officio nec te certis priorum ponitet. Sunt et Siculis regionibus urbes arvaque, Troianoque sanguine clarus assistes. Quas sutum ventus liceat subducere classem, et silvis aptare trabes et stringere ramos, si datur Italiam, sociis et rege recepto, tendere, ut Italiam late Latiumque petimus, sine absumpta salis, et te, pater optime Teucrum, pontus habet Libyae, nec spes iam restat Iuli, at freta Sicaniae saltum sedesque paratas, unde huc advecti, regemque petimus assistem. Talibus Ilioneus, cunctae simul orfirmabant Dardanidae. Tum breviter Dido, vultum demissa, perfitur, solvite corde metum, Teucri, secludite curas. Residential dura et regna novitas manes talia cogant moliri, et late finis custodere. Quis genus Aeneidum, quis Troia nesciat urbem, virtutisque virosque, aut tanti incendia belli? Non obtusa adeo gustamus pectora poni, nec tam aversus equos Thyrea soli urget ab urbi. Seu vos Hesperiam magnam Saturniaque arva, seu Eryxus finis regemque optatis assistem, auxilio tutos dimittam, opibusque iuvabo. Voltis et his mecum pariter considera regnis, urbem quam statuo vestra est, subducite navis, tros Tyriusque mei nullo discrimine agetur. Atque utinam rex ipse noto compulsus eadem adforet Aeneas. Equidem per litora certos dimittam et Libyae lustrare extrema iubebo, si quibus iecta silvis aut urbibus erat. His animum erectae dictis et fortis Achates et pater Aeneas iamgitam erumpere nubem ardebant. Prior Eneian compellat Achates, nate dea, qui nunc animo sententia surget. Omnia tuta vides, classem sociosque receptos. Unus abest, medio in fluxu quem vidimus ipsa submersum, dictis respondent cetera matres. Vix ea fatus erat, cum circumfusa repente scindit se nubes et in aethera purgat apertum. Restitit Aeneas clarique in luce refulsit, os umerosque deo similis, namque ipsa decoram Caesarem nato genetrix lumenque iuventae purpureum et laetos oculis adflorat honores, quale manus addunt eburi decus, aut ubi flavo argentum Parius Vlappus circumdatur auro. Tum sic regnam adloquitur, cunctisque repente improvisus ait, coram, quem quaere itis, adsum, Troius Aeneas, Libycis ereptus abundis. O sola infandos Troia miserata labores, qui nos reliquiis Danaum, terraeque marisque omnibus exhaustos iam casibus, omnia Mygenos, urbi, domo, soces, grates persolvere dignas non apest nostrae, Dido, nec quicquid ubique est gentis Dardaniae, magnum qui sparsa per orbem. Di tibi, si qua pios respectant numina, si quid usquam iustitia est et mens sibi conscia erecti, praemia digna ferunt. Qui te tam laeta tulerunt saecula? Qui tanti talem genuere parentes? Infreta dum fluvii currunt, dum montibus umbrae lustrebunt convexa, polus dum sidera pascit, semper annos nomen tuum laudesque manebunt, qui me cumque vocant terrae. Sic fatus, amicum Ilioneia pati dextra, laevaque Syrstem, post alios, fortemque June fortemque Cloanthum obstipuit primo aspectu Cydonia Dido, quae sudeant viri tanto, et sic orlocuta est: Quis te, nate dea, per tanta pericula casus insequitur? Quovis immanibus applicat oris? Tune ille Aeneas, quem Dardanio Anchisae alma Venus Phrygi genuit cementis ad undam? Atque equidem Teucrum meminisse Cydona venire finibus expulsum patriis, nova regna potentum auxilio belli, genitor tumbulus apimam vastabat Cyprum, et victor Dition tenebat. Tempore iam ex illo casus mei cognitus urbis Troianae nomenque tuum regesque Pelasgi ipsi hostis Teucros insigne laude ferebat, sic ortum antiqua Teucrorum ab stirpe volbat. Quare agite, o tectis, iuvenes, succedite nostris. Me quoque per multos similis fortuna labores iaque tatum hac demum velut consistere terra. Non ignara mali, miseris securior disco. Sic memora, simul Ennean in regia ducit tecta, simul divum templi inducit honorem. Nec minus interea socius ad litora mittit 20 tauros, magnorum horrentia centum terga suum, pinguis centum cum matribus agnos, munera laetitiamque dei. At domus interior regali splendida luxu instruitur, mediisque parant convivia tectis, arte laborati vestes astroque superbo, ingens argentum mensis, saellataque in auro fortia facta patrum, series longissima rerum per tot ducta viros antiqua ab origine gentis. Aeneas, neque enim patrius consistere mentem passus amor, rapidum ad naves praemitia Caton, Ascanio ferat haec, ipsumque ad moenia ducit, omnes in Ascanio cari stat cura parentis. Munera praeterea, illius erepta ruinis, ferre iubet puellam sinus Arecae regentem, et circumtextum croceo velamen acantho, ornatos Argivae Helenae, quos illa Misenus, Pergama cum peteret inconcessosque hymeneos extulerat, matris laeti mirabile donum, praeterea sceptrum, Ilion qua gesserat olim, maxima natarum Priami, colloque Menel bacchantum, et duplicem gemmis Arecae coronam. Haec scelerans eta ad naves tendebat Achates. At Cytherea novas artes, nova pectori versat consilia, ut faciam mutatus et ora cupido pro dulci Ascanio veniat, donisque furentem incendat regnam, et casibus implicet ignem, quippe domum timet ambiguam terraeusque bilinguis, urit atrox Iuno, et sub noctem curare cursat. Ergo his allegerum dictis adfatur amarum: Nate, mea vires, mea magna potentia solus, nate, patris summi qui tela Typhoia temnis, ad te confugio et supplex tua numina posco. Frater ut Aeneas pelago tuus omnia circum litora iaque deter odius Iunonis iniqui, nota tibi, et nostro doluisti saepe dolor. Hunc fini sostenet Dido blandisque moritur vocibus, et vereor, quo se Iunoni avertant hospitia, haud tanto cessabit cardine rerum. Qua circa capere ante dolis et cingere flamma regnam metitur, Ne quo se numine mutet, sed magno nei mecum teneatur amore. Qua facere id possis, nostrum nunc accipe mantum. Regius ac situ cari genitoris ad urbem Sidoniam puer ire parat, mea maxima cura, dona ferens, pelago et flammis restantia Troia, hunc ego sopidum somno super alta Cythera aut super Italiam secreta sede recondam, ne qua scire dolos medius vacurrere possit. Tu faciam illius noctem non amplius unam falle dolo, et notos pueri puer indu vultus, ut, cum te gremio accipi et latissima Dido regalis inter mensas latissimaque Lyaeum, cum dabit amplexus atque oscula dulcia figet, occultum inspires ignem fallisque veneno. Parat amor dictis curae genitricis, et alas exuit, et gressu gaudens incidit Iuli. At Venus Ascanio placidam per membra quietem inregit, et foedum gremio dea tollit in altos Italiae lucos, ubi mollis amare acus illam floribus et dulci adsperens complectitur umbra. Iamque ibat dicto parens et dona cupido regia portabat Tyriis, duce laetus Achate. Cum venit, alius iam se regina superbis aurea composuit sponda mediamque locavit. Iam pater Aeneas et iam Troianae iuventus conveniunt, strataque super discumbitur ostro. Dant famuli manibus lymphas, cirrarumque canistris expediunt, tonsisque ferunt mantellia villis. 50 intus famuli, quibus ordine longum currupinum struere, et flammis adolere penitus, centum aliae totidemque pares aetate ministri, qui dapibus mensas vunerant et pocula ponant. Nec non et Tyrii per limina laeta frequentes convenere, toris iussi discumbere pictis. Mirantur dona Ennii, mirantur Iulum flagrantisque dei vultu simulataque verba, puellamque et pictum croceo velamen acantho. Praecipue infelix, peste devota futuri, explerre mentem nequit artisitque tuendo fine sa, et pariter puero donisque movetur. Ille ubi complexu Ennii colloque pependit et magnum falsi impelvit genitoris amorem, regnam petit haec oculis, haec pectore toto haeret et interdum gremio fovet, inscia Dido, incidat quantus miserae deus, at memor ille matris Acidaliae pollitim eboliris socium incipit, et vivo temptat praevertere amore iam pridem resides animos desuetaque corda. Postquam prima quaesa puellis, mensaeque remoti, crateras magnos statuunt et vina coronant. Fit strepitus tectis, vocemque per ampla volutant atria, dependunt lycanae laqueoribus aures incensi, et noctem flammis funalia vincunt. Haec regina gravem gemmis aurique pompa se impelvitque mero pateram, quambulus et omnes a baelo solitae, tum facta silentia tectis, Iuppiter, hospitibus nam te dare ira loquuntur, hunc laetum Tyriisque diem Troiaque profectis esse velis, nostrasque huius meminisse minores. Adsit laetitia Bacchus datur, et bona Iuno, et vos, o coetum, Tyrii, celebrate favent. Dixit, et in mensem laticum libavit honorem, primaque, libato, summo tenus atigit ore, tum Bitiae dedit increpitans, ille impiger hausit spumantem pateram, et pleno se proluit oro post aliae proceres. Cythera crinitus Iopas personat aurita, docuit quem maximus Atlas. Haec canit errantem lunam solisque labors, unde hominum genus et picudes, unde imber et ignes, Arcturum pluviasque Hyadas geminosque Triones, quid tantum Oceano properent se tinguere soles hiberni, vel qui tardis mora noctibus obstetrix ingeminant plausuturii, Troesque sequuntur. Nec non et vario noctem sermone trahebat infelix Dido, longumque bibebat amorem, multa super Priamo rogitans, super Hectore multa, nunc quibus Aurorae venisset filius armis, nunc quales Diomedes equi, Nunc quantus Achilles. Immo age, et a prima dic, hospes, origine nobis insidias, inquit, denam, casusque tuorum, auroresque tuas, nam te iam septima portat omnibus errantem terris et fluctibus aestas. Publi Vergilii Maronis Enidos liber 2 conticuere omnes, intentaque ora tenebant. Inde Turo pater Aeneas succursus ab alto, infantem, regina, iubes renovare dolorem, Troianas ut opes et lamentabile regna moruerint Danai, quaeque ipsi miserrima vidi, et quorum pars magna fui. Quis talia fando Myrmidonum Dolopum ut duri miles Ulixi tempereret a lacrimis? Et iam nox humida caelo praecipitat, suadentque cadentius sidera somnos. Sed si tantus amor casus cognoscere nostros et breviter Troia supremum audire laborem, quamquam animus meminisse horret, luctuque refugit, incipiam. Fracti bello fatisque repulsi ductores Danam, tot iam labentibus annis, instar montes equum divina Palladis arte aedificant, setaque intexiunt abiit costas, votum pro reditu simulant, ea fama vagatur. Huc dilecta virum sortiti corpora furtim includunt caeco lateri, penitusque cavernas ingentis uterumque armato milite complent. Est in conspectu Tenedos, notissima fama insula, dives opum, Priami dum regna manebant, nunc tantum sinus et statio male fida carinis, huc se provecti deserto in litore condunt. Nos ab Erythrae et vento petissa Mycenas, ergo omnes longo solvit se Teucria luctu, panduntur porti, iuvat ire et Dorica castra desertosque videre locos litisque relictum. Haec Dolopum manus, haec saevus tendebat Achilles, classibus haec locus, haec ac sertare solebant. Pars stupet inuptae donum exitiale Minervae, et mullum mirantur equi, primusque thymo et Stusi intra muros hortator et arce loquere, sive dolo, seu iam Troia sic fata ferebant. At Capys, et quorum melior sententia menti, aut pelago Danam insidia suspectaque dona praecipitare iubent, subeique discutere flammis, aut terrebur cavas uteri et temptare latebras. Scinditur incertum studia in contractaria vulgus. Primus ibi ante omnes, magna comitante caterva, Lacoon ardens summa decurrit ab arce, et procul, o miseri, qui tanta insania, cives? Creditis evectos hostis? Aut ulla putatis dona carere dolis Danam? Sic notus Ulixes? Aut hoc inclusi ligno occultantur achavi, aut haec in nostros fabricata est machina muros inspectura domos venturaque super urbi, aut aliquis latet error, aequo ne credite, Teucri. Quicquid id est, timeo Danaos et dona ferentis. Sic fatus, velites ingentem viribus hastam in latus inque feri curvam compagibus alvam contorsit, stetit illa tremens, uteroque recusso insinuere cavi gemitumque detere cavernae. Et, si fata deum, si mens non laeva fuisset, impellere ferro Argolicas foedare latebras, Troiaque, nunc stares, Priamic arx alta, moneres. Ecce, manus iuvenem interea post terga revinctum pastores magno ad regem clamore trahebant Dardanidae, qui se ignotum venientibus ultro, hoc ipsum ut strueret Troiamque operieret achavis, obtulerat, fidens animi atque in utrumque paratus, seu versare dolos, seu certi occumbere morti. Undique vicendi studio Troiana iuventu circumfuserunt, certantque inludere capto. Accipe nunc Danam insidias, et crimina uno desei omnes. Namque ut conspectu in medio turbatus, inermis constitiatque oculis Phrygia agmina circumspexit, heu, qui nunc tellus inquit qui me aequora possunt accipere? Aut quid iam misero mihi denique restat, cui nec apud Danaos usquam locus, et super ipsa Dardanidæ infensi poenas cum sanguine pascunt. Quo gemitu conversi animi, compersus et omnes impetus. Hort amor feri, quo sanguine Critis, quid ferat, memoret, qui sit fiducia capto. Ille haec, deposita tandem formidine, fatur cuncta equidem tibi, rex, fuerit quodcumque, fateber vera, inquit, nec me erga licita gente negabo, hoc primum, nec, si miserum fortuna Sinonem finxit, venam Antium mendicemque improba fingit. Fando aliquot si fortatus pervenit ad oris Belide nomen Palamedes et includa fama gloria, quem falsa sub perdicione Pelasgi incentum in fondo indicio, quia bella vetebat, demisere nisi, nunc casum lumen lugent. Illi me comitem et consanguinitate propinquum pauper in arma pater primus huc misit ab annis, dum stabat regno incolumes regumque vigebat consiliis, et nos aliquod nomenque decusque gessimus. Invidia postquam Pelacis Ulixi haudit ignota loquere superis concessit ob oris, adflictus vitam in tenebris luxaque trahebam, et casum insontis mecum indignabar amici. Nec tacui demens, et me, fers si qua tulisset, si patrios umquam remessum victor ad Argos, promisi ultorem, et verbosa dia aspera movi. Hin mihi prima molli labes, hin semper Ulixes criminibus terrere novus, hin spargere voces in vulgum ambiguas, et quaerere concussa arma. Nec requievit enim, dunque, calcanti ministro, sed quid ego haec autem nequiquam ingrata revolvo? Quid morer, si omnes uno ordine habitis Achivos, idque audire sat est? Iam igitum sumite poenas, hoc Ithacus velit, et magno mercentur Atridae. Tum vero Artemisidae et quaerere causas, ignare scelerem tantorum artisque Pelasgi. Prosequiturque vitens, et ficto pectore fatur, saepe fugam Danai Troia cupiere relicta molere, et longo feci desedere bello, facissentque utinam. Saepe illos aspera ponti interclusit hiemps, et ter ut Auster untus. Praecipue, cum iam haec trabibus contextus acernis starit equus, toto sonuerunt aethere nimbi. Suspensi Eurypylum citantem oracula Phoebi mittimus, isque aditus haec tristia dicta reportat, sanguine placistes ventos et virgine caesa, cum primum Iliacas, Danai, venistes ad oras, sanguine quaerendi reditus, animaque latandum Argolica volgique vox ut venit ad oris, obstipuere animi, gelidusque per ima cucurrit ossa tremor, cui fata parent, quem poscat Apollo. Haec Ithacus vatem magno calcanta tumultu protrahit in medios, qui sint ea numina divum, flagitat, et mihi iam multi crudele canebant artificilis, et taciti ventura videbant. Bis Quinos silet ille dies, tectusque recusat prodere voci sua quemquam aut opponere morti. Vix tandem, magnus Ithaci clamoribus actus, composito rumpit vocem, et me destinat iri. Adsensere omnes, et, qui sibi quisque timebat, unius in miseri exitium conversa tulere. Iamque dies infanda aderat, mihi sacra parere, et salsi fruges, et circum tempora vitae, eripui, fater, laeto me, et vincula rupi, limosaque lacu per noctem obscurus in ulva dilatui, dum vela darent, si forte dedissent. Nec mihi iam patriam antiquam spes ulla videndi, nec dulcis natos exoptatumque parentem, quos illi fers et poenas ob nostra reposent effugia, et culpam hanc miserorum mortpeabunt. Quod te per superos et conscia numina veri, per si qua est qui restet adhuc mortalibus usquam intemerata fides, oro, miserere labrum tantorum, misereor animae non digna ferentis. His lacrimis vitam damus, et miseresimus ultro. Ipsi vero primus manicas atque arta levare vincula iubet primus, dictisque et affatur amicis, quisquis es, amissos hin iam obliviscere Graeos, noster eris, meaque haec adicere verra roganti, quo malum hanc immanis equi statuere? Quis auctor? Quid petunt? Qui religio, aut qui machina belli dixerat? Ille, dolis instructus et arte Pelasga, sustulit exutas vinculae ad sidera palmas, vos, aeternae ignes, et non violabile vestrum testor numen ate vos Ariensesque nefandi, quos fugi, vitaque deum, quas hostia gessi, fas meae Graeorum secreta resolvere ira, fas otis viros, atque omnia ferre sub auras, si qua tegent, teneor patriae nec legibus ullis. Tu modo promissas manias, servataque serves Troia fidem, si vera feram, si magna rapendum. Omnis spes de nam et coeptae fiducia belli paulatis auxilia semper stetit. Impius ex quotidis sed enim scelerumque inventor Ulixes, fatale addressi secreto avellere templo Palladium, caesa summi custodibus arcis, corripuere sacram effigiem, manibusque cruentas virgineas ausi divi contingere vitas, ex illo fluere ac retro sublapsa referre spes de nam, fractae vires, aversa dea mens. Nec dubias ea signa dedit Tritonia monstris. Vi expositum castris simulacrum, arcere corusci luminibus flammae erectis, salsisque per arta sutor iit, terque ipsa solo mirabile dictu emicuit, parmamque ferens hastamque trementem extemplo temptanda fuga canit aequora Colchis, nec posse Argolicis accindi Pergama tellus, omina ni repetant Argis, numenque reducant, quod pelago et curva siccam avexere carinis. Et nunc, quod patrias vento petiere Mycenas, arma deosque parant comites, pelagici remenso improvisi aderunt, et adigerit omina Colchis. Hanc pro Palladio moniti, pro numine laeso effigiem statuere, nefas qui triste peruit. Hanc tamen immensam Colchis attollere malum roboribus textis caelique educere Iac, ne recipi portus, aut duci in moenia possit, neu populum antiqua sub religione terrae. Nam si vestra manus violasset dona Minervae, tum magnum exitium, quod di prius omen in ipsum convertant Priami imperio Phrygibusque futurum, sin manibus vestris vestrum ascendisset in urbem, ultro Asiam magno Pelopi ad moenia bello venturum, et nostros ea fata manere nepotes. Talibus insidiis periurique arte Sinonis credita res, captaque dolis lacrimisque coactis, quos nec Tydides, nec lares eius Achilles, non anni domuere dacem, non mille carinae. Haec aliud maius miseris multoque tremendum obicitur magis, atque improvida pectora turbat. Lacoon, ductus Neptuno sorte sacerdos, sollemnis torum ingentem mactabat ad aras. Ecce autem geminae attendo tranquilla per alta horresco referens immensis orbibus angues incumbunt pelago, pariterque ad litora tendunt, pectora quarum interfluctus arrecta iubique sanguinei superant undas, pars cetera pontum pone legit, sinuatque immensa volumen terga. Fit sonitus spumanti caelo, iamque arva tenebant, ardentesque oculos suffecti sanguine et igne, scybula lambant linguis vibrantibus ora. Diffugimus visu exsangues, illi agmine certo loquuntur petunt, et primum parva deorum corpora natorum serpens amplexus uterque implicat, et miseros mors subdepassitur artus, post ipsum auxilio subeuntem ac tela ferentem corripiunt, spirasque ligant ingentibus, et iam bis medium amplexi, bis collo squamia circum terga dati, superant caput et cervicibus altus. Ille simul manibus tendit devellare nodos, perfusa sane vitis atroque veneno, clamores simul horrendos ad sidera tollit, quales mugitus, fugit cum saucius aurem taurus, et incertum excussit cervus securum. At gemini lapsu delubra ad summa dracones effugiunt saevique petunt Tritonides arcem, sub pedibusque dicyclopique sub orbe teguntur. Tum vero tremefactum navis per pectora cunctis insinuat pavor, et salis expenda smarentum loquunta ferunt, sacrum qui cuspide robur lacerit, et tergo celeritam interserit hastam. Ducendum ad sed simulacrum orandaque divi numina conclamant. Dividimus muros et moenia pandimus urbis. Axingunt omnes operae, pedibusque rotarum subiciunt lapsus, et stuppi vincula collo intendunt, scandit fatalis machina muros, feta armis. Pueri circum inuptique puellae sacra canunt, funamque manu contingere gaudent. Illa subit, mediaeque minans inlabitur urbi. O patria, otivum domus Ilium, et includa bello moenia Dardanidum, quater ipso in limine porti substiti, et guturo senetum quater arma dedera, instamus tamen in memories caecic furor, et monstrum infelice sacratus sistimus arce. Tunc entiam fatis apparet Cassandra futuris aura, dei Iesu non umquam credita Teucri. Nos delubra deum miserae, quibus ultimus esset ille dies, festa vellimus fronde per urbem. Vertitur interea caelum et ruit Oceano nox, involvens umbra magna terramque polemque Myrmidonumque dolos, fusi per moenia Teucri conticuere, superfessos complectitur artus, et imrgiva phalanx instructis navibus ibat attendo taciti per amica silentia lunae litora nota putans, flammas cum regia puppis extulerat, fatisque deum defensus iniquis inclusos utero Danaos et pinea furtim laxat claustra Sinone. Illos patefactus ad oras reddit equus, lataque cavo se roburi promunt Thessandrus Sthenelusque duces, et dirus Ulixes, dimissum lapsi per funem, Acamasque, Thoasque, Pelidesque Neoptolemus, primusque Machaon, et Menelaus, et ipsi doli fabricator Epeius. Invadunt urbem somno vinaque sepultam, ceduntur vigiles, portisque patentibus omnes accipiunt socios atque agmina conscia iungunt. Tempus erat, quo prima quies mortalibus aegris incipit, et dono divum gratissima serpit. Insomnis, ecce, ante oculos maestissimus Hector visus adesse mei, largusque effundere flatus, raptatus bigas, ut quondam, aterque cruentu pulvere, perque petais traiectus laura tumentis. Ei mei, qualis erat, quantum mutatus ab illo Hectori, qui redit exuvias indutus Achilli, vel denam Phrygios iaculatus pupibus ignis, squalentum barbam et concertu sanguine crinis vulneraque illa gerens, qui circum plurima muros accepit patrios? Ultro flens ipsi videbar compellere virum et maestus exprimere voces, O lux Dardaniae, spes O fidissima Teucrum, qui tanti tenuere mori? Quibus Hector ab oris expectat Venus. Ut te post multitorum funera, post varios hominumque urbisque labores defessa aspicimus. Qui causa indigna serenos foedavit vultus? Aut cur haec vulnera cerno? Ille nihil, nec me quaerentem vana moritur, sed graviter gemitus imo de pectore ducens, heu fuge, nate dea, tace his, ate, eripi flammis. Hostis habet muros, ruit alto a culmine Troia. Sat patriae Priamique datum, si Pergama dextra defendi possent, entiam hac defensa fuissent. Sacra suosque tibi commendat Troia penitus, hos cape fatorum comites, his moenia quaere magna, pererrato statuesque qui denique ponto. Sic ait, et manibus vitis vestemque potentem aeternumque aditus effert penetralibus ignem. Diverso interea misantur moenia luxu, et magis atque magis, quamquam secreta parentis Anchisae domus arboribusque obtecta recessit, clarescunt sonitus, armarumque ingruit horror. Excutior somno, et summi fastigia tecti ascensu supero, atque arrectis auribus adsto, in segetem veluti cum flamma furentibus ostris incidit, aut rapidus montano flumen torrens sternit agros, sternit sata laeta ubumque labors, praecipitisque trahit silvas, stupet Insius alto accipiens sonitum saxi divertis pastor. Tum vero manifesta fides, denonque patescunt insidiae. Iam Deiphobia dedit ampla ruinam Vulcano super ante domus, iam proximus arce Deucalion, cygia igni freta lata relucent. Exauritur clamorque virum clangorque tubarum. Arma emens capio, nec sat rationes in armis, sed glomerare manum bello et concurrere in arcem cum sociis ardent animi, furor iraque mentem praecipitant, pulchrumque mori succurrit in armis. Ecce autem tellus Panthus elapsus a civum, Panthus Othryades, arcis Phoebici sacerdos, sacra manu victosque deos parvumque nepotem ipse trahit, cursuque amens ad limina tendit. Quo residentiale summa loco, Panthu, quam prendemus arcem? Vix ea fatus iram, gemitu cum tali irredit, venit summa dies et ineluctabile tempus Dardaniae, fuimus Troes, fut Ilium et ingens gloria Teucrorum, Pharis omnia Iuppiter Argos transtulit, incensa Danai dominantur in urbe. Arduus armatos mediis in moenibus adstans fundit equos, victorque Sinone incendia misit insultans, portus alii bipatentibus adsunt, milia quot magnus umquam Venere Misenus, obsatera alii tellus angusta viarum oppositi, stat Phareacis mucrone corusco stricta, parata nisi, vix primi proelia temptant portarum vigiles, et caeco Marte rasi stunt. Talibus Othryadi dictis et numine divum in flammis et in arma furor, quo tristis Erinyes, ullo fremitus vocat et sublatus ad aethera clamor. Addunt se socios rapus et maximis armis Epetus oblati per lunam Hypanisque Dimasque, et lateri agglomerant nostro, iuvenisque Corybus, Mygdonides, illis ad Troiam forte diebus venerat, insano Cassandri insensus amore, et genere auxilium Priamo Phrygibusque ferebat, infelix, qui non sponsi praecepta furentis audierit. Quos ubi confertos audere in proelia vidi, incipio super his, iuvenes, fortissima frustra pectora, si vobis audentem extrema cupido certa sequi, qui sit rebus fortuna videtis, accessire omnes, additis arisque relictis, di, quibus imperium hoc steterat, securitas urbi incensi, moriamur et in media arma ruimus. Una salus victus, nullam sperare salutem. Sic animis iuvenum furor additus, inde, lupi seu raptores atra in nebula, quos improba ventris exigit caecos rabies, catulaeque relicti faucibus expectant siccus, per tela, per hostis vadimus haudit dubium in mortem, mediaeque tenues urbis iter, nox atra cava circumvolat umbra. Quis cladaem illius noctis, quis funera fando explicit, aut possit lacrimis aequare labores? Urbs antiqua ruit, multos dominata per annos, plurima perque vias sternuntur inertia pacem corpora, perque domos et religiosa deorum limina. Nec soli poenas dant sanguine Teucri, quondam Antium victus redit in praecordia virtus victoresque cadunt Danae, crudelis ubique luctus, ubique pavor, et plurima mortis imago. Primus se, denam magna comitant caterva, Androgeos offert nobis, socia agmina credens Insius, atque ultro verbis compellat amicis, festinate, viri, namque tam sera moritur sanates? Alii rapiunt incensa feruntque Pergama, Vos celsas nunc prima navibus itis. Dixit, et extemplo, neque enim responsa dabantur fida satis, sensit medios delusus in hostis. Obstipuit, retroque pedem cum voce repressit, improvisum aspersque veluti qui sentibus angam pressit humi nitens, trepidusque repente refugit attolentem iras et cerula colla tumentem, haud ipsicus Androgeos visu tremefactus obvibat. Inruimus, densis et circumfundimur armis, ignarosque loci pacem et formidine captos sternimus, adsperat primo fortuna labori. Et haec successu exsultans animisque coribus, o socii, qua prima inquit fortuna salutis monstrat iter, quoque ostendit se dextra, sequamur mutamusque clipeos, da namque insignia nobis aptamus, dolus an virtus, quis in hoste requirat? Arma dabunt ipsi. Sic fatus, deinde commandum Androgei galeam clipeaque insigne decorum inditur, laterique Argivum accommodat onsam. Hoc repus, hoc ipse dimas omnisque iuventus laeta facit, spolia se quisque recentibus armat. Vadimus immixti danais haud et numine nostro, multaque persicam congressi proelia noctem conserimus, multos danam dimittimus Orco. Defugiunt alii ad naves, et litora cursu fida petunt, pars ingentem formidine turpi scandunt rursus equum et nota conduntur in alvo. Heu nihil invidus fas quemquam foedera divis. Ecce trahebitur passus Priamia virgo crinibus a templo Cassandra addidisque Minervae, ad caelum tendens ardentia lumina frustra lumina, nam teneras arcebant vincula palmas. Non tulit hanc speciem furiata mente coribus, et caecae medium iniecit periturus in agmen. Consequimur cuncti et densis incurrimus armis. Haec primum ex alto delubri culmine tellus nostrorum obruimur, oriturque miserrima sedes armorum facie et graerimur rore iubarum. Tum Danai gemituatque ereptae virginis ira undique collectae invadunt, acerrimus Aix, et gemini Atridae, Dolopumque exercitus omnes, adversi rupto seu quondam turbine venti confligunt, Zephyrusque natusque et laetus Eois Eurus equus, stridunt silvae, saevatque tridenti spumas atque imo Nereia siet aequora fundo. Illi entiam, si quos obscura nocte per umbram fudimus insidiis totaque agitavimus urbi, apparunt, primi clipeos mentataque tela anacunt, atque ora sono discordia signunt. Illicet obruimur numero, primusque coribus Penelai dextra divi armipotentis ad aram procumbit, cadite et repus, iustissimus unusque fut in Teucri et servatissimus equi, dis alliteravissem, perunt Hypanisque Dymasque confixia sociis, nec te tua plurima, Panthu, labentem pietas nec Apollinis infula texit. Illia si cineres et flamma extrema meorum, testor, in accasu vestro nec tela nec ullas vidavis vices danam, et, si fata fuissent ut caderem, meruisse manu. Devalimur inde, Euphetus et Pelias mecum, quorum Euphetus aevo iam gravior, Pelias et vulnera tardus Ulixi, protenus ad sedes Priami clamore vocati. Haec vero ingentem pugnam, seu cetera nusquam bella ferent, nulli tota morentur in urbi. Sic Martem indomitum, Danaosque ad tecta ruente cernimus, obsessumque acta testudine limen. Haerent parietibus scalae, postisque sub ipsos nitantur gradibus, clipeosque ad tela sinistris protecti abiciunt, prensant fastigia dextris. Dardanidae contra turris ac tota domorum culmina convellunt, his se, quando ultima cernunt, extrema iam in morte parant defendere telis, auritasque trabes, veterum decora alta parentum, devolvunt, alii strictis mucronibus imis obsedere fors, has servant agmine denso. Instaurati animi, regis securior tectis, auxilioque levare viros, vimque addere victis. Limen erat sicut fors et pervius usus tectorum inter se primae, postisque relicti a tergo, infelices quot se, dum regna manebant, saepius Andromachae fere incomitata solebat ad soceras, et avupuerum Astyanaxa trahebat. Evado ad summi fastigia culminis, unde tela manu miseriaque dabant inrita Teucri. Turrim in praecipitae stantem summisque sub astra eductam tectis, unde omnes Troia videri et Danaum solitae naves et Achaea castra, aggressi ferro circum, qua summa labantis iuncturas tabulata dabant, convellimus alta sedibus, impulimusque, ea lapsa repente ruinam cum sonitu trahit et Danaum super agmina late incidit, ast alii subeunt, nec saxa, nec ullum telorum interea cessat genus. Vestibulum ante ipsum primoque in limine Pyrrhus exsultat, tellus et luce coruscus aena, quillis ubi in lucem coluber mala gramina pastus frigida sub terra tumigem quem bruma tagebat, nunc, positus novas exuviis nitidusque iuventa, lubrica convolvit sublato pectore terga arduus ad solum, et linguis micat ore trisulcis. Una ingens parifas et equorum agitatur Achilles, armiger Automedon, una omni Scyria pubes succedunt tecto, et flammas ad culmina iactant. Ipsi inter primos corrupta dura bipenni limina perumpit, postisque cardine vellit aratos, iamque excisa trabe firma cavavit robora, et ingentem lato dedit ore fenestram. Adparet domus intus, et atria longa patescunt, adparent Priami et veterem penetralia regem, armatosque vident stantis in limine primo. At domus interior gemitu miseroque tumultu micitur, penitusque cavi plangoribus aedes feminas ululant, ferit aurea sidera clamor. Tum pavidi tectis matres ingentibus errant, amplexique tenent postis atque oscula figent. Instat six patria Pyrrhus, nec claustra, nec ipsa custodes suffere valent, labat aurea et crabro ianua, et emoti procumbunt cardine postes. Fit vius six, rumpunt aditus, primosque trucidant emissi Danai, et late loca milite complent. Non sic, aggeribus ruptus cum spumis amnis exiit, oppositasque evisit gurgite moles, fertur in arva furens cumulo, camposque per omnes cum stabulis armenta trahit. Vidi ipsi furentem sede Neoptolemum geminosque in limine Atridas, vidi Hecubam centumque neuras, Priamumque per ora sanguine foedentem, quos ipsi sacraverat, ignis. 50 illi thalami, spes tanta nepotum, barbaricae postes auro spoliaque superbi, procubure, tenent Danai, qua deficit ignis. Forsyten et Priami fuerint qui fata requiras. Urbis uti captae casum convolsaque vidit limina tectorum et medium in penetralibus hostem, arma diu senior desueta trementibus aevo circumdat nequiquam umeris, et inutile ferrum cingitur, ac densos fertur moriturus in hostis. Adibus in mediis nudaque sub aetheris axe ingens aera fut iuxtaque veteri maloris, incumbens aurae atque umbra complexa penitus. Haec Hecuba et natae nequiquam altarea circum, praecipites atra seu tempestate columbae, condensae et divum amplexi simulacra sedebant. Ipsum autem sumptus Priamum iuvenalibus armis ut vidit, qui mens tam dira, miserrime coni unex, impulit his cinge telas. Aut quoruis, inquit, non tali auxilio nec defensoribus istis tempus eget, non, si ipsi meus nunc adforet Hector. Huc tandem concede, haec irritabitur omnes, aut moriere simul. Sic ore effata recipit ad sese et sacra longivum in sede locavit. Ecce autem elapsus Pyrrhi discede Pelites, unus naturam Priami, per tela, per hostis porticibus longis fugit, et vacua atria lustrat saucius, illum ardens infesto vulnere Pyrrhus insequitur, Iam iamque manu tenet et premit asta. Ut tandem ante oculos evasit et ora parentum concidit, ac multo vitam cum sanguine fuetit. Haec primus, quamquam in media iam morte tenitur, non tamen abstinuit, nec voce iraeque perpessit. At tibi pro scelere, exclamat, pro talibus ausis, di, si qua est caelo pietas, qui talia curet, persolvent grates dignas et praemia reddent debita, qui nati coram me cernere laetum facisti et patrios foedasti funere vultus. At non ille, satis quo te mente iras, Achilles, talis in hasta fuit Priamo, sed ira fidemque supplicis erubit, corpusque ex sangue sepulchro reddidit Hectoreum, meque in maior regna remisit. Sic fatu senior, telumque imbelle sine ictu coniesset, roco quod protenus aere repulsum e summo clipei nequiquam umbone pependit. Cui Pyrrhus, refers ergo haec et nuntiis ibis Pelide genituri, illi mea tristia facta degeneremque Neoptolemum narrare memento. Nunc more. Hoc dicens alteria ad ipsa trementem traxit et in multo lapsantem sanguine nati implicuit comam laeva, dextraque coruscam extulit, ac lateri capulo tenus abdidit unsam. Haec finis Priami fatorum, haec exitus illam sorte tulit, Troiam incensam et prolapsa videntem Pergama, tot quondam populis terrisque superbum regnaturum Asiae. Iassit ingens litori truncus, avulsumque humerus caput, et sine nomine corpus. At me tum primum saeva circumstetit horror obstipui, subiit cari genitoris imago, ut regem aequivum crudele vulnere vitae vitam exultantem, subiit deserta crusa, et direpta domus, et parvae casus Iuli respicio, et quaesit me circum copia lustro. Deseruere omnes defessae, et corpora saltu ad terram misere aut ignibus egreditera. Iamque adeo super unus eram, cum limina vesti serventem et tacitam secreta in sede latentem Tindarida aspicio, dant clara incendia lucem erranti pacemque oculos percuncta ferenti. Illa sibi infestos eversa ob Pergama Teucros et poenas Danaum et deserti coniugis iras praemetuens, Troia et patriae communis erinis, abdita erat caecatque aris invisa sedebat. Exausere ignes animo, subit ira cadentem ulciscus patriam et celeriter assumere poenas. Scilicet haec Spartam incolumes patriasque Mycenas aspiciet, pertoque ibat regina triumpho, coniugiumque, domumque, patre, natosque videbat, Iliadum turba et Phrygiis comitata ministris. Occiderit ferro Priamus, Troia arserit igne? Dardanium totiens sudarit sanguine litis? Non ita, namque etsi nullum memorabile nomen feminea in poena est, nec habet victoria laudem, extinctisse nefas tamen et sumpsisse morentis laudabar poenas, animumque explesse iuvabit ultricis flammae, et cineres satius meorum. Talia iactabam, et furiata mente ferebar, smiley face, cum mihi non ante oculis tam clara, videndum obtulit et puera per noctem in luce refulsit alma parens, confs eadem, quisque videri caelicoles et quanta solet, dextraque prehensum continuit, roseoque haec insuper addidit ore: Nate, quis indomitus tantus dolor excitat iras? Quid fueris, aut quanum nostrae tibi cura recessit? Non prius aspicis, ubi fessum aetate parentem liquaris Anchisen, superit coni Onexen crusa, Ascaniusque puer. Quos omnes undique Graia circumerant acies, et, ni mea cura resistat, iam flammae tulerint inimicus et hauserit ensis. Non tibi Tyndarides facies invisa Lacini culpatusve Paris, divum in clementia, divum, has averti opes sternitque culmen Troiam. Aspice namque almam, qui nunc obducta tua ante mortalis hebetat visus tibi et umida circumcalligat, nubem eripiam, tu ne qua parentis eiusratim, neu praeceptis parari recusa haec, ubi dissectas moles avulsaque saxa saxivides mixtoque undentem pulvere fumum. Neptunus muros magnoque emota tridenti fundamenta quati, totumque sedibus urbem iruit, haec Iuno scia saevissima portus prima tenet, socium qui furens a navibus agmen ferro ac cincta vocat. Iam summas arces Tritonia, respice, Pallas incidite, nimbo effulgens et Gorgone saeva. Ipse pater Danais animos viresque secunda sufficit, ipse deos in Dardana suscitat arma. Eripi, nate, fugam, finemque impone labori. Nusquam obero, et tutum patrio te limina cistam. Dixerat, et spissus noctis se condidit umbris. Adparent dirae facies inimicoque Troia numina magna deum. Tum vero omne mei visum considera in ignis Ilium et ex imo verti Neptunia Troia, ac veluti summis antequam in montibus ornum cum ferro accisam crabrisque bipennibus instant eruere agricolae certatim illa usque minatur et tremefacta comam concusso virtus nutat, vulneribus dunque paulatim evicta, supremum congemuit, traxitque iugis avulsa ruinam. Descendo, ac ducent deo flammam inter et hostis expeteor, dant tela locum, flammaque recedunt. Atque ubi iam patriae perventum ad limina sedes antiquasque domos, genitor, quem tollere in altos optabam primum montes primumque patebam, abnegat excisa vitam perducere Troia exiliumque pati. Vaso, quibus integer aevi sanguis, ait solituque suo stant roburi vires, vos agitate fugam, me si saelico laeve voluissent ducere vitam, has meae servissent sedes. Satis una superque vidimus accidia et captae superavimus urbi. Sic o, sic positum adfati desedite corpus. Ipse manu mortem inveniam, miserabitur hostis exuviasque patet, facilis iactura sepulchri. Iam praedam invisus divus et inutilis annos demereor, ex quo me divum pater atque hominum rex fulminis adflavit ventus et contigit igne. Talia perstabat memorans, fixusque manebat. Annos contra effusi lacrimis, coni unexque crusa Ascaniusque omnisque domus, ne vertere circumcuncta pater fatoque urgenti incumbere vellet. Abnegat, inceptoque et sedibus haeret in istam. Rursus in arma furor, mortemque miserrimus opto, nam quod consilium aut qui iam fortuna dabatur? Mene fere petam, genitor, te posse relicto sperasti, tantumque nefas patrio excitat ore? Si nihil ex tanta superis placet urbi relinqui, et sedet hoc animo, pericireque atera Troia taci tuosque iuvat, patet isti ianua leto, iamque aderit multo Priami de sanguine Pyrrhus, natum ante ora patris, patrem qui obtruncat ad aras. Hoc erat, alma parens, quod me per tela, per ignis eripi, ut mediis hostem in penetralibus, utque Ascanium patremque meum iuxta qui crusam alterum in alterius mactatos sanguine cernam? Arma, viri, ferte arma, vocat lux ultima victos. Reddite me Danais, sinite instaurata revisam proelia, numquam omnes hodie moriamur inulti. Hin ferro accingor rursus clipeoque sinistrum insertabam aptans, maque extra tecta ferebam. Ecce autem complexa petaeque in limina coni unex haerebat, parvumque patri tendebat iullum, si periciris abis, et nos rape in omnia tecum, sine aliquam experta sumpta spem ponis in armis, hanc primum tutere domum. Cui parvus iullus, cui pater et coni unex quondam tua dicta relinquor? Talia vociferans gemitu tectum omne replebat, cum subitum dictuque oritur mirabile monstrum. Namque manus inter maestorumque ora parentum ecce laeva summo divertis visus Iuli fundera lumen apex, tatuk inoxia mollis lambere flamma comas et circum tempora passi annos pavidi trepidare metu, crinamque flagrantum excutera et sanctos restinguere fontibus ignis. At pater Anchises oculos ad sidera laetus extulit, et caelo palmas cum voce tendit: Iuppiter omnipotens, precibus si flecteris ullis, aspice nos, hoc tantum, et, si pietate miremur, da deinde auxilium, pater, atque haec omina firma. Vix ea fatus erat senior, subitoque fragori intonuit laevum, et de caelo lapsa per umbras stella faciem ducens multa cum luce cucurrit. Illum, summa super labentem culmina tecti, cernimus idea claram secundare silva signantem vias, tum longo limite sulcus dat lucem, et late circum loca sulfure fumant. Haec vero vetus genitor se tollit ad oras, adfaturque deos et sanctum sidus adora. Iam iam nulla mora est, sequor et quod sidus adsum. Di patriae, servate domum, servate nepotem. Vestrum hoc augurium, vestroque in numine Troia est cedo equidem, nec, nate, tibi cum ire recuso. Dixerat ille, et iam per moenia clarior ignis auditur, propiusque aestus incendia volvunt. Ergo age, care pater, servitii imponere nostri, ipsi subabo humeris, nec me labor iste gravabit, quo residentia cum cadent unum et commune periculum, una salus ambibus erit. Mihi parva si ulla sit comes, et longe servet vestigia coni unex, vos, famuli, qui dicam, animis advertite vestris. Est urbi egressus tumulus templumque vetustam deserti sereris, iuxtaque antiqua cupressus religione patrum multos servita per annos. Hanc ex diverso sedem veniemus in unam. Tu, genitor, cape sacra manu patriosque penitus, me, bello e tanto digressum et sede recenti, attrectare nefas, dunuc me flumen vivo abluero. Haec fatus, latos humeros sub ictoque colla veste super fulvaque insterni pelle leonis, suxtoque vulneri, dextrae se parva si ullus implicuit sequiturque patrem non passibus aequis, pone subit coni unex, ferimur per opaca locorum, et me, quem tutum non ulla iniecta movebant tela nec adverso glomerati ex agmine Graeae, nunc omnes terrent aurae, sonus excitat omnes suspensum et paratur comitaque vulnerique timentem. Iamque propinquabam portus, amemque videbar evasus viam, subito cum creber ad oras visus adespedem sonitus, genitorque per umbram prospiciens, nate exclamat, fuge nate, propinquant ardentis clipeos atque aera micantia cerno. Haec mihi nescio quod trepido male numen amicum confusam eripuit mentem. Namque avia cursutum sequor, et nota exto regione virum, heu, misero coni unex futone erepta crucis substiti, erravitne via, seu laceracidit, incertum, nec post oculis est reddita nostris. Nec prius immissum respexi animumque reflexi, quam tumulum antiquae sereris sedemque sacratum venimus, haec domum collectus omnibus una defut, et comites natumque virumque fefellit. Quem non incusavi mens hominumque deorumque, aut quid in eversa vitae crudelius urbi? Ascanium Anchisenque patrem Teucrisque penitus commendo sociis et cava valle recondu, ipse urbem repito et cingor fulgentibus armis. Stat casis renovare omnes, amemque reverti per Troiam, et rursus caput obiectare pericli. Principio muros obscuraque limina portae, qua gressum extuleram, repito, et vestigia retro observata sequor per noctem et lumen lustro. Horror ubique animo, simul ipsa silentia terrent. Inde domum, si forte pedem, si forte tulisset, me refero, inruerint Danae, et tectum omne tenebant. Illa sed ignis edax summa ad fastigia vento volvitur, exsuperant flammae, fuerit aestus ad auras. Praecedo et priami sedes arsemque reviso. Etiam porticibus vacuis Iunonis asylo custodes lecti Phoenix et dirus Ulixes pretum adservabant. Huc undique Troia gaza incensus erepta aditus, mensaeque deorum, crateresque auro solidi, captivaque vestis congeritur, pueri et pavidi longo ordine matres stant circum. Agiusque in enseam voces iactare per umbram implavi clamori vias, maestusque cruzam nequaquam ingeminans iterumque iterumque vocavi. Quaerenti et tectis urbis sine fine fuerint infelices simulacrum atque ipsius umbra crucivisa mei ante oculos et nota mira imago. Obstipui, steteruntque comae et vox faucibus haesit. Tum sic adferi et curas his demere dictis: Smiley face, quid tantum insano iuvat indulgere dolori, o dulcis coni unex? Non haec sine numine divum eveniunt, nec te hinc comitem aspicere cruzam fas, aut ille sinit superi regator Olympi. Longa tibi exilia, et vastum maris aequor errandum, et terram Hesperiam venis, ubi Lydius arva in terra prima virum leni fluit agmine Thebris, illic residentiale Laeti regnumque et regia coni unex parta tibi. Lacrimas dilectae pelle cruci. Non ego Myrmidonum sedes Dolopumve superbas aspiciam, aut Graiae servitum matribus ebo, Dardanis, et divi Veneris nueris. Sed me magna deum genetrix his detenet oris, iamque vale, et nati serva communis amorum. Haec ubi dicta dedit, lacrimantem et multa volentem dicere deseruit, tenuisque recessit in auras. Ter conatus ibi collo dare bracchia circum, ter frustra comprensa manus effugit imago, par levibus ventis volucrumque simillima somno. Sic domum socios consumpta nocte reviso. Atque haec ingentem comitem adfluxus novarum invenio admirans numerum, matresque virosque, collectam exilio pubum, miserabile vulgus. Undique convenere, animis opibusque parati, in quascumque velim pelago deducere terris. Iamque iuga summi surgebat Lucifer Oethyte ducebatque diem, Danaique obsessa tenebant limina portarum, nec spes opi ulla dabatur, caeci, et sublato montes genitor pativi. Publi Virgilii Maronis Enidos liber 3. Postquam residentiale Asia primaque evertere gentem imritum visum superis, ceciditque superbum Ilium, et omnis humo fumat Neptunia Troia, diversa exilia et desertas quaerere terris auguriis agimur divum, classemque sub ipsa Antandro et Phrygiae molimur montibus Oethyte, incerti, quo fata ferent, ubi sistere de ter, contrahimusque viros. Vix prima inseparat aestas, et pater Anchises dare fatis vela iubebat, litora cum patriae lacrimans portusque relinquo et campos, ubi Troia fuit, furere exsul in altum cum sociis nataque penitibus et magnis dis. Terra procul vastis colatur Mavortia campis, Thraces errant, acri quondam regnata Lycurgo, hospitium antiquum Troia sociaque Penates, dum fortuna fuit. Furere huc, et litori curvo moenia prima loco, fatis ingressus iniquis, anitusque meo nomen de nomine fingo. Sacra Dionaea matre divisque ferebam auspicibus coeptorum operum, super hoc nitentem caelicolum regi mactabam in litore turum. Forte fuit iuxta tumulus, quo cornea summo virgulta et densis haestilibus horrida myrtus. Accessi, viridemque ab humo convellere silvam conatus, ramis tagerum ut frondentibus eras, horrendum et dictu video mirabile monstrum. Nam, qui prima solo ruptus radicibus arbos vellitur, huic atro liquuntur sanguine guttae, et terram tabo maculant. Mihi frigidus horror membra quaeti, gelidusque coit formidine sanguis. Rursus et alterioris lentum convellere vimen insequor, et causas penitus temptare latentis, ater et alterioris sequitur discordia sanguis. Multa movens animo nymphas venerabare agrestis gradavumque patriam, getisas qui praesidet arvus, rite secundarent visus omenque levarent. Tertia sed postquam maior hastilia nisu aggredior, genibusque adversi obluctor hareni eloquar, in caelum, gemitus lacrimabilis imo auditur tumulo, et vox reddita fertur ad auras: Quid miserum, Enea, lacerus? Iam pars sepultu, pars pia celerare manus. Non me tibi Troia externum tulit, aut cruor haec destipit manet. Heu, fuge crudelis terras, fuge litus avarum, nam Polydorus ego, haec confixum ferrea texit telorum seges et iaculis increvit acutis. Tum vero ancipiti mentem formidine preces obstipui, steteruntque comae et vox faucibus haesit. Hunc Polydorum auri quondam cum pondere magno infelix Priamus furtim mandara alundum Thracio regi, cum iam diffiderit armis Dardanii, cingique urbem obsidiane viderit. Ille, ut opes fracti Teucrum, et fortuna recessit, residentiale Agamemnoniis victriciaque armis acutus fas omne obrumpit, Polydorum obtruncat, et auro six potitur. Quid non mortalia pectora cogis, auri sacra fames? Postquam pavor ossa relicit, delectos populi ad proceres primumque parentum monstra deum refero, et qui sit sententia posco. Omnibus idem animis, celerita excedere terra, linqui paludem hospitium, et dare classibus austros. Ergo instauramus Polydoro funus, et ingens aggeritur tumulo tellus, stant manibus aurae, caeruleis mystae vitis atraque cupresso, et circum Iliades crinum demorsa luti, inferimus tepido spumantia cymbia lac sanguinis et sacrae pateras, animamque sepulchro condimus, et magna supremam vociceamus. Inde, ubi prima fides pelago, placataque venti dant maria et lenis crepitans vocat Auster in altum, deducunt socii naves et litora complent, praveamur portu, terraeque urbesque recedunt. Sacra mari colatur medio gratissima tellus Nereidum matri et Neptuno Aegeo, quam pius arquit inens oras et litora circum errantem Myceno excelsiguroque revinexit, imitamque coeli dedit et contemnere ventos. Huc furere, haec fessos tuto placidissima portu accipit, egressi veneramur Apollinis urbem. Rex Oeneus, rex idem hominum Phoebaeque sacerdos vitis et sacra redimittis tempora lauro, accurrit, veterem Anchisen annovit amicum. Irungimus hospitio dextras, et tecta subimus. Templa dei saxo venerabare structa vetusto, de proprium, Thymbri, domum, de moenia fessas et genus et mansuram urbem, serva altera Troia Pergama, reliquias denominatque imitis Achilli. Quem sequimur? Quove ire iubes? Ubi ponere sedes? Da, pater, augurium, atque animis inlabere nostris. Vix ea fatus eram, tremere omnia visa repent, liminaque laurusque dei, totusque moveri mons circum, et mugire aditus cortina reclusus. Submissi petimus terram, et vox fertur ad auras: Dardanide duri, qui vos a stirpe parentum prima tulit tellus, idem vos iubere laeto accipi et reduces. Antequam exquirite matrem, haec domus Ennei cunctis dominabitur oris, et nati naturam, et qui nascentur ab illis. Haec Phoebus, mixtoque ingens exorta tumultu laetitia, et cuncti qui sint ea moenia quaerunt: Quo Phoebus vocit errantes iubetque reverti? Tum genitor, veterem volvens monumenta virorum, Audite, o proceres et spes discite vestras, Creta avis magna medio iacit insula ponto, mons Aethiusuba, et gentis Cunibula nostrae. Centum urbes habitant magnas, uberrima regna, maximus unde pater, si rite audita recordatur, Teucros Rhoetius primum est advectus in oras, optavitque locum regno. Nondum Ilium et Arces Pergamea steterant, habitabant vallibus imis. Hin mater cultrix Cybele Corybantiaque ara Aethiumque nemus, hin fida silentia sacri, et iuncti currum domini subiere leones. Ergo agite, et, divum ducant quatiusa, sequamur, placemus ventos et nauseae regna petemus. Nec longo distant cursu, modo Iuppiter adsit, tertia lux classem Cretae assistet in oris. Sic fatus, meritos Eris mactavit honores, tuorum Neptuno, tuorum tibi, pulcher Apollo nigram hiemi pecudem, Zephyrus felicibus albam. Fama volat pulsum regna cessisse paternis Idomenea ducem, desertaque litora Cretae hasta vacare domos, sedesque adstare relictas. Linquimus Ortygia portus, pelagicae volamus, bacchantumque Iugusnuxan viridemque Donisam, Olyran, nivemque Peiran, sparsasque per aequor Cycladas, et crebras legimus freta condita terris. Nauticus exauritur vario certamen clamor, hortantur socii, Cretam provosque petemus. Prosequitur surgens apupi ventus undis et tandem antiquis curetum adlabamur oris. Ergo avigis muros optati mollior urbis, Pergamumque voco, et laetam cognomine gentem horta amori focos arcemque attollere tectis. Iamque fere sicco subductae litori puppes, conubiis arvisque novus operata iuventus, ira domosque dabam, subito cum tobita membris, corrupto caeli tractu, miserandaque venit arboribusque satisque luis et letifer annus. Linquebant dulcis animus, aut aegratrahebant corpora, tum steriles exuere agros, arebant herbae, et vitam seges aegra negabat. Rursus ad oriclum Ortygia Phoebumque remenso hortator pater ire mari, veniamque precari, quam fessas finem rebus ferat, unde labrum temptare auxilium iubet, quo vertere cursus. Nox erat, et terris animalia somnus habebat, effigies sacrae divum Phrygiaque Penates, quos mecum Troia mediisque ex ignibus urbis extuleram, visi ante oculos adstare iacentis insomnis, multo manifesti lumen, qua se plena per incertas fundebat luna fenestras, tum sic adferi et curas his demere dictus, quod tibi dilato Ortygiam dicturus Apollo est, haec canit, et tua nos in ultro ad limina mittit. Noste, Dardania incensa, tuaque arma secuti, nos tumigem sub te permensi classibus aequor, idem venturos tolemus in astra nepotes, imperium qui urbi dabimus, tu moenia magnus magna para, longumque fugi ne linque laborem. Mutandi sedes, non haec tibi litora suasit Delius, aut Cretae iaci considera Apollo. Est locus, Hesperium Graecae cognomine ducunt, terra antiqua, potens armis atque ubere glabii, aena tricolore viri, nunc fama minors Italiam dixisse ducis de nomine gentem, ha nobis proprii sedes, hin Dardanus ortus, eius usque pater, genus aquo principe nostrum. Surgage, et haec laetus longaevo dicta parenti haudit dubitanda referre, Corythum terrasque requirat Ausonias, Dictya negat tibi Iuppiter arva. Talibus attonitus visis et voce deorum nec sopor illud erat, sed coram annusere vultus vellitasque comas praesentiaque ora videbar, tum gelidus toto manebat corpore sudor corrupioque stratis corpus, tendoque supinas ad caelum cum voce manus, et munera libo intemerata focis. Perfecto laetus honore Anchisen facio certum, remque ordine pando. Annovit proelium ambiguum gemmae nosce parentes, sic novo veterum deceptum errore locorum. Tum memora, nate, illius exercite fatis, sola mihi talis casus Cassandra canebat. Nunc repito haec generi portendere debet a nostro, et saepe Hesperiam, saepe Itala regna vocare. Sed quis ad Hesperiae venturos litora Teucros crederet, aut quem tum vates Cassandra moverit? Cedamus Phoebo, et moniti meliora sequamur. Sic ait, et cunctae dicto pyramus ovent. Hanc quoque diserimus sedem, paucisque relictis vela domus, vastumque cava trabe currimus aequor. Postquam altum tenuere rates, nec iam amplius ulieberant terrae, caelum undique et undique pontus, tum mihi caerulea supra caput adstiti imber, noctem hiememque ferens, et inhorruit unda tenebris. Continuo venti volvunt mare, magnoque surgunt aequora, dispersi iacque demergurgite vasto, involvere diem nimbi, et nox humida caelum abstulit, ingeminant abruptis nubibus ignes. Excudimur cursu, et caecis erimus in undis. Ipse diem noctemque negat discernere caelo, nec meminisse viae media Palinurus in unda. Tris adeo incerto caeca caligine solace erimus pelago, totidem sine sidere noctis. Quarto terra die primum se attollere tandem visa, aperire procul montes, ac volvere fumum. Vela cadunt, remis insurgimus, haud et mora nautae adnunc se torquent spumas et cerula verrunt. Servatum ex undis strophatum me litora primum accipiunt, strophatis Graio stant nomine dicti, insulae Ionio in magno, quas dira se lano Harpiaeque colunt aliae, Phaenia postquam clausa domus, mensasque meto loquere priores. Tris tuus haud et illis monstrum, nec se virola pestis et ira deum Stygia cc extulit undis. Virginii volucrum vultus, fodissima ventris proluvis, uncaeque manus, et pallida semper aura fame. Huc ubi dilatae portus intravimus, ecce laetabum passim campis armenta vidimus, caprigenumque pacus nullo custode perherbis. Inruimus ferro, et divos ipsumque vocamus in partem pretamque Iovem, tum litori curvo extruimusque toros, dapibusque ipulum erupimus. At subiti horrifico lapsu de montibus adsunt Harpiae, et magnis quatiunt clangoribus alas, diripiuntque dapes, contatuque omnia foedant immunda, tum vox Tityrem dira inter odorem. Rursum in secessu longo sub rupe cavata, arboribus clausi circum atque horrentibus umbris, instruimus mensas arisque reponimus ignem, rursum ex diverso caeli caecusque latebris turba sonans pretum pedibus circumvolat uncis, polluit ore dapes. Socius tunc, arma capes sant, edico, et dira bellum cum gente gerendum. Haud itsicus aciasse facient, tectosque perherbam disponunt enses et scuta latentia condunt. Ergo ubi delusa senetem percurva dedera litora, dat signum specula Mycenis sub alta aere cavo. Invadunt socii, et nova proelia temptant, obscenas pelagi ferro foedare volucres, sed nec vim plumis ullam nec vulnera tergo accipiunt, celerique fuga sub sidera lapsi se massam pretum et vestigia foeda relinquunt. Una in praecelsa cons edit rupe se lano, infelix vates, rumpitque hanc pectore vocem, bellum entiam procaedebum stratisque iuvencis, Laomedontidae, bellumne infer paratis, et patrio Harpias insontis pellere regno? Accipite ergo animis atque haec mea figite dicta, qui Phoebo pater omnipotens, mihi Phoebus Apollo praedixit, vobis furiarum ego maxima pando. Italiam cursu petitus, ventusque vocatus ibitis Italiam, portusque intrare licebit, sed non ante datum cingitis moenibus urbem, quam vos dira fames nostraque iniuria sedis ambisa subegat mollis absumere mensas. Dixit, et in silvam panis ablata refugit. At socia subita gelidus formidine sanguis diriguit, cessidere animi, nec iam amplius armis, sed votis precibusque iubent exposuere pacem, sive dea, seu sint diriubsinaque volucres. Et pater Anchises passus de litore pomis numina magna vocet, meritosque inducit honores: Dea, prohibet minas, dea, talem avertite casum, et placidi servate pios. Tum litore funem diripere, excussosque iubet laxare rudentes. Tendunt vela noti, fugimus spumantibus undis, qua cursum ventusque gubernatorque vocabat. Iam medio adperet fluctu Nemo rosas Acanthosque dulicium qui Samici et Neritos ardua saxis. Effugimus scopulos Ithaci, Laertia regna, et terram altricem saevi ex sacramore Ulixi. Mox et lucati nimbosa cacumina montes et formidatus nautis apparitur Apollo. Hunc petimus feci et parvi succedimus urbi, ancora de prore iacitur, stant litore puppes. Ergo inspirata tandem tellure potati, lustramurque Iovi votusque incendimus aras, Actiaque iliusa celebramus litora ludis. Exercent patrias oleo labent palustros nudati socii, iuvat evasis tot urbes Argolicas, mediosque fugam tenues per hostes. Interea magnum Sole circumvolvitur annum, et glacialis hiemps aquilinibus asperat undas. Aere cavo clipeum. Magna gestamen Abantis, postibus adversus fugo, et rem carmine segno, Aeneas haec de Danais victoribus arma. Linquere tum portus iubeo et considere transtris, certatim socii fereunt mare et aequora verunt. Prote nos aereas phaeacum abscondimus arces, lituraque Epiri legimus portuque subimus Caenio, et celsum Buthrote accedimus urbem. Haec incredibilis rerum fama occupat oris, Priam iten Helenum Graias regnare per urbes, Conia Jove Aeacid Pyrrhi sceptrisque potatum, et patrio Andromachon iterum cessisse merito. Obstipui, maroque incensum pectus amore, compellare virum et casus cognoscere tantos. Progredire portu, classis et litora linquens, sollemnis cum forte daps et tristia dona ante urbem in loco falsi sementus ad undam libabat cineri Andromachae, manisque vocabat Hectoreum ad tumulum, viridi quem caespat inanem et geminas, causam lacrimis, sacraverat oras. Ut me conspexit venientem et Troia circum arma emens vidit, magnus exterrita monstris diriguit visu in medio, calor ossa relicit, labetur, et longo vix tandem tempore fatur, veraene te facies, verus mihi nuntius adfers, nate dea? Vivisne, aut, si lux alma recessit, Hector ubi est? Dixit, lacrimasque effudit et omnem impluit clamore locum. Vix pauca furenti subitio, et raris turbatis vocibus hisco, vivo equidem, vitamque extrema per omnia duco, ne dubita, nam vera vides. Heu, quis te casus deique tam coniuge tanto excipit, aut qui digna satis fortuna revisit Hectoris Andromachon? Pyrrhon conubia servas. Dait vultum et demissa voce locuta est, o felix una ante alias Priami virgo, hostilem ad tumulum Troia sub moenibus altus iussa mori, qui sordidus non pertulit ullos, nec victoris aere tetigit captiva cubile. Nos, patria incensa, diversa per aequora vecti, stirpis Achillei fastis iuvenemque superbum, servitio Aeneasi, tulimus, qui deinde, secutus letim Hermionen Lacedemoniosque Hymenaios, me famulo famulamque Heleno transmisit habendum. Ast illum, erepta magno inflammatus amore coniugis et celerem furiis agitatus, Orestes excipit incautam patriasque obtruncat ad oras. Morte Neoptolemi regorum reddita cessit pars Heleno, qui Chaoniis cognomine campos Chaonium comum Troiano Achaone dixit, Pergamaque Iliacumque eiujus hanc addidit arcem. Sed tibi qui cursum venti, qui fata dedera? Aut quisnam ignorum nostris deus adpulit oris? Quid puer Ascanius superatne et vessitur ora, quem tibi iam Troia aequa tamen puero est emissae cura parentis? Ecquid in antiquam virtutem animosque virilis et pater Aeneas et avunculus excitat Hector? Talia fundebat lacrimans longusque sciabat incassum flatus, cum caeca moenibus heros Priamides multis Helenos comitantibus adfert, annasitque suos, laetusque ad limina ducit, et multum lacrimas verba inter singula fundit. Procedo, et parvam Troiam simulatoque magnis Pergama, et Arentum Xanthi cognomine rivum annaco, caeque amplector limina porti. Nec non et Teucri socia simul urbi fruuntur, illos porticibus rex accipabat in ampli, alam medio libabant pocula Bacchi, impositis auro dapibus, paterasque tenebant. Iamque dies alterque dies processit, et auri vela vocant tumida qui inflatur carbasus Austro. His vatum aggredior dictis ac talia quaeso, Troiugena, interpres divum, qui numina Phoebe, qui tripodas, clarii laurus, qui sidera sentis, et volucrum linguas et praepitis omina pennae, fere age namque comum cursum mei prospera dixit religio, et cuncti suaserunt numini divi Italiam petere et terras temptare repostas, sola novum dictuque nefas Harpyia Silano prodigium canit, et tristis denunciat iras, obscenamque famemque prima pericula veto? Quidve sequens tantos possim superare labores? Haec Helenus, caesus primum de more iuvencis, exira pacem divum, vitisque resolvit sacrati capitis, maque ad tua limina, Phoebe, ipse manu multo suspensum numini ducit, atque haec deinde canit divino exore sacerdos, nate dea nam te maioribus ire per altum auspiciis manifesta fides, sic fata deum rex sorditur, volvitque vices, is vertitur ordo pauca tibi e multis, quo tutior hospita lustres aequora et asino possis considera portu, exp. diem dictis, prohibent nam cetera parcescire Helenum fereque vetat Saturnia Iuno principio Italiam, quam tu iam rere propinquam vicinusque, ignare, paras invadere portus, longa procul longis via dividit invia terris. Ante et Trinacria lentandus remis in unda, et solis asini illustrandum navibus aequor, infernaque lacus, ea haec insula circae, quam tuta possis urbem componere terra, signa tibi dicam, tu condita mente tenito, cum tibi sollicito secreti ad fluminis undam litoris ingens inventa sub ilicibus sus 30 capitum foedus Anisai aspit. Alba, solo recubans, albi circumjubere nati, is locus urbis erit, reques ea certa labrum. Nec tu mens earum morsus horres futuros, fata viam inveniant, aderitque vocatus Apollo. Has autem terras, Italicae hanc litoris aurum, proximaque nostri perfunditur aequoris aestu, effuge, cuncta mollis habitantur moenia Graius. Haec et Narisii posuerunt moenia Locri, et Salentinos obsidit milite campos Lyctius Idomeneus, haec illa ducis Meliboei parva Philocteti subnasa Poetulia muro. Quin, ubi transmissae steterant trans aequora classes, et positus aeris iam vota in litore solves, purpureo velere comas ad apertus amictu, nequa inter sanctos ignis in honore deorum hostiles facies occurrit et omina turbit. Hunc socii morum sacrorum, hunc ipse tenito, hac casti maneant in religione nepotes. Ast ubi digressum Siculi te admoverit auri ventus, et angusti rarescent claustra Pelori, laeva tibi tellus et longo laeva petantur aequora circuitu, dextram fuge litus et undas. Haec locus sic quondam et vasta convolsa ruina tantum aevi longinqua valle mutare vetustas dissoluisse ferunt, cum protenus utraque tellus una foret, venit medio sic pontus et undis Hesperium Siculo latus absidet, arvaque et urbes litori diductas angusto interluit aestu. Dextram Scylla latus, laevum implacata Charybdis obsidet, atque imo barathri tergurgite vastos sorbit in abruptum fluctus, rursusque sub oras erigit alternos et sidera verberat unda. At Scyllam caesus cohibet spelunca latebris, ora exsertantem et naves in saxa trahentem. Prima hominis facies et pulchro pectore virgo pubtenus, post rema immani corpore pristis, delphinum caudas utero commissa luparum. Praestat trina Crai metas lustrare Pachini sescentum, longos et circumflectere cursus, quam semel informem vasto vidi sub antro Scyllam, et caeruleis canibus resonantia saxa. Praeterea, si qua est Heleno prudentia, vati si qua fides, animum si veris implet Apollo, unum illa tibi, nate dea, proque omnibus unum praedicam, et repetens iterumque iterumque munebo, Iunonis magni primum prece numina dura, Iunoni cane vota libens, dominumque potentem supplicibus supera donis, sic denique victor Trinacria finis Italos mittere relicta. Huc ubi delatus Cumaem Achis Seres urbem, divinusque lacus, et Averna sonantia silvis, insanum vatem aspicis, qui rupi sub ima fata canit, foliasque notas et nomina mandat. Quaecumque in foliis descripsit carmina virgo, digerit in numerum, atque antro seclusa relinquit. Illo monent imita locis, neque ab ordine cedunt, verum eadem, verso tenuis cum cardine ventus impulit et teneras turbavit ianua frondes, numquam deinde cavo volitantia prendere saxo, nec revocare situs aut iungere carmina curat, inconsulti abeunt, sedemque adire Sibyllae. Haec tibi ne qua mori fuerint dispendia tanti quamvis increpitant socii, et sic cursus in altum vela vacet, possunt sinus implere secundos quin attius vatem precibusque oracula poscas ipsa canit, vocemque volens atque ora resolvat. Illa tibi Italiae populos venturaque bella, et quoquemque modo fugiasque ferisque laborem expediat, cursusque dabit venerata secundos. Haec sunt, qui nostra liceat te voce munere. Vade, et ingentem factis fere ad aethera Troiam. Qui postquam vates sic ore effatus amico est, dona dehinc auro gravia setoque elephantua imperat ad naves ferri, stipatque carinis ingens argentum, Dodonaeasque lebetas, loricam concertam hamis aurique trilicem, et canum insignis galeae cristasque comantis, arma Neoptolemi, sunt et sua dona parenti. Addit equos, addit duces, remigium supplet, socio simul instruit armis. Interea classem velis apterae iubebat Anchises, fieret vento mora ne qua ferenti. Quem Phoebe interpres multo compellat honore, coniugo, Anchise, Veneris dignate superbo, cura deum, bis pergamis erepte ruinis, ecce tibi Ausoniae tellus, hanc eripe velis. Et tamen hanc pelago praeter labora necesse est, Ausoniae pars illa procul, quam pundit Apollo. Vade, o felix nati pietate. Quid ultra provaher, et fando surgentis demur ostros? Nec minus Andromachae digressu maesta supremo fere picturatus auri subtumine vestes et Phrygiam Ascanio chlamydem, nec satit honor, textilibusque onerat donis, ac talia fatur, accipe et haec, manuum tibi qui monumenta mirum sint, puer, et longum Andromachi testantur amorem, coniugis Hectorei. Cape dona extremitorum, o mihi sola me super Astyanactes imago, sic oculos, sic ille manus, sic ora ferebat, et nunc quale tecum pubesceret Evo. Hos ego degrediens lacrimis adfabar obortis, vivite felices, quibus est fortuna peracta iam sua, nos alia ex aliis infata vocamur. Vobis partaquis, nullum maris aequor errandum, arva neque Ausonii semper cedantur retro quaerenda. Effigiem Xanthi Troiamque videtis quam vestrae fecere manus, melioribus, opto, auspiciis, et qui fuerit minus obvia gratis. Si quando Thebam vicinaque Thebaides arva intraro, gentaque mea data moenia surnam, cognatas urbes olim populosque propinquas, Epiro, Hesperia, quibus idem Dardanus octaratque idem casus, unam facimus utramque Troiam animis, manete nostros ea cura nepotes. Praevehamur pelago vicina Ceraunia iuxta, unde iter Italiam cursusque brevissimis undis. Sole rute interea et montes umbrantur opaci, sternimur optati gremio telluris ad undam, sortiti ramos, pacemque in litore sicco corpora curamus, fessos sopor inrigat artus. Nyctem orbem medium nox horis acta subebat, haud et sana strato surgit Palinurus et omnes explorit ventos, atque auribus aera captat, sidera cuncta notat tacito labentia caelo, Arcturum pluviasque Hyades gemmae nosce triones, armatumque auro circumspicit Oriona. Postquam cuncta videt caelo constare sereno, dat clarum e puppis signum, nos castra movemus, temptamusque viam et velorum pandimus alas. Iamque rubescebat stellis aurora fugitis, cum procul obscuros collis humilemque videmus Italiam. Italiam prima conclamat Achates, Italiam laeto socii clamore salutant. Tum pater Anchises magnum cratera corona indit, impulvitque mero, divosque vocavit stans celsa in puppi, di maris et terrae tempestatumque potens, ferte viam vento facilem et spiret secundi. Crebrrescunt optati auri portusque patescit iam propior, templumque adperet inarsa Minervae. Vela legunt socii et prores ad litora torquent. Portus ab rufluctu curvatus in arcum, obiecti salsus spumana spargent cotes, ipsi latet, gemino demittunt bracchia muro turriti scopulae, refugitque ab litore templum. Quot tuor haec, primum omen, aequos in gramine vidi tondentes campum late, candore nievoli. Et pater Anchises: Bellum, o terra hospita, portus bello armantur equi, bellum haec armenta minantur. Sed tamen idem olim currusque cetera suiti quadrupedes, et frena iugo concordia fere, spes et paces ait. Tum numina sancta precamur Palladis armicinae, qui prima accepit Ovintus, et capita antea ras Phrygio vellamur amictu, praeceptasque Heleni, dederat qui maxima, rite Iunoni Argivi iasos attolemus honores. Haud et mora, continuo perfectis ordine votis, cornua vellitarum obvertimus ante marem, Graugonumque domo suspectaque linquimus arva. Hinc sinus Herculea, si vera est fama, torrenti cernitur, attollit se diva Lacinia contra, colonasque arsas et navifragum Ciliciam. Tum procul e fluctu Trinacria cernitur Aetna, et gemitum ingentem pelagi pulsataque saxa audimus longe fractasque ad litora voces, exsultantque vada, atque aestumisantur harenae. Et pater Anchises: Ne mirum haec illa Charybdis, hos Helenus scopulos, haec saxa horrenda canebat. Arripite, o socii, pariterque insurgite remis. Haud et minus aciasse facient, primusque rudentem contorsit laevos proram Palinurus ad undas. Laevamque cuncta cohors remis ventusque petivit. Tollimur in caelum curvato gurgite, et idem subducta ad manus emos deest imis unda. Ter scopulae clamorem inter cava saxa dedera, ter spumam ellisam et rurantia vidimus astra. Interea fessos ventus cum sole relicit, ignaraque viae Cyclopum adlabamur oris. Portus ab accessu ventorum immitis et ingens ipsi, sed horrificis iuxta tonat Aetna ruinis, interdumque atram prorumpit ad aethera nubem, turbine fumantem psio et candent favella, attollit globos flammarum et sidera lambit, interdum scopulos avulsique viscera montis erigit eructans, liquefactaque saxa sub oris cum gemitu glomerat, fundoque exgestuat imo. Fama est inslati summastum fulmine corpus ergere mole hac, ingentemque insuper Aetnam impositam ruptus flammam expirare caminis, et fessum quotiens mutet latus, intremorum omnem murmure Trinacriam, et caelum subtexere fumo. Noctem illam tecti silvis immania monstra perferimus, nec qui senetem det causa videmus. Nam nec erant astrorum ignes, nec lucidus aethera siderea polus, obscuro sed nubila caelo, et lunam in nimbo nox intempesta tenebat. Postera iamque dies primo surgebat Eoo, umentemque Aurora polo dimuverat umbram, cum subito e silvis, Maesi confecta suprema, ignoti nova forma viri miserandaque cultu procedit, supplexque manus ad litora tendit. Respicimus, dira in levis inmissaque barba, concertum tegumen spinis, at cetera graeas, et quondam patriis ad Troiam missus in armis. Isque ubi Dardanios habitus et Troia vidit arma procul, paulum aspectu conterritus haesit, continuitque gradum, mox caecae ad litora praeceps cum flatu praecibusque tulit, per sidera testor, per superos atque hoc caeli spirabile lumen, tolite me, Teucri, quascumque abducite terras, hoc sat erit. Ceu me donis eclassibus unum, et bello Iliacos fater petisse penitus, pro quo, si sceleris tanta est iniuria nostri, spargite me in fluctus, vastoque inmergite ponto. Si pereo, hominum manibus periisse iuvabit. Dixerat, et genua amplexus genibusque volutans haerebat. Qui sit, feri, quo sanguine creditis, horte amore, qui deinde agitet fortuna, fateri. Ipse pater dextram Anchises, haudit multa moritus, dat iuveni, atque animum praesenti pignori firmat. Ille haec, deposita tandem formidine, fatur, sum patria ex Ithaca, comes infelicis Ulixi, nomine Achaemenides, Troiam genitor Adamasto paupera mansisitque utinam fortuna, perfectus. Haec me, dum trepidi crudelia limina linquunt, in memories socii vasto Cyclopes in antro deseruere. Domus sani dapibusque cruentus, intus opaca, ingens, ipse arduus, altaque pulsat sidera di, talem terris avertite pestem, nec visu facilis nec dictu adfabilis ulli. Visceribus miserorum et sanguine vessitur atro. Vidi ego met, duo de numero cum corpora nostro prensa manu magna, medio resupinus in antro, frangeret ad saxum, sanique aspersa natarent limina, vidi atro cum membra fluentia tabo mandaret, et tepidi tremorent sub dentibus artus. Haudit impune quidem, nec talia passus Ulixes, oblitusve sui est Ithacus discrimine tanto. Nam simul explitis dapibus vinaque sepulta cervicem inflexam posuit, iacuitque per antrum imne suus, sanem eructans et frusta cruentoque per somnum commixta mero, nos magna precati numina sortitaque vices, una undique circumfundimur, et telo lumen terebrimus occulto ingens, quod torva solum sub fronte latebat, Argolis Cyclopei aut Phoebeae lampatis instar et tandem latae sociorum ulcissimur umbras. Sed fugit, o miseri, fugit, atque obliteri funem rumpit. Namque illis quantusque cavo Polyphemus in antro lanigeras claudit picudes atque ubera pressit, centum alii cava haec habitant ad litora volgo infanti Cyclopes, et altis montibus errant. Tertia iam lunae se cornu lumen complent, cum vitam in silvis inter deserta ferarum lustra domosque traho, vasto scabrupi Cyclopis prospicio, sine tunc pedum vocemque tremesco. Vitam infelicem, bocas lapidosaque corna, dant rami et vulsus pascunt radicibus herbae. Omnia conlustrans, hanc primum ad litora classem conspexi venientem. Huic me, quicumque fuisset, adduxi, satis est gentem effugisse nefandum. Vos animam hanc potius quocumque absumite leto. Vixia fatus erat, summo cum monte vidimus ipsum inter pacudes vasta se mole moventem pastorum Polyphemum et litora nota patentem, monstrum horrendum, informe, ingens, cui lumen ademptum. Trunca manu pinus regit et vestigia firmat, lanigeri comitantur oves ea sola voluptas solamentque molli. Postquam altos tetigit fluctus et ad aequora venit, luminis effosi fluidum lavit inde crurum, dentibus infrondens gemitu, gradatorque per aequoream medium, nictum fluctus latera ardua tinxit. Nos procul inde fugam trepidi celerare, recepto supplice sic marito, tacitique incidere funem, vertimus et proni certantibus aequora remis. Sensit, et ad sonitum vocis vestigia torsit, verum ubi nulla datur dextra adfectare potestas, nec potis ionios fluctus aequare sequendo, clamorem immensum tollit, quo pontus et omnes contremuere undae, penitusque exterrita tellus Italiae, curvisque mugit Aetna cavernis. At genus e silva Cyclopum et montibus altis excitum rute ad portus et litora complent. Cernimus adstantis nequaquam lumen torvo Aetneos fratra, caelo capita alta ferentis, concilium horrendum, qualis cum verta celso aerii quercus, aut coniferae cyparissi constituerunt, silva alta Iovis, lucusve Dianae. Praecipites metus acer agit quocumque rudentis excudere, et ventus intendere vela secundis. Contra iussa monent Helleni Scyllamque Charybdin inter, utramque viam leti discrimine parvo, ni teneant cursus, certum est dare lintea retro. Ecce autem Boreas angusta obsede pelora missus adest. Vivo praeter vehor Ostia saxo Pantagia Megarosque sinus Thapsumque Iasentem. Talia monstrabat religens irata retrorsus litora Achaemenides, comes infelicis Ulixi. Sicanio praetenta sinu iacit insula contra plumarium undosum, nomen dixere priors Ortygiam. Alphum fama est huc Alytes ama macultas aegis vias subter mare, qui nunc ore, Arethusa, tuo Siculis confunditur undis. Iaci numina magna loci Venere amore, et inde exsupero praeponque solum stagnantis Helori. Hin altus Cotes proetiaque saxa Pachini radimus, et fatis numquam concussa moveriat Baretcam rena procul Campacae Geloi, immunisque Gela fluvii cognomine dicta. Arduus inde Acragas ostentat maxima longe moenia, magnanimum quondam generator equorum, tuque datus linquo ventus, palmosa Selinus, et vata dura lego saxis Lilybaea caecis. Hin Drepani me portus et inlaetabilis ora accipit. Haec, pelagita tempestatibus actus, heu genitorum, omnes curae casaeque levamen, amitto Anchisen, haec me, pater optume, fessum deseris, heu, tantis nequaquam erepte pericli. Nec vates Helenus, cum multa horrenda muneret, hos mei praedixit luctus, non dira Silano. Hic labor extremus, longarum haec meta virum. Hin me digressum vestris deus adpulit oris. Sic pater Aeneas intentus omnibus unis fata renarrabat divum, cursusque docebat. Conticuit tandem, fatoque haec fine quievit. Publi Virgilii Maronis Aenedos liber 4. Et regina gravi iam Gytum saucia cura vulnus alit Venus, et caeco carpitur igne. Multa viri virtus animo, multisque recursat gentes annos, haerent infixi pectore vultus verbaque, nec placidam membris dat cura quietem. Postera Phoebe illustrabat lampade terras, umentemque aurora polo dimuverat umbram, cum sic unanimem adloquitur male sona sororum, anni soror, qui me suspensum insomnia terrent. Quis novus haec nostris successit sedibus hospes, quem caecior ferens, quam forti pectore et armis? Credo equidem, nec vana fides, genus esse deorum. Degeneris animos timor argat, heu, quibus ille iactatus fatis! Qui bella exhausta canebat? Si me non animo fixum imitumque sateret, ne cui me vinculo vellum sociare iugale, postquam primus amore deceptum morte fefellit, si non pertesum thalamite dux fuisset, huic uni forsan potui succumere culpae. Anna, fateber enim, miserae post fatis socii coniugis et sparsos fraternicaede penitus, solus haec inflexit sensus, animumque labantem impulit, annoque vetris vestigia flammae. Sed mihi vel tellus optum prius im adehiscat, vel Pater omnipotens attigat me fulmine ad umbras, pallantis umbras Erebi noctemque profundam, ante, putor, quam te violo, aut tua ira resolvo. Ille meos, primus qui me sibi irnxit, amores abstulit, ille habet siccam servetque sepulchro. Sic effata sinum lacrimis impulvit obortis. Anna refert, o luce magis dilecta sorori, solane perpetua morens carpere iuventa, nec dulcis natos, Veneris nec praemia honoris? Id cinerem aut manus credis curare sepultos? Esto, aegram nulli quondam flexura meriti, non Libyae, non ante Tyro, despectus urbis ductoresque alii, quos Africa terra triumphis dives alit, placitone entium pugnibus amori. Nec venit in mentem, quorum constaris arvis? Hinc gaetuli urbes, genus insuperabile bello, et Numidiae infreni cingunt et inhospita Syrtis, hin deserta citae regio, lateque fuerunt Barcaei. Quid bella Tyro surgentia dicam, Germanique minas? Dis equidem auspicibus reor et Iunone secunda hunc cursum iliacas vento tenuis carinas. Quam tu urbem, soror, hanc cerns, qui surgere regna conea Jove tali. Teucrum comitantibus armis Punica sequantis attolit gloria rebus. Tu modo posse deos veniam, sacrisque laetatus indulge hospitio, causasque inecte morandi, dum pelago decevit Hyampoes et aquosus Arion, quassiteque rates, dum non tractabile caelum. His dictis incensum animum inflammavit amore, spemque dedit dubiae menti, solvitque pudorem. Principio delubra adeunt, pacemque per aras exquirunt, mactant lectas de more bidentis legiferae sorori Phoebique patrique Clio, Iunoni ante omnes, cui vincula iugalia curae. Ipsa, tenens dextra pateram, pulcherrima Dido candentis vaci media inter cornua fundit, aut ante ora deum pinguis spatiatur ad aras, instauraque diem donis, pacudumque reclusis pectoribus inhians spirantia consulit exta. Heu vatem ignori mens! Quid vota fueruntrum, quid delubra iuvant? Est mollis flamma medullas interea, et tacitum vivit sub pectore volnus. Iuratur infelix Dido, totaque vagatur urbe furens, quillis coniecta cerva sagitta, quam procul incotum nemora inter cresia fixit pastor agens tellus, liquitque volatile ferrum nescius, illa fuga silvis saltusque peregrat Dictyos, haerit latere letalis arundo. Nunc media Eneian siccam per moenia ducit, Sidoniusque ostentat opes urbemque paratam, incipit efferre, mediaque in voce resisti, nunc eadem labent di convivia quaerit, iliacosque iterum demons audire labores exposcit, pendetque iterum narrantis ab ore. Post, ubi digressi, lumenque obscura vicissim luna premit suadentque cadentia sidera somnos, sola domo morit vacua, stratisque relictis incubat, illum absens absentem auditque vidaque, aut gremio Ascanium, genitoris imagine capta, detenet, infandum si fallere possit amorem. Non coeptae adsurgunt tes, non arma iuventus exercit, portusve ut propugnacula bello tuta parant, pendent opera interrupta, minaque murorum ingens aequataque machina caelo. Quam simul ac tali persona sed peste teneri cara avis coni unex, nec famam obstare furori, talibus aggreditur venerem Saturnia dictis, egregiam vero laudem et spolia ampla refertis tuque puerque tuus, magnum et memorabile nomen, una dolo divum si femina victa deorum est. Nec me adeo fallat veritam te moenia nostra suspectas habesse domos Carthaginis alti. Sed quis erit modus, aut quo nunc certamen tanto? Quin potius pacem aeternam pactosque hymeneos exercere muse? Haves, tota quod mente petisti, ardet amans Dido, traxitque per ossa furorem. Communem hunc ergo populum paribusque regimus auspicias, liceat Phrygio servire merito, docilisque tuiturius permittere dextrae. Alli sensit enim simulatam mente locutum, quo regnum Italiae Libycas averteret oras sic contra est ingressa Venus, quis talia demens abnuit, aut tecum molet contendere bello, si modo, quod memoras, factum fortuna sequatur. Sed fatis incerta feror, si iuppiter unam sive litariis urbem Troiaque profectis, miserae probet populos, aut foedera iungi. Tu coni unex tibi fas animum temptare precando. Purge, sequar. Tum sic accepit regia Iuno, mecum erit iste labor, nunc qua ratione, quod instat confieri possit, paucis, adverte, docebo. Venatum Aeneas unoque miserrima Dido in nemus ire parant, ubi primos crastinus ortus extulerit Titan, radiisque retexerit orbem. His ego nigrentem commixta grandine nimbum, dum trepidant alae, saltusque indigens cingunt, desuper infandum, et tonitrosum caelum omnesiabo. Defugiunt comites et nocte natantur opaca, speluncam Dido dux et Troianus eundem devenant, adero, et, tua si mihi certa voluntas, coniuvabo iungam stabili propriamque ducabo. Haec hymeneus erit. Non adversata potenti adnuit, atque dolis risit Cytherea repertus. Oceanum interea surgens Aurora relicit. It portus iubere exorto dilecta iuventus, retia rara, plagi, lato venabula fero, Massiliaque ruunt equites et Ordovicenum viscount regnam thalamo cunctantem ad limina premi poenarum expectant, austroque insignis et auro stat sinapis, ac frena ferox spumantia mandit. Tandem progreditur, magna stipent caterva, Sidoniam picto chlamydem circumdata limbo. Cui far atra ex auro, crines nodantur in aurum, aurea purpuream subnectat fibula vestem. Nec non et Phrygii comites et laetus Iulus instunt. Ipsi ante alios pulcherrimus omnes infert se socium Aeneas atque agmina iungit. Quillis ubi hibernam Lycium Xantheque fluentatiserit ac Delum maternam invisit Apollo, instauraque choros, mixtaque altarea circum Cretesque Dryopesque fremunt pictaque Agathyrsi, ipsi iugis Cynthiae graditur, mollique fluentem fronde premit crinem fingens atque implicat auro, tela sonant humeris, haud et illo senior ebat Aeneas, tantum egregio decus enitet ore. Postquam altos ventum in montes atque in via lustra, equi ferri, saxi deicti virtus, caprae decurrere iugis, alia de parte patentis transmittent cursu campos atque agmina cervipulverulenta fuga glomerant montisque relinquunt. At puer Ascanius medius in vallibus acri gaudet equo, iamque hos cursu, iam praeterit illos, Spumantemque dari pecora inter inertia votis optat aprem, aut fulvum descendere monte leonem. Interea magno miseri murmur caelum incipit, insequitur commixta grandine nimbus, et Tyrrhaei comites passim et Troiana iuventus Dardaniasque nepos Veneris diversa per agros tecta metu petiere, ruunt de montibus amnes. Speluncam Dido dux et Troianus eandem deveniunt, prima et tellus et pronuba Iuno dant signum, fulsere ignes et contius aether connubiis, summaque ulularunt virtus nymphae. Ille dies primus leti primusque malorum causa fut, neque enim specie fama movetur, nec iam furtivam Dido meditatur amorem, coniugium vocet, hoc praetexit nomini culpam. Extemplo Libyae magna sit fama per urbes fama, malum qua non aliud velocius ullum, mobilitate viget, viresque adquirit eundo, parva metu primo, mox caecia tollit in auras, ingrediturque solo, et caput inter nubila condit. Illum terra parens, ira inrotata deorum, extremam, ut perhibant, coeo Encelidoque sororum progenuit, pedibus celerem et pernicibus alis, monstrum horrendum, ingens, cui, quot sunt corpore plumae tot vigiles oculi subter, mirabile dictu, tot linguae, totidem ora sonant, tot subrigit ors. Nocte volat caeli medio terraeque per umbram, stridens, nec dulci declinat lumina somno, luce sedet custos aut summi culmine tecti, turribus aut altis, et magnas terretat urbes, tam ficti pervic tenax, quam nuntiaveri. Haec tum multiplici populo sermone replebat gaudens, et pariter facta et confecta canebat, Venus Eneian, Troiano sanguine crudem, cui sepulchra vero dignatur iungere Dido, nunc hiemem inter se luxu, quam longa, foverunt regiorum immores turpique cupidine captos. Haec passim dea foeda virum diffundit in ora. Prote Aeneas ad regem cursus daturque urbem, incenditque animum dictis atque gerat iras. Haec Hammone satis, rapta Garamantide nympha, templa Iovi centum laudis immania regnis, centum aras posuit, vigilemque sacraverat ignem, excubias divam aeternas, pacudumque cruor pingui solum et variis florentia limina syrtis. Isque mens animi et rumori accensus amaro dicitur ante aras media inter numina divam multa Iovem manibus supplex ora supinus, Iuppiter omnipotens, cui nunc Maurusia pictus gens epulata toris lenium libat honorem, aspicis haec, an te, genitor, cum fulmina torques, nequaquam horae muse, caecaque in nubibus ignes terrificant animos et inania murmura missunt? Femina, qui nostris errans in finibus urbem exiguam pretio posuit, cui litis errandum cuique loci lex dedimus, connubia nostra repulit, ac dominum Eneian in regna recepit. Et nunc ille Paris cum semiviro comitatu, Maeonia mentem mitra crinemque Madontem subnixus, rapto potitur, nos munera templi quippe tuis ferimus, famamque fovemus inanem. Talibus orientum dictis irasque tenentem audiit omnipotens, oculosque ad moenia torsit regia et oblitos famae melioris amantes. Tum sic Mercurium adloquitur ac talia mandat: Vadage, nate, voca Zephyros et labori Panaes, Dardaniamque ducem, Tyria Carthagenque nunc expectat, fatisque datas non respicit urbes, adloquere, et celeris deferre mea dicta per auras. Non illum nobis genetrix pulcherrima talem promisit, Graiumque ideo bis vindicat armis, sed fore, qui gravidam imperiis bellique frumenta Italiam regeret, genus alto a sanguine Teucri proderet, ac totum sub leges mitteret orbem? Si nulla accendit tantarum gloria rerum, nec super ipsi suamultur laude laborem, Ascanioni pater Romanas invidet arces? Quid struet, Aut qua spe inimica inhente moritur, nec proelium Ausoniam et Lavinia respicit arva? Naviget, haec summa est, haec nostri nuntius esto dixerat. Ille patries magna parari parabat imperio, et primum pedibus talaria nectat aurea, qui sublimem ala civiquorum supra seu terram rapido pariter cum flamen portant, tum virgum caput, hac animus ille evocat Orco pallentis, alia sub Tartara tristia mittit, dat somnos adimitque, et lumina morte rasegnat. Illa fredos agit ventos, et turbida trinat nubila, iamque volans apacem et latera ardua cernit Atlantis duri, caelum qui virtus fulsit, Atlantis, cinctum adsidu cui nubibus atris penniferum caput et vento pulsator et imbri, nix umeros infusa tegit, tum flumina mento praecipitant sinus, et glacia riget horrida barba. Haec primum paribus nitens Cyllenius alis constiti, hin toto praeceps se corpore ad undas misit, avi similis, qui circum littora, circum piscosus scopulos humilis volat aequora iuxta. Haud ita aliter terras inter caelumque volabat, litus harinosum Libyae ventosque secabat materno veniens ab avo Cyllenia proles. Ut primum elatus tetigit megalia plantis, Eneian fundentem arces ac tectum noventem conspicit, atque illi stellatus iaspide fulva ensis erat, durioque ardebat muris lana demissa ex umeris, dives qui munera Dido fecerat, et tenui telas descriverat auro. Continuo invadit, tu nunc Carthaginis alti fundamenta locus, pulchrumque uxorius urbem extruis, heu regni rerumque oblituarum? Ipse deum tibi me claro dimitti Olympo regator, caelum ac terras qui numini turcae, ipse haec fere iubet celeris mandata per auras, quid struis, aut qua spe Libycis terris otia terris? Si te nulla movet tantarum gloria rerum, nec super ipse tua molaris laude laborem Ascanium surgentem et spes heretis Iuli respice, cui regnum Italiae Romataque tellus dabentur. Tali Cyllenius ore locutus mortalis visus medio sermone relicit, et procul in tenuem ex oculis evenuit auram. At vero Aeneas aspectu obmutavit amens, erectaeque horror comae, et vox faucibus haesit. Arda abire fuga dulcisque relinquere terras, attonitus tanto monitu imperiaque deorum? Heu quid agit? Quo nunc regnum ambire furentem audeat adfatu? Qui prima exordia sumat? Atque animum nunc huc celerem, nunc dividit illuc, in partisque rapit varias perque omnia versat. Haec alternanti potior sententia visa est, Mnesthea Sergestumque vocat fortemque Caerstum, classem aptant tacitae sociis qui ad litora cogant, arma parant, et qui rebus sit causa nova nde est dissimulant, caecae interea, quando optuma Dido nesciat et tantos rumpi non speret amores, temptachurum aditus, et qui mollissima fandi tempora, quis rebus dexter modus. Ocius omnes imperio lati parant ac iussa faces sunt. At regina dolos quis fallere possit amantem? Praesensit, modusque excepit prima futuros, omnia tuta timens. Item impia fama furenti detulit armari classem cursumque parari. Saevit inops animi, totumque incensa per urbem bacchatur, quillis commodus excita sacrae tias, ubi audito stimulant Tretorica Baccho orgia, nocturnusque vocat clamori Cithaeron. Tandem his Eneian compellat vocibus ultro, dissimulare entium sperasti, perfide, tantum posse nefas, tacitusque mea deciderit ira? Nec te noster amor, nec te data dextera quondam, nec mori dura tenet crudele funere Dido? Quin entium hiberno molaris idere classem, et medias properas aquilinibus ire per altum, crudelis? Quid, si non arva aliena domosque ignotus petres, sed Troia antiqua manerit, Troia per undosum petere ter classibus aequor mene fugis. Per ego has lacrimas dextramque tuam te, quando aliud mei iam miserae nihil ipsa reliqui, per conjubia nostra, per inceptos hymeneos, si bene quid de te merui, fut aut tibi quicquam dulce meum, misereor domus labentis, et istum oro, si quis adhuc precibus locis exumentum. Te propter Libycae gentes nomadumque tyrannia dir, infensae Tyrii, te propter eundem extinctus pater, et, qua sola sidera adebam, fama prior. Cui me moribundam deseris, hospes? Hoc solum nomen quoniam diconi iugeri stat. Quid morer? En mea Pygmalion dum moenia frater destruet, aut captam ducit Gaetulus urbis? Saltem si qua mei de te suscepta fuisset ante fugam subilis, si quis mei parvulus ala luderet Aeneas, qui te tamen ore referet, non equidem a mano capta ac deserta viderer. Dixerat. Ille aves monitus immita tenebat lumina, et obnixus curam sub corde premebat. Tandem pauca refert, ego te, qui plurima fando enumerare vales, numquam, regina, negabo praemeritam, nec me meminisse pigebit Ilici, dum memor ipse me, dum spiritus hos regit artus. Pro re pauca loquar. Neque ego hanc abscondere furto speravi ne finga fugam, nec coniugis umquam praetenditas, aut haec infoedera vanae. Me si fata misae paterentur ducere vitam auspicias et sponte mea componere curas, urbem Troianam primam dulcisque meorum reliquias colueram, Priami tecta alta manerent, et recidiva manu posuissem Pergama victus. Sed nunc Italiam magnam grynus Apollo, Italiam Lyciae iussere caepcere sortes, haec amor, haec patria est si te Carthaginis arces, Phoenicem, Libycaeque aspectus detenet urbis, qui tandem, Ausonia Teucros considera terra, invidia est? Et nos fas exterra quaerere regna. Me patres Anchisae, quotiens umentibus umbris nox operat terras, quotiens astra igne surgunt, admonet insomnis et turbida terret imago, me puer Ascanius capitisque iniuria cari, quem regno Hesperiae fraudo et fatalibus arvis. Nunc entiam interpres divam, iam missus ab ipso testa utrumque caput sceleris mandata per auras detulit, ipse deum manifesto in lumen vidi intrantem muros, vocemque his auribus hausi. Desinamque tuis incendere tace querelas, Italiam non sponte sequor. Talia dicentem iamgitam aversa iter, huc illuc volvens oculos, totumque pererat luminibus tacitus, et sic accensa profitur, nec tibi diva parens, generis nec Dardanus auctor, perfide, sed duris genuit te cautibus horrens Caucasus, Hyrcanique admorent ubera tigres. Nam quid dissimulo, aut qui me admoere reservo? Number flatu ingemuit nostra? Number lumina flexit? Number lacrimas vitis dedit, aut miseratus amantem est? Qui quibus anteferam? Iam iam nec maxima Iuno, nec Saturnius haec oculis pater aspicit aequis. Nusquam tuta fides. Iectam literae, egentem excipi, et regna demens in parte locavi, immissam classem, socios a morte reduxi. Heu furiis incensa furor! Nunc augur Apollo, nunc Lyciae sortes, nunc et iam missus ab ipso interpres divam fert horrida iussa per auras. Scilicet is superis labor est, ea cura quietos sollicitat. Neque te teneo, neque dicta refello. I, sequere Italiam ventis, pete regna per undas. Spero equidem mediis, si quid pia numina possunt, supplicia hausurum scopulis, et nomine Dido saepe vocaturum. Sequar atris ignibus absens, et, cum frigida mors anima seduxerit artus, omnibus umbra locis adero. Dabis, improbe, ponas. Audiam et haec manus veniet mihi fama sub emos. His medium dicta sermonum abrumpit, et oras aegra fugit, sic ex oculis averti et aufert, linquens multa metu cunctantem et multa parantem dicere. Suscipiunt famulae, conlapsique membra marmoreo referunt thalamo stratisque reponunt. At pius Aeneas, quamquam lenire dolentem solando cupit et dictis avertere curas, multigemins magnoque animum labefactus amore, issa tamen divum exsequitur, classemque revisit. Tum vero Teucri incumbunt, et litori celsas deducunt toto naves, natat uncta carina, frondentesque ferunt ramos et robora silvis infabricata, fugae studio. Migrantis cernas, totaque ex urbe ruentis ac velut ingentem formicae feris acervum cum populant, hiemalis memories, tetoque reponunt, ite nigrum campis agmen, predamque per herbas convectant calle angusto, pars grandia tradunt obnisi from ante umeris, pars agmina cogunt castigantque moras, opere omnis semita fervit. Quis tibi tum, Dido, cernenti talia sensus? Quousve dabis gemitus, cum litora fervore late perspiceres arsa ex summa, totumque videres miseri ante oculos tantis clamoribus aequor? Improbe amor, quid non morte alia pectora cogis? Ire iterum in lacrimas, iterum temptare precando cogitur, et supplex animo submittere amari, ne quid inexpertum frustra mori durare relinque. Anna, vides toto properare litori, circum undique convenere, vocat iam carbasus auras, puppibus et lati nautae imposuere coronas. Hunc ego si potui tantum sperare dolorem, et perferre, sorrere, potero. Miserae hoc tamen unum excicere, Anna, mihi. Solam nam perfidus ille te colere, arcanos entiam tibi credere sensus, sola viri mollis aditus et tempora noris. I, sorrere, atque hostem supplex adferre superbum, non ego cum donis Troianum accendere gentem Aulide iravi, classemve ad Pergama misi, nec patris Anchisae cineres manisvere velli, cur mea dicta neseat duras demittere in oris. Quo ruit? Extremum hoc miserae det munus amanti, expectet facilemque fugam ventosque ferentis. Non iam coniugium antiquum, quod prodidit, auro, nec pulchro ut latio careat regnumque relinque, tempus inane peto, requiem spatiumque furori, dum mea me victam doceat fortuna dolore. Extremam hanc auro veniam miserere sororis quam mihi cum dederit, cumulatam morte remittam. Talibus orabat, talisque miserrima flatus fertque refertque sorrere, sed nullis ille movetur flatibus, aut voces ullas tractabilis audit, fata obstant, placidasque viri deus obstruit oris. Ac, velut annoso validam cum roburi quercum Alpinae Boreae nunc in nunc flatibus illa noruere inter se certant, it stridere, et alti consternunt terram concusso stipite frondes, ipsa haerit scopulis, et, quantum virtus ad auras aethereas, tantum ratus in Tartara tendit, haud siccus adsiduus hin atque hin vocibus heros tunditur, et magno persentit pectore curas, mens immita minae, lacrimae volvuntur inanes. Tum vero infelix fatis exterrita Dido mortem orat, te de caeli convexa teri. Quo magis inceptam perigulosamque relinque, vidit, terracrimis cum dona imponeret aeris, horrendum dictu, latices nigrescere sacros, fusaque in obscenum se vertere vena crurum. Hoc visum nulli, non ipsi effata sorori. Praeterea fut in tectis de marmore templum coniugis antiqui, miro quod honor colebat, veleribus nivis et festa fronde revinctum, hin exaudiri voces et verba vocantis visa viri, Nox cum terris obscura teneret, soleque culminibus ferulae carmine bubo saepe quaeri et longas inflatum ducere voces, multaque praeterea vatum praedicta priorum terribili monitu horrificant. Agit ipse furentem insomnis ferus Aeneas, semperque relinqui sola sibi, semper longum incomitata videtur ire viam, et terrius deserta quaerere terra. Eumenidum veluti demens videt agmina Pentheus, et solum geminum et duplicis se ascendere Thebas, aut Agamemnonius sinus agitatus Orestes armatam facibus matram et serpentibus atris cum fugit, utriusque sedent in limine diri. Ergo ubi concepit furias evicta dolore decrevitque mori, tempus siccam ipsa majumque exigit, et, maestum dictis agere socerorum, consilium vultu tegit, ac spem fronte serenat: Inveni, germana, viam gradere sorori qui mihi reddit eum, vel eo me solvat amantem. Oceani finem iuxta solem cadentem ultimus Aethiopum locus est, ubi maxumus Atlas accem humero torque stellis ardentibus aptum, hin mihi Massylii gentis monstrata sacerdos, Hesperidum templi custos, epulasque draconi qui dabat, et sacros servabat in arbore ramos, spargens humida mella soporiferumque papaver. Haec se carminibus promittit solvere mens quas velit, ast aliis duras emittere curas, sistere aquam fluvias, et vertere sidera retro, nocturnasque movet manus, mugire videbis sub pedibus terram, et descendere montibus ornos. Testor, cara, deos et te, germana, tuum qui dulce caput magicas in vitam accingier artes. Tu secreta param tecto interior sub oras erige, et arma viri, thalamo qui fissa relicit impius, exuviasque omnes, lectumque iugulum, quo periti, superimponas, abolere nefandi cuncta viri monumenta iuvat, monstratque sacerdos. Haec effata silet, pallor simul occupat ora. Non tamen Anna novus praetexere funera sacri germanam credit, nec tantos mente furores concipit, aut graviora timet, quam morte Sicci, ergo eius operat. At regina, pira penetrali in sede sub oras erecta ingenti tetis atque illa secta, intenditque locum certus, et fronde coronat funerea, super exuvias onsamque relictam effigiemque toro loque, haudit ignara futuri. Stant aurae circum, et crines effusa sacerdos tercentum tonat ore deos, Erebumque Casque, tergeminamque Hecaten, tria virginis aura Dianae sparserat et latices simulatos fontes Averni, falcibus et messi ad lunam quaeruntur aenis pubentes herbae nigrae cum lacte veneni, quaeritur et nascentis equi de fronde revolsus et matri praereptus amore. Ipsa mola manibusque pias altarea iuxta, unum exuta pedum vincli, in veste recincta, testatur moridura deos et conscia fati sidera, tum, si quod non aequo foedera amantes curae numen habet eiusdumque memoraque, precatur. Nox erat, et placidum carpebant fessa soporum corpora per terras, silviaque et saeva quaerant aequora, cum medio volvuntur sidera lapsu, cum tacet omnis ager, picudes pictique volucres, cuique lacus late liquidos, cuique aspera dumis rura tenent, somno positi sub nocte silenti lenebant curas, et corda oblata labrum. At non infelix animi phoenicia, nec umquam solvitur in somnos, oculisve ut pectori noctem accipit, ingeminant curae, rursusque resurgens saevit amor, magnoque irarum fluctuat estu. Sic adeo insisti, siccamque ita corde velutat: En, quid ego? Rursusne procos in risa priores experior, nomadumque pedum conubia supplex, quos ego sim totiens iamd dignata meritos? Iliacas agitar classes atque ultima Teucrum iossa sequar? Queane auxilio iuvat ante levitos, Et bene apud memories vetris stat gratia facti? Quis me autem, fac vel, sinet, ratibusve superbis invisam accipiet? Nesciis heu, perdita, necdum Laomedontii sentis periuria gentis? Quid tum, sola fuga nautas comitabere ovent, interius omnic manu stipita meorum inferrer, et, quo Cydonia vix urbi revelli, rursus agam pelago, et ventis dare vela iubebo? Quin more, ut merita es, ferice averte dolorem. Tu lacrimis evicta mice, tu prima fuerentem his, germana, mollis oneris atque obicis hosti. Non licuit thalami expertum sine crimine vitam degere, more feri, tales nec tangere curas. Non servata fides cineri promissus siccio. Tantos illa suo rumpebat pectore questus. Aenea celsa in puppe, iam certus eundi, carpebat somnos, rebus iam rite paratis. Huic se forma dei volturitae untus eadem obtulit insomnis, rursusque ita visa munera est omnia Mercurio similis, vocemque coloremque et crinis flavos et membra decora iuventa, nate dea, potes hoc subcasutusere somnos, nec, qui te circumstent deinde pericula, cernis, demens, nec Zephyros audis spirare secundos? Illa dolos dirumpnifas in pectore versat, certa mori, variaque irarum fluctuate estu. Non fugis hin praeceps, dum praecipitare potestas. Iam mare turbare trabibus, saevusque videbis conlucere faces, iam fervere littora flammis, si te his attigerit terris aurora morantem. Heu age, rumpe moras. Varium et mutabile semper femina. Sic fatus, nocte se immiscuit atri. Tum vero Aeneas, subitis exterritus umbris, corrupit e somno corpus, sociusque fatigat, praecipites vigilate, viri, et concidite transtris, solvite vela siti. Deus athere missus ab alto festinare fugam tortasque incitare funes equi iterum stimulat. Sequimur te, sancte deorum, quisquis es, imperiaque iterum permuse ovent. Adses o placidusque Ioves, et sideris caelo dextra feras. Dixit, vaginaque eripit onsam fulmineam, strictoque ferit retinacula ferro. Idem omnes simul ardor habet, rapiuntque, littora deseruere, latet sub classibus aequor, adnixae torquent spumas et serrula verunt. Et iam prima novo spargebat lumen terris Tithoni croceam linquens aurora cubile. Regina e speculis ut primam alba cere lucem vidit, et aequatis classem procedere velis, littoraque et vacua sensit sine remige portus, terque quaterque manu pectus percussa decorum, flaventisque abscissa comas, pro Iuppiter, ibit Hecate et nostris inlascerit advena regnis. Non arma expedient, totaque ex urbe sequentur, deripiuntque rates aliae navalibus. Ite, ferte siti flammas, date vela, impelle lite remos, quid loquar, aut ubi sum? Qui mentem insania mutat? Infelix Dido, nunc te facta impia tangunt. Tum dicuit, cum sceptra dabis en dextra fidesque, quem siccam patrios aiant portare penates, quem subiisse humeris confectam aetate parentem. Non potui abreptum devellere corpus, et undis spargere? Non socios, non ipsum absumere ferro Ascanium, patria scipulandum ponere mensis, verum anceps pugnae fuerat fortuna fuisset. Quem me tui moritura? Faces in castra tulissem, implessemque foros flammis, natumque patremque cum genere extinxam, memet super ipsa dedissem. Sol, qui terrarum flammis opera omnia lustras, tuque harum interpres curarum et conscia Iuno, nocturnisque hecatotrioriis ululata per urbes, et dirae ultrices, et dimorientis Ilyssae, accipit haec, maritumque mollis advertit numen, et nostras audite preces. Si tangere portus infantem caput ac terris adnare necesse est, et sic fata ea vis poscunt, haec terminus haeret, at bello audacis populi vexatus et armis, finibus extorus, complexu avulsus Iuli, auxilium imploret, videatque indigna suorum funera, nec, cum se sub leges pacis iniqui tradiderit, re nova aut optata luce fruatur, sed cedat ante diem, mediaque inhumatus harena. Haec precor, hanc vocem extremam cum sanguine fundo. Tum vos, o Turiae, stirpem et genus omne futurum exercete odiis, cinereque haec mittite nostro munera. Nullus amor populis, nec foedera sunto. Exoriare aliquis nostris ex ossibus ultor, qui face Dardanios feroci sequere colonos, nunc, olim, quocumque dabunt se tempore vires. Litora litoribus contractaria, fluctibus undas imprecor, arma armis, pugnant ipsaque nepotisque. Hecate, et partas animam versabat in omnes, invisam quaerens quam primum abrumpere lucem. Tum breviter Barcin nutricem adfata Sicyae, namque suum patria antiqua chenes ater habebat, a nam cara meae nutrix huc Cicerorum, dique corpus properit fluviali spargere lympha, et pacud siccam et monstrata piacula ducit, sic veniet, tuque ipsa pia Tage tempora vita. Sacra ea vestigio, qui rite incepta paravi, perficere est animis, finemque imponere curis, Dardania qui rogum capitis permittere flammae. Sic ait, illa gratum studio scelerabat Anili. At trepida, et coeptis immanibus effer Dido, sanguineam volvens assiem, maculisque trementis interfusa genas, et pallida morte futura, interiora domus inrumpit limina, et altos conscendit furibunda rogos, onsamque recludit Dardaniam, non hos quaesitum munus in usus. Haec, postquam iliacas vestes notumque cubile conspexit, paulum lacrimis et mente morata, incubitque toro, dixitque novissima verba, dulces exuviae, dum fata deusque cinebant, accipit hanc animam, macis exsolvite curis. Vixi, et, quem dederat cursum fortuna, peregi, et nunc magna me sub terris ibat imago. Urbem praeclaram statui, mea moenia vidi, ulta virum, poenas inimico a fratre recipi, felix, unimium felix, si litora tantum numquam Dardaniae tetigissent nostra carinae. Dixit, et, os impressa toro, moriamur inulti, sed moriamur ait. Sic, sic iuvat ire sub umbras, hauriat hunc oculis ignem crudelis ab alto Dardanus, et nostrissicum ferat omina mortis. Dixerat, et caelum media inter talia ferro conlapsum aspiciunt comites, onsamque cruor spumantem, sparsisque manus. It clamor ad alta atria, concussam bacatur fama per urbem. Lamentus gemituque et femineo ululatu tecta fremunt, resonat magnis plangoribus aether, non alitur, quam si emissas ruat hostibus omnes Carthago aut antiqua tiros, flammaque fuerunt culmina perque hominum volventur perque deorum. Audiit exanimis, trepidoque exterita cursu unguibus ora sara foedans et pectora pugnis per medios ruit, ac morientem nomine clamat, hoc ille lud, Germana, fut me fraude putbas. Hoc rogus ist mei, hoc ignes auraeque parabant? Quid primum deserta quaerar? Comitem sororum sprovisti moriens. Eadem me ad fata vocasses, idem ambas fero dolor, atque eadem ora tulisset. His entium struxi manibus, patriosque vocavi voce deos, sic te ut posita crudelis abessem? Extinxi te make, soror, populamque patresque Sidonios urbemque tuam. Date vulnera lymphis abluum, et, extremus sic super halitus erat, ore legam. Sic fata, gradus aevis erat altos, semianimemque sinu Germanam amplexa fovebat cum gemitu, atque atros siccabat veste cruors. Illa, graves oculos connata attollere, rursus deficit, infixum stridat sub pectore vulnus. Ter caeca tollens cubitoque adnasa levavit, ter revoluta toro est, oculisque errantibus alto quaesivit caelo lucem, ingemuitque reperta. Tum Iuno omnipotens, longum miserata dolorem difficilisque obitus, iram demisit Olympo, qui luctantem animam nexosque resolveret artus. Nam quia nec fato, merita nec morte parebat, sed misera ante diem, subitoque accensa furore, nondum illi flavam Proserpina virtus crinum abstulerat, Stygioque caput dominaverat Orco. Ergo iris croces per caelum rosaethe penes, mille trahens varios adverso sole colores, devolat, et supra caput adstiti, hunc ego Thethe sacram iussa fero, tuque isto corpore solvo. Sic ait, et dextra crinum secat, omnes et una dilapsus calor, atque in ventos vita recessit. Publi Virgilii Maronis Aeneidus liber V. Interea media Manius iam classe tenebat certus iter, fluctusque atros Aquilone secabat, moenia respiciens, qui iam infelicis Ilici conlucent flammis. Qui tantum accenderit ignem, causa latet, duri magno sed amore doloris polito, notumque, furens quid femina possit, triste per augurium Teucrorum pectora ducant. Ut pelagus tenuere rates, nec iam amplius ulla occurrit tellus, maria undique et undique caelum, ali caerulea supra caput adstiti imber, noctem hiememque ferens, et inhorruit unda tenebris. Ipsi gubernator pupi Palinurus ab alta, heu! Quis enim tanti cinxerunt aethera nimbi? Quidve, pater Neptune, paras? Sic deinde locutus colligere arma iubet velitisque incumbere remis, obliquatque sinus in ventum, ac talia fatur, magnanime Enea, non, si mihi Iuppiter auctor spondeat, hoc sperum Italiam contingere caelo. Mutata transversa fremunt et vespere ab atro consurgunt venti, atque in nubem cogitur aer. Nec nos obniti contra, nec tendere tantum sufficimus. Superat quoniam fortuna, sequamur, quoque vocet, vertimus iter. Nec litora longe fida rearfrat urna Eryces portusque sicanos, si modo rite me mercevit aremcire astra. Tum pius Aeneas, equidem sic poscere ventos iamgitum et frustra cerno te tendere contra, flecte viam velis. An sit mihi gratior ulla, quove magis fessas optam dimittere naves, quamque Dardaniam tellus mihi servat assistam, et patris Anchisae gremio complectitur Ossa. Haec ubi dicta, petunt portus, et vela secundi intendunt Zephyri, fertur saeta gurgite classis, et tandem lati noti advertuntur harenae. At procul excelso miratus virtus montis adventum sociusque rates occurrit Acestes, horridus in iaculis et pelle libistitis ursi, Troia crinisso conceptum flumen mater quem genuit, veterem non immemorabile parentem gratiter reduces, et gauza laetus agresti excipit, ac fessos opibus solatur amicis. Postera cum primo stellis oriente fugere clara dies, socios in coitum litori ab omni advocat Aeneas, tumulique exigere fatur, Dardanide magna, genus alto a sanguine divum, annuis exactis completur mensibus orbis, ex quo reliquias divinaque ossa parentis condidimus terra maestasque sacravimus aras. Iamque dies, nisi fallor, adest, quem semper acerbum, semper honoratum sic devoluistis habebo. Hunc ego getulus agerem si surtibus exsul, Argolicum mari deprensus et urbi Mycenae, annua vota tamen sollemnisque ordine pompas excicerer, struerumque alteria donis. Nunc ultro ad cineres ipsius et ossa parentis, haudit equidem sine mente, reor, sine numine divum, adsumus et porcis delati intramus amicos. Ergo agite, et laetum cuncti celebremus honorem, poscamus ventos, et haec me sacra quot annis urbi velit posita templi sibi fere ducatus. Bene vobis Troiagene ratus assistes dat numero capita in naves, adhibet penates et patrios epulis et quos colit hospes assistes. Praeterea, si nona diem mortalibus almum aurora extulerit radiusque retexerit orbem, prima ceti teucri panem certamen classis, cuique pedem cursu valet, et qui viribus audax aut iaculo incidit meliorlevibusque sagittis, seu crudo fit pugnam committere caestu, cuncti adsint, meritique expectant praemia palmi. Orfavet omnes, et cingite tempora ramis. Sic fatus, velat materna tempora myrto, hoc Elymus facit, hoc aevi maturus assistes, hoc puer Ascanius, sequitur quos cetera pubes. Ille consilio multis cum milibus ibat ad tumulum, magna mediis comitant caterva. Haec duo rite mero libens cartusia Baccho fundit humi, duo lacte novo, duo sanguine sacro, purpureasque iacit flores, ac talia fatur, salve, sancte parens, iterum salvet, receptae nequiquam cineres, animaque umbraeque paternae. Non licuit fines Italos fataliaque arva, nec tecum Ausonia, quicumque est, quaerere Thebam. Dixerat haec, additus cum lubricus anguis ab imis septem ingens gyros, septena volumina traxit, amplexus placid tumulum lapsusque per aras, caeruleaeque terga noti, maculosus et auro squamam incendibat fulgor, seu nubibus arcus mille iacit varios adverso sole colores. Obstipuit visu Aeneas. Ille agmine longo tandem inter pateras et levia pocula serpens libavit daps, rursusque innotius imo successit tumulo, et depasta alteria liquit. Hoc magis inceptos genitori instruit honores, incertus, genium loci famulam parentis esse putet, cedit benas de more bidents, tatque sues, totidem nigrentis terga iuvencos, venaque fundebat pateras, animamque vocabat Anchisae magnanimisque quaerent remissos. Nec non et socii, qui cuique est copia, lati dona ferunt, vunerunt aras, mactantque iuvencos, ordine locant alii, fusique proherbam subiciunt viribus prunas et viscera turunt. Expectata dies aderat, nonamque serena aurorum Phaethontis equi iam luce viebant, famaque finitimos et clari nomen Assistae ixierat, laeto compolerant litora coetu, visuri neditas, pars et surtur parati. Munera principio ante oculos circoque loquuntur in medio, sacrae tripodes viridesque coronae, et palmae pretium victoribus, armaque et ostro perfusae vestes, argenteaurique talenta, et tuba camisos medio canit agere ludos. Prima pares enunt gravibus certamina remisque tuere ex omni delecti classe carinae. Velocem Mnestheus agit acri remige Pristum, mox Italus Mnestheus, genus a quo nomine Memmi, ingentemque jus ingenti mole Chimeram, urbis opus, triplici pubes quam Dardana versu impellunt, terno consurgunt ordine remi, Sergestusque, domus tenet a quo Sargia nomen, Centauro invehitur magna, Ciliciae Cloantha caerulea, genus unde tibi, Romane Cloanti. Est procul in pelago saxum spumantia contra litora, quod tumitis submersum tunditur olim fluctibus, hiberni condunt ubi sidera chori, tranquillo silet, imitaque tollitur unda campus, et appressa statio gratissima mergis. Haec viridem Aeneas frondenti ex illis metam constituit signum nautis pater, unde reverti scirunt, et longos ubi circumflectere cursus. Tum loca sorte legunt, ipsaque in puppibus auro ductores longe effulgent ostroque decori, cetera populia velatur fronde iuventus, nudatosque humeros oleo perfilsa nitescit. Coincidunt trans striae, intentaque brachia remis, intenti expectant signum, exultantiaque horret corda pavor pulsans, laudumque recta cupido. Inde, ubi clara dedit sonitum tuba, finibus omnes, haudit mora, prosiluere sui, ferit aethera clamor nauticus, adductis spumante freta versa lacertis. Infindunt pariter sulcos, totumque dehiscit convulsum remis rostrisque tridentibus aequor. Non tam praecipites biiugo certamen campum chora puera, ruuntque effusae carcere currus, nec sic emissas aurigae undam chelora concussere iugis pronaeque in verbera pendent. Tum plausu fremituque virum studiisque faventum consonat omne nemus, vocemque inclusa volutant littera, pulsati collaeque clamori resultant. Effugit ante alios primisque ilabitur undis turbam inter fremitumque gas, quem deinde Cloanthus consequitur, melior remis, sed pondera pinus tarda tenet. Post hos aequo discrimine Pristis Centaurusque locum tendunt superior priorum, et nunc Pristis habet, nunc victam praeterit ingens Centaurus, nunc una ambiiunctisque feruntur frontibus, et longa sulcant vada salsa carina. Iamque propinquabant scopulo metamque tenebant, cum princeps mediaque gas ingurgite victor rectorum navis compellat voce Menoeton, quo tantum mihi dexter abis? Huc dirige gressum, litis ama, et laevas stringat sine palmula cautes, alta Maleae teneant. Dixit, sed caeca Meno et saxa timens proram pelagi deturque ad undas. Quo diversus abis, iterum pete saxa, Meno et, cum clamore gas revocabat, et ecce Cloanthum respicit instantem tergo, et propiure tonantem. Ille inter navemque scopulosque sonans radit itere laevum interior, subitoque priorum praeterit, et metis tenet aequora tuta relictis. Tum vero exarcet iuveni dolor ossibus ingens, nec lacrimis corruere geni, saniemque Menoeton, oblitus dacorisque sui sociumque salutis, in mare praecipitem puppe deturbat ab alta, ipse gubernaclo rector subit, ipse magister, hortatorque viros, clavumque ad litora turque. At gravis, ut fundo vix tandem reditus imo est, iam senior Mati doc fluens invest Meno et summa pati scopuli siccaque in rupe recidit. Ilium et labentem Teucri et risere natantem, et salsos rident revomentem pectore fluctus. Haec laeta extrema spes est accensa duobus, surgestionis Phaeaci, junt superior morentem. Surgestus caput ante locum scopulaque propinquat, nec tota tamen ille prior praeeunt carina, parte prior, partem rostro premit aemula Pristis. At media socios instans nave per ipsos hortator Mnestheus, nunc, nunc insurgite remis, Hectorei socii, Troia quos sorte suprema dilugi comites, nunc illis promite vires, nunc animos, quibus ingaetula syrtibus usi, Ionioque mari Maleique sequacibus undis. Non iam prima peto Mnestheus, neque vincere certo, quamquam o, sed superent, quibus hoc, Neptune, dedisti, extremos puteat rediisse, hoc vincite, cives, et prohibet nefas. Ali certamen summo procumbunt, vastis tremit ictibus area puppis, subtrahiturque solum, tum creber anhelitus artus iridaque ora quaeti, sudor fluit undique rivis. Attulit ipse viris optatum casus honorem. Namque furens animi dum proram ad saxa suburgae interior, spatiaque subit surgestus initio, infelices saxus in procurrentibus haesit. Concussae cautes, et occulto in muris rami obnixi crepura, inlalsaque proripa pendet. Consurgunt nautae et magno clamore morantur, ferratasque trudes et acuta cuspide contos expediunt, fractosque legunt ingurgite ramos. At laetus Mnesthea successuque acrior ipso agmine ramorum celeri ventusque vocatus prona pati maria et pelago decurrit apertu. Quillis spelunca subito comita columba, cui domus et dulces latebroso in pumis nidi, fertur in anna volans, plausumque exterita pannis dat tecto ingentem, mox aere lapsa quieto radiit iter liquidum, celeres neque commovet alas, sic Mnestheus, sic ipsa fuga secat ultima pristis aequora, sic illum fert impetus ipsi volentem. Et primum in scopulo luctantem deserit alto Sergestum, brevibusque vatis frustraque vocantem auxilia, et fractis ducentem currere remis. Inde June ipsamque ingenti mole Chimeram consequitur, satit, quoniam spoliata magistro est solus iamque ipso superest in fine Cloanthus, quem peti, et summis adnexus viribus urguit. Tum vero ingeminat clamor, cunctique sequentem instigant studiis, resonatque fragoribus aether. Hi proprium decus et partem indignantur honorem ni teneant, vitamque volunt pro laude passisse, hos successus alit, passunt, quia passi videntur. Et fers aequata caepissent praemia rostris, ni palmas ponto tendens utrisque Cloanthus fudissetque prex, divosque in vota vocisset: Di, quibus imperium est pelagi, quorum aequora curo, vobis laetus ego hoc candentem in litore tuum constituam ante oras, voti reus, extaque salsos pericium in fluctus et vina liquentia fundam. Dixit, iamque imis sub fluctibus audiit omnes Nereidum forsique chorus Panopeaque virgo, et pater ipse manu magna portionis euntem impulit, illa noto Sitius volucrique sagitta ad terram fugit, et portu se condidit alto. Tum satis Anchisa, cunctis ex more vocatus, victorem magna praeconis voce Cloanthum declarat viridique advellat tempora lauro, muneraque in naves Turnos optare iuvencos, venaque et argenti magnum dat fere talentum. Ipsis praecipuus ductoribus addit honores, victori chlamydem auratam, quam plurima circum purpura Maeandro duplici Meliboea cucuit, intextusque puer frondosa regius ita vellosas iaculo cervos cursaque fatigat, acer, anhelante similis, quem praeps ab ita sublimem pedibus rapuit Iovis armiger uncus, longaevi palmas nequaquam ad sidera tendunt custodes, saevitque canem latratus in oras. Atque deinde locum tenuit virtute secundum, levibus huic hamis concerta miraque Trilicem loricam, quam Demoleo detraxerat ipse victor apud rapidum Simoenta sub Ileo alto, donat habere viro, decus et tutamen in armis. Vix illum famuli fagus sogerisque ferebant multiplicem, conixi humeris, indutus et olim Demoleos cursu palenstruos agebat. Tertia dona facit geminos ex aere lebetas, cymbaeque argento perfecta atque aspera sinus. Iamque adeo donati omnes opibusque superbi punices ibant evincti tempora tenus, cum saevo e scopulo multa vix arte revolsus, emissas remis atque ordine debilis uno, in risam sine honore ratem Sergestus agebat. Quilla saepe vi deprensus in aegeri serpens, area quem obliquam rota transiit, aut gravis ictu semina cm liquet saxo lacerumque viator, nequaquam longos fugiens dat corpore tortus, parte ferox, ardensque oculis, et scybula colla arduus attolens, pars vulnera clauda retantat nixantum nodis sic in sua membra plicantem, tali remigio navis se tarda movebat, vela facit tamen, et velis subit ostia plenis. Sergestum Aeneas promisso munere donat, servatam ob navem laeta sociisque reductos. Ali serva datur, operum haudit ignara Minervae, cressigenis, folo, geminique subiubere nati. Hoc pius Acneas misso certamen tendit gramineam in campum, quem collibus undique curva cingebant silvae, mediaque in valle theatri circus erat, quo se multis cum milibus heros concessu medium tulit exstructoque resedit. Haec, qui forte velint rapido contendere cursu, imitat praedes animos, et praemia ponit. Undique conveniunt lucri mixtaque Sicani, Nisus et Euryalus primi, Euryalus forma insignis viridique iuventa, Nisus amore pio pueri, quos deinde secutus regius egregia Priami de stirpe diores, hunc Salius simul et patron, quorum alter Acarnan, alter ab Arcadio Tasiea sanguingentis, tum duo Trinacrii iuvenes, Helymus Panopesque, adsuiti silvis, comites senioris assisti, multi praeterea, quos fama obscura recondit. Aeneas quibus in media sic deinde locutus, accipit haec animis, laetasque advertit mentes, nemo ex hoc numero mei non donatus oviebit. Gnosia bina dabo levato lucida ferro spicula saellatamque argento fere bipinnam, omnibus haec erit unus annos. Tres praemia primi accipiunt flavaque caput nectantur oliva. Primus equum phaleris insignem victor habito, alter Amazoniam fere tramplinamque sagittis Thriseis, lato quam circum amplectitur auro balteus et torreti subnectat fibula gemma, tertius Argolica hac galea contentus abito. Haec ubi dicta, locum capiunt, signaque repente corripiunt spatia audito, limenque relinquunt, effusi nimbo similes, simul ultima signunt. Primus abit longaque ante omnia corpora Nisus emicat, et ventus et fulmines aucere alas, proximus huic, longo sed proximus intervallo, insequitur Salius, spatio post deinde relicto tertius Euryalus, Euryalumque Helymus sequitur, quo deinde sub ipso aequivolat calcemque turit iam calce diores, incumbens numero, spatia etsi plura supersint, transit elapsus prior, ambiguumque relinque. Iamque fere spatio extrema fessaque sub ipsum finem adventabant, laevi cum sanguine Nisus labetur infelix, caesus ut forte iuvencis fusus humum viridisque super madfes reherbis. Haec iuvenis iam victor ovens vestigia presso haudit tenuit solo, sed pronus in ipso concidit imundoque famo Saraci cruor. Non tamen Euryali, non ille oblitus amorum, nam sese opposuit Salio perlubrica surgens, ille autem spissa iacuit revolutus harena. Emicat Euryalus, et munera victor amici prima tenet, plausuque volat fremituque secundo. Post Helymus subit, et nunc tertia palma diores. Haec totum caveae concessum ingentis et ora prima patrum magna Salius clamoribus implet, ereptumque dolo reddi sibi possit honorem. Tuditur favor Euryalum, lacrimaque decori, gratiare et pulchro veniens in corpore virtus. Adiuvat et magna proclamat voce diores, qui subiit palmi, frustraque ad praemia venit ultima, si primi Salio reddentur honores. Tum pater Aeneas vestra inquit munera vobis certa manent, pueri, et palmam movet ordine nemo, me liceat casus miserere insontis amici. Sic fatus, tergum gaetuli immini leonis dat Salio, villis onerosum atque unguibus aures. Haec Nisus, si tanta inquit sunt praemia victus, et te laps aurum miseret, qui munera Niso digna dabis, primam merui qui laude coronam, ni me, qui Salium, fortuna inimica tulisset. Et simul his dictis faciam ostentabat et udo turpia membra famo. Risit pater optimus ali et clipeum efferre iaci, didymonis artem, Neptuni sacro Dionyse depost refixum. Hoc iuvenem egregium praestanti munera donat, post, ubi confecti cursus, et dona peregit, nunc, si cui virtus animusque in pectore praesens, adsit, et evinctis attolit brachia palmis. Sic ait, et geminum pugnae proponit honorem, victoriae velatum auro vitisque iuvencum, onsumitque insignem Galliam solatia victo. Nec mora, continuo vastis cum viribus effert ora dares, magnoque virum se murmure tollit, solus qui paridam solitus contendere contra, itemque ad tumulum, quo maximus accubat Hector, victorem Buteion immani corpore, qui se Bebrycia veniens amici dehente ferebat, perculit, et fulva moribundum extendit harena. Talis prima dares caput altum in proelia tollit, ostenditque humeros latos, alternaque iactat brachia protendens, et verberat ictibus auras. Quaeritur huic alius, nec quis quam ex agmine tanto audet adire virum manibusque inducere quaestus. Ergo alacri, cunctasque putans excedere palma, ne istite aut petas, nec plura moritus tum laevaturum cornu tenet, atque ita fatur, nate dea, si nemo audet se credere pugnae, cui finis standi? Quo me decet usque teneri? Ducere dona iubet. Cunctae simul orfirmabant Dardanidae, retique vero promissa iubebant. Haec gravis Entellum dictis castigat Acestes, proximus ut viridante toro constarat urbi: Entelle, heroum quondam fortissime frustra, tantane tam patiens nullo certamen tolli dona sines? Ubi nunc nobis deus ille magister requiquam memoratus Eryx? Ubi fama paramum Trinacriam, et spolia illa tuis pendentia tectis? Ille sub haec, non laudis amor, nec gloria cessit pulsa metu, sed enim gelidus tardans inecta sanguis hebet, frigentque foeti in corpore vires. Si mihi, qui quondam fuerat, quaeque improbus iste exsultat fidens, si nunc foret illa iuventas, haud et equidam pretio inductus pulchraque iuvenco venissem, nec dona morer. Sic deinde locutus in medium geminos immani pondere quaestus proiecit, quibus acer Eryx in proelia suitus ferre manum, duraque intendere brachia tergo obstipuere animi, tantorum ingentia septem tergibum plumbo insuto ferrique rigebant. Ante omnes stupet ipse dares, longeque recusat, magnanimusque anchisiades et pondus et ipsa huc illuc vincularum immensa volumina versat. Tum senior talis referbat pectore voces: Quid, si quis quaestus ipsius et Hercules arma vidisset, tristemque hoc ipso in litore pugnam? Haec germanus Eryx quondam tuis armigerabit, sanguine cernis adhuc sparsoque infecta cerebro, his magnum Alcidon contristitit, his ego suitus, dum melior vires sanguis dabat, aemula nictum temporibus geminis canebat sparsa senectus. Sed si nostra dares haec Troias arma recusat, idque Pio sedet Enei, prohat auctor Acestes, aequemus pugnas. Eryxus tibi terga remitto, solve metus, et tu Troianos exue quaestus. Haec fatus, duplicem ex humeris reiecit amictum et magnos membrorum artus, magna ossa lacertasque exuit, atque ingens media consisti harena. Tum satis Anchisa quaestus pater extulit equos, et paribus palmas ombram inexuit armis. Constiti in digitos extemplo erectus uterque, brachiaque ad superas interritus extulit auras. Abduxere retro longe capita ardua ubicque, emissantque manus manibus, pugnamque lasa sunt. Ille pedum melior motu, fretusque iuventa, haec membris et molle valens, sed tarda trementi genua labant, vastos quadi aeger anhelitus artus. Multa viri nequaquam inter se volnera iactant, multa cavo lateri ingeminant, et pectore vastos dant sonitus, aratque auras et tempora circum crabra manus, duro crepitant sub volnera malli. Stat gravis Entellus Nisaque immitis eadem, corpore tela moto atque oculis vigilantibus exit. Ille, velut celsum oppugnatque mollibus urbem, Aut montana sedet circum castella sub armis, nunc hos, nunc illos additus, amemque pererat arte locum, et variis adsaltibus inritus erguit. Ostendit dextram insurgens entellis, et alte extulit, ille ictum venientem avertus velox praevidit, celerque elapsus corpore cessit. Entellus vires in ventum effudit, et ultro ipse gravis graviterque ad terram pondere vasto concidit, ut quondam cava concidit aut aere mantho, aut ita in magna radicibus eruta pinus. Consurgunt studiis Teucri et Trinacria pubes, it clamor caelo, primusque accurrit Acestes, aequivumque ab humo miserans attollit amicum. At non tardatus casunique pteritus heros acrior ad pugnam redit ac vim suscitat ira. Tum puter incendit vires et conscia virtus, praecipitemque Daran ardens agit aequor toto, nunc dextra ingeminans ictus, nunc ille sinistra, nec mora, nec requies, quam multa grandine nimbi culminibus crepitant, sic densis ictibus heros creber utraque manu pulsat versatque darda. Tum pater Aeneas procedere longius iras et severe animis Entellum haudit passus acerbus, sed finem imposuit pugnae, fessumque darda eripuit mulcens dictis: Ac talia fatur, infelix, qui tanta animum dementia cepit? Non vires alias conversaque numina sentis? Caede deo. Dixitque et proelia voce diremit. Ast illum fide aequals, genua aegra trahentem, iaque tantumque utroque caput, crassumque crurum ore iaque tantum mixtosque in sanguine dentes, ducant ad naves, galemque onsamque vocati accipiunt, palmam Entello turumque relinquunt. Haec victor, superans animis Tauricae superbus: Nate dea, vosque haec inquit cognoscite, Teucri, et mei qui fuerint iuvenali in corpore vires, et qua servetis revocatum a morte darda. Dixit, et adversae contrastitit ora iuvenci, qui donum adstabat pugnae, durosque reducta libravit dextra media inter cornua caestus, arduus, effratoque inlissit in ossa cerebro. Sternitur exanimisque tremens procumbit humi bas. Ille super tales effundit pectore voces: Hanc tibi, Eryx, meliorem animam pro morte Darides persolvo, haec victor caestus artemque repono. Prote nos Aenea celeri sertor sagitta invitat qui forte velint, et praemia ponit, ingentique manu malum de nave Circe erigit, et volucrem traiecto in fune columbam, quo tendent ferrum, malo suspendit ab alto. Convenere viri, deique tamque area sortem accepit galea, et primus clamore secundo hirtus id ante omnes exit locus Hippocoontis, quem modo navali Mnestheus certamen victor consequitur, viride Mnestheus evinctus oliva. Tertius Eurytus: Tuus, o clarissime, frater, Pandare, qui quondam, iussus confundere foedus, in medios telum torsisti primus Achivos. Extremus galea qui ima subsedit Acestes, auges et ipse manu iuvenem temptare laborem. Tum velites flexos incurvant viribus arcus pro se quisque viri, et depromunt tela pharetris. Primaque per caelum, nervo stridente, sagitta hirtus id iuvenis volucres diverberat auras, et venit, adversaque infigitur arbore molli. Intremuit malus, timuitque exterrita pennis ales, et ingenti sonuerunt omni applausu. Post acer Mnestheus adducto constitit arcu, altipotens, pariterque oculos telumque tendit. Ast ipsum miserandus avem contingere ferro non valuit, nodos et vincula linea ripit, quis inexupetam malo pendebat ab alto, illa notos atque altivolans in nubila fugit. Tum rapidus, iam gitem arcu contenta parito tela tenens, fratrem Eurytusian in puta vocavit, iam vacuo laetam caelo speculatus, et alis plaudentem nigra figit sub nube columbam. Decidit exanimis, vitamque relicit in astris aethereis, fixamque refert delaza sagittam. Emissa solis palma superabut assistes, qui tamen Areas telam contendit in auras, ostentans artemque pater arcumque sonantem. Haec oculis subito obicitur magnoque futurum augurio monstrum, docuit post exitus ingens, sera qui terrifici cessinarunt omina vates. Namque volans liquidis in nubibus arcit harundu, signavitque viam flammis, tenuisque recessit consumpta in ventos, caelo suscipi refisa transcurrunt crinamque volantia sidera ducunt. Attonitus hae sere animis, superosque precati trina crii teucrique viri, nec maximus omen abnuit Aeneas, sed laetum amplexus assistam muneribus cumulat magnis, ac talia fatur: Suum, pater, nam te voluit rex magnus Olympi talibus auspiciis exortum ducere honores. Ipsius Anchisae longaevi hoc munus habebis, cratera impressum sinus, quem Thracius olim Anchisae genituri in magno munere Cisseis fere sui dederat monumentum et pignus amyris. Sic fatu cingit viridante tempora lauro, et primum ante omnes victorem appellat assistam. Nec bonus Eurytusian prelato invidet honori, quamvis solus avem caelo dait ab alto. Proximus ingreditur donis, qui vincula rupit, extremus, volucri qui fixit arundine malum. At pater Aeneas, nondum certamen misso, custodem ad sese comitemque impuebus Iuli Epitidan vocet, et fidem sic fatur ad aurem: Vadace, et Ascanio, si iam pueril paratum agmen habet siccam, cursusque instruxit equorum, ducat avo turmas, et sese ostendat in armis, dacate. Ipse omnem longo desidera circo infusum populum, et campos iubet esse patentes. Instunt pueri, pariterque ante ora parentum frenatis lucent in equis, quos omnes euntes trina crii mirata fremit Troiaque iuventus. Omnibus in moram tonsa coma pressa corona, cornea bina ferunt praephasa hastilia ferro, pars laevis umero far etrus, it pectori summo flexi les obtorti per collum circulus auri. Tres equitum numero turmae, ternaque vagantur ductores, pueri bis sine quemsecuti agmine partito fulgent paribusque magistris. Una acies iuvenum, ducit quam parvis ovantem nomen avi referens priamus tua clara, polite, progenes, auctura Italos quem Thracius albis portat equus bicolor maculis, vestigia primi alba pedis frontemque ostentans arduus albam. Alter aedes, genus unde Atii duxeru Latini, parvus aedes, puerique puer dilectus Iulo. Extremus, formaque ante omnes pulcher, Iulo Sidonio est invectus equo, quem candida Dido esse sui dederat monumentum et pignus amyris. Cetera trina crii pubis senioris assisti fertur equus. Excipiunt plausu pavidos, gaudentque tuentes Dardanidae, veterumque annacunt ora parentum. Postquam omnem lati concessium oculosque suorum lustravere in equus, signum clamori paratis Epitides longe dedit insonuitque flagello. Ali discurrere pares, atque agmina terni diductis solvere chorus, rursusque vocati convertere vias infesta qui tela tulere. Inde alios eununt cursus aliasque recursus adversi spatis, alternisque orbibus orbes impediunt, pugnaciunt simulacra sub armis, et nunc terga fuga nudant, nunc spicula vertunt infensi, facta pariter nunc pace feruntur. Ut quondam Creta fertur labyrinthus in alta parietibus textum caesis itere, ansipitemque mille aes habes dolum, qua signa sequendi falleret indeprensus et inremibilis error, haud et alio Teucrum nati vestigia cursu impediunt texuntque fugas et proelia ludo, delphinum similes, qui per maria umida nando Carpathium Libycumque secunt, luduntque per undas. Hunc moram cursus atque haec certamina primus Ascanius, longum muris cum cingeret Albam, retulit, et priscos docuit celebrare Latinos, quo pueri ipsi modo, siccum quo Troia pubes, Albani docuerunt suos, hin maxima porro accepit Roma, et patriam servavit honorem, Troiaque nunc pueri, Troianum dicitur agmen. Hac celebrata tenus sancto certamina patri. Haec primum fortuna fidem mutata novavit. Dum variis tumulo ruferunt solumnia ludis, iram de caelo misit Saturnia Iuno Iliacum ad classem, ventosque adspirat eunti, multa movens, nyctem antiquum saturata dolorem. Illa, viam celerans per mille coloribus arcum, nulli visa cito decurrit tramite virgo. Conspicit ingentem concursum, et littora lustrat, desertasque videt portus classemque relictam. At procul in sola secreti Troades acta omissam Anchisen flebant, cunctique profundum pontum adspectabant flentes. Heu tot vata fessus et tantum superesse maris, vox omnibus una. Urbem orant, te de pelagi perfer laborem. Ergo intermedia caeca haudit ignara nocendi cognoscit, et faciemque dea vestemque reponit, fit Beroe, temere coni unex longeva doricli, cui genus et quondam nomen nataque fuissent, ac sic Dardanidem medium se matribus infert, o miseri, quas non manus inquit Achaica bello traxerit ad letum patriae sub moenibus. O gens infelix, cui te exitio fortuna reservat? Septuma post Troia exitium iam vertitur aestas, eum freta, cum terris omnes, tot inhospita saxa sideraque mensae ferimur, dum per mare magnum Italiam sequimur fugientem, et volvimur undis. Haec Eryces fines fraterni, atque hospes Acestes, quis prohibet muros iacere et dare civibus urbem? O patria et rapti nequaquam ex hoste Penates, nullane iam Troia dicentur moenia? Nusquam Hectoreos amnes, Xanthum et Simoenta, videbo. Quin agite et mecum infaustas exurite puppes. Nam meae Cassandri per somnum vatis imago ardentes dare visa faces, haec quaerite Troiam, haec domus est inquit vobis. Iam tempus agi res, iuctantis mora proteges. An quot tueri Neptuno, deus ipse faces animumque ministrat. Haec memorans, prima infensum 6 corripit ignem, sublataque procul dextra conas accorruscit, et iacit, arrectae mente stupefactaque corda Iliadum. Haec una e multis, quae maxima natu, pergeo, tot Priami naturam regia nutrix, non Beroe vobis, non haec Rhoeteia, matris, est doricli coni unex, divini signa decoris ardentesque notate oculos, qui spiritus illi, qui vultus, vocisque sonus, vel gressus eunti. Ipsa ego metutam Beroen digressa reliqui aegram, indignantem, tali quod sola caret munera, nec meritos Anchisae inferret honores. Haec effata. At matres primo ancipites oculisque malignis ambigui spectare rates miserum inter amorem praesentis terrae fatisque vocantia regna, cum dea se paribus per caelum sustulit alis, ingentemque fuga sequit sub nubibus arcum. Tum vero attonitae mons tris actique furore conclamant, rapiuntque focis penetralibus ignem, pars spoliant aras, frondem ac virgulta facisque coniciunt. Furit emissus Volcanus habenis transtra per et ramos et pictas abiit puppes. Nuntius Anchisae ad tumulum cuneosque theatri incensus perfert naves humilis, et ipsa respiciunt atram in nimbo volitare favellam. Primus et Ascanius, cursus ut laetus equistus ducebat, sic acer equo turbida petivit castra, nec exanimes possunt retinere magistri. Quis furor iste novus? Quo nunc, quo tenditis inquit, heu, miseri cives? Non hostem inimicaque castra argivam, vestras spes euritis. En, ego vester Ascanius. Galliam antipetes proiecit inanem, qua luto indutus belli simulacra sciebat, excel-erat simul Aeneas, simul agmina Teucrum. Ast illi diversa metu per litora pacem diffugiunt, silvasque et succubi concava furtim saxa petunt, piget inceptae lucisque, suosque mutatae anacunt, excussaque pectore Iuno est sed non id circo flammae atque incendia vires indomitus posuera, uto sub roburi vivit stupa vomens tardum famam, lentusque carinas est vapor, et toto descendit corpore pestis, nec vires horum infusaque flumina prosunt. Tum pius Aeneas umeris abscindere vestem, auxilioque vocare deos, et tendere palmas, Iuppiter omnipotens, si nondum excisus ad unum Troianos, si quid pietas antiqua labores respicit humanos, de flammam evadere classe nuumque, pater, et tenues Teucrum residential eripi leto. Vel tu, quod superest infesto fulmine morti, si mirear, demitte, tuaque haec obrue dextra. Vix haec ediderat, cum effusus imbribus atra tempesta sine more fuerit, tonitraque tremescunt arduatur arum et campi, ruit aethere toto turbidus imber aqua densisque nigerrimis ostris, implenturque super puppes, semiusta madescunt robora, restinctus dunque vapor omnes, et omnes, quot tuae emissae, servati appeste carinae. At pater Aeneas, casu concussus acerbo, nunc huc ingentes, nunc illuc pectore curas mutabat versans, Siculisne resideret arvas, oblitus fatorum, Italisne capisceret oras. Tum senior nautes, unum Tritonia palus quem docuit multaque insignem reddidit arte, haec responsa dabat, vel qui portenderet ira magna deum, vel qui fatorum posceret ordo, iscis Eneian solatus vocibus infit, nate dea, quo fata trahunt retrahuntque, sequamur, quidquid erit, superanda omnis fortuna ferenda est. Est tibi Dardanius divinae stirpis Acestes, hunc cape consilia socium et coni unga volentem, huic trade, emissa superantque navibus, et quos pertesum magna inceptae rerumque. Tuarum est, longivasque sanas ac fessas aequor matres, et quidquid tecum invalidum Machuensque Pericleae est, dilege, et his habeant terra sine moenia fessi, urbem appellabunt permisso nomine Acestem. Talibus insensus dicta senioris amici, tum vero in curas animo diducitur omnes. Et nox atra polum bigas subvecta tenebat, visa dehinc caelo facies delasa parentis Anchisae subito tales effundere voces, nate, mihi vita quondam, dum vita manebat, care magis, nate, ileusus exercite fatis, imperio Iovis huc vanio, qui classibus ignem depulit, et caelo tandem miseratus ab alto est consiliis paer, qui nunc pulcherrima nautes dat senior, lectos iuvenes, fortissima corda, defer in Italiam, gens dura atque aspera cultu debellanda tibi latio est. Thethes tamen ante infernas accede domos, et Averna per alta congressus pete, nate, meos. Non me impia namque Tartara habent, tristes Umbri, sed amoena piarum concilia Elysium qui colerato. Huc casta Sibylla nigrarum multiplicudem te sanguine ducit, tum genus omne tuum, et qui dentur moenia, disces. Iamque vale, turcae medios nox humida cursus, et me saevus aequus Orines adflavit anhelius. Dixerat, et tenuis fugit, suffirmis, in oras. Aeneas, quo deinde ruis, quo proripis, inquit, quem fugis, aut quis te nostris complexibus arcet? Haec memorans cinerarum et sopetos suscitat ignes, Pergamumque larum et cani penetralia vestifer pio et plena supplex veneratura sera. Extemplo socios primumque arca se assistant, et iavis imperium et cari praecepta parentis adocet, et qui nunc animo sententia constet. Haud et mora consiliis, nec ius recusat assistes. Transcribunt urbi matres, populumque voluntem deponunt, animos nil magni laudis agentes. Ipsa transtra novant, flammisque ambisa reponunt robora navigiis, aptant ramosque rudentesque, exigui numero, sed bello vivita virtus. Interea Aeneas urbem desinat aratro sorditurque domos, hoc Ilium et haec loca Troiam esse iubet. Gaudet regno Troianus assistes, indicitque forum et patribus dat ira vocatis. Tum vicina astris, Aricino inverta sedes fundatur Venere Italiae, tumulaque sacerdos ac lucus late sacer additur Anchisaeo. Iamque discipulata novem gens omnes, et aris factus annos, placiti straverunt aequora venti, creber et adsperens rursus vocat Auster in altum. Exauritur procurva ingens per litora flitus, complexi inter se noctemque diemque morantur. Ipsae iam matres, ipsae, quibus aspera quondam visa maris facies et non tolerabile nomen, ire volunt, amemque fugae perfer laborem. Quos bonus Aeneas dicta solatur amicis, et consanguineo lacrimans commendat assisti. Tris Arici vitulos et tempestatibus agnam cedere deinde iubet, solvaque ex ordine funem. Ipsae, caput tonsae foliis evinctis olivae, stans procul in prora pateram tenet, extaque salsos proiciat in fluctus ac vina liquentia fundit. Prosequitur surgens apupi ventus euntes. Certatim socii feriunt mare et aequora verunt. At Venus interea Neptunum exercita curis adloquitur, talesque effundit pectore questus, Iunonis gravis ira nec exacerabile pectus cogant me, Neptune, prex descendere in omnes, quam nec longa dies, pietas nec mitigat ulla, nec iavis imperio fatisque infracta quiescit. Non media de gente frigum equitis nefantes urbem odiis satis est, nec poenam traxi per amem, reliquiis Troia, cineres atque ossa peremptae insequitur, causas tantae siat illa fureris. Ipsi mihi nuper Libycis tu testis in undis quam malum subito exierit, maria omnia caelo miscuit, Aeoliis nequaquam freta procellis, in regnis hoc causa tuis. Persulis ecientiam Troianis matribus actis exussit foede pups, et classe subegit emissa socios ignoti lincere terrae. Quod superest, oro, liceat dare tuta per undas vela tibi, liceat Laurentum attingere Thebram, si concessa peto, si dant ea moenia Parcae. Tum Saturnius haec domitor maris edidit alti, fas omne est, Cytherea, mice te foedera regnis, unde genus tusis, merui quoque, saepe furores compressi, et rabiam tantum caelique marisque. Nec minor in terris, xanthum cementa qui testir, nei mihi cura tui. Cum Troia Achilles exanimata sequens impingeret agmina muris, milia multa daret Leto, gemerentque repleti amnes, nec reperire viam atque evolvere posset in mare se Xanthus, Pelide tunc ego forti congressum Eneian nec dis nec viribus aequis nube cavere pui, cuperem cum vertere ab imo structa mice manibus periuri moenia Troia. Nunc quoque mens eadem perstat mihi, pelte mors. Tutus, quos optas, portus accedet Averni. Unus erit tantum, amissam quem gurgite quaeres, unum pro multis dabitur caput. His ubi laeta dea permulsit pectora dictis, irngit equos auro genitor, spumantiaque addit frena feris, manibusque omnes effundit habenas. Caeruleo per summa levis volat aequora curru, subsidunt undae, Tumijunc sub axe tonanti sternitur aequor aquis, fugiunt vasto aethere nimbi. Tum variae comitum facies, immania sit, et senior glauci chorus, inusque Palaemon, Tritonisque citi, for sic exercitus omnes, laevit Oenanthe Thetis, et Melite, Panopeaque virgo, Nysae, Spioque, Thaliaque, Cymodoceque. Haec patres Eneiae suspensum blandivacissime gaudia pertemptant mentem, iubet ocius omnes attolle molos, intendi brachia velis. Una omnes fecere pedum pariterque sinistros, nunc dextros solvere sinus, una ardua torquent cornua detorquentque, ferunt sua flamina classem. Princeps ante omnes densum Palinurus agebat agmen, ad hunc alii cursum contendere iussi. Iamque fere medium caeli nox humida metam contigerat, placida laxabant membra quae et sub remis fusi perdura sedilia nautae, cum levis aethereis delusus somnus ab astris aera dimovit tenebrosum et dispulit umbras, te, Palinure, putans, tibi somnia tristia portans insonti, puppaque deus cons edit in alta, forbanti similis, funditque has orlo cellas, eicide Palinure, ferunt ipsa aequora classem, aequati spirant aurae, datur ora quieti. Pone caput, fessosque oculos furere labori, ipse ego paulisper pro te tua munera inhibo. Cui vix attollens Palinurus lumina fatur, mene solis placidi vultum fluctusque quietos ignorare iubes? Mene huic confidere monstro? Eneian credum. Quid enim felicibus oris et caelo, totiens deceptus fraude sereni? Talia dicta dabat, clavumque affixus et haerens nusquam omittebat, oculosque sub astra tenebat. Ecce deus ramum Letheo rore madentum, vix soperatum Stygia, super utraque quasit tempora, cunctantique natantia lumina solvit. Vix primos inopina quis laxaverat artus, et super incumbens cum puppis parte revolsi, cumque gubernaclo, liquidas proiecit in undas praecipitum ac socios nequaquam saepe vocantem, ipse volans tenues se sustulit ales ad auras. Currit iter tutum non citius aequor classis, promissaque patris Neptuni interreta fertur. Iamque adeo scopulo Sirenum advecta subebat, difficiles quondam multorumque ossibus albos, tum rauca adsiduo longe sale saxa sonabant, cum pater amisso fluitantem aerare magistro sensit, et ipse ratum nocturnus recit in undis, multa gemens, casaque animum concussus amici Onymium caelo et pelago confus sereno, nudus in ignota, Palinure, iaspis harena. Publi Virgilii Maronis Aeneados liber 6. Sic fatur lacrimans, classeque emittit habenas, et tandem euboicis humerum adlabitur oris. Obvertunt pelago proras, tum dente tenaci ancora fundebat naves, et litora curvi praetexunt puppes. Iuvenem manus emicat ardens litus in Hesperium, quaerit pars semina flammae abstrusa in vena Cilicis, pars densa ferarum tecta rapit silvas, inventaque flumina monstrat. At pius Aeneas arces, quibus altus Apollo praesidet, horrendaque procul secreta Cybellae antrum immanipeti, magnum cui mentem animumque Delias inspirat vates, aperitque futura. Iam subeunt triviae locos atque aurea tecta. Daedalus, ut fama est, fugiens Minoia regna, praepotibus panis auges se credere caelo, insuitum per itere gelidas innavit ad Arctos, Chalcidicaque levis tandem super adstiti arce. Redditus his primum terris, tibi, Phoebe, sacravit remigium alarum, posuitque immania templa. In foribus laetum Androgeo, tum pendere poena Cecropi deiussi miserum, septena quot annis corpora natorum, stat ductis sortibus urna. Contra elata mari respondet gnosia tellus, haec crudelis amor turi, suppostaque furto Pasiphae, mixtumque genus prolesque biformis Minota eurus inest, Veneris monumenta nefandi, haec labor ille domus et inextricabilis error, magnum reginae sed enim miseratus amorum Daedalus ipse dolos tecti ambagesque resolvit, caeca regens felo vestigia. Tu quoque magnam partem opere in tanto, sineret dolor, icaer, habers. Bis conatus erat casus effingere in auro, bis patriae secedere manus. Quin protenus omnia perligerent oculis, ni iam praemissus Achates adforet, atque Phoebe triviaeque sacerdos, di Phoebe glossae, faterque Thalia regi, non hoc ista sibi tempus spectacula possit, nunc gregita intacto septem mactare iuvencos praestiderit, totidem lectus de more bidents. Talibus adfata Eneian, nec sacra morentur iussa viri, Teucros vocet alta in templa sacerdos. Excisum Euboicae latus ingens rupi in antrum, quo lati ducant addita centum, ostia centum, unde ruunt totidem voces, responsa Sibyllae. Ventum erat ad limen, cum virgo. Postcera fata tempus ait: Deus, ecce, Deus! Cui talia fati ante fors subito non voltus, non color unus, non canti mansere comae, sed pectus anhellum, et rabiae fera corda tumant, maereque videri, nec mortali sonans, adflata est numine quando iam propior dei. Cessas in vota precesque, tros ait Enea? Cessas. Neque enim ante dehiscent attonitae magna ora domus. Et talia fata conticuit. Gelidus Teucri per dura cucurit ossa tremor, funditque prex rex pectore ab imo, Phoebe, graves Troia semper miserat labores, Dardanicae parentes direxti tela manusque corpus in Aeacidae, magnas obeuntia terras tot maria intravi duce te, penitusque repostas macellum gentes praetantaque surtibus arva, iam tandem Italiae fugientes prendimus auras, hac Troiana tenus fuerit fortuna secuta. Vos quoque Pergamea iam fas est parcere genti, dique deaque omnes quibus obstiti Ilium et ingens gloria Dardaniae. Tuque, o sanctissima vates, pretia venturi, da, non indebita posco regna misefatis, latio considera Teucros errantesque deos agitataque numina Troia. Tum Phoebo et triviae solido de marmore templum instituum, festasque dies de nomine Phoebi. Te quoque magna manent regnis penetralia nostris, haec ego namque tua sortes arcanaque fata, dicta mea genti, panem, lectosque sacrabo, alma, viros. Foliis tantum ne carmina manda, ne turbida volant rapidis ludibria ventus, ipsa canus auro finem dedit ore loquendi. At, Phoebe nondum patiens, immanis in antro bacchator vates, magnum si pectore possit excussus deum, tanto magis ille fatigat os rabitum, fera corda domans, fingitque premendo. Ostia iamque domus patuere ingentia centum sponte sua, vatisque ferunt responsa per auras, o tandem magnus pelagi defunctae pericli. Sed terrae graviora manent. In regna Laviniae Dardanidae veniunt, mitte hanc de pectore curam, sed non et Venus volunt. Bella, horrida bella, et Thebarum multispumantem sanguine cerno. Non Simois tibi, nec Xanthus, nec Dorica castra defuerint, alius latio iam partus Achilles, natus et ipse dea, nec Teucria dita Iuno usquam oberit, cum tu supplex in rebus agenis quas gentes Italam aut quas non oraveris urbes. Causam ali tanti coni unex iterum hospita Teucri externaque iterum thalami. Tu ne sede mollis, sed contra audentior ito, qua tua te fortuna sinet. Via prima salutis, quod minimae reris, Graia pendetur ab urbe. Talibus ex addito dictis Cumea Sibylla horrendas canit amiges antroque remugat, obscuris vera involvens, ea frena furenti concuti, et stimulos sub pectore verti Apollo. Ut primum cessit furor et rabida ora quaerunt, incipit Aeneas heros: Non ulla labrum, o virgo, nova me facies inopinave surgit, omnia praecipii atque animo mecum ante peregi. Unum oro, quando haec inferni ianua regis dicitur, et tenebrosa palus Acheronte refusu, ire ad conspectum cari genitoris et ora contingat, doceas itere et sacra ostia pandas. Illum ego per flammas et mille sequentia tela irripui his humeris, media qui ex hoste recipi, ille meum comitatus itere, maria omnia mecum atque omnes pelagic mina caelic ferebat, invalidus, vires ultra sortemque senectae. Quin, ut te supplex Paterum et tua limina ad iram, idem orans mandata dabat. Nataque patrisque, alma, precor, miserere, potes namque omnia, nec te nequaquam lucis Hecate praefecit Avernus, si potuit manes arcis Cerconiacus Orpheus, Thricia frita Cythera fidibusque canoris, si fratrem Pollux alterna morte redemit, itque reditque viam totiens. Quid Thesei, magnum quid memorem Alciden? Et me genus ab Iove summo talibus orabat dictis, irasque tenebat, cum secorsa loqui vates, sate sanguine divum, Tros Anchisiad, facilis descensus Averno, noctes atque dies patet atri ianua Tethys, sed revocare gradum superascevatura ad auras, hoc opus, haec labor est pauci, quos aequus amavit Iuppiter, aut ardens evexit ad aethera virtus, disgeniti potuere. Tenent media omnia silvae, Cocytusque sinu lubens circumvenit atro. Quod si tantus amor menti, si tanta cupido est, bis Stygios inare lacus, bis nigra videre Tartara, et insano iuvat indulgere labori, accipe, qui porrigenda prius latet arbori opaca aureis et foliis et lento vimine ramis, Iunoni inferni dicta sacer, hunc taget omnes lucus, et obscuris claudunt convallibus umbrae. Sed non ante datur telluris operta subire, auri comos quamquis deserpserit arbori foedus. Hoc sibi pulchra suum feri Proserpina munus instituit. Primo avulso non deficit alter aureus, et simili frondescit virga metallo. Ergo alte vestiga oculis, et rite repertum carpe manu, namque ipse volens facilisque sequatur, si te fata vocant, aliter non viribus ullis vincere, nec duro poteris convellere ferro. Praeterea iasset exanimem tibi corpus amici unessis totumque instat funere classem, dum consulta pedis nostroque in limine pens. Sedibus hunc refer ante sui et conde sepulchro. Duce nigras picudes, ea prima piacula sunto, sic domum lucos Stygis et regna invia vivis aspicis. Dixit, pressoque obmutuit ore. Aeneas maesto defixis lumina vultu ingreditur, linquens antrum, caecosque vellutat eventus animo caecum. Cui fidus Achates it comes, et paribus curis vestigia figit. Multa inter caeci vario sermone serbant, quem socium exanimem vates, quod corpus humandum diceret. Atque illi Misenum in litore sicco, ut Venera, vident indigna morte peremptum, Misenum Aeoliden, quo non praestantior alter aere scire viros, Martemque accendere cantu. Hectoris haec magna fuerat comes, Hectora circum et lituo pugnas insignis obebat et hasta, postquam illum vita victor spoliavit Achilles, Dardanio nec fortissimus heros addiderat socium, non inferiora secutus. Sed tum, forte cava dum personat aequora concha, demens, et cantu vocat incerta mena divos, aemulus exceptum Triton, si credere dignum est, inter saxa virum spumosa inmersae re unda. Ergo omnes magno circum clamore fremebant, praecipue pius Aeneas. Tum ipsa Sibyllae, haudit mora, festinant flentes, aeramque sepulchra congerere arboribus caelique educere certant. Iter in antiquam silvam, stabula alta ferarum, procumbent piceae, sonat icta securibus ilex, fraxineaque trabes cuneice et fissile robur scinditur, advolvunt ingentes montibus ornos. Nec non Aeneas opera inter talia primis hortatur socios, paribusque accingitur armis. Atque haec ipse suo tristi cum corde velutat, aspectans silvam inmensam, et sic voce precatur: Si nunc se nobis ille aureus arbori ramus ostendat nemori in tanto, quando omnia vir unimium de te vates, Misene, locuta est vixia fatus erat, gemini cum forte columbae ipsa sub aura viri caelo Venere volantes, et viridi satyra solo. Tum maximus heros maternas agnoscit aves, laetusque precatur: Sta duces, O, si qua via est, cursumque per auras dirigite in locos, ubi pinguem dives opacat ramus humum. Tuque, O, dubias ne defice rebus, diva parens. Sic effatus vestigia pressit, observans qui signa ferunt, quo tendere pergant. Passantes illi tantum prodire volando, quantum a se possent oculi servere sequentem? Inde ubi Venere ad fossas Graiae volentis Averni, tollunt se celeres, liquidumque per aera lapsi sedibus optatis gemini super arbore sidunt, discolor undae auri per ramos aura refulsit. Quale solet silvis brumale frigori viscum fronde vir renova, quod non sua seminat arbos, et croceo fetu teretis circumdare truncos, talis erat species auri frondantis opaca illis, sic leni crepitabat Brottia vento. Corripit Aeneas extemplo ovigesque refringit cunctantem, et vatis portat sub tecta Sibyllae. Nec minus interea Misenum in litore Teucri flebant, et cinere ingrato suprema ferebant. Principio pinguem Thetis et roburi secto ingentem struxere pyram, cui frondibus atris intexunt latera, et ferules ante cupressios constituunt, decoruntque super fulgentibus armis. Pars calidos latices et aena undantia flammis expediunt, corpusque lavant fragentis et unguunt. Fit gemitus. Tum membra toro defleta reponunt, purpureisque super vestes, velamina nota, coniciunt. Pars ingenti sub aere feratro, triste ministerium, et subictam more parentum aversi tenuere faciem. Congesta cremuntur turia dona, daps, fusi crateres olivo. Postquam conlapsa cineres et flamma quievit reliquiis vino et bibulam lavare favellam, ossique lecta Cato texit caruneus ino. Idem ter socios puera circumtulit unda, spargens rore laevi et ramo felices olivi, lustravitque viros, dixitque novissima verba. At pius Aeneas ingenti mole sepulchrum imponit, suaque arma viro, remumque tubamque, monte sub aereo, qui nunc Misenus ab illo dicitur, aeternumque tenet per saecula nomen. His actus, propera exsequitur praecepta Sibyllae. Spelunca alta fut vastoque immanis hiatu, scrupi, tuta lacu nigro nemorumque tenebris, quam super haudit ulli poterant impune volantes tendere itere pannis talis caecae halitus atris faucibus effundens supera ad convexa ferebat, unde locum Graiae dixerunt nomine aore non quattuor haec primum nigrantis terga iuvencos constituit, fronteque invergit vina sacerdos, et summas carpens media inter cornua saetas ignibus imponit sacri, libamina prima, voce vocans Hecaten, caelique Erebaque potentem. Supponunt alii cultros, tepidumque crurum suscipiunt pateris. Ipsi atri vel aeris agnaum Aeneas matri Eumenidim magnaque soror ens ferit, sterilemque tibi, Proserpina, vaxam. Tum Stygio regi nocturnas inchoat aras, et solida imponit taurorum viscera flammis, pingui superque oleum infundens ardentibus extus. Ecce autem, primi sub lumine solis et ortus, sub pedibus magire solum, et iuga coepta moveri silvarum, vesic canes ululare per umbram, adventant dea. Procul o procul este, profani, conclamat vates, totoque absistit loco, tu convade viam, vaginaque eripi ferrum, nunc animis opus, Enea, nunc pectori firmo. Tantum effata, furens antro se emisit apertu, ille ducem haudit timidis vadentem passibus aequat. Deae, quibus imperium est animarum, umbraeque silens, et chaos, et Phlegethon, loca nocte scintillate, sit mihi fas audita loqui, sit numini vestro pandere residentiale alta terra et caligine mersas. Ibant obscuri sola sub nocte per umbram, perque domos Tethys vacuas et inania regna, quale per incertam lunam sub luce maligna est itere in silvis, ubi caelum condidit umbra Iuppiter, et rebus nox abstulit atra colorem. Vestibulum ante ipsum, primisque in faucibus orsi luctus et ultrasis posuere cubilia curae, pallentesque habitant morbi, tristisque senectus, et metus, et malesuada fames, ac turpis egestas, terribiles visu formae, laetumque, labosque, tum consanguineus laeti sopor, et mala mentis gaudia, mortiferumque adverso in limine bellum, ferrique Eumenidae thalami, et discordia demens, vipereum crinum vitis inexicruentis. In medio ramos annosoque brachia pundit ulmis opaca, ingens, quam sedum somnia volgo panna tenera ferunt, foliisque sub omnibus haerent. Multaque praeterea variarum monstra ferarum, centauri in foribus stabulant, Scyllaeque biformes, et centum geminis Briareus, ac belua Lernae horrendum stridens, flammisque armata Chimaera, Gorgones Harpyiaeque et forma triserporis umbrae. Corripit haec subita trepidus formidine ferrum Aeneas, strictamque assiem venientibus offert, et, ni docta comes tenue sine corpore vetus admonit volitere cava sub imagine formae, inruat, et frustra ferro diverbere umbras. Hinc via, Tartareaeque fert Acherontis ad undas. Turbidus haec sino vastaque voragine gurges aestuat, et comum Cocyto eructat haere nam. Portae iter has horrendus aquas et flumina servat terribili squalori Charon, cui plurima mento canidis inculta iacit, stant lumina flamma, sordidus ex umeris nodo dependet amictus. Ipse ratem conto subigit, velusque ministrat, et ferruginea subvectat corpora cymba, iam senior, sed cruda deo viridisque senectus. Huc omnes turba ad ripas effusa ruebat, matres atque viri, defunctaque corpora vita magnanimum heroum, pueri inoptique puellae, impositique rogis iuvenes ante ora parentum, quam multa in silvis autumni frigori primo lapsa cadunt folia, aut ad terram gurgite ab alto quam multae glomerantur aves, ubi frigidus annus trans pontum fugit, et terris emittit appressus. Stabant orantes primi transmittere cursum, tendebantque manus ripae ulterioris amore. Novita sed tristis nunc hos nunc accipit illos, ast alios longe submotos arcet harena. Aeneas, miratus enim modisque tumultu, dic ait: O virgo, quid volte concursus ad amum? Quid petunt animi, vel quo discrimine ripas halinquunt, illi remis vata livida verunt? Alli sic breviter fata est longaeva sacerdos, Anchisa generate, deum Syrtis sema proles, Cocyti stagna altivide Stygiamque paludem, de quis irari timent et fallere numen. Haec omnes, quam cernus, inops inhumataque turba est, portae iter ille Charon, hi, quos viet unda, sepulti. Nec ripas datur horrendas et rauca fluenta transportare prius quam sedibus ossa quaerunt. Centum errant annos volitantque haec litora circum, tum dimum admissae stagna exoptata revisent. Constiti anchissa satis et vestigia pressit, multa putans, sortemque animo miseratus inaequam cernit. Ibi maestos et mortis honor carunt Leucaspim et Lyciae ductorum classis Oronten, quos, simul ab Troia ventosa per aequora vectos, obruit Auster, aqua involvens navemque virosque. Ecce gubernator caecae Palinurus agebat, qui Libyco nuper cursu, dum sidera servat, exciderat puppi mediis effusus in undis. Hunc ubi vix multa maestum cognovit in umbra, sic prior adloquitur: Quis te, Palinure, deorum eripuit nobis, media qui sub aequore marcete? Dicage. Namque mihi, fallax haudit ante repertus, hoc uno responso animum delucit Apollo, qui fore te ponto incolumem, finesque canebat venturum Ausoniis. Anne haec promissa fides est? Ille autem, nec te Phoebe Cortina fefellit, dux Anchisaeid, nec me deus aequore marcete. Namque gubernaclum multa sic forte revulsum, cui datus haerebam custos cursusque regebam, praecipitans traxi mecum? Maria aspera iro non ullum pro me tantum saepisse timorem, quam tua ne, spoliata armis, excussa magistro, deficerit tantis navis surgentibus undis. Tris notis hibernas immensa per aequora noctis vexit me violentis aqua, vix lumen quarto prospexi Italiam summa sublimis ab unda. Paludim adnabam terrae, iam tuta tenebam, ni gens crudelis matida cum veste gravatam prensantemque uncis manibus capita aspera montes ferro invasisset, predamque ignara pudisset. Nunc me fluctus habet, versantque in litore venti. Quod te per caeli iucundum lumen et auras, per genitorum auro, per spes surgentis Iuli, eripi me his, invicte, mollis, aut tu me itera minus, namque potes, portusque require velenos, aut tu, si qua via est, si quam tibi diva creatrix ostendit nec enim, credo, sine numine divum flumina tonta paras Stygiamque inare paludem de dextram misero, et tecum me tolle per undas, sedibus ut saltem placidis in morte quiescam. Talia fatus erat, coepit cum talia vates, unde haec, o Palinure, tibi tam dira cupido? Tu Stygias inhumatas aquas amamque severum Eumenidim aspicis, rapamve inusus adibis? Desin fata deum flecti sperare precando. Sed cape dicta memor, duri solatia casus. Nam tua fine timi, longe lateque per urbes prodigis acti caelestibus, occipiebunt, et statuunt tumulum, et tumulo solumni emittunt, aeternumque locus Palinuri nomen habebit. His dictis curae amodi, pulsusque parumper corde dolore tristi, gaudet cognomine terrae. Ergo utere inceptum peragant fluvioque propinquant navita quos iam inde ut Stygia prospexit ab unda per tacitum nemus ire pedemque advertere ripae, sic prior aggreditur dictis, atque increpat ultro: Quis quis es, armatus qui nostra ad flumina tendis, fere age, quid venias, iam istein, et compe rime gressum. Umbrarum hic locus est, somni noctisque sopori, corpora venifica Stygia vectare carina. Nec vero Alcidon me sum laetatus euntem accepisse lacu, nec Thisbe Pirithumque, dis quamquam geniti et convicti viribus essent. Tartaream ille manu custodem in vincula petivit, ipsius Asoleo regis, traxitque trementem, hi dominum Tethys thalamo deducere adorti. Qui contra breviter fata est Amphrisia vates, nullae haec insidiae tales, absiste moveri, nec vim tela ferunt, licet ingens Ioniter antro aeternum latrans exsanguisce terret umbras, casta licet patrui servet Proserpina limen. Troias Aeneas, pietate insignis et armis, Ad genitorem imus Erebi descendit ad umbras. Si te nulla movet tanti petatis imago, at ramum hunc, aperit ramum, qui veste latebat, Anicas. Tumida ex ira tum corda residunt. Nec plura his. Ille admirans venerabile donum fatalis virgae, longo post tempore visum, caeruleam advertit puppim, rapique propinquat. Inde alius animus, qui per iuga longa sedebant, deturbat, laxatque foros, simul accipit alveo ingentem ennion. Gemuit sub pondere cymbus utilis, et multum accepit rimis appalutam. Tandem trans fluvium incolumes vatemque virumque informi limo glaucaque exponit in ulva. Cerberus haec ingens latratu regna trifossae personat, adverso recubans immanes in antro. Cui vates, horror evitans iam colla colubrae, mel soperatum et medicatis frugibus offimobisset. Ille fame rabida tria guttura pandens corripit obiectam, atque immania terga resolvit fusus humi, totoque ingens extenditur antro. Occupat Aeneas aditum custode sepultu, evaditque celeripam inri me bilis undi. Continuo auditi voces, vagitus et ingens, infantumque animae flentes in limine primo, quos dulcis vitae ex sortes et abubere raptos abstulit atra dies et funere mercete acerbo, hos iuxta falso damnati crimine mortis. Nec vero has sine sorte dati, sine iudice, sedes, quasi terminus urnam movet, ille silentem consilium quaevocat vitasque et crimina discit. Proxima deinde tenent maesti loca, qui sibi letum insint peperere manu, lucemque perassae projicere animis. Quam vellent aethere in alto nunc et pauperiem et duros perferre labores. Fas obstat, tristisque palus inamabilis undi alligat, et noviens Styx interfusa coercit. Nec procul hinc partim fusi monstrantur in omnem lugentes campi, sic illos nomine dicunt. Haec, quos durus amor crudelitabe perredit, secreti celantque calles et murtia circum silva tegit, ceu re non ipsa in morte relinquunt. His phaedram procrimque locis, maestumque Eriphylon crudelis nati monstrantem vulnera, cernit, Evadnenque et Pasiphaen, his Laodamia it comes, et iuvenis quondam, nunc femina, sinus, rursus et in veterem fato revoluta figuram. Inter quas fene Saracens a vulnera Dido errabat silva in magna, quam Troios heros ut primum iuxta stetit anno vitque per umbras obscuram, quillem primo qui surgere mens aut videt, aut vidisse putat per nubila lunam, demisit lacrimas, dulcique adfatus amore est, infelices Dido, verus mihi nuntiis ergo venerat extinctam, feroci extrema secutam? Funeris heu tibi causa fui. Per sidera iro, per superos, et si qua fides tellure sub ima est, invitus, regina, tuo delittere cessi. Sed me iussa deum, qui nunc has ire per umbras, per loca senta situ cogant noctemque profundam, imperius agere sui, nec credere quivi hunc tantum tibi me desechu fere dolorem. Siste gradum, tu qui aspectu ne subtrahi nostro. Quem fugis? Extremum fato, quod te adloquor, hoc est talibus Aeneas ardentem et torva tuantem lenebat dictis animam, lacrimasque sciabunt. Illa solo fixos oculos aversa tenebat, nec magis incepto vultum sermone movetur, quam si dura silex aut stet Marpessa cautes. Landum corripuit caecae, atque inimica refugiat in nemus umbriferum, coni unex ubi pristinus illi respondet curis aequatque socius amarum. Nec minus Aeneas, casu concussus initio, prosequitur lacrimis longe, et miseratur euntem. Inde datum multor itur. Iamque arva tenebant ultima, qui bello clari secreta frequentant. Haec illi occurrit Tityus, hic inclutus armis Parthenopaeus et Adraste pallantis imago, haec multum flati ad superos bellici caducae Dardanidae, quos ille omnes longo ordine cernens ingemuit, Glaucumque Medontici Thersilochumque, tris ante Neridas, serrarique sacrum Polyphoeton, Aethiumque, Antium currus, Antium arma tenentem. Circumstant animi dextra laevaque frequens, nec vitae semel satis est, iuvat usque moriri, et confer gradum, et veniendi disere causas. At denam proceres Agamemnoniaque phalanges ut videre virum fulgentiaque arma per umbras, ingenti trepidare metu, pars vertere terga, seu quondam petiere rates, pars tollere vocem exiguam, inceptus clamor frustratur hiantes. Atque hic Priam iden laniatum corpore toto Deiphobum videt et lacerum crudeliter ora, ora manusque ambas, populataque tempora raptus auribus, et truncas inhonesto vulnera naris. Vix adeo annovit pavidentum et dira tagentem supplicia, et natis compellat vocibus ultro: Deiphobe armipotens, genus alto a sanguine Teucricis tam crudeles optavit sumere poenas? Cui tantum de te eloquit? Mihi fama suprema nocte tulit fessum vasta te sede Pelasgum procubi super confusae strages acervum. Tunc ego me tumulum Rhoeteo litori inanem constitui, et magna manes ter voce vocavi. Nomen et arma locum servent te, amis, nequivi conspicere, et patria decedens ponere terra. Ad qui Priamides: Nihil o tibi amis relictum, omnia Deiphobo solvisti et funeris umbras. Sed me fata mea et salus exitiale lacini his mercere mollis, illa haec monumenta relicit. Namque ut supremam falsa inter gaudia noctem agere imus, nosti, et Nemeam meminisse necesse est cum fatalis equa saltu super ardua venit Pergama, et armatum peditum gravis attulit alvo, illa, coram simulans, evanx orgia circumducebat Phrygias, flammam media ipsa tenebat ingentem, et summa Danaos exarsa vocabat. Tum me, confectum curis somnoque gravatum, infelices habet thalamus, pressitque iacentum dulcis et altaquis placidaque simillima morti egregia interea coni unex arma omnia tectis emovet, et fidem capiti subduxerat onsam, intra tecta vocat Menelaum, et limina pundit, scilicet id magnum sperans forme unus amanti, et famam extingui veterem sic posse malorum. Quid morer? Irrumpunt thalamo, comes additur una hortator celerra Mealides. Di, talia Graius instaurat, piosi poenas ore reposco. Sed te qui vivum casus, age, fere vicissim, attulerint pelagian Venus erroribus actus, en monitu divum? En qui te fortuna fatigat, ut tristes sine sole domos, loca turbida, adires. Hac vi sermonem rosis Aurora quod reges iam medium aethereo cursu traicerat accem, et fers omne datum traherent per talia tempus, sed comes admonuit, breviterque adfata Sibylla est, nox ruit, Enea, nos flendo ducimus horas. Hic locus est, partes ubi se via findit in ambas, dexteraque Tethys magna sub moenia tendit, hac iter Elysium nobis, at laeva malorum exercit poenas, et ad impia Tartara mittit Deiphobus contra, nec vi, magna sacerdos, disce eadem, explebo numerum, reddarque tenebras. I decus, I, nostrum, melioribus utere fatis. Tantum effatus, et in furbo vestigia torsit. Respicit Aenea subito, et sub rupe sinistra moenia lata videt, triplici circumdata muro, qui rapidis flammis ambit torrentibus amnis, Tartareus Phlegethon, torquetque sonantia saxa porta adversa ingens, solitaque adamanti columnae, vis ut nulla virum, Non ipsi accendere bello caelico le velent, stat feria turris ad auras, Tisiphoneque sedens, palla succincta cruenta vestibulum ex somno servat noctisque dicaque, hin exaudire gemitus, et saeva sonare verbera, tum stridere ferae, tractaeque catenae constiti Aeneas, strepitumque exterritus hausit. Qui celerem facies, o virgo, efferre, quibus verguntur poenas? Quis tantus plangere ad auras? Tum vates sic orsiloqui, dux inclute Teucrum, nulli fas casto sceleratum insistere limen, sed me cum lucis Hecate praefecit Avernus, ipsa deum poenas docuit, perque omnia duxit. Noseas haec Rhadamanthus habet, duri sima regna, castigatque auditque dolos, subigitque fatiri, qui quis apud superos, furto laetatus igni, distilit in ceram commissa piacula mortem. Continuo sunt ultrix accincta flagello Tisiphone quadi insultans, torvisque sinistra intentans angues vocat agmina saeva sororum. Tum dimum Horosano stridentes cardine sacrae panduntur portae. Cernis custodia qualis vestibulo sedeat, facies qui limina servet? 53 immanes hiatibus Hydra saeviurentis habet sedem. Tum Tartarus ipse bis patet in praecepts tantum tenditque sub umbras, quantus ad aetherium caeli suspectus Olympum. Haec genus antiquum terrae, Titania pubes, fulmine deique defundo volvuntur in imo. Haec et aloides geminos immania vitae corpora, qui manibus magnum rescindere caelum addressi, supra scaevem detridere regnis. Vidi et crudeles dantem Salmoni poenas, dum flammis Ioves et senetus imitator Olympi. Quot tua haec invectus equis et lampada quas sans per Graium populos mediaeque per Elytes urbem ibat ovens, divumque sibi possebat honorem demens, qui nimbos et non imitabile fulmen aeri et cornu pedum pulsu simularet equorum. At Pater omnipotens densa inter nubila telum contorsit, non ille faces nec fumea taedes lumina, praecipitumque immani turbine audit. Nec non et Tidian, terrae omniparentis alumnum, cernere erat, per totam novem cui iubere corpus porrigitur, rostroque immanes voltur obunco immortale aequor tondens fecundaque poenas viscera, rematurque epulis, habitatque sub alto pectore, nec fibris reques datur ulla re natus. Quid memorum lapithats, Ixion Opeirithumque, quos super atra silex iam iam lapsura cadenticae imminet adsimilis, lucent genialibus altus aurea fulcra torus, epulaque ante ora parati regifico luxu, furiarum maxima iuxta occubat, et manibus prohibet contingere mensas, exsurgitque faciem attolens, atque intonat ore. Haec, quibus invisi fratra, dum vita manebat, pulsatusve parens, et fraus in exiclienti, aut qui divitis soli incubuere repertis, nec partim posuere sui, qui maxima turba est, cuique ob adulterium caecae, cuique arma secuti impia nec veriti dominorum fallere dextras, inclusi poenam expectant. Ne quaere dicere quam poenam, aut qui forma viros fortunave mercete. Saxum ingens volvunt alii, radiisque rotarum districti pendent, sedet, aeternumque sedebit, infelix Theseus, phlegyasque miserrimus omnes admonet, et magna testatur voce per umbras, discite iustitiam moniti, et non temere divos. Venditet haec auro patriam, dominumque potentem imposuit, fixit leges pretio atque refixit, haec thalamum invasit natae vetutosque hymeneos, ausi omnes immani nymphas, ausoque potati. Non, mihi linguae centum sint auraque centum, ferrea vox, omnes celerem comprondere formas, omnia poenarum percurrere nomina possim. Hecuba dicta dedit Phoebe longaeva sacerdos, sed imh, carpaviam et susceptum perfus munus, adceleramus ate, Cyclopum educta caminis moenia conspicio atque adverso fornis portus, haec ubi nos praecepta iubent deponere dona. Dixerat, et pariter, gressi per opaca virum, corripiunt spatium medium, foribusque propinquant. Occupat Aeneas aditum, corpusque recenti spargit aqua, ramumque adverso in limine figit. His dimum exactis, perfecto munere divi, devenire locos laetos et amoena virecta fortunatorum nemorum sedesque beatas. Largere haec campos aether et lumen vesti purpureo, solemque suum, sua sidera norint. Pars in graminis exercent membra palustris, contendunt luto et fulva luctantur harena, pars pedibus plaudunt choreas et carmina dicunt. Nec non Thraseius longa cum veste sacerdos obliquitur numeris septem discrimina vocem, iamque eadem digitus, iam pecten pulsat eburno. Haec genus antiquum Teucri, pulcherrima proles, magnanimi heros, nati melioribus annis, illusque Assaracusque et Troia Dardanus auctor. Arma procul currusque virum miratur inanes. Stant terra defici hastae, pacemque soluti per campum pascuntur equi. Qui gratia currum armarumque fut vivis, qui cura nitentis pascere equos, eadem sequitur tellure repostos. Conspicit, ecce, alios dextra laevaque per herbam vesantis, laetumque choro paeania canentis inter odoratum lauri nemus, unde superne plurimus Eridani per silvam volvitur amnis. Haec manus ob patriam pugnando vulnera passi, quaeque sacerdotes casti, dum vita manebat, quaeque pii vates et Phoebo digna locuti, inventas autque vitam excoluere per artes, quaeque sui memores alios fecere mirando, omnibus his novia cinguntur tempora vita. Quos circumfusos sic est adfata Sibylla, museum ante omnes, medium nam plurima turba hunc habet, atque humerus ex tantum suspicit altus, dicit, felices animi, tuque, optime vates, qui regio Anchisen, quis habet locus? Illius ergo venimus, et magnos Arabi transnavimus amnes. Atque huic responsum paucis eta reddidit heros, nulli certa domus, lucis habitamus opacis, riparumque toros et prata recentia rivis incolimus. Sed vos, si fert eta corde voluntas, hoc superate iugum, et facili iam tramite cistam. Dixit, et antetulit gressum, camposque nitentis desuper ostentat, dehinc summa cacumina linquunt. At pater Anchises pennata convalla virenti inclusas animas superumque ad lumen iteras lustrabat studio recolens, amemque suorum forte recensabat numerum currosque nepotes, fataque fortunasque virum moresque manusque. Isque ubi tendentem adversum per gramina videt Eneian, alacri palmas utrisque te tendit, effusique genus lacrimae, et vox excidit ore: Venisti tandem, tuaque expectata parenti vicit itere duram pietas? Dater oritori, nate, tua, et notas audire et reddere voces. Sic equidem tu spem animo rebarque futurum, tempora dinumerans nec me mea cura fefellit. Quas ego te terris et quanta per aequora vectum accipio. Quantis iacte tatum, nate, pericle! Quam me tui, ne quid Libyae tibi regna nocerent. Ille autem, tua me, genitor, tua tristis imago, caepius occurrens, haec limina tendere audit, stant saltirino classes. Da iungere dextram, da, genitor, tuque amplexu ne subtrahi nostro. Sic memorans, largo flatu simul origebat. Ter conatus ibi collo dare brachia circum, ter frustra comprensa manus effugit imago, par levibus ventis volucrumque simillima somno. Interea videt Aeneas in valle reducta seclusum nemus et virgulta sonantia silvis, Lethaeumque, domos placitasque praenatat, amem. Hunc circum innumerae gentes populique volebant, ac velut in pratis ubi apes aestate serena floribus incidunt variis, et candida circum lilia funduntur, strepit omnis murmur campus. Horrescit visu subito, causasque requirit insius Aeneas, qui sint ea flumina porro, quae viri tanto compulerint agmine ripas. Tum pater Anchises: Animae, quibus altera fato corpora dabentur, Letheae ad fluminis undam securos latices et longa oblivia putant. Has equidem memorare tibi atque accendere coram iam pridem hanc proelem cupio enumerare meorum, quo magis Italia mecum laetere reperta. O pater, an aliquas ad caelum hin ire putandum est sublimis animis, iterumque ad tarda reverti corpora? Qui lucis miseris tam dira cupito? Dicam equidem, nec te suspensum, nate. Tanbo suscipit Anchises, atque ordine singula pundit. Principio caelum ac terras camposque liquentis lucentemque globum lunae Titaniaque astra spiritus intus alit, totum confusa per artus mens agitat molem et magno se corpore misit. Inde hominum pacudumque genus, vitique volantem, et qui marmoreo fert monstra sub aequore pontus. Igneus est alis vigor et caelestis origo seminibus, quantum non noxia corpora tardant, terrenaque hebetant artus moribundaque membra. Hin metuuntque cupiuntque, dolentque gaudentque, neque oras despiciunt clausi tenebris et carcere caeco. Quin et supremo cum lumen vita relicit, non tamen omne malum miseris nec funditus omnes corporeae exdunt pestes, penitusque necesse est multa diu concerta modis inolescere miris. Ergo exercentur poenis, veterumque malorum supplicia expendunt, alii panduntur inanes suspensi ad ventos, alii subgurgite vasto infectum eluitur salis, aut exuritur igne, quisque suos patimur manes, exinde per amplum mittimur Elysium, et pauci laeta arvaton muse, dunque longa dies, perfecto temporis orbe, concretum eximit labem, purumque relinquit aetherium sensum atque ore simplicis ignem. Has omnes, ubi mille rotum volvere per annos, Letheum ad fluvium deus evocat agmine magno, scilicet immores supera ut convexa revisent, rursus et incipiant in corpora vel reverti. Dixerat Anchises: Natumque unoque Sibyllam conventus trahit in medios turbamque sonantem, et tumulum capit, unde omnes longo ordine possit adversos legere, et venientem disere vultus. Nunc age, Dardanium prolem qui deinde sequatur gloria, qui maneant Itala dehente nepotes, inlustris animis nostrumque in nomen iteris, expe diem dictis, et te tua fata dospo. Ille, vides, puera iuvenis qui nititur hasta, proxima sorte tenet lucis loca, primus ad auras aethereas Italo commixta sanguine surgit, Silvius, Albanum nomen, tua postima proles, quem tibi longaevo seram Lavinia coni unexi ducit silvis regem regumque parentem, unde genus longa nostrum dominabitur alba. Proximus ille proces, Troianae gloria gentis, et Capys, et Numitor, et qui te nomine reddit Silvius Aeneas, pariter pietate vel armis egregius, si umquam regnandum acceperit Albam. Qui iuvenes quantus ostentant, aspice, vires, atque umbrata gerant civili tempora quercu. Hi tibi Nomentum et Gabios urbemque Pidenam, hi Collatinas imponent montibus arces, Pometios castrumque inui Bolamque Corumque. Haec tum nomina erunt, nunc sunt sine nomine terrae. Quin et avo comitem Mavortius atte Romulus, Assaraci quem sanguinis Ilia mater educit. Vidin, ut gemini stant virtus Christi, et pater ipse suo superum iam signat honor? En, huius, nate, auspiciis illa includit Roma imperium terris, animo aequabit Olympo, Septemguna sibi muro circumdabit arces, felix prole virum, quilus Berecynea mater invehetur curru Phrygias turrita per urbes, laeta deum partu, centum complexa nepotes, omnes caelicolas, omnes supera alta tenentes. Huc geminas nunc flectaces, hanc aspice gentem Romanasque tuas. Haec Caesar et omnes Iuli progenies magnum caeli ventura sub accem. Hic vir, hic est, tibi quem promitti caepius audis, Augusta Caesar, divi genus, aurea condet saecula qui rursus Latio regnata per arva Saturno quondam, super et Garamantes et Indos perferret imperium, iacit extra sidera tellus, extra anni solisque vias, ubi caeli fer Atlas accem numero torquae stellis ardentibus aptum. Huius in adventum iam nunc et Caspia regna responsus horrent divum et Maeotia tellus, et septem gemini turbant trepida ostia Nili. Nec vero Alcides tantum telluris obivit, fixerit aripedem cervam licet, aut Erymanthi pocuerit nemora, et Lernum tremefecerit arcu, nec, qui Pampinis victor iuga flectit habenis, liber, agens celso nisi divertis tigris. Aut dubitamus adhuc virtute extendere vires, aut metus Ausonia prohibet consistere terra? Quis procul ille autem ramis insignis olivae sacra ferens? Nescio crines incinaque mente regis Romani, primus qui legibus urbem fundabit, curibus parvis et paupera terra missus in imperium magnum. Cui deinde subabit, otia qui rumpit patriae residesque movabit tulis in arma viros et iam desueta triumphis agmina. Quem iuxta sequitur iactantior Ancus, nunc quoque iam Nemeam gaudens popularibus oris. Vis et Tarquinios regis, animamque superbam ultores Bruti, facesque videre receptos. Consulis imperium haec prima saevusque secures accipiet, natosque pater nova bella movent ad poenam pulchra pro libertate vocabit. Infelix, utcumque ferent ea facta minores, vincit amor patriae laudumque immensa cupido. Quin Decios Drusosque procul saevumque securi aspice torquatum et referentem signa Camillam. Illi autem, paribus quos fulguri cernis in armis, concordes animi nunc et dum nocte premuntur, heu quantum inter se bellum, si lumina vitae attigerint, quantas acies stragemque. Aggeribus socer Alpinus atque Arsamonis descendens, genere adversus instructus Eois. Ne, pueri, ne tanta animis adsucite bella, neu patriae volitas in viscera vertite vires, tuque prior, tu pars, genus qui ducis Olympo, prois tela manu, sanguis meus, ille triumphata Capitolia ad alta Coryntho victor agit currum, caesus insignis Achives. Eruet ille Argos Agamemnoniusque Mycenas, ipsumque Acidon, genus armipotentis Achilli, ultus avus Troia, templa et temerata Minervae. Quis te, magne Cato, Tacitum, aut te, Cossi, relinque? Quis Gracchugenis, aut geminos, duo fulmina belli, caepietas, cladem Libyae, parvaque potentem fabricium vel te sulco Cirrhane, Sarentum? Quo fessum rapides, Fabii? Tu maxumus ille es, unus qui nobis cunctando restituis rem. Excudant alii spirantia mollius aera, credo equidem, vivos ducent de marmore vultus, orabunt causas melius, caelique meatus describant ratio, et surgentia sidera dicent, tu regere imperio populos, Romane, memento, hae tibi erunt artes, pacisque imponere morum, parcere subictus, et debellere superbos. Sic pater Anchises, atque haec morentibus addit: Aspice, ut insignis spoliis Marcellus epimes ingreditur, victorque viros supereminat omnes. Haec rem Romatam, magno turbanti tumultu, sistet, externet poenos Gallumque rebellem, tertiaque arma patri suspendet capta Caerina. Atque Cneius, una namque ire videbat egregiam forma iuvenum et fulgentibus armis, sed frons laeta parem, et deicto lumina vultu: Quis, pater, ille, virum qui sic comitatur euntem? Filius, an aliquis magna de stirpe nepotem? Quis strepita circa comitem? Quantum instar in ipso! Sed nox atra caput tristi circumvolat umbra. Tum pater Anchises, lacrimis ingressas obortis: O nate, ingentem luctum ne quaeritorum, ascendent terris hunc tantum fata, neque ultra esse sinent. Nemeam vobis Romana propago visa potens, superi, propria haec si dona fuissent. Quantos ille virum magnam Mavortis ad urbem campus agit gemitus, vel qui, Librine, videbis funera, cum tumulum praeterlabare recentem. Nec puer Iliaca quis quam de gente Latinos in tantum spe tollit avus, nec Romula quondam ullo se tantum tellus iactabit alumno. Heu pietas, heu prisca fides, invictaque bello dextera! Non illi se quis quam impune tulisset obvius armato, seu cum pedace ireret in hostem, seu spumantis equi foderet calcaribus armis. Heu, miserande puer, si qua fata aspera rumpas, tu Marcellus eris. Manibus date lilia plenis, purpureas spargam flores, animamque nepotes his saltem adcumulem donis, et fungar inane munera. Sic tota pacem reginae vagantur aris in campis latis, atque omnia lustrant. Qui postquam Anchises natum per singula duxit, incenditque animum famae venientis amore, ex imbelli viro memoraque deinde gerenda, laurentisque docet populos urbemque Latini, et quoquemque modo fugiatque feratque laborem. Sunt geminae somni portae, quarum altera fertur cornea, qua varies facilis datur exitus umbris, altera candenti perfectum nitens elephantu, sed falsa ad caelum mittunt insomnia manes. His ubi tum natum Anchises unaque Sibyllam prosequitur dictis, porta qui emittit eburna, ille viam secat ad naves sociusque revisit, tum se ad Caiati recto fert litori portum. Ancora de prora iacitur, stant litori pups. Publi Vergilii Maronis Enidos liber 7. Tu quoque litoribus nostris, Annia nutrix, aeternam moriens famam, Caiata, dedisti, et nunc servat annos sedem tuus Osiccae nomen Hesperia in magna, si qua est ea gloria, signat. At pius exsequiis Aeneas rite solutus, agere composito tumuli, postquam alta quaerunt aequora, tendit iter velis portumque relinquit. Adsperant aurae in noctem nec candida cursus luna negat, splendet tremulo sub lumen pontus. Proxima Cirsii ratuntur litora terrae, dives inaccessos ubi Solis filia lucos adsiduo resonat cantu tectisque superbis urit odoratam nocturna in lumina cedrum, arguto tenuis percurrens pecten telas. Hinc exaudire gemitus iraeque leonem vincla recusantem et sera sub nocte rudentem, saetigeraque susatque in praesipibus ursi severe ac formae magnorum ululare luparum, quos hominum ex facie dea saeva potentibus herbis induerat Circe in vultus ac terga ferarum. Qui ne monstra pii paterentur talia atros delati in portus neu litora dira subirent, Neptunus ventis impelvit vela secundis atque fugam dedit et praeter vada fervida vexit. Iamque rubescebat radiis mare et aethere ab alto Aurora in roseis fulgebat lutea bijus, cum venti posuera omnisque repente recidit flatus et in lento luctantur marmore tonsae. Atque haec Aeneas ingentem ex aequore lucum prospicit. Hunc inter fluvio Tiber aenuosa mono verticibus rapidus et multa flavus harena in mare prorumpit. Variae circumque supraque adsuetae ripis volucres et fluminis alveo aethera mulcebant cantu lucaque volabant. Flectere iter sociis terraeque advertere prores imparat et laetus fluvio succedit opaco. Nunc age, qui regis, Erato, qui tempora rerum, quis Latio antiquo fuerit status, advena classem cum primum Ausonias exercitus appulit oris, expe diem et primi revocabo exordia pugnae. Tu vatim, tu, diva, mone. Dicam horrida bella, dicam acies actosque animis in funera regis tyrannumque manum totamque sub arma coactam Hesperiam. Maior rerum mei nascitur ordo, maius opus moveo. Rex arva Latinus et urbes iam senior longa placitas in pace regebat. Hunc Fauno et Nympha genitum laurente Marica accipimus, Fauno Picus pater isque parentum te, Saturn, refert, tu sanguinis ultimus auctor. Filius huic fato divam prolesque virilis nulla fut prima qui oriens erepta iuventa est sola domum et tanta servebat filia sedes, iam matura viro, iam plenus nubilis annis. Multi illum magno e Latio tota qui petebant Ausonia. Pete ante alios pulcherrimus omnis Turnus, avus atavisque potens, quem regia coniunx ex adiungi generum mero properebat amore, sed variis portenta deum terroribus obstant. Laurus erat tecti medio in penetralibus altus, sacra comam multosque metu servita per annos, quam pater inventum, primas cum conderet arces, ipse ferebatur Phoebo sacrasse Latinus laurentisque ab ea nomen posuisse colinas. Huius ape summum densi, mirabile dictu, stridore ingenti liquidum trans aethera vecti, ab satyra apicem, ex pedibus per mutua nexus examen subitum ramo frondente pependit. Continuo vates, externum cernimus, inquit, adventere virum et partis petere agmen easdem partibus ex isdem et summa dominare arce. Praeterea, castus attulit dum altera Thetis et iuxta genitorum adstat Lavinia virgo, visa, nymphas, longis comprondere crinibus ignem, et comam ornatam flamma crepitant cremare regalisque accensa comas, accensa coronam insignem gemmis, tum fumata lumen fulvo involvi ac totis Volcanum spargere tectis. Id vero horrendum ac visu mirabile feri, namque fore inlustram fama fatisque canebant ipsum, sed populo magnum portendere bellum. At rex sollicitus mons tris oracula Fauni, Fotidici, genitoris, addit lucosque sub alta consulit Albunea, nemorum qui maxima sacro fonte sonat saevamque exsulit opaca Mephitim. Hinc Itali gentes omnisque enotria tellus in dubiis responsa potunt, huc dona sacerdos cum tulit et Caesarem ovium sub nocte silenti pellibus incubit strata somnosque petivit, multa modis simulacra videt volitantia miris et varias audit voces fruterque deorum colloquio atque imis Acheronta adfatur Avernus. Haec et tum pater ipse patens responsa Latina centum lanigeras mactabat ritebidentis atque harum effultus tergo stratisque iascebat veleribus, subita ex alto vox reddita luco est, ne pete conubiis natum sociare Latinus, o mea progenies, thalamus neu crede paratis, externi veniunt generi, qui sanguine nostrum nomen in astra ferunt quorumque stirpi nepotes omnia sub pedibus, qua sole utrumque recurrens aspicit Oceanum, vertique regiaque videbunt. Haec responsa patris Fauni monitusque silenti nocte datos non ipse suo premit ore Latinus, sed circum late volitans iam fama per urbes Ausonias tulerat, cum Laomedontia pubes graminea ripae religavit abigere classem. Aeneas primaque duces et pulcher Iulus corpora sub ramis deponunt arboris alti instituuntque daps et odorea liba per herbam subiciunt epulis, sic Iuppiter ipse munebat, et Cereale solum pomis agrestibus augeant. Consumptus haec forte aliis ut vertere morsus exiguam insererum penuria audgit etendi et violare manu malisque audacibus orbem fatalis crustae patulus nec parcere quadris, huius encheum mensis consumimus, inquit Iulus, nec plura adludens. Ea vox audita labrum prima tulit finem, primamque loquentis ab ore irripuit pater ac stupefactus numini pressit. Continuo, salve fatis meae debita telesvisque, ait, O fiti Troia salvate Penates, haec domus, haec patria est genitor mei Italia namque, nunc repito, Anchises fatorum arcana relicit, cum te, nate, fames ignota ad litora vectum accisis coget dapibus consumere mensas, tum sperare domos defecias ibique memento prima loquere manu mollere cogere tecta. Haec erat illa fames, haec nos suprema manebat, exiliis positura majum. Quare agite et primo late cum lumen solisque loca, quive habeant homines, ubi moenia gentis, vestigemus et oportu diversa petimus. Nunc pateras libate iavi precibusque vocate Anchisen genitorum, et vina reponite mensas. Sic deinde effatus frondenti tempora ramo implicat et genium qui loci primamque deorum tellurem nymphosque et adhuc ignota precatur flumina, tum noctem noctisque orientia signa Aethiopumque Iovem Phrygiamque ex ordine matrem invocat et duplici caelique Erebique parentis. Haec pater omnipotens ter caelo claris ab alto intonuit radiisque ardentem luces et auro ipsi manu quatiens ostendit ab aethere nubem. Dititur haec subito Troiana per agmina rumor advenisse diem, quo debita moenia condant. Certatim instaurunt epulas atque in magno crateris lati statuunt et vina coronant. Postera cum prima lustrabat lampade terris orta dies, urbem et finis et litora gentis diversi explorant, haec fontes stagna Numici, hunc Thebrim fluvium, haec fortes habitare Latinos. Tum satis Anchisa dilectos ordine ab omni centum oratores Augusta ad moenia regis ire iubet, ramis velatos pallatis omnes, donaque fere vero pacemque exposuere Teucri. Haudit mora, festinant ipsi rapidisque feruntur passibus. Ipsi humili desinat moenia fossa multarque locum primusque in litore sedes castrorum in moram pinnis et cogere cingit. Iamque iter immensi turris ac tecta Latinorum ardua cernebant iuvenes murique subibant. Ante urbem pueri et primivvo flore iuventus exercentur equis domitantque in pulvere currus aut acris tendunt arcus aut lenta lacertis spicula conterquent cursuque ictuque lasus sunt, cum praevetus equo longaevi regis ad oris nuntiis ingentis ignota in veste reportat advenisse viros. Ille intra tecta vocari imperat et solio medius consetit avito. Tectum augustum ingens. Centum sublime columnis, urbi fut summa, Laurentis regia pici, horrendum silvis et religione parentum. Haec sceptra accipere et primos attollere fasces regibus omen erat, hoc illis curia templum, hae sacrae sedes epulis, haec aurea scesso perpetua solitae patra considera mensis. Quin entiam veterum effigies ex ordine avarum antiquae cedro, Italusque paterque Sabinus vetisatur, curvam servans sub imagine falcem, Saturnusque senex Ionique bifrontis imago vestibulo astabant, aliaque ab origine regis Martiaque ob patriam pugnando vulnera passi. Multaque praeterea sacri in postibus arma, captivi pendent currus curvique secures et cristae capitum et portarum ingentia claustra spiculaque clipeaque ereptaque rostra carinis. Ipsi Quirinali lituo parvoque sedebat succinctus trabea laevaque ancillae gerabat picus, equum domitor, quem capta Cupidine coni unex aurea percussam virga versumque venenis facit avem circes sparsit coloribus alas. Tali intus templo divum patriaque Latina sede sedens Teucros adcc in tecta vocavit, atque haec ingressus placido prior edidit ore: Dicite, Dardanide, neque enim nescimus et urbem et genus, auditeque advertitis aequor cursum, quid petitis? Qui causarates aut queis egentis litis ad Ausonia tot pervada serula vexit? Severor viae seu tempestatibus acti, qualia multa mari nautae pascuntur in alto, Fluminis inter hostes ripas Portuique cetates, ne fugit hospitium nave ignorat Latinos Saturni gentem, haudit vinculo nec legibus aequam, sponte sua vetrisque dei se more tenentem. Atque equidem meminisse, fama est obscurior annis, auruncoes ita fere senes, his ortus ut agris Dardanis ideas Phrygiae penetravit ad urbes Thraciamque Samum, qui nunc Samothracia fertur. Hin illum, Corythi tyranna obsede praefectum, aurea nunc solio stellantis regia caeli accipit et numerum divorum alteribus auget. Dixerat, et dicta Ilionea sic voce secutus: Rex, genus egregium fauni, nec fluctibus actos, atra subegit hiemps vestris succedere terris nec situs reginae viae litis fefellit, consilio hanc omnes animisque volentibus urbem adferimur, pulsi regnus, qui maxima quondam extrema vanae en sole aspiciebat Olympo. Ab iave principium generis, iave Dardana pubes gaudet avue, rex ipse iavis dehente suprema, Troias Aeneas, tua nos ad limina misit. Quanta per Aethios saevus effusa Mycenis tempestas erit campos, quibus actus uterque Europae atque fatis concurrerit orbis, audeat et siccam tellus extrema refusu summovit Oceano et siccam extenta plagarum quattuor in medio dirimit plagioso lese iniqui. Diluvio ex illo tot vasta per aequora vecti dissetam exiguam patriis litisque rogamus innocuum et cunctis undamque auramque patentem. Non erimus regno inde cors, nec vestra feretur fama levis tanta quia bolessit gratia facti, nec Troiam Ausonius gremio excepisse pigebit. Fata perennei iro dextramque potentem sive fide scuiquis bello est expertus et armis, multi nos populi, multi, ne temne, quod ultro praeferimus manibus vitas ac verba praecantia, et petiere sibi et voluere adiungere gentes, sed nos fata deum vestras exquirere terras imperia exigere sui. Hin Dardanus ortus, huc repetit iussaque ingentibus urguit Apollo tyrannum ad Thebam et fontes vada sacra Numisi. Dat tibi praeterea fortunae parva prioris munera, reliquias Troia ex ardente receptas. Hoc pater Anchises auro libabat ad aras, hoc Priami gestamen erat, cum ira vocatus mordaret populis, sceptrumque sacerque tiaras Iliadumque labor vestes. Talibus Ilionei dictis defisa Latinus obtuta tenet ora sola qui immobilis haeret intentos volvens oculos. Nec purpura regem picta movet nec sceptra movent Priamia tantum, quantum in connubiо nati thalamoque moritur, et veteres fauni voluit sub pectore sortem, hunc illum fatis externa obsede praefectum portenti generum paribusque in regna vocari auspiciis, huic progeniem virtute futuram egregium et totum qui viribus occupet orbem. Tandem laetus ait, di nostra incepta secundent auguriumque suum, dabitur, Troiana, quod optas, molira nec sperno. Non vobis rege Latino dividus uber agri Troiave opulentia dierit. Ipse modo Aeneas, nostri si tanta cupido est, si ierngi hospitio properat sociusque vocari, adveniat vultus nave exhaerescat amicos, illi paces erit dextram tetigis tyranni. Vos contra regi mea nunc mandata referta est mihi nota, vero gentis quam iungere nostri non patrio ex addito sortes, non plurima caelo monstra sinant, generos externis adfore ab oris, hoc latio restare canent, qui sanguine nostrum nomen in astra ferunt. Hunc illum poscere fata et rere et, si quid vere mens augurat, opto haec effatus aequos numero pater elegit omni, stabant 300 nitidi in praesipibus altis omnibus extemplo Teucri iubet ordine tusi institutos ostro allopedes pictisque tapetis, aurea pectoribus demissa manilia pendent, tecti auro fulvum mandunt sub dentibus aurum, absenti ne currunt gemmae nosce iugales semina bethyrio, spirantis naribus ignem, Illorum de gente, patri quos ditula circe suppositita matri natos fuerit accrevit. Talibus ned donis dictisque Latini sublimes in aequis redeunt pacemque repartant. Ecce autem inachius se referbat ab Argisiva iavis coni uneque orisque invecta tenebat, et laetam Ennian classemque ex aethere longe Dardaniam Siculo prospexit ab usque Pachino. Molari iam tecta videt, iam foederatari, deseruisse rates, stetit acri fissa dolore. Tum quas sans caput haec effundit pectore dicta, heu stirpem invisam et fatis contractam aurea nostris fata frigum. Number sagace occambere campis, number capti potuere capi, number incensa cremavit Troia viros? Medias acies mediosque per ignes invenere viam. At, credo, mea numina tandem fessa iacent odiis aut exsaturata quievi. Quin encheam patria excussos infesta per undas ausaceque et profugis toto mea ponere ponto? Absumptae in Teucros vires caelique marisque. Quid Syrtes aut Scylla meae, quid vasta Charybdis profut? Optato conduntur Thebrides alveo, securi pelagiatque me. Mars perdere gentem immanem Lapithum valuit, concessit in iras ipsi deum antiquam genitor Calydona Dianae, quod Scyllas aut Lapithas tantum aut Calydona merentem? Ast ego magna iavis coni unex, nil lincere inausium qui potui infelix, qui memet in omnia verti, vincere ab Ennea. Quod si mea numina non sunt magna satis, dubitam audit equidem implorare quod usquam est, flectere si nequeo superos, Acheronta movebo. Non dabitur regnis, esto, prohibere Latinus, et commita minae fatis Lavinia coni unex, attrahere atque moras tantis licet addere rebus, at licet umbram populos accindere regum? Hac generatque socer coeunt mercede suorum, sanguine Troiano et Rutulo dotabere, virgo, et Bellona minae te pronuba. Nec face tantum cessase praenans ignis anisa iugales quin idem Venere parta suis et paris alter funestaque iterum recidiva in Pergami. Haec ubi dicta dedit, terris horrenda petivit, luctificam alecto dirorum obsede dirum infernisque sede tenebris, cui tristia bella iraeque insidiaeque et crimina noxia cordi. Odit et ipse pater Pluton, adire sorores Tartareae monstrum, tot sese verti in ora, tam saevi facies, tot pullulati atra colibrae. Quam Iuno his aequat verbis ac talia fatur, hunc mihi de proprium, virgo soten nocte, laborem, hanc operam, ne noster annos infractave sedet fama loco, neu connubiis ambire Latinum ned possint Italisve obsidere finis. Tu potes unanimos armare in proelia fratra atque odiis versare domos, tu verbera tectis funereisque conferre faces, tibi nomina mille, mille nocendi artes. Fecundum concute pectus, disice compositam pacem, scire crimina belli, arma velit poscatque simul rapiatque inventus. Exin Gorgoneis alecto infecta venenis principio Latium et Laurentis tecta tyranni celsa pati tacitumque obsidite limen amatae, quam super adventu Teucrum Turnique hymen aeis feminea ardentem curaeque iraeque coquebant. Huic dea caeruleis unum de crinibus angam conicit inque sinum praecordia ad intima subdit, quo furibunda domum monstro permisit amum. Ille intervesce et levia pectora lapsis volvitur adductu nullo fallitque furentem, viperem inspirans animam, fit tortile collo aurum ingens coluber, fit longae tenia vitae innectatque comas, et membris lubricus erat. Ac dum prima luisu sublapsa veneno pertemptat sensus atque ossibus implicat ignem nictum animus toto percepit pectore flammam, mollius et solito matrum de more locuta est, multa super nota lacrimans Phrygiisque hymen aeis, exilibusne datur ducenda Lavinia Teucri, o genitor, nec te miseret natique tuaque. Nec matris miseret, Quam primo aquilone relinquit perfidus altipotens abducta virgine praeda? An non sic Phrygias penetrat Lacedaemonia pastor Lettimque Helenum Troianas vexat ad urbes? Quid tua sancta fides, quid cura antiqua tuorum et consanguineo totiens data dextera Turno? Si genere externa petitur de gente Latinus, idque sedet faunique premunt teius operentis, omnem equidem saepe tristarum qui libera nostris dicidae, externam rere et sic dicere divos. Et Turno, si prima domus repetatur origo, inacias a Chryseisque patre Medeiaque Mycenae. His ubi nequaquam dictis experta Latinum contrastare videt penitusque in viscera lapsum serpentis furiale malum totumque pererat, tum vero infelix, ingentibus excita monstris, immensum sine more fuerit lymphata per urbem. Seu quondam torto volitans sub verberi turbo, quem pueri magno in gyro vacua atria circum intenti ludo exercent, ille actus habena cavatis fertur spathis, stupet insius supra in pubesque manus, mirata volubile buxum, dant animos plagae, non cursu sanior illo per medias urbes agitur populosque feroces. Quin entiam in silvas, simulato numine Bacchi, maius adorta nymphasmarumque orsa furorum evolat et natum frondosis montibus abdit, quo thalamum eripiat Teucrite dasque mortur, iuho Bacche, fremens, solum te virgine dignum vociferans, atenim mollis tibi sumere thyrsos, te lust rahere choro, sacrum tibi passere crinum. Fama volat, furiaeque accensus pectore matres idem omnes simul ardor agit nova quaerere tecta, deseruere domos, ventus dant colla comasque, ast aliae tremulis ululatibus aethera complent, pampinisque gerant insincti pilibus ostas, ipsa inter medias flagrantem fervida Pinum sustinet ac nati ternaque canit hymeneas, sanguineum torquens assiem, torvumque repente clamat, io matres, audite, ubiqueque, Latini, si qua pias animis minae infelicis amatae gratia, si iras maternae cura remordat. Solvite crinalis vitas, capite orgia mecum. Talem inter silvas, inter deserta ferrurum, regnam Alecto stimulis agit undique Bacchi. Postquam visa satis primos aquis furores consiliumque omnemque domum virtus Latini, protinus hinc fusus tristis dea tollitur alis audacis Rutuli ad muros, quam dicitur urbem Acrisianius Danae fundasque colinis, praecipiti delat Oenoto. Locus Ardea quondam dictus avis, et nunc magnum Minae Ardea nomen, sed fortuna fuit, tectis haec turnus in altis iam mediam nigra carpebat nocte quietam. Alecto torvam faciem et furialia membra exuit, in vultu caecae transformat anilis, et frontem obscenam rugis aura, indit albos cum vitta crinis, tum ramum inectat olivae, fit chalybae Iunonis anus templique sacerdos et iuveni ante oculos his se cum vocibus offert, Turne, tot incisum fusos patiere labores et tua Dardaniis transcribi sceptra colinis. Rex tibi coniugium et quaesita sanguine dotes abnegat, externasque in regnum quaeritur haeres. I nunc, ingratus offer te, in ris, Pericle, tyrannos, I, sterne acies, tage pace Latinos. Haec adeo tibi me, placida cum nocte iaceres, ipsopolam feri omnipotens Saturnia iaci. Quare agtr mare pubem portisque moveri laetus in arma para, et Phrygios qui flumen pulchro considere duces pictasque exuere carinas. Caelestem vis magna iubet. Rex ipse Latinus, ni dare coniugium et dicto parari fatetur, sentiat et tandem Turnum experiatur in armis. Haec iuvenis vatem inridens succorsa vicissimore refert, classis invectus Thebrides undam non, ut rare, Mise effugit nuntius oris. Ne tantos mihi finga metus, nec regia Iuno in memor est nostri. Sed te victa situ veric effita senectus, O mater, charis nequaquam exercit et arma regum inter falsa vatum formidine ludit. Cura tibi divum effigies et templa turi, bella viri pacemque gerunt, quis bella gerenda. Talibus Alecto dictis exarcet in iras, at iuveni orante subitus tremor occupat artus, dirigere oculi, tot Erinyni sibilat hydris tantaque se facies aperit, tum flammea torquens lumina cunctantem et quaerentem dicere plura repulit et geminos erexit crinibus anguis verberatque insonuit rabidoque haec addidit ore: An ego victa situ, quam vere effita senectus arma inter regum falsa formidine ludit? Respice adhaec, adsum dirorum obsede sororum, bella manu laetumque gero. Sic effata faciem iuveni coniescit et atro lumen fumantis fixit sub pectore Thetis. Alli somnum ingens rumpit pavor, ossaque et artus perfundit toto proruptus corpore sudor, arma emens fremit, arma toro tectusque requirit, saevit amor feri et celerita insania belli, ira super, magno veluti cum flamma sonora vergia suggeritur costis undantis anni exsultantque estu latices, fuerit intus aquae fumigeus atque altae spumis exuberat amnis, nec iam se capit unda, volat vapor ater ad auras. Ergo utere ad regem polluta pace Latinum inducit primus iuvenem et iubet arma parari, tutare Italiam, detrudere finibus hostem, se satis ambibus Teucrisque venire Latinisque. Haec ubi dicta dedit divosque in vota vocavit, certatim caecae Rutuli exhortantur in arma, hunc decus egregium formae movet atque iuventae, hunc Atavi regis, hunc claris dextera factis. Dum Turnus Rutulos animis audacibus implet, Alecto in Teucros Stygiis se concitat alis, arte nova speculata locum, quo literi pulcher insidiis cursaque feras agitabat Iulus. Haec subitam canibus rabiam Cocytia virgo obicit et noto naris contingit odori, ut cervum ardens agerent, qui prima labrum causa fut bellique animos accendit agrestis. Cervus erat forma praestanti et cornibus ingens, Tyrrhidae pueri quem matres ab pubere raptum nutribant Tyrrhusque pater, cui regia parent armenta et late custodia credita campi. Adsuitum imperia sara omni silvia cura mollibus intesens ornabat cornua certis pectibutque ferrum puerique infante lavabat. Ille, manum patiens menseque adsuitus Aerulii, errabat silvis rursusque ad limina nota ipsi domum sera quamvis se nocte ferebat. Hunc procul errantem rabiti venantis Iuli commoverunt canes, fluvio cum forte secundo defluerit ripaque aestus viridante levarit. Ipse entiam, eximii laudi succensus amore, Ascanius curvo direxit spicula cornu, nec dextrae erranti deus aufut, ataque multoque percutorum sonituque perque illia venit haerendoque. Saucius et quadrupes nota intra tecta refugit successitque gemins stabulis caestuque cruentus atque imploranti similis tectum omne replebat. Silvia prima soror, palmis percussa lacertos, auxilium vocat et duro conclamat agrestis. Alli, pestis enim tacitus latet aspera silvis, improvisi adsunt, haec torre armatus a busto, stipites haec graviti nodis, quod cuique repertum remanti, telum ira facit. Vocat agmina Tyrrhus, quadrifidem quercum cunice ut forte coacta scindebat, rapta spirans imina securi. At saevae speculis tempus dea nacta nocendi ardua tecta pati stabuli et de culmine summo pastorali canit signum cornuque recurvo Tartari intendit vocem, qua protenus omne contremuit nemus et silvae insonuere profundi, audiit et triviae longe lacus, audiit amna sulphurea nar albis aqua fontesque Velinae, et trepidae matres pressere ad pectora natos. Tum vero ad vocem celeres, qua bucina signum dira dedit, raptus concurrunt undique tellus indomiti agricolae, nec non et Troia pubes Ascanio auxilium castris effundit apertis. Direxere acies. Non iam certamen agresti, stipitibus duris agitur sudibus praeestis, sed ferro ancipiti discernunt atraque late horrescit stricta seges ensibus aeraque fulgent sole lacessita et lucem sub nubila iactant, fluctus uti primo coepit cum albicere vento, politim caecae tollit mare et altius undas erigit, inde imo consurgit ad aethera fundo. Haec iuvenis primam ante aciem stridente sagitta, naturam tiri fueratque maximus, almo, sternitur, haesit enim sub gutture vulnus et uti voces itere tenuemque inclusit sanguine vitam. Corpora multa virum circa senior qui Galeassis, dum pacei medium se offert, iustissimus unusque fut Ausoniusque olim ditissimus arvis, quinque greges illi ballantem, quin irritebant armenta, et terram centum vertebat aratris. Atque ea per campos equo dum Marte geruntur, promissi dea facta potens, ubi sanguine bellum imbuit et primi commisit funera pugnae, deserit Hesperiam et caeli convexa per oras Iunonem victrix adfatur voce superba, En, perfecta tibi bello discordia tristi, dic in amicitiam coeant et foedera iungant. Quando quidem Ausonio respersi sanguine Teucros, hoc entium his adum, tua si mihi certa voluntas, fini temas in bella feram rumoribus urbes accendamque animos insani Martis amore, undique ut auxilio veniunt, spargam arma per agros. Tum contra Iuno, ter aurum et fraudis abunda est, stant belli causae, pugnatur comminus armis, qui fers prima dedit sanguis novus imbuit arma. Talia coniugia et talis celebrant hymeneos egregium Veneris genus et rex ipse Latinus. Te super aetherias aerare licentius auras haudit pater ille velit, summi regator Olympi, sed locis, ego, si qua super fortuna labrum est, ipsa regam. Talis dederat Saturnia voces. Illa autem attolit stridentis anguibus alas quaesitaque petit sedem, supera ardua linquens. Est locus Italiae medio sub montibus altis, nobilis et fama multis memoratus in oris, Amsynthti vallis, densis hunc frondibus utrum ergo et utrimque latus nemoris, mediaque fragosis dat senetum saxis et torto vertus torrens. Haec specus horrendum et saevi spiracula Tethys monstrantur, ruptoque ingens acerant virago pestiferas aperit fauces, quis condita arenis, invisum numen, terra caelumque levabat. Nec minus interea extremam Saturnia bello imponit regina manum. Ruit omnes in urbem pastorum ex aci numerus caesisque reportant hominum puerum foedataque ora Galeaci implorantque deos obtestanturque Latinum. Turnus adest media qui in crimine sedes et ignoturorum ingeminat Teucros in regna vocari, stirpem admiscari Phrygiam, se limine Pelei. Tum quarum attonitae Baccho nemora avia matres insultant thiasis, neque enim laeve nomen amatae, undique collecti coeunt Martemque fatigant. Illa sed infandum cuncti contra omina bellum, contra fata deum perverso numine poscunt, certatim regia circumstant tecta Latini. Ille velut pelagi rupes immita resisti, ut pelagi rupes magno veniant fragori, qui caecae multi circum latrantibus undis molle tenent, scopulae nequaquam et spumea circum saxa fremunt laterique inlsa refunditur alga. Verum ubi nulla datur caecum exsuperare potestas consilium et saevi nutu Iunonis eunt res, multa deos orasque pater testatus ignes, frangimur heu fatis, inquit, ferimurque procella. Ipse has sacra lego pendeta sanguine poenas, o miseri. Te, Turne, nefas, te triste manebit supplicium, votisque deos venerabere Ceres. Nam mihi parta quies, omnisque in limine portus, funere felici spolior. Nec plura locuta caepsit se tectis rerumque relicit habenas. Mos erat Hesperio in Latio, quem protinus urbes Albani coluere sacram nunc maxima rerum Roma colit, cum prima movent in proelia Martem, subjectus infer manu lacrimabile bellum Hyrcanisve Arabisve parant seu tendere ad Indos aurorumque sequi parte hosc reposuere signa. Sunt gemini belli porti, sic nomini dicunt, religioni sacrae et saevi formidine Martis, centum arae claudunt vectis aeternaque ferae robora, nec custos absisti limina Ionis, has, ubi certa sedet patribus sententia pugnae, ipsi Quirinali trabia cinctique Gabino insignis reserat stridentia limina consul, ipse vocat pugnas, sequitur tum cetera pubis, aereaque adsensu conspirant cornua rocco. Hoc et tum Eneidis indicere bella Latinus mor iubebatur tristisque recludere portas. Abstinuit tactu pater aversusque refugiat foeda ministeria et caesus se condidit umbris. Tum regina deum caelo deliza morentis impulit ipsa manu portas, et cardine verso belli ferratos rumpit Saturnia posts. Ardet inexita Ausonia atque immobilis ante, pars petaeque ire parat campis, pars arduus altus pulverulentus equus furit, omnes arma requerunt. Pars levis clipeos et spicula lucida tergent arvena pingui subeguntque in cote secures, signaque ferre iuvat sonitusque audire tubarum. Quinque adeo magni positus incudibus urbes tela novant, Atena potens tuberque superbum, Ardea Crustumeriaque et turrigere Antemnae. Tegmina tudicavant capitum flectuntque salignas umbonum cratis, alii thoracos aenos aut levis ochreus lento ducunt argento, vomeres huc et falcis annos, huc omnes aratri cessit amor, recucunt patrios fornacibus enses. Classica iamque sonant, it bello tessere signum. Haec galem tectis trepidus rapit, ille frumentus ad iuga cogit equos clipeumque araque triliciam loricam inditur fidoque accingitur ense. Pandit nunc Helicona, dea, cantusque movit, qui bello exciti reges, qui quemque acuti compulerint campos acies, quibus Itala iam tum floruerit terra alma viris, quibus arceret armis. Et meministis enim, divi, et memorare potestis, ad nos vix tenuis famae perlabitur ora. Primus init bellum tyrannis asper ab oris contemptor divum Mezentius agmina qui armat. Filius huic iuxta Lausus, quo pulchrior alter non fut excepto Laurentis corpore turni, Lausus, equum domitor debellatorque ferarum, ducit Agyllina nequaquam ex urbe secutos 1000 viros, dignus, patrius qui latior esset imperius et cui pater haudit Mezentius esset. Post hos insignem palma per gramina currum victoresque ostentat equos satis Hercule pulchro pulcher avent Enus, clipeoque insigne paternum centum angues cinctamque gerit serpentibus hydram, collis Aventini silva quem Rhea sacerdos furtivum partu sub luminis edidit auras, mixta deo mulier, postquam Laurentia victor Geryone extincto Tirynthius adigit arva Tyrrhenoque boves in flumen lavit Hyberas. Pila manu saevosque gerunt in bella Doliones et turreti pugnant mucrone verrucae sabello. Ipsi petaeque, tegumen torquens immini leonis, terribili impexum se taccum dentibus albis indutus capiti, sic regia tecta subebat, horridus, Herculeoque humeros inexuss amictu. Tum gemini fratri Tiburti moenia linquunt, fratres Tiburti dictam cognomine gentem, citiusque circe chorus, Argiva iuventus, et primam ante assiem densa inter tela feruntur, seu duo nubigini cum virtus montis ab alto descendunt Centauri, homolan othrimque nivalem linquens cursu rapido, dat euntibus ingens silva locum et magno cedunt virgulta fragori. Nec Praenestini fundator defut urbis, Volcano genitum pecora inter agrestia regem inventumque focis omnes quem credidit eta saeculis. Hunc late legio comitatur agrestis, cuique altum Praeneste viri cuique arva Gabini Iunonis gelidumque Anianum et Rosae the rivus Hernica saxa colunt, quos dives Anania passit, quos, ama sine pater. Non illis omnibus arma, nec clipei currusve sonant, pars maxima glans libentes plumbi spargit, pars spicula gestat bina manu, fulvisque lupi de pelle galeros tegmen habent capiti, vestigia nuda sinistri instituere pedis, crudus taget altera paro. At Messapus, equam domitur, Neptunia proles, quem nec fas igni quicquam nec sternere ferro, iam pridem resides populos desuetaque bello agmina in arma vocat subito ferrumque retractat. Hi Fescenninas acies equosque Faliscos. Hi Soractes habent arces Flaviniaque arva et Cimini cum monte lacum lucosque capnos. Ibant aequati numero regemque canebant, seu quondam nive liquida inter nubila cycni, cum cece pasturiferunt et longa canoros dant per colla modos, sonat amnis et Asia longe pulsa palus. Nec quisquam Aretas acies ex agmine tanto misere putet, aereum sed gorgite ab alto ergere volucrem roccarum ad litora nubem. Ecce Sabinorum prisco de sanguine magnum agmen agens clausus magnique ipsi agminis instar, Claudia nunc equo diffunditur et tribus et gens per Latium, postquam in partem data Roma Sabinis. Una ingens Amiterna cohors priscaque quaerites, Areti manus omnes oliviferaeque mutesci, qui Nomentam urbem, qui rosea rura Velinae, qui tetraque horrentis rupes montemque severum Caspariumque colunt forulosque et flumen Himelli, qui Tiberim fabarumque bibunt, quos frigida misit inertia, et hortinae classis populique Latini, quosque secans infaustum interluit alia nomen, quam multi Libyco volvuntur marmore flucta saevis ubi Arian hibernis conditur undis, vel cum sole novo densi tuerentur. Aristae aut Hermae campo aut Lyciae flaventibus arvis scuta sonant pulsaque pedum conterita tellus. Hin Agamemnonius, Troianae nominis hostis, currui urget Halosis equos ternoque ferocis mille rapit populos, vertunt felicia Baccho Massicaque rastris et quos declivibus altus Aurunci misere patra, Sidicinaque iuxta aequora cuique cales linquunt, amnisque vaticae acola Volturni, pariterque Saticulus asper Oscorumque manus. Terete sunt Aclides illis tela, sed haec lento mos est aptare flagello, laevos caetra taget, falcati comminus enses. Nec tu carminibus nostris inditus avibis, ebul, quem generis tellin Sabethid nympha fertur, telibum capreas cum regna teneret, iam senior, patrius sed non et filius arvis contentus late iam tum dicent premebat Sarostes populos et qui rigat aequora Sarnus cuique rufra spatulumque tenent atque arva sollemni et quos melliferi despectant moenia abili, Teutonico ritu solitae torquere cattias, tegmina quis capitum raptus de subire cortex, aeratique micant peltae, micat aereus ensis. Et te montosi misere in proelia nursi, Ufens, insignem fama et felicibus armis, horrida praecipue cui gens adsuetaque multo venita nemorum, duris equicula glebis armatae terram exercent, semperque recentis convectare iuvat praedas et vivere rapto. Quin et Marruvia venit dehente sacerdos, frons super galem et felici cantus oliva Archippe regis missu, fortissimus umbro, vipereo genere et graviter spirantibus hydris spargere qui somnos cantuque manuque solebat mulcebatque iras et morsus arte levabat. Sed non Dardaniae meti cari cuspides ictum evaluet, nec eum iuvavere in vulnera canta somniferi et marsis quaesiti montibus herbae. Te nemus angitiae, vitrea te fusinis unda, te Liciti flavere lacus. Ibat et Hippolytae proles pulcherrima bello, Virbius, insignem quem mater Aricia misit, eductum Egeriae lucis Numantia circum litora, pinguis ubi et placabilis aera Dianae. Namque ferunt fama Hippolytum, postquam Artane aversi occiderit patriasque explerit sanguine poenas turbatiis distractus equus, Ad sidera rursus aetheria et supera caeli Venus sub auras, paeoniis revocatum herbis et amore Dianae. Tum Pater omnipotens, aliquem indignatus ab umbris mortalum infernus ad lumina surgere vitae, ipsi repertorum medicinae talis et artis fulmen Phoebi genem Stygias detrusit ad undas. At trivia Hippolytum Socrates alma recondit sedibus et Nymphae Egeriae nemoraeque religat, solus ubi in silvis Italis ignobilis aevum exigeret versoque binomini Virbius esset. Unde entium templo triviae lucisque sacratus cornu pedes arcentur equi, quod literae curam et iuvenem monstris pavidi effudere marinis. Filius Ardentes haud it citius aequor campi exercebat equos curruque in bella ruebat. Ipse inter primos praestanti corpore Turnus vertitur armata anens et toto verta supra est cui triplici crinita iuba galea alta cimeram sustinet, et neos efflantem faucibus ignis, tam magis illa fremens et tristibus effer flammis, quam magis effuso crudes cunt sanguine pugnae. At levem clipeum sublatis cornibus Io auro insignabat, iam sedes obsita, iam bos, argumentum ingens, et custos virginis Argus caelataque amem fundens pater Inachus urna. Insequitur nimbus peditum clipeataque totis agmina densentur campis, Argiviaque pubes auruncaeque manus, Rutuli veteresque Sicani et Sacrani acies et picti scuta Libici, qui saltus, Tiburine, tuas sacrumque Numici litus erant Rutulosque exercent vomere coles circeumque iugum, quis Iuppiter anxurus arvus praesidet et viridi gaudens Feronia luco, qua saturae iacit atra palues gelidusque per imas quaerit iter vallis atque in mare conditur Ufens. Hos super advenit Volsca Dahente Camilla agmen agens equitum et florentis aere catervas, bellatrix, non illa colorata calathusve Minervae femineas adsuita manus, sed proelia virgo dura pati cursaque pedum praevertere ventos. Illa vel intacti segetis per summa volaret gramina nec teneras cur sullaecisset aristas, vel mare per medium fluctu suspensa tumenti ferret iter celeris nec tingueret aequor plantas. Illum omnes tectis agrisque effusa iuventus turbaque miratur matrum et perspectat euntem, attonitus inhians animis, ut regius ostro velat annos laevis humeros, ut fibula crinum auro internectat, Lycium ut gerat ipsa pharetram et pastoralem praephasa cuspide myrtum. Publi Virgilii Maronis Enidos liber 8 ut belli signum Laurenti Turnus ab Arce extulit et rauco strepuerunt cornua cantu, utque acris concussit equos utque impulit arma, extemplo turbati animi, simul omne tumultu coniurat trepido Latium saevitque iuventus effer. Ductores primi Messapus et Ufens contemptorque deum Mezentius undique cogant auxilia et latos vastant cultoribus agros. Mittitur et magna venulus Diomedes ad urbem, qui petat auxilium et Latio consisterit Teucros, advectum Eneian classi victosque penitus inferre et fatis regem se dicere posse adoceat multasque vero se adiungere gentis Dardanio et late Latio increbrescere nomen. Quid strue his coeptis, quem, si fortuna sequatur, eventum pugnae cupiat, manifestius ipsa quam Turno regi aut regi apparere Latino. Talia per Latium. Qui Laomedontius heros cuncta videns magno curarum fluctuate aestu, atque animum nunc huc celerem, nunc dividit illuc. In partisque rapit variis perque omnia versat, sicut aquae tremulum labris ubi lumen aena sole repercussum aut radiantis imagine lunae omnia pervolitat late loca iamque sub auras erigitur summaque ferit lacuaria tecti. Nox erat, et terris animalia fessa per omnes altuum pacudumque gena sopor altus habebat, cum pater in ripa gelidaque sub aetheris axe Aeneas, tristi turbatus pectora bello, procuebit seramque dedit per membra quietum. Huic deus ipsi loci fluvio Tiberinus amoeno populius inter senior se attollere frons visus, eum tenuis glauco velabat amictu carbasus, et crinis umbrosa tagebat harendu, tum sic adferi et curas his demere dictus: O sathente deum, Troianum ex hostibus urbem qui rev his nobis aeternaque pergimus servas, expectat solo Laurenti urbisque Latinus, haec tibi certa domus, certe, ne absiste, Penates, neu belli terrere minis, tumere omnes et ire concessere deum. Iamque tibi, ne vana putes haec fingere somnum, laeto res ingens inventa sub ilicibus suis, 30 capitum foetus eniza, iaspide, alba, solo recubans, albi circumjubere nati. Haec locus urbis erit, reques ea certa labrum ex quo ter denus urbem redeundibus annis Ascanius clari condet cognominis Albam. Haud it incerta cano. Nunc qua ratione quod instat expedias victor, paucis, adverte, dospo. Arcades his oris, genus appellant profectum, qui regem Euandrum comites, qui signa secuti, delegere locum et posuere in montibus urbem Pallantis provida nomine Pallantum. Hi bellum adseducunt cum gente Latina, hos castris adhibe socios et foedera iunge. Ipse ego te ripis et recto flumen ducem, adversum remis super subvectus ut amem. Surge age, nate dea, primisque cadentibus astris Iunoni fer rite prex iramque minasque supplicibus supera votis. Mihi victor honorem persolves. Ego sum pleno quem flumen cernis stringentem ripas et pinguia culta secantem, caeruleus Thebris, caelo gratissimus amnis. Haec mihi magna domus, celsas caput urbibus, exit. Dixit, deinde lacu fluvius se condidit alto, ima putans, nox Ennean somnusque relicit. Surgit et aetherii spectans orientia solis lumina rite cavus undam de flumen palma sustinet ac talis effundit ad aethera voces: Nymphae, larans nymphae, genus amnibus unde est, tuque, o Thebre tuo genitor cum flumen sancto, accipit Ennean et tandem arcet Pericleae. Quo tecumque lacus miserentem incommoda nostra fonte tenet, quocumque solo pulcherrimus exsul, semper honore meo, semper celebrabere donis corniger Hesperidum fluvius regator aquarum. Adsis o tantum et propius tua numina firme sic memora geminasque legit declaspi remis remigioque aptat, socio simul instruit armis. Ecce autem subitum atque oculis mirabile monstrum, candida per silvam cum fetu concolor albo procubit viridique in litore conspicitor sus. Quam pius Aeneas tibi enim, tibi, maxima Iuno, mactat sacra ferens et cumbrige Cistae ad aram. Thebris ea fluvium, quam longa est, nocte tumentem leniit, et tacita refluens eta substiti unda, mitis ut in moram stagna placidaque paludes sterneret aequor aquis, remo ut luctamen abesset. Ergo iter inceptum celerant rumore secundo, labetur unctavatus abys, mirantur et undae, miratur nemus insuitum fulgentia longe scuta virum fluvio pictasque inare carinas. Alii remigio noctemque diemque fatigant et longo superant flexus variisque teguntur arboribus viridisque secant placido aequor silvas. Sole medium caeli concenderat ignus orbem, cum muros arcemque procul ac rara domorum tecta vident, qui nunc Romana potentia caelo aequavit, tum residential inopes Euandrus habebat, ocius advertunt prores urbique propinquant. Forte die solumum illo rex arcas honorum Amphitryoniatae magno divisque ferebat ante urbem in loco. Pallas huic filius una, una omnes iuvenem premi pauperque senatus tura dabant, tepidusque cruor fumabat ad aras. Ut celsas videre rates atque inter opacum adlabi nemus et tacitis incumbere remis, terrentur visu subito cunctique relictis consurgunt mensis. Audax quos rumpere Pallas sacra vetat raptoque volat telo obvius ipse et procul e tumulo, iuvenes, qui causa subegit ignotas temptare vias, quo tenditis, inquit. Qui genus? Unde domo? Pacemne huc furtis in arma? Tum pater Aeneas puppi sic fatur ab alta paciferreque manu ramum praetendit olivae, Troianos ac tela vides inimica Latinus, quos illi bello profugos agere superbo Euandrum petimus. Furtae haec et dicit lectos Dardaniae Venus duces socia arma rogantis. Obstipuit tanto percussis nomine Pallas, egredere o quicumque esat corumque parentum adloquere ac nostris succedere penitibus hospes accepitque manu dextramque amplexus inhaesit. Progressi subeunt loco fluvium qui relinquunt. Tum regem Aeneas dictis at fatur amicis, optume Graugenum, cui me fortuna precari et vita comptos voluit praetendere ramos, non equidem extimui, denam quod ductor et arcus quod quia stirpi fors geminis coniunctus Atrides, sed mea me virtus et sancta oracula divum cognata qui patre, tua terris didita fama, coniunxerunt tibi et fatis agere voluntem. Dardanus, Iliaci primus pater urbis et auctor, Electra, ut grae perhibent Atlantide Critias, advehitur Teucros, Electram maxumus Atlas edidit, aethereos numero qui sustinet orbes vobis Mercurius pater est, quem candida mea Selene gelido conceptum virtus fudit, at meum, auditus si quicquam credimus, Atlas, idem Atlas generat, caeli qui sidera tollit. Sic genus umbrorum scindit se sanguine ab uno. His fretis non ligatos neque prima per artem temptamenta tui pepugi, me, me ipse meum quia bisi caput et supplex ad limina vani. Gens eadem, qui te, crudele dona bello insequitur, nossi pellant, nihil afore credunt, quin omnem Hesperiam penitus sua sub iuga mittunt et mare quod superteniunt quodque adlunt infra. Accipe deci fidem, sunt nobis fortia bello pectora, sunt animi et rebus spectata iuventus. Dixerat Aeneas. Illos oculosque loquentis iamgitam et totum lustrabat lumen corpus. Tum sic paucare fert, ut te, fortissime Teucrum, accipio agna coquilibans. Ut verba parentis et vocem Anchisae magna vultumque recordere. Nam meminisse Hesione vicentem regna sororis Laomedontidan Priamum, Salamina potentem, prote nos Arcadiae gelidos invisere finis. Tum mihi prima genas vestebat flor iuventas, mirabarque duces Teucros, mirabar et ipsum Laomedontidan, sed cunctis altior ebat Anchises, mihi mens iuvenali ardebat amore compellere virum et dextrae coniungere dextram. Accessi et cupigis fenae sub moenia duxi. Ille mihi insignem pharetram Lyciasque sagittas discedens chlamydemque auro dedit intertextam frena qui bina meusque nunc habet aurea Pallas. Ergo et quam petitus iuncta est mihi foedera dextra, et lux cum primum terris se crastina reddit, auxilio laetos dimittim opibusque iuvabo. Interea sacra haec, quando huc vanae stes amici, annua, qui differe nefas, celebrate favent nobiscum et iam nunc sociorum adsuscite mensis. Haec ubi dicta, daps iubet et sublata reponi pocula gramineoque viros locae ipsi sedili praecipumque toro et veloci pelle leonis accipit Eneian solioque invitat acerno. Tum lecti iuvenes certatim areque sacerdos viscera tosta ferunt taurorum vunerantque canistris dona laborati Cereris Bacchumque ministrant. Vesitur Aenea simul et Troiana iuventus perpetui tergo bovis et lustralibus extus. Postquam exempta fames et amor compersus edendi, rex Euandrus ait, non haec sollemnia nobis, has ex more daps, hanc tanti numinis erum vana superstitio veterumque ignara deorum imposuit, saevis, hospes Troiana, paracliservati facimus meritosque novimus honores. Iam primum saxis suspensum hanc aspice rupem, disique ti procul ut moles desertaque montis stat domus et scopulae ingentem traxere ruinam. Haec spelunca fut, vasto summata recessu, semi hominis cochi facies quam dura tenebat solis inaccessum radiis, semperque recentisse tepebat humus, foribusque adfissa superbis ora virum tristi pendebant pallida tabo. Huic monstro Volcanus erat pater, illius atrox vomens ignis magna se mole ferebat. Attulit et nobis aliquando optantibus aetas auxilium adventumque Dei. Nam maximus ultor, tergemini nis Gerione spoliisque superbus Alcides aderat taurosque hac victor agebat ingentis, vallemque boves amemque tenebant. At furius cochi mens effer, ne quid inaudem aut intractatum sceleris dolib fuisset, quattuor stabulis praestanti corpore tauros averti, totidem forma superanti iuvencas, atque hos, neque ferent pedibus vestigia rectis, cauda in speluncam tractos versiusque virum indiciis raptos saxo occultabat opaco, quaerenti nulla ad speluncam signa ferebant. Interea, cum iam stabulis saturata moveret Amphitryon armenta abatumque pararet, desesu mugier boves atque omne caerulus implere nemus et coles clamore relinqui. Reddidit una boum vocem vastoque sub antro mugiit et cochi spem custodita fefellit. Haec vero Alcide furiis exocerat atro fel dolor, rapit arma manu notisque gravatum robur et aerii cursupat ardua montes. Tum primum nostri cochum videre timentem turbatumque oculis, fugit illicet oscire euro speluncamque peti, pedibus timor addidit alas. Utcc inclusit ruptusque immini catenis dait saxum, fero quod et arte paterna pendebat, vultusque immuniit obice postus, ecce furens animis aderat Tirynthius amemque accessum lustrans huc ora ferebat et illuc, dentibus infrondens. Ter totum fervidus ira lustrat Aventini montem, ter sacea temptat limina nequaquam, ter facies valle recidit. Stabat acuta silex, praecisus undique saxus speluncae dorso insurgens, alta cima visu, durarum nitis domus opportuna volucrum. Hanc, ut prona iugo laevum incumbebat in amem, dexter in adversum nitens concussit et imis avulsum solvit radicibus, inde repente impulit, impulsu quo maximus intonat aether desultant ripae refluitque exterritus amnis. At specus et cochi detecta apparuit ingens regia, et umbrosae penitus patuere cavernae, non secus ac caequa penita six terra dehiscens infernas reserit sedes et regna recludat pallida, dis invisa, superque immini barathrum cernatur, trepidant inmisso lumen manes. Ergo insperata deprensum luce repente inclusumque cavo saxo atque insuita rudentem desuper Alcides tellus premit omniaque arma advocat et ramis vastisque molaribus instat. Ille autem, neque enim fuga iam super ulla pericli, faucibus ingentem famam, mirabile dictu, evomit involvitque domum caligine caeca, prospectum eripiens oculis, glomeratque sub antro fumiferam noctem commixtas igni tenebris. Non tulit Alcides animi sic ipse per ignem praecipiti esset saltu, qua plurimus undam famis agit nebulaque ingens specus aestuat atra. Haec cochum in tenebris incendia vana vomentem corripit in nogum complexus et angit inhaerens elisos oculos et siccum sanguine guttur. Panditur extemplo foribus domus atra revulsas, abstractique boves abirutaque rapini caelo ostenduntur, pedibusque informe cadaver protrahitur. Ne curant explori corda tuendo terribilis oculos, vultum vilis occitis pectora semiferi atque extinctos faucibus ignis. Ex illo celebratus annos, lataque minores servavere diem, primusque potitus auctor et domus Herculea custos Pinaria sacri. Hanc erum loco statuit, qui maxima semper dicitur nobis et erit qui maxima semper. Quare agite, o iuvenes, Tantarum in munera laudem cingite fronde comas et pocula porgite dextris communemque vocate deum et date vina volentes. Dixerat: Herculea bicolor cum populus umbra velavit comas foliisque inexupa pendet et sacer impulvit dextrum scyphus. Ocius omnes in mensam latae libent divosque precantur. Divexo interea propior fit vesper Olympo, iamque sacerdotes primusque poti tuus ibant, pellibus in moram cincti, flammasque ferebant. Instaurant epulas et mensae grata secundi dona ferunt cumulantque vulneratis lancibus aras. Tum Salii ad cantus incensa altaria circum populis adsunt evinctae tempora ramis, haec iuvenum chorus, ille sinum, qui carmine laudes Herculeas et facta ferunt, ut prima naversi monstra manu geminasque premens eliserit angues, ut bello egregias idem disciserit urbes Troiamque Herculeamque, ut duros mille labores rege sub Eurystheo fatis Iunonis iniqui pertulerit. Tu nubigenas, invicte, bimembris Hylaeumque Phylumque, manu, tu Cresia mactas prodigia et vastum Nemeae sub rupe leonem. Te Stygii tremuere lacus, te Ionidae orsi ossa super recubans antro semus accruent tu, nec te ulli facies, non terruit ipsi typho ius, arduus arma tenens, non te rationis egentem Lernaeus turba capitum circumstitit anguis. Salve, vera Iovis proles, decus edite divis, et nos et tua dexter adipti sacra secundo. Talia carminibus celebrant, super omnia caci speluncam adiciunt spirantemque ignibus ipsum. Consonat omne nemus strepituculisque resultant. Exim se cuncti divinis rebus ad urbem perfectis referunt. Ibat rex obsitus Evo et comitem Ennian iuxta natumque tenebat ingrediens variaque viam sermone levabat. Miratur facilisque oculos fert omnia circum Aeneas capiter glossis et cingula laetus exquiritque auditque virum monumenta priorum. Tum rex Euandrus, Romani conditor arcis, haec nemora indigenae faunae nymphaeque tenebant gensque virum truncis et duro roburi nata, quis nec mos nec cultus erat, nec iungere toros aut componere opes norant aut parcere parto, sed rami atque asper vito venatus alabut. Primus ab aetherio venit Saturnus Olympo, arma Iovis fugiens et regnis exsul ademptus. Is genus indocile ac dispersum montibus altis cum posuit legesque dedit Latiumque vocari maluit, his quoniam latuisset tutis in oris. Aureaque perhibent illo sub rege futura saecula. Sic placita populos in pace regebat, deterrere dunque politim ac decollare aetas et belli rabies et amor successit habendi. Tum manus Ausonia et gentes Venera Sicani, caepius et nomen posuit Saturnia tellus, tum regis asperque immani corpore Thebris, a quo post Itali fluvium cognomine Thebrum diximus, amisit verum vetus Albula nomen, me pulsum patria pelagic extrema sequentum fortuna omnipotens et ineluctabile fatum his posuero locis matrice cigere tremenda Carmentis nymphae moneta et deus auctor Apollo. Vix ea dicta, dehinc progressus monstrat et aram et Carmentalem Romani nomine portum quam memorant, nymphae priscum Carmentis honorem, vatis fatidicae, cecinit qui prima futuros Aeneadas magnos et nobile Pallantum. Hinc lucum ingentem quem Romulus acer Asylum retulit et gelida monstrat sub rupe Lupercal, Parrhasio dictum pannos de more Lycii. Nec non et sacri monstrat nemus Argileti testatorque locum et laetum docet hospitus Argi. Hinc ad Tarpeiam sedem et Capitolia ducit, aurea nunc, olim silvestribus horrida domus. Iam tum religio pavidos terrebat agrestes dira loci, iam tum silvam saxumque tremebant. Hoc nemus, hunc, inquit, frondoso verticulum, quis deus insertum est, habitat deus, Arcades ipsum credunt se vidisse Iovem, cum saepe nigrentem aegida concuderet dextra nimbosque scieret. Haec duo praeterea dissectus oppida muris, reliquiis veterumque vides monumenta virorum. Hanc Ionis pater, hanc Saturnis condidit arcem, Ianiculum huic, illi fuerat Saturnia nomen. Talibus inter se dictis ad tecta subibant pauperis euandra pacemque armenta videbant Romanoque foro et laudis magiare carinis. Ut ventum ad sedes, haec, inquit, limina victor Alcides subiit, haec illum regia cepit. Ode, hospes, contemnere opes et te quoque dignum finge deo rebusque vanae non asperigenis dixit et angusti subter fastigia tecti ingentem eniunduxit stratisque locavit effultum foliis et pelle bibaestidis ursi. Nox ruit et fusis tellurem amplectitur alis. At Venus haudit animo nequiquam exterrita mater laurentimque minis et duro motu tumultu Vulcanum adloquitur thalamoque haec coniugis aureo incipit et dictis divinum adspirat amorem, dum bello Argolici vastabant Pergama regis debita casurasque inimicis ignibus arsis, non ullum auxilium miseris, non arma rogavi artus opisque tui nec te, carissime coni unex, incassumve tuas volui exercere labores, quamvis et priami deberem plurima natis et durum Ennii flavissem saepe laborem. Nunc Iovis imperiis Rutulorum constitioris, ergo eadem supplex vanio et sanctum mei numen arma rogo genetrix nato. Te filia Nerae, te potuit lacrimis Tithonia flectere coni unex. Aspice qui coeant populi, qui moenia clausas ferrum acuant portas in me exitiumque meorum. Dixerat et nivis hin atque hin diva lacertis cunctantem amplexu molli fovet. Ille repente accepit solitam flammam, natasque medullas intravit calor et labefacta per ossa cucurrit, non siccus atque olim tonitru cum rupta corusco ignorima micans percurrit lumen nimbos. Sensit laeta dolens et formae conscia coni unex. Tum pater aeterno fatur devinctus amore, quid causus petis ex alto? Fiducia cessit quo tibi, diva, me similis sicura fuisset, tum quoque fas nobis Teucros armor fuisset, nec pater omnipotens Troiam nec fata vadebant stare decemque alios Priamum superesse per annos. Et nunc, si bellare paras atque haec tibi mens est, quidquid in arte mea possum promittere curae, quod fieri ferro liquidave potest electro, quantum ignes animaque valent, absiste precando viribus indubitare tuis. Ea verba locutus optatos dedit amplexus placidumque petivit coniugis infusus gremio per membra soporem. Indubi prima quis medio iam noctis abacti curriculo expulerat somnum, cum femina primum, cui tollerare colorata vitam tenuique Minerva impositum, cinerem et sopitos suscitat ignes, noctem attens operae, famulasque ad lumina longo exercit penso, castum ut servare cubile coniugis et possit parvos educere natos, haudit siccus ignipotens nec tempore saniore illo mollibus e stratis opera ad fabrilia surgit. Insula Sicaniam iuxta latus Aeoliamque erigitur Liparaean, fumantibus ardua saxis, quam subter specus et Cyclopum excisa caminis antra Aetnea tonant velitique incudibus ictus auditi referunt gemitus stringentque cavernis stricturae chalybeum et fornacibus ignis anhelat, Volcani domus et Volcania nomine tellus. Hoc tunc ignipotens caelo descendit ab alto. Ferrum exercebant vasto Cyclopes in antro, Brontesque Steropesque et nutis membra Perigmon. His informatum manibus iam parte polita fulmen erat, toto genitor qui plurima caelo deicit in terris, pars imperfecta manebat. Tres imbris torti radios, tres nubes aquosae addiderant, rutili tres ignes et alitis austeri, fulgures nunc horrificos sine tunc metunc missabant operae flammisque sequacibus iras. Parte alia Marti currumque rotasque volucri instabant, quibus ille viros, quibus excitat urbes, aegidaque horriferam, Turbati pallatis arma, certatim squamis serpentum iraque pollebant conachosque anguis ipsumque in pectore divi Gorgona, desecto vertentem lumina caelo. Tolite cuncta, inquit, coeptosque auferte labores, et nisi Cyclopes, et huc advertite mantem, arma acri facienda viro. Nunc viribus usus, nunc manibus rapidis, omni nunc arte magistra praecipitate moras. Nec plura effatus, at illi ocius incubere omnes pariterque laborem sortiti. Flutaes rivis aurique metallum, vulnificusque chalybes vasta fornis liquescit. Ingentem clipeum informant, unum omnia contra tela Latinorum, septenisque orbibus orbes impediunt. Alii ventosis felibus auras accipiunt redduntque, alii stridentia tingunt aera lacu. Gemit impositus incudibus antrum. Illi inter sese multa 6 bracchia tollunt in numerum versantque tenaci forcipe massam. Haec pater Aeolius properat dum Lemnius oris, euandrum ex humili tecto lux suscitat alma et matutini volucrem sub culmine cantus. Consurgit senior tunicaque inducitur artus et Tyrrhena pedum circumdat vincula plantis, tum lateri atque umeris Tasieiam subligat onsam, demissa ablaeva pantherae terga rete equens. Nec non et gemini custodes limina ab alto praecedunt gressumque canes comitantur erulam. Hospitus Enneae sedem et secreta potebat sermonum memere et promissi muneris heros. Nec minus Aeneas se matutinus agebat. Filius huic Pallas, illi cum ibat Achates. Congressi iungunt dextras mediisque resedunt adibus et licito tandem sermone fruuntur. Rex prior haec, maxime Teucrorum ductor, quo sospite numquam residentiale quaedam Troia victus otorut regna fateber, nobis ad belli auxilium pro nomine tanto exigui vires, hin Tusco claudit mure amne, hin Rutulus premit et mirum circumcinit armis. Sed tibi ego ingentes populos opulentique regnis iungere castra paro, quam fers inopina salutem ostentat, fatis huc te possentibus adfers. Haudit procul hin saxo inculter fundata vetusto urbis Aegillinae sedes, ubi Lydia quondam gens, bello praeclara, eius incidit Etrusis. Hanc multos florentem annos rex deinde superbo imperio et saevis tenuit Mezentius armis. Quid memorum infanda sedes, quid facta tyranni effer? Decapitae ipsius generique reservant. Mortua quin entium iungebat corpora vivis componens manibusque manus atque auribus aura, tormenti genus, et sani tabaci fluentis complexu in misero longa sic morte necabat. Adfessi tandem cives infanda furentem armati circumsistunt ipsumque domumque, obtruncant socios, ignem ad fastigia iactant. Ille intercedem Rutulorum elapsus in agros confugere et terni defendere hospitis armis. Ergo omnes furias surrexit Etruria iustus, regem ad supplicium praesenti Marte reposcunt. His ego te, Ennia, ductorum milibus adum. Toto namque fremunt condensae litori puppes signaque ferre iubent, retinet longaevus haruspex fata canens, o Maeoniae dilecta iuventus, flos veterum virtusque virum, quos iustus in hostem fert dolor et merita accendit Mezentius ira, nulli fas Italo tantum subiungere gentem, externos optate duces, tum Etrusca recidit hoc acies campo, monitus exterita divum. Ipse oratores ad me regnaque coronam cum sceptro misit mandatque insignia Tarsian, succedam castris tyrannicae regni capessem. Sed mihi tarda gelosaeque effita senectus invidet imperium siraeque ad fortia vires. Natum exhortarer, ni mixtus matri Sabella hin partem patriae traherit. Tu, queis et annus et generi fatum indulgent, quem numina poscunt, ingredere, O Teucrum atque Italum fortissime ductor. Hunc tibi praeterea, spes et solatia nostrae, paulanta adiungam, Sub te tollerare magistro malitiam et grave Martis opus, tua cernere facta adsuscat primus et te maior turb annis. Arcadas huic equites biscentum, robora pubis lecta dabo totidem suo tibi nomine Pallas. Vixia fatus erat, defixique ora tenebant Aeneas Anchisiades et fidus Achates multaque dura suo tristi cum corde putabant, ni signum caelo Cytherea dedisset apertu. Namque improviso vibratus ab aethere fulgur cum sonitu venit, et ruera omnia vi surrepente Tyrannusque tubae mugiere per aethera clangor suspiciunt, iterum atque iterum fragor increpat ingens, arma internuebam caeli reginae serena persuadam rutilare vident et pulsa tonare obstipuere animis aliae, sed Troias heros agnovit senetum et divi promissa parentis. Tum memorare, ne vero, hospes, ne quaere praefecto, quem casum portenta ferent, ego poscere Olympo. Hoc signum cecinit misurarum diva creatrix, si bellum ingruerit, Vulcaniaque arma per oras latuerunt auxilio. Heu quantae miserae sedes laurentibus instant, quas poenas meae, Turne, dabis, quam multa sub undis scuta virum galeasque et fortia corpora volves, Thebrae pater, poscunt acies et foedera rumpunt. Haec ubi dicta dedit, solio se tollit ab alto et primum Herculeae sopetas ignibus aras excitat hesternumque larem parvisque penitus laetus addit, mactant lectas de more bidentis Euandrus pariter, pariter Troianae iuventus. Post hinc ad naves graditer sociusque revisit, quorum de numero quaeque in bella sequantur praestantis virtute legit, pars cetera prona fertur aqua sanisque secundo defluit amni, nuntia ventura Ascanio rerumque patriisque dantur equi Teucri Tyrrhena potentibus arva, ducant exortum Enei, quem fulvo leonis pellis obit totum, praefulgens unguibus oris. Fama volat parvam subito volgata per urbem, auseus ire equites Tyrrheni ad litora regis. Vota metu duplicant matres, propiusque periclo it timor, et maior Martis iam apparet imago. Tum pater Evandrus dextram complexus untus haeret inexplitis lacrimans, ac talia fatur: O mihi praeteritos referat si Iuppiter annos, quibus eram, cum primam assiem Praeneste sub ipsa Streveae scutorumque incendi victor acervos et regem hac Arullum dextra sub Tartaro misi, nascente cui tris animis Feronia mater, horrendum dictu, dederat, terna arma movenda, ter laeto sternendus erat, cui tunc tamen omnes abstulit haec animus dextra et totidem exuit armis, non ego nunc dulci amplexu devellere usquam, nate, tuo, neque fini timo Mezentius umquam. Huic capiti insultans tot ferro saeva dedisset funera, tam multis viduisse civibus urbem. At vos, O superi, et divum tuum maxime rector Iuppiter, Arcadii, quaeso, miser sit regis et patrias audite prex. Si numina vestra incolumem pallantem mei, si fata reservant, si visuris eum vivo et venturis in unum, vitam oro, pateare quemvis durare laborem. Sine aliquem infandum casum, Fortuna, minueris, nunc o nunc liceat crudelem abrumpere vitam, dum curae ambiguae, dum spes incerta futuri, dum te, care puer, mea sera et sola voluptas, complexu teneo, gravior neu nuntius oris vulneret. Haec genitor digressu dicta supremo fundebat, famulique conlapsum in tecta ferebant. Iamque adeo exierat portus equitatus apertus, Aeneas inter primos et fidus Achates, inde alii Troia pro Ceres, ipse agmine Pallas in medio chlamyde et pictus conspectus in armis, quibus ubi Oceani perfusus Lucifer unda, quem Venus ante alios astrorum diligit ignis, extulit os sacrum caelo tenebrasque resolvit. Stant pavidi in muris matres oculisque sequuntur pulverem nubem et fulgentis aere catervas. Alli perdumus, qua proxima meta virum, armati tendunt, it clamor, et agmine facto quadrupedent putram sonituque deungula campum. Est ingens gelidum lucus prope Charitis amem, religione patrum late sacer, undique coles inclusere cavae et nigra nemus abiit cingunt. Silvano fama est veteres sacrasse Pelasgos, arvorum pecorisque deo, lucumque diemque, qui primi finis aliquando habuere Latinos, haud procul hin Tarso et Tyrrheni tuta tenebant castra locis, celsoque omnes de colle videri iam poterat legio et latis tendebat in arvis. Huc pater Aeneas et bello lecta iuventus succedunt fessaque et equos et corpora curant. At Venus aethereos inter dea candidum nimbos dona ferens aderat, natumque in valle reducta ut procul a gelido secretum flumen vidit, talibus adfata est dicta. Sic obtulit ultro, ne perfecta me promissa coniugis arte munera, ne mox aut laurentis, nate, superbos aut acrem dubites in proelia poscere Turnum, dixit et amplexus nati Cytherea petivit, arma sub adversa posuit radiantia quercu. Ille, dea donis et tanto laetus honor, explorari nequit atque oculos per cingula volvit miraturque interque manus et bracchia versat turribulum cristis galem flammasque vomintem fatiferumque onsam, loricam ex aere rigentem sanguineam ingentem, quillis cum cerula nube solis inardescit radiis longaeque refulget, tum levis ochreus electro aurice recocto hastamque et clipei non enerrabile textum. Illic residential Italis Romanorumque triumphos haudit vatum ignarus venturique ansius aevi fecerat ignipotens, illic genus omne futuri stirpis ab Ascanio pugnataque in ordine bella fecerat et viridi foedem Mavortis in antro procubis lupam, geminos huic ubera circumludere pendentis pueros et lambere matram impavidos, illum tereti cervis reflexa mulcere alternos et corpora fingere lingua. Nec procul hin Romam et rapta sine more Sabinus concessio cavae magna circensibus actis addiderat subitoque novum consurgere bellum Romulides Tatiaque sine curibusque severis. Post idem inter se posito certamen regis armati aevis ante aram paterasque tenentes stabant et sese iungebant foedera porca. Haud procul insiti metum in diversa quadrigae distilerant, at tu dictus, Albane, moneres, raptabatque viri mendacis viscera tulis per silvam, et sparsi rorebant sanguine veprae. Nec non Tarquinium eiectum Porsena iubebat accipere ingentique urbem obsidian premebat, Anetae in ferrum pro libertate ruebant. Illum indignante similem similemque minante aspi Ceres, pontum aderetque avellere cochles et fluvium vinclinerit Clolia ruptus. In summo custos Tarpeia Manlius arcis stabat pro templo et Capitolia celsa tenebat, Romulioque recens horrebat regia culmo. Atquique auritus volitans argenteos anser porticibus Gallos in limine adescanebat. Galli perdumus aderent arcemque tenebant, defensae tenebris et dono noctis opacae, aurea Caesaris alis atque aurea vestis, virgatis lucent sagulis, tum lactea colla auro inectuntur, duo quisque alpina coruscant gassa manu, scutis protecti corpora longis. Haec exsultant Thessalios nudisque Lupercos lanigerosque capaces et lapsa ancilia caelo extuderat, casti ducebant sacra per urbem pilantis matres in mollibus. Hin procul adit Tartareas entium sedes, alta ostia Thethes, et celerum poenas et te, Catilina, minaeque pendentem scopulo furiarumque ora trementem, secretosque pios, his dantem ira Catonem. Haec inter tumidi late maris ibat imago aurea, sed fluctu spumabant cerula cyno, et circum argento clari delphines in orbem aequora verrebant caudas estumque secabant. In medio classis Aretas, Actia bella, Cernere erat, totumque instructo Marte videres fervere Lucitani qui effulgere fluctus. Hin Augustus agens Italos in proelia Caesar cum patribus populaque, penitibus et magnis dis, stans celsa in puppis, geminis cui tempora flammis laetavamunt patriam qui apparitur virtus sidus. Parte alia ventus et dis Agrippa secundis arduus agmen agens, cui, belli insigne superbum, tempora navali fulgent rostrata corona. Hin ope barbarica variisque Antonius armis, victor ab aurore populis et litori rubro, Aegyptum viresque Orientis et ultima siccam Bactra viet, sequiturque, nefas, Aegyptia coni unex. Una omnes ruere, ac totum spumare reductis convulsum remis rostrisque tridentibus aequor. Alta petunt, pelago cretas inare revulsas Cycladas aut montes concurrere montibus altos, tanta molle viri turritis puppibus instant. Stuppe flamma manu tellisque volatile ferrum spargitur, arva nova Neptunius et rubes cunt. Regina in mediis patrio vocat agminis sistro nyctem entium geminos a tergo respicit anguis. Omnigenumque deum monstra et latratur Anubis contra Neptunum et Venerem contra qui Minervam tela tenent. Saevit medio incertamine Maversa elatus ferro tristesque ex aethere diri, et scissa gaudens vadit discordia palla, quam cum sanguineo sequitur Bellona flagello. Actaeus haec cernens arcum tendebat Apollo desuper, omnes eo terrare Aegyptus et Indi, omnes Arabs, omnes vertebant terga Sabaei. Ipsa videbatur ventis regina vocatis vela dare et laxos iam iamque inmittere funis. Illum intercedis Pallantum morte futura fecerat ignipotens undis et Iapyge feri, contra autem magnomorantem corpore Nilum pendentemque sinus et tota veste vocantem caeruleum in gremium latebrososque flumina victos. At Caesar, triplici invectus Romani triumpho moenia, dis Italis votum immortali sacrabat, maximater centum totum delubra per urbem. Laetitia ludisque viae plausuque firmabant, omnibus in templi matrum chorus, omnibus aurae, antea rostrarum caecae stravere iuvenci. Ipsi, sedens niveo candentis limine Phoebe, dona recognoscit populorum aptatque superbis postibus, instunt victi longo ordine gentes, quam variae linguis, habitu tam vestis et armis. Haec nomadum genus et discinctos mulciber Afros, haec leligas carasque sagittiferosque gelonas finxerat, Euphrates ebat iam mollior undis, extremaque hominum Morenae, Rhenusque bicornis, indemitiaque Dahae, et pontum indignatus Araxes. Talia perclipum Volcani, dona parentis, miratur rerumque ignorus imagine gaudet, attollens numero famamque et fatum nepotem. Publi Virgilii Maronis Enidos liber 9 atque ea diversa penitus dum parte geruntur, iram de caelo misit Saturnia Iuno audacem ad Turnum. Loco tum forte parentis Pilumni Turna sacrata valle sedebat. Ad quem sic roseo Thaumantias ore locuta est, Turne, quod optante divum promittere nemo auderet, volvenda dies ne attolet ultro. Aeneas urbi et sociis et classe relicta sceptra Palatini sedemque petuundri. Nec satis, extremas Corythi penetravit ad urbes litrumque manum collectos armat agrestis. Quid dubitas? Nunc tempus aequos, nunc poscere curas. Rumpe moras omnes et turbida arripe castra. Dixit et in caelum paribus se sustulit alis ingentemque fuga sequit sub nubibus arcum. Annovit iuvenis duplicisque ad sidera palma sustulit ac tali fugientem est voce secutus, iri, decus caeli, quis te mihi nubibus actam detulit in terras? Unde haec tam clara repente tempestas? Medium video desedere caelum Pallantisque polo stellas. Sequor omina tanta, quisquis in arma vocas. Et sic effatus ad undam processit summa qui hausit degurgite lymphas, multa deos orans, vulneravitque aethera votis. Iamque omnes campis exercitus ebat apertus, dives equum, dives pictae vestis et auri, Messapus primas acies, post rem coercent Tiridii iuvenes, medio dux agmine Turnus, vertitur arma tenens et toto verta supra est. Seu septem surgens Sedatus amnibus altus per tacitum Ganges aut pingui flumen Nilus cum refluit campis et iam se condidit alveo. Haec subitam nigro glomerare pulvere nubem prospiciunt Teucri ac tenebras insurgere campis. Primus ab adversa conclamat mole caecus: Quis globus, o cives, caligine volvitur atra? Ferte citae ferrum, date tela, ascendite muros, hostis adest, hea. Ingenti clamori per omnes condunt se Teucri portus et moenia complent. Namque ita discedens praeciperat optumus armis Aeneas, si qua interea fortuna fuisset, neu struere oderent aciem neu credere campo, castra modo et tutos servarent agere muros. Ergo etsi confer manum putor iraque monstrat, abiciunt portas tamen et praecepta facis sunt armata qui cavis expectant turribus hostem. Turnus ut ante volans tardum praecesserat agmen 20 lectus equitum comitatus, et urbi improvisus adest, maculis quem Thracius albis portat equus crista qui tegit galea aurea rubra. Equus erit: Mecum, iuvenes, qui primus in hostem? En, ait et iaculum adterquens emittit in oras, principium pugnae, et campo caece arduus infert. Clamori excipiunt socii fremituque sequuntur horrisonno, Teucrum merantur inertia corda, non aequo dare se campo, non obvia ferre arma viros, sed castra fovere. Huc turbidus atque huc lustrat aequo muros aditumque per obvia quaerit. Ac veluti pleno lupus insidiatus ovili cum fremit ad collas, ventos perpessus et imbris, nox super media, tuti sub matribus agni ballatum exercent, ille asper et improbus irascivit in absentis, collecta fatigat edenti ex longo rabies et sicci sanguine fauces, haudit aliter Rutulo muros et castra tuanti ignescunt irae, duris dolor ossibus ardet. Qua temptet ratione aditus et qui via clausos excutiat Teucros vallo atque effundat in aquam? Classem, qui lateri castrorum adiuncta latebat, aggeribus saeptum circum et fluvialibus undis, invadit socius qui incendia possit ovantis atque manum pinniflagranti fervidus implet. Tum vero incumbunt, urget praesentia Turni, atque omnis facibus pubes accingitur atris. Dirupuere focos, pium fert fumata lumenti da et commixtum Vulcanus ad astra favellam. Quis deus, O Musae, tam saeva incendia Teucri averti? Tantos ratibus quis depulit ignes? Dicit. Prisca fides facto, sed fama perennis. Tempore quo primum Phrygia formabat in ita Aeneas classem et pelagi paetor alta parabat, ipsa deum fertur genetrix Berecynea magnum vocibus his adfata Iovem: Da, nate, potenti, quod tua cara parens domito te possit Olympo. Pinea silva mei, multos dilecta per annos lucus in arce fut summa, quo sacra ferebant, nigranti picea trabibusque obscuris acernis, has ego Dardanio iuveni, cum classis egeret, laeta dedi, nunc sollicitam te more anxius angit. Salve metus atque hoc precibus sine posse parentem, ne cursu quassiti ullo neu turbine venti vincantur, prosit nostris in montibus ortus. Filius huic contra, Turcaeque sidera mundi, O genetrix, quo fata vocas, aut quid petis istis? Mortalene manu facti immortale carinae fas habeant certasque incerta pericula lustraret Aeneas? Cui tanta deo permissa potestas? Immo ubi defuncti finem portusque tenebunt Ausonius olim, quicumque evaserit undis Dardaniam qui ducem Laurentia vexarit arva, Mortalem iripiam formam magnaeque iubebo aequoris esse deas, quillis Nereia doto et Galatea secant spumantem pectore pontum. Dixerat et gradum Stygii per flumina fratres, per pies torrentis atraque voragine ripas adnuit et totum nutu tremefacit Olympum. Ergo aderat promissa dies et tempora parsi debita compolerant, cum Turni iniuria matram admonuit ratibus sacri depellerit aetas. Haec primum nova lux oculis offulcit et ingens visus ab aurora caelum transcurrier nimbus Aethiaque chori, tum vox horrenda per auras excitat et trium Rutulorumque agmina complet, ne trepidate meae, Teucri, defendere naves navae armate manus, maria ante exuere returno quam sacras dabitur pinus. Vos ite saluti, ite dea pelagi, genetrix iubet. Et sua cuique continuo pupsibrum vincula ripis delphinumque modo demersus aequora rostris ima petunt. Hinc virginea, mirabile monstrum, quod prius Aretae stederant ad litora prore redeunt se totidem facies pontoque feruntur. Obstipuere animis Rutuli, conteritus ipse turbatis Messapus equus, cunctator et amnis rauca sonans revocatque pedem Tiberinus ab alto. At non audaci Turno fiducia cessit, ultro animos tollit dictus atque increpat ultro, Troianos haec monstra petunt, his Iuppiter ipse auxilium solitum eripuit, non tela neque ignes expectans Rutulos. Ergo maria invia Teucri nec spes ulla fugae, rerum pars altera adempta est terra autem in nostris manibus, tot milia gentes arma ferunt Itali. Nil me fatalia terrent, si qua Phryges prae se iactant, responsa deorum, sat fatis venerique datum, tetigere quod arva fert Elis Ausonii Tros. Sunt et mea contra fata mei, fero celeritam excindere gentem, coniuge praerepta, nec solos tangit Atridas iste dolor solisque licet capere arma Mycenis. Sed perii semel satis est, peccare fuisset ante satis penitus modo non genus omne porosos femineum. Quibus haec medii fiducia vali fossarumque mori, laeti discrimina parva, dant animos. At non viderunt moenia Troia Neptuni fabricata manu considera in ignis? Sed vos, o lecti, feroci scindere vallum operat et mecum invadit trepidantia castra. Non armis mei Volcani, non mille carinis est opus in Teucros, adant se pro tenus omnes Etrusci socios, tenebras et inertia furta Palladii caesa summi custodibus arcis ne timent, nec equi caeca condimere in alvo, luce palam certum est igni circumdare muros. Haud et sibi cum Danais rem faxo et pube Pelasga se ferunt, decumum quos distulit Hector in annum. Nunc adeo, melior quoniam pars acta dii, quod superest, latae bene gestis corpora rebus procurat, viri, et pugnam sperate periri. Interea vigilem excubiis ab sidera portus cura datur Messapo et moenia cingere flammis. Bis septem Rutuli, muros qui milite servant, dilecti, ast illos centenae quemque sequuntur purpurae cristis iuvenes Aorici Coraci. Discurrunt variantque vices fusique perherbam indulgent vino et vertunt crateras aenos. Conlucent ignes, noctem custodia ducit in summum luto. Haec super Aevolo prospectant Tros et armis alta tenent, nec non trepidi formidine portus explorant pontusque et per pugnacula iungunt, tela gerunt. Instat Mnestheus circescere stues, quos pater Aeneas, si quando adversa vocarent, rectores iuvenum et rerum dedit se magis Tros. Omnes per muros legio, sortita periclum, excubat exercetque vices, quod cuique tuendum est Nisus erat porti custos, acerrimis armis, hirticides, comitem Ennei quem miserae ita venatrix iaculo celerem levibusque sagittis, ita iuxta comes Euryalus, quo pulchrior alter non fut netam Troiana nec indet arma, Ora puer primus signans intensat iuventa. His amor unus erat, pariterque in bella ruebant, tum quoque communi portum stationi tenebant. Nisus ait: Dein hunc ardorem mentibus addunt, Euryale, an sua cuique deus fit dira cupito? Aut pugnam aut alacit iamgitum invadere magnum mens agitat mihi nec placida contenta quietest. Cyrnus, qui Rutulos habet fiducia rerum, lumina rara micant, somno vinaque soluti procubur, silent late loca, percipe porro, quid dubitem et qui nunc animo sententia surgat. Ennian ac Syri omnes, populusque patresque, exposcunt mitica viros, qui certa repetant. Si tibi quae posco promittunt, nam mihi facti fama sat est, tumulo videri perire sub illo posse viam ad muros et moenia Pallantia. Obstipuit magno laudem percussis amore Euryalus, simul his ardentem adfatur amicum, mene igitur socium summis adiungere rebus, Nise, fuges solum te in tanta pericula mittam? Non ita me genitor, bellis adsuitus aufels, Argolicum terrorem inter Troiaque labores sublatum erudiit, nec tecum talia gesse, magnanimum Ennian et fata extrema secutus, est haec, est animus lucis contemptor et istum qui vita bene credat me, quo tendis, honorem. Nisus ad haec: Equidem de te nil tale verebar nec fas, non, ita me referat tibi magnus Oventum Iuppiter aut quicumque oculis haec aspicit equis. Sed si quis, qui multa vides discrimine tali, si quis in adversum rapiat casusve deusve, te superesse velim, tua vita dignior aetas. Sitque me raptum pugna pretiove redemptum mandet humo solita aut si qua id fortuna vetabit, absente ferat inferius decoratque sepulchro. Neu matri miserae tanti sim causa doloris, qui te sola, puer, multis e matribus ausa persequitur magna nec moenia curat assisti, ille autem, causas nequiquam nectis innes, nec mea iam mutata loco sententia sedet, ad celerrimus, ait. Vigiles simul excitat, illi succedunt servantque vices, statione relicta ipsi cum Niso graditur, regemque requirunt. Cetera preteris omnes animalia somno laxabant curas et corda oblata labrum, ductores Teucrum premi et dilecta iuventus consilium summis regna de rebus habebant, quid facerent quaesve ne iam nuntius esset. Stant longis adnexi hastis, et scuta tenens, castrorum et campi medio. Tum Nisus et una Euryalus confestim alacres admittere orant, rem magnam, pretium qui mori fore. Primus Iulus accepit trepidos ac Nisum dicere iussi. Tum sic Hyrtocides: Audite o mentibus equis, Eneti, neve haec nostris spectantur ab annis, quae ferimus. Rutuli somno vinaque soluti conticuere, locum insidiis conspeximus ipsi, qui patet in bivio porti, qui proxima ponto, interrupti ignes, aterque ad sidera fumus erigitur, si fortuna permittitis ut equisitum Ennian et moenia Pallantia, mox haec cum spoliis ingenti sede peractae fore cernitis. Nec nos via fallat untis, vidimus obscuris primam sub vallibus urbem venatur adsiduo et totum cognovimus amem. Haec annus gravis atque animi maturus Alaetes, di patrii, quorum semper sub numine Troia est, non tamen omino Teucros delere paratis, cum talis animos iuvenem et tam certa tulistis pectora. Sic memorans umeros dextrasque tenebat umbram et voltum lacrimis atque ora rigebat. Qui vobis, qui digna, viri, pro laudibus istis praemia posse reor solvi? Pulcherrima primum dimiresque dabunt vestri, tum cetera redit accetum pius Aeneas atque integer aevi Ascanius, meriti tanti non imamar umquam. Immo ego vos, Cui sola salus genitor reducto, excipit Ascanius, per magnos, nis, penitus aceracique larum et cani penetralia vesti obtestur, quicumque mihi fortuna fidesque est, in vestris pono gremiis, revocate parentem, redite conspectum, nihil illo triste recepto. Bene dabo argento perfecta atque aspera sinus pocula, devicta genitor qui cepit arisba, et tripodes geminos, auri duo magna talenta, cratera antiquum, quem dat Sidonea Dido. Si vero capere Italiam sceptrisque potiori contigerit victoriae et praedicere sortem, vidisti quo Turnus equo, quibus ibat in armis aureis, ipsum illum, clipeum cristasque rubentis excipiam sorti, iam nunc tua praemia, nis. Praeterea bis sex genitor lectissima matrum corpora captivosque dabit sua qui omnibus arma, insuper his campi quod rex habet ipse Latinus. Te vero, mea quem spatis propioribus aetas insequitur, venerande puer, iam pectore toto accipio et comitem casus complector in omnes. Nulla mihi sine te quaeretur gloria rebus, seu pacem seu bella garram, tibi maxima rerum furborumque fides. Contra quem talia fatur Euryalus, me nulla dies tam fortibus ausus dissimilem arguerit, tantum, fortuna secunda aut adversa cadat. Sed te super omnia dona unum oro, genetrix praemita gente vetusta est mihi, quam miseram tenuit non illia tellus mecum accedentem, non moenia regis assisti. Hanc ego nunc ignoram huius quodcumque pericli est hinc salutatum linquo, nox et tua testis dextera, quod nequeam lacrimas perfer parentis et tu, oro, sollere inopem et secure relicti. Hanc sine me spem fere tui, audentiare ebo in casis omnes. Percussa mente dedera Dardanidae lacrimas, ante omnes pulcher Iulus, atque animam patriae strinxit petatis imago. Tum sic fatur, sponde digna tuis ingentibus omnia coeptis. Namque erit ista mihi genetrix nomenque cruci solum defuerit, nec partam gratia talem parva minae. Casus factum quicumque sequentur, per caput hoc iuro, per quod pater ante solebat, qui tibi pollice reduci rebusque secundis, haec eadem matrice tui generique manebunt. Sic ait in lacrimans, umero simul exuit unsum auritum, mira quem fecerat arte Lycon noseus atque habilem vagina aptera eburna. Dat nis omnes Theos pellem horrentisque leonis exuvias, galeam fidus permutat alates. Prote enus armati incedunt, quos omnes euntis primorum manus ad portas iuvenumque senumque prosequitur votis. Nec non et pulcher Iulus, ante annos animumque gerens curamque virilem, multa patri mandata dabat portenda, sed auri omnia discerpunt et nubibus inrita donant. Egressi superant fossas noctisque per umbram castra inimica petunt, multis tamen ante futuri exitio pacem somno vinaque proherbam corpora fusa vident, erectos litori currus, inter lora rotasque viros, simul arma iacere, vina simul. Prior hirticides sic ore locutus, Euryale, audendum dextra, nunc ipsa vocat res. Hac itere est tu, ne qua manus se attollere nobis a tergo possit, custode et consule longe, haec ego vasta dabo et lato te limite ducem. Sic memora vocemque premit, simul ens superbum ramnatum aggreditur, qui forte tapetibus altis extructus toto proflabat pectore somnum. Rex idem et regi Turno gratissimus augur, sed non augurio potuit depellere pestem. Tris iuxta famulos temere inter tela iacentis armigerumque remi premit aurigamque sub ipsis nanctus equus feroci secat pendentia colla, tum caput ipse aufert domino truncumque relinquit sanguinsingile tantum, atro tepefacta cruor terra turique madent. Nec non lamarumque lamumque et iuvenem serenum, Illa qui plurima nocte lacerat, insignis facie, multoque iasbat membra deo vitus, felix, si protinus illum aequasset nocte lutum in lucemque tulisset. Impistus seu plena leo per ovilia turbans, suada enim vecina fames, manditque trahitque molle pecus mutumque matu, firmit ore cruentu, nec minor Euryali sedes, insensus et ipse perforat ac multum in medio sine nomine plebem, fagumque herbosumque subit rotumque herbarumque, ignaros, rotum vigilantem et cuncta videntem, sed magnum matuens se post cratera tagebat, pectore in adverso totum cui comminus onsam condidit adsurgente et multa morte recepit. Purpuream vomit ille animam et cum sanguine mixta vena refert moriens, haec furto fervidus instat. Iamque ad Messapi socios tendebat, ibi ignem difficere extremum et religionatos rite videbat carpere gramen equos, breviter cum talia Nisus. Sensit enim Nemea sedet cupidine feri, absistimus, ait, nam lux inimica propinquat. Poenarum exhaustum satis est, via facta per hostis. Multa virum solido argento perfecta relinquunt armaque craterasque simul pulchrosque tapatas. Euryalus phaleris Ramnidis et aurea bulla singula, Tiburti Romulo didicimus olim qui mittit dona hospitio cum iungeret absens Caedicus, ille suo moriens dat haberi nepoti, post mortem bello Rutuli pugnaque potati haec rapit atque humeris nequaquam fortibus aptat. Tum galem Messapi habilem cristisque decoramindit. Exdunt castris et tuta capes sunt. Interea praemissi equites ex urbe Latina, cetera dum legio campis instructa moritur, ibant et Turno regi responsa ferebant, tercentum, scudati omnes, volsent magistro. Iamque propinquabant castris murosque subibant, cum procul hos laevo flectentis lime cernunt et galea Euryalum sublustri noctis in umbra prodidit imimorum radiisque adversa refulsit. Haud id temere est visum. Conclamat ab agmine volsens state, viri. Qui causa viae? Quive estis in armis? Quove tenitis iter? Nihil illi tendere contra, sed celerare fugam in silvas et foedera nocti. Abiciunt equites cac ad divortia nota hin atque hin omnemque abitum custode coronant. Silva fut late domus atque illis nigra horrida, quam densae compulerant undique sentes, rara per occultos lucebat semita calles. Euryalum tenebrae ramorum onerosaque preda impediunt fallitque timor reginae virum, Nisus abit, iamque imprudens evaserat hostis atque locos, qui post albae de nomine dicti Albani, tum rex stabula alta Latinus habebat, ut stetit et frustra absentem respexit amicum. Euryale infelix, qua te reginae reliqui? Quove sequar, rursus perplexum iter omne revolvens fallacis silvae? Simul et vestigia retro observata legit domisque silentibus erat. Audit equos, audit strepitus et signa sequentum. Nec longum in medio tempus, cum clamor ad oris pervenit ac videt Euryalum, quem iam manus omnis fraude loci et noctis, subito turbanti tumultu, oppressum rapit et conantem plurima frustra. Quid faciat? Quasix iuvenem, quibus audeat armis eripere? An caecae medios moriturus in enses inferat et pulchrum properit per vulnera mortem? Asius adducto torquens haestale lacertu, suspiciens altam lunam sic voce precatur: Tu, dea, tu praesens nostro sacer labori, astrorum decus et nemorum Latonia custos, si qua tuis umquam pro me pater Hyrtacus aeris dona tulit, si qua ipsi misae Venatibus auxi suspendive Thallo aut sacra ad fastigia fixi, hunc sine me turbare globum et rege tela per auras. Dixerat, et toto conexus corpore ferrum conisset, Asta volans noctis diverberat umbras et venit aversi in tergum sulmanis ubique frangitur ac fisso transit praecordia ligno. Volvitur ille vomens calidum de pectore flumen frigidus et longi sanguitibus ilia pulsat. Diversi circumspiciunt. Hoc acrior idem echi aliud summa telum librabat ab ore. Dum trepidant, ita asta tago per tempus utrumque stridens traitoque haesit tepefacta cerebro. Saevit atrox volcens nec tele conspicit usquam auctorum nec quo se ardens inmittere possit. Tu tamen interea calido mei sanguine poenas persolves umbram, inquit, simul ens reclusuebat in Euryalum. Tum vero exterritus, amens conclamat Nisus, nec se celerre tenebris amplius aut tantum potuit perferre dolorem. Me, me, adsum qui feci, in me convertite ferrum, o Rutuli, mea fraus omnis, nihil iste nec agius nec potuit, saellum hoc et conscia sidera testor, tantum infelicem Nemeam dilexit amicum. Talia dicta dabat, sed viribus ensis adactis transibiit costas et candida pectora rumpit. Volvitur Euryalus leto, pulchrosque per artus et cruor, ingumeros cervix conlapsa recumbit, purpureus velluti cum flos succisus uretro longuescit moriens lasso papaveri collo demiseare caput, pluvia cum forte gravantur. At Nisus ruit in medios solumque per omnes volsentem pati in solo volsente moritur. Quem circumglomerati hostes hinc comminus atque hinc proturbant. Instat non citius ac rotat onsam fulmineam, donec Rutuli clamantis in ore condidit adverso et moriens animam abstulit hosti. Tum super exanimem caecae proiecit amicum confossus placidaque ibidemam morte quievit. Fortunati ambo. Si quid mea carmina possunt, nulla dies umquam memoria vos eximet aevo, dum domus Ennii Capitolii immobile saxum accolet imperium qui pater Romanus habebat. Victores praeter Rutuli spoliaque potati volsentem exanimem flentes in castra ferebant. Nec minor in castris luctus ramnit repertu ex sangue et primus una tacede peremptus, serenoque neumachi. Ingens concursus ad ipsa corpora seminasisque viros tepidoque recentum sede locum et plenos spumanti sanguine rivos. Agnoscunt spolia inter se galeamque nitentem Messapii et multifale resudere receptas. Etiam prima novo spargebat lumen terris Tithoni croceam linquens aurora cubile, iam sole infuso, iam rebus luce retectis ternis in arma viros, armis circumdatis ipsi, suscitat, eritasque acies in proelia cogit quisque suas variis cacuunt rumoribus iras. Quin ipsa erectis, visu miserabile, in hastis praefigent capita et multo clamore sequuntur Euryali et Nisi. Aniti duri murorum in parte sinistra opposuere aciem, nam dextera cingitur amni, ingentisque tenent fossas et turribus alta stant mystae, simul ora virum praephasa movebant, notae nimis miseris atroque fluentia tabo. Interea pavidam volitans pennata per urbem nuntia fama ruit matriceque adlabatur oris Euryali. At subitus miseri calor ossa reliquit, excussi manibus radii revolutoque pensa. Evolat infelix et femineo ululatu, scissa comam, muros amens atque agmina cursu prima pati, non illa virum, non illa pericli telorumque memor, caelum dehinc questibus implet, hunc ego te, Euryale, aspicio. Tune illa senectae sera mea requis, potuisti linquere solam, crudelis. Nec te, sub tanta pericula missum, adferi extremum miseri data copia matri? Heu, terra ignota canibus data praeda Latinus alitibusque Iasas, nec te, tua funera mater produxi pressive oculos aut vulnera lavi, vestations, tibi quam noctes festina diesque urgebam et tela curas solabare analis. Quo sequar, Aut qui nunc artus avulsique membra et funus lacerum tellus habet? Hoc mihi da te, nate, refers. Hoc sum terraque mareque secuta? Figite me, si qua est pietas, in me omnia tela conicite, o Rutuli, me primam absumite fero, aut tu, magne pater divam, miserere tuoque invisum hoc detrude caput sub Tartara tello, quando aliter nequeo crudelem abrumpere vitam. Hoc flatu concussae animae, maestusque per omnes it gemitus, torpent infracti ad proelia vires. Illam incendentem luctus Aethius et actor Ilionii monitu et multum lacrimantis Iuli corripiunt interque manus sub tecta reponunt. At tuba terribilem sonitum procul aere canora increpuit, sequitur clamor caelumque remugit. Adcelerant acta pariter testudina Volsci et fosses implere parant ac vellere vallum. Quaerunt pars aditum et scalis ascendere muros, qua rara est acies interlucetque corona non tam spissa viris. Telorum effundere contra omne genus Teucri ac duris detrudere contes, adsueti longo muros defendere bello. Saxa quoque infesto volvebant pondera, si qua possent tectam aciem parumpere, cum tamen omnes ferre iuvat subter densa testudina casis, nec iam sufficiunt. Nam qua globus imminet ingens, immanem Teucri molem volvuntque ruuntque, quaestravit Rutulos late armarumque resolvit tegmina. Nec curant caeco contendere Marte amplius audaces Rutuli, sed pellere vallo missilibus certant. Parte alia horrendus visu quassabit Etruscam pinum et fumiferos infert Mezentius ignis, at Messapus equam domitur, Neptunia proles, rescindit vallum et scalas in moenia poscit. Vos, o Calliope, precor, adsperate Canente, quos ibi tum ferro strejis, qui funera Turnus ediderit, quem quisque virum demiserit Orco, et mecum ingentis auras evolvit belli, et meministis enim, divi, et memorare potestis. Turnus erat vasto suspectu et pontibus altis, opportuno loco, summis quam viribus omnes expugnare Itali summaque evertere opem sic certabant, Troes contra defendere saxis perque cavas densi tela intercurra fenestras. Princeps ardentem coniescit lampada Turnus et flammam adfixit lateri, qui plurima vento corripuit tabulas et postibus haesit Atticis. Turbati trepidare intus frustraque malorum vel fugam. Dum se glomerant retroque residunt in partem, qui peste caret, tum pondera turris procubit subito et caelum tonat omne fragori. Seminisas ad terram, immani mole secuta, confixaque sui telis et pectora duro transfossi ligno veniunt. Vix unus Helena et Lycus elapsi. Quarum prima vis Helena, mihi unio regi quem serva Licymnia furtim sustulerat vetidisque ad Troiam miserae armis, ens levis nudo parmaque inglorius alba, isque ubi se Turni media inter milia vidit, hin acies atque hin acies adstare Latinos, ut fera, qui densa venantem saepta corona contra tela furit sesque haudit nescia morti inisset et saltu supra venabula fertur, haudit aliter iuvenis medios moriturus in hostis inruit et, qua tela videt densissima, tendit. At pedibus longe Meliorlycus inter et hostis inter et arma fuga muros tenet altaque certat prendere tecta manu socium qui attingere dextras. Quem Turnus, pariter cursu telaque secutus, increpat his victor, nostrasne evadere, demens, sperasti te posse manus. Simul adripit ipsum pendentem et magna muri cum parte revellit. Quillis ubi aut leporem aut candenti corpore cycnum sustulit altipotens pedibus iovis armiger uncis quaesitum aut matri multispallatibus agnum Martius a stabulis rapuit lupus. Undique clamor tollitur, invadunt et fossas agere complent, ardent distitas alii ad fastigia iactant. Ilionea saxo atque ingenti fragmine montis Lucetium porti subeuntem ignisque ferentem, Imathion aliger, Coryneum sternit asylas, haec iaculo bonus, haec longe fallant sagitta, Ortygium sinuas, vicit aurum Caenea Turnus, Turnus ite inclanium qui, Dioxipum pro Molumque et Sagarem et summis stantem pro turribus Idan, Privernum capis. Hunc primo levis osta thymele strinxerat, ille manum proiecto tegmine dormens ad volnus tulit, ergo alis adlapsa sagitta et laevo infisa est latere manus abditaque intus spiramenta animi letali volnera ripit. Stabat in egregiis arcentis filiis armis, pictus acu chlamydem et ferrugine claris hibera, insignis facie, genitor quem miserae arcens, eductum matris loco sima Ethaea circum flumina, pinguis ubi et placabilis aera palissae, stridentem fundam positus Mezentius hastis ipse ter adducta circum caput egit habena et media adversi liquefacto tempora plumbo diffidit ac multa porrectum extendit harena. Tum primum bello celerem intendis sagittam dicitur ante feras solitas terreare fugaces Ascanius fortemque manu foedisse numanam, cui Romulo cognomen erat, ternaque minorem Germanam nuper thalamo societas habebat. Is primam ante Accium digna atque indigna relata vociferans tumigesque novo praecordia regno ibat et ingentem caecae clamore ferebat, non pudet obsidian iterum Valachi teneri, bis capti Phryges, et morti praetendere muros? An qui nostra sibi bello connubiia poscunt? Quis deus Italiam, qui vos dementia audit, non haec Atridae nec fandi fictor Ulixes, durum a stirpe genus natos ad flumina primum differre immiscevaque geludu ramis et undis, venatua invigilent pueri silvasque fatigant, flectere alutus equos et spicula tendere cornu. At patiens operum parvaque adsuita iuventus aut rastris terram domat aut quaeti oppida bello. Omne aevum ferro teretur, versaque iuvencum terga fatigamus osta, nec tarda senectus debilitat vires animi mutatque vigorem, canitiam galea premimus, semperque recentes compertare iuvat predas et vivere rapto. Vobis picta croco et fulgenti muris vestis, desidii cordi, iuvat indulgere choreis, et tunicae manicas et habent redimicula mitrae. O vire Phrygiae, neque enim Phryges, ite per alta Dindyma ubi adsuitis bifarem dat tibi acanthum. Tympana vos buxusque vocat Berecynea matres Idaea cinit arma viris et sedit ferro. Talia itaque tantum dictis ac dira canentem non tulit Ascanius nervoque obversus equino contendit telum diversaque bracchia ducens constiti, ante Iovem supplex pervota precatus, Iuppiter omnipotens, audacibus adnue coeptus. Ipse tibi ad tua templa feram solumnia dona et statuam ante aras aurata fronte iuvencum candentem pariterque caput cum matre ferentem, iam cornu petat et pedibus qui spargat haer nam. Audiat et caeli genitor depart serena intonuit laevum, sonat una fatifer arcus, effugit horrendum stridens adducta sagitta perque caput Romuli venit et cava tempora ferro trahicit. I, verbis virtutum inlude superbis. His capti Phryges haec Rutulis responsa remittunt. Hoc tantum Ascanius. Teucri clamore sequuntur laetitiaque fremunt animosque ad sidera tollunt. Aetheria tum forte plaga crinitus Apollo desuper Ausonias acies urbemque videbat, nube sedens, atquis victorem adfatur Iulum, macque nova virtute, puer, sic itur ad astra, disgenit et genitur deos. Ire omnia bella gente sub Assaracai fato ventura resident, nec te Troia capit. Simul haec effatus ab alto aethere se misit, spirantis dimovet auras Ascanium qui peti. Forma tum vertitur oris antiquum in Boeotan, haec Dardanio Anchisae armiger ante fut fidusque ad limina custos, tum comitem Ascanio pater addidit. Ibat Apollo omnia longevo similis, vocem celeremque et crines albos et saeva sonoribus arma, et quis ardentem dictis adfatur illum, sit satis, Aeneid, telis impune numanum oppetiisse tuis, primam hanc tibi magnus Apollo concedit laudem et paribus non invidet armis, cetera pars, puer, bello. Sic orsus Apollo mortalis medio aspectu sermone relicit et procul in tenuem ex oculis evenuit auram. Agnovera deum pro Ceres divinaque tela Dardanid pharetramque fuga sensere sonantem. Ergo avidum pugnae dictus ac numine Phoebae Ascanium prohibent, ipsi incerta mena rursus succedunt animasque in aperta pericula mittunt. It clamor totis per propugnaculum murus, intendunt acris arcus ammenta qui torquent. Sternitur omne solum tellus, tum scuta caviaque dant sonitum flictigaleae, pugna aspera surgit, quantus ab occasu veniens pluvialibus haedis verberat imber humum, quam multa grandine nimbi invada praecipitant, cum Iuppiter horridus austris torquet aquosum hiemem et caelo cava nubila rumpit. Pandarus et Bitias, Aethyio Alcanor Crete, quos Iovis adduxit loco silvestris aera abietibus iuvenes patriis et montibus aequas, portum, qui ducis imperio commissa, recludunt, freti animis, utroque invitant moenibus hostem. Ipsi intus dextra ac laeva pro turribus adstant, armati ferro et cristis capita alta coirassi, quales aereae liquentia flumina circum, seu padi ripae Cathesium seu protera Moenum, consurgunt geminae quercus intensaque caelo attollunte capita et sublimi virtus nutant. Inrumpunt aditus Rutuli ut videre patentis continuo quaerens et pulcher aquiculis armis et praeceps animi Tomarus et Mavortius Haemon agminibus totis, adversae terga detera aut ipso porti posuere in limine vitam. Tum magis increscunt animis discordibus irae, et iam collecti Troes glomerantur eadem et conferre manum et procurrere longius audunt. Ductori turno diversa in parte furenti turbantique viros perfertur nuntius, hostem fervoris id nova et portus praeberi patentis. Deserit inceptum atque immani concitus ira Dardanium ruit ad portum fratresque superbos. Et primum Antiphaton, is enim se primus agebat, Thebana de matre natum Sarpedones alti, coniecto sternit iaculo, volat Itala cornus aera per tenerum stomachoque infusa sub altum pectus abit, reddit specus atri vulneris undam spumantem, et fixo ferrum in pulmone tepsit. Tum Meropem atque Erymantha manu, tum sternit Aphidnum, tum Bition ardentem oculis animisque frumentum non iaculo, neque enim iaculo vitam ille dedisset, sed magnum stridens contorta phalarica venit, fulminis acta modo, quam nec duo torrea terga nec duplicis quam lorica fidelis et auro sustinuit, conlapsarunt immania membra. Dat tellus gemitum, et clipeum super intonat ingens. Talis in Euboico bireme litori quondam saccia Pelochidite, magnis quam molibus ante constructam ponto iaceunt, sic illa ruinam prona trahit penitusque vatis inlsa recumbit, miscent se maria, et nigrae attolluntur harenae, tum sonitu procita alta tremit durumque cubile inerme Iovis imperius imposta Typhoeo. Haec Mars armipotens animum viresque Latinus addidit et stimulos acris sub pectore verti emisitque fugam Teucria trumque timorem. Undique conveniunt, quoniam data copia pugnae bellatorque animo deus incidit. Pandarus ut fusiger manum corpore cernit et quo sit fortuna loco, qui casus agit res, portum 6 magna converso cardine torquet, obnixus latis umeris, multosque suorum moenibus exclusos duro incerta mene linquit, ast alios siccam includit recipitque ruentis, Dymanes, qui Rutulam in medio non agmine regem viderit inrumpentem utroque incluserit urbi, immanem veluti pecora inter inertia tigrum continuo nova lux oculis effulsit, et arma horrendum sonuere, Tremunt in virtus Christi sanguinei. Clipeoque micantia fulmina mittit, agnoscunt faciam invisamitque immania membra turbati subito nedi. Tum Pandarus ingens emicat et mortis fraternae fervidus ira fatur, non haec dotalis regia amati, nec muris cohibet patrius media Ardea Turnum. Castra inimica vides, nulla hin equire potestas. Alli subridens sedito pectore Turnus, incipe, si qua animo virtus, et consire dextram, haec encheam inventum Priamo narrabis aculum. Dixerat. Ille rudem notis et cordis crudo interque summis adnexus viribus hastam, acceperat aurae vulnus, Saturnia Iuno detorsit veniens, portique infagitur hasta. At non hoc telum, mea quod sic dextera versat, effuges, neque animis telae nec vulneris auctor. Sic ait et sublatum alte consurgit in onsam et medium ferro gemina inter tempora frontem dividit in pubesque immani vulnera malus. Fit sonus, ingenti concussa est pondere tellus, conlapsos artus atque arma cruenta cerebro sternit humi moriens, atque illi partibus equis huc caput atque illuc humero ex utroque pependit. Diffugiunt versi trepida formidine tros, et si continuo victor mea cura subicit, rumpere claustra manu sociusque emittere portis, ultimus ille dies bello gentique fuisset, sed furor ardentem sedisque insana cupido egit in adversos. Principio phalerem et succiso poplite gigen excipit, hin raptus fugientibus ingerit hostes in tergum, Iuno vires animumque ministrat, adit halim comitem et confisa phagi parma, ignaros deinde in muris Martemque scientis Alcandrumque Haliumque Noemonamque Prytanumque. Linsa tendentem contra sociusque vocantem vibranti gladio conexus abigere dexter occupat, huic uno dissectum comminus ictu cum galea longiaquit caput. Inde ferarum vastatorum amicum, quo non felicior alter ungere tela manu ferrumque armare veneno, et Clytium Aeoliden et amicum Crytia Musis, Crytia Musarum comitem, cui carmina semper et Cytherae cordi numerosque intendere nervis. Semper equos atque arma virum pugnasque canebat. Tandem ductores auditus et suorum conveniunt Teucri, Mnestheus assurxere stus, Pallantisque vident socios hostemque receptam. Et Mnestheus, quo deinde fugam, quo tenditis, inquit. Quos alios muros, qui iam ultra moenia habitis? Unus homo et vestris, o cives, unde exceptus aggeribus tantas striges impune per urbem ediderit, iuvenem primos tot miserit Orco? Non infelicis patriae veterumque deorum et magni Enneae, sanes, miseretque pudetque. Talibus accensi firmantur et agmine denso consistunt. Turnus politim excedere pugna et fluvium petere ac partem, qui cingitur unda acrius hoc Teucri clamori incumbere magno et glomerare manum. Seu saevum turbillionem cum telis premit infensus, atterritus ille, asper, acerba tuens, retro redit, et neque terga ira dare aut virtus patitur, nec tendere contra ille quidem hoc cupiens potis est per tela virosque, haud et aliter retro dubiis vestigia Turnus improperata refert, et mens exgestuat ira. Quin entiam bis tum medios invaserat hostes, bis confusa fuga per muros agmina verti, sed manus e castris properaquit omnes in unum, nec contra vires audet Saturnia Iuno sufficere, aereum caelo nam Iuppiter iram demisit Germani haud et mollia iussa ferentem, ni Turna cedet Teucrorum moenibus altis. Ergo nec clipeo iuvenis subsistere tantum dextra valet, iniecta sic undique telis obruitur. Strepit adsiduo cava tempora circumtinitu galea, et saxa solita aera fatiscunt, discussaeque iubae caputae, nec sufficit umbo ictibus, ingeminant hastis et tros et ipse fulmineus Mnestheus. Tum toto corpore sudor liquetur et pium, nec respirare potestas, flumen agit, fessos quadeeger anhelitus artus. Tum dimum praeseps saltu cc omnibus armis in fluvium dedit, ille suo cum gurgite flavo accepit venientem ac mollibus extulit undis et laetum sociis ablutus id remisit. Publi Virgilii Maronis Aeneidus liber expanditur interea domus omnipotentis Olympi, concilium qui vocet divum pater atque hominum rex side rem in sedem, terris unde arduus omnes castraque Dardanidum adspectat populosque Latinos. Coincidunt tectis bipatentibus, incipit ipse, caelico le magna, quae enim sententia vobis versa retro tantumque animis certatis iniquis? Ab novarum bello Italiam concurrere Teucri? Qui contra vetitum discordia? Quis metus aut hos aut hos arma sequi ferrum glacis scire suasit? Adveniat iustum pugnae, ne arsus sit tempus, cum fera Carthago Romanis arquibus olim exitium magnum atque Alpes emittit apertas, tum sertor odiis, tum residentiale rapuis lispit. Nunc sinite et placitum lati componite foedus. Iuppiter haec paucis, at non Venus aurea contra pacari fert, o pater, o hominum rerumque aeterna potestas. Namque aliud quid sit, quod iam implorare quaeremus? Sernis ut insultant Rutuli turnusque feretur per medios insignis equus tumijusque secundo Marte ruat? Non clausa tegunt iam moenia Teucros, quin intra portas atque ipsis proelia missant aggeribus mororum et inundant sanguine fossas. Aeneas ignarus abest. Numquam levare obsidian signes. Murus iterum imminet hostis nascentis Troia nec non exercitus alter, atque iterum in Teucros Aetolis surgit ab arpis Tydides. Equidem credo, mea vulnera restant et tua progenies mortalia demur arma. Si sine pace tua et convito numini Troes Italiam petiere, luant peccata neque illos iuveris auxilio, sine tot responsa secuti, qui superi manesque dabant, cur nunc tua quisquam vertere iussa potest aut cur nova condere fata? Quid repetem exustus Ericino in litore classes, quid tempestatem regem ventosque furentis Aeolia excitos aut actam nubilibus iram? Nunc entiam manus, haec intemptata manebat sors rerum, movet et superis immissa repente Allecto, medias Italam bacchata per urbes. Nil super imperio movere, speravimus ista, dum fortuna fut, vincant quos vincere amavis. Si nulla est regio, Teucri quam det tua coni unex dura, perversi, genitor, fumantia Troia accidia obtestur, liceat dimittere ab armis incolumem Ascanium, liceat superesse nepotem. Aeneas sane ignotus iactetur in undis et, quamcumque viam dederit fortuna, sequatur, hunc tagere et diri valem subducere pugnae. Est Amathus, est celsa mei Paphus atque Cythera Italiaeque domus, positus ingloriis armis exigat haec aevuum. Magna dicem iubeto Carthago premat Ausoniam, nihil urbibus inde obstabit terris. Quid pestem evadere belli iuvit et Argolicos medium fugisse per ignes totque maris vastaque exhausta pericula terrae, dum Latium Teucri recidivaque Pergama quaerunt? Non satia cineres patriae incidisse primos atque solum, quo Troia fut? Xanthum et Simo ente rete, Oro, miseris iterumque revolvere casista, pater, Iliacos Teucri. Tum regia Iuno acta furore gravi, quid me alta silentia cogis rumpere et obductum verbis volgare dolorem? Ennian hominum quisquam divumque subegit bella sequi aut hostem regi se inferre Latino? Italiam petit fatis auctoribus, esto, Cassandri impulsus furiis, number lincere castra hortati sumus aut vitam committere ventis? Number puero summum belli, number credere muros tyrannumque fidem, aut gentis agitare quietas? Quis deus in fraudem, qui dura potentia nostra egit? Ubi haec Iuno demis save nubibus iris? In dignum est Italos Troiam circumdare flammis nascentem et patria Turnum consistere terra, cui Pilumnus avus, cui diva Vinalia mater, quid fas Troianos atra vim fere Latinis, arva alienat iugo premerit convertere praedas? Quid soceris largere et grimarias abducere pactas, pacem orare manu, praefigere puppibus arma? Tu potes Eneian manibus subducere Graium proque vero nebulam et ventos obtendere ignes, tu potes in totidem classem convertere nymphas, nos aliquid Rutulos contra Iovis nefandum est? Aeneas ignarus abest, ignarus et absit. Est Paphus Italium qui tibi, sunt alta Cythera, quid gravidam bellis urbem et corda aspera temptas? Nusne tibi fluxus Phrygiae residentiale vertere fundo conamur nos, an miseros qui Troas acaves abecit? Qui causa fut, consurgere in arma Europamque Asiamque et foedera solvere furto? Me duce Dardanius Spartam expugnavit adulter, aut ego tela dedi foveave cupidine bella? Tum docuit me tuis tuis, nunc Syracae Elis haudit iustus adsurgis et inrita iergia iactas. Talibus orabat Iuno, cunctique fremebant caelico lae adcensu vario, seu flamina prima cum deprensa fremunt silvis et caeca volutant murmura, venturos nautis prodeunt ventos. Tum pater omnipotens, rerum cui prima potestas infit, eo dicent deum domus alta silescit et tremefacta solo tellus, silet arduus aether, tum Zephyri posuere, premit placida aequora pontus, accipit ergo animis atque haec mea figit dicta. Quando quaedam Ausonius coni ungae foedera Teucri haudit licitum, nec vestra capit discordia finem, qui cuique est fortuna hodie, quam quisque secat spem, Tros Rutulusne fuit nullo discrimine habebo. Seu fatis Italam castra obsidiane tenentur severore malo Troia monitusque sinistris. Nec Rutulos solvo, sua cuique exorsa laborem fortunamque ferunt. Rex Iuppiter omnibus idem fata viam invenient. Stygii per flumina fratres, per pies torrentis atraque voragine ripas adnuit et totum nutu tremefacit Olympum. Haec finis fandi solio tum Iuppiter aureo surgit, caelico lae medium quem ad limina ducant interea Rutuli porta circum omnibus instant sternere sede viros et moenia cingere flammis. At legio netum vallis obsessa tenetur, nec spes ulla fugae. Miserae stant turribus altis nequaquam et rara muros cinxere corona acies imbrasides Histiaeoniusque thymo et Assaracicae duo et senior cum Castore Thymbrus, prima acies, hos germani Sarpedones Ombo et Clarus et Thamon Lycia comitantur ab alta. Fert ingens toto conexus corpore saxum, haudit partim exiguam montes, Lyrnesius Acmon, nec Clytio genitor minor nec frater Menestheo. Hi iaculis, illi certant defendere saxus mollereque ignem nervoque aptare sagittas. Ipsi inter medios, Veneris iustissima cura, Dardanius caput equi puer detectus honestum, quillis gemma micat, fulvum qui dividit aurem, aut collo decus aut capiti, vel quale per artem inclusum buxo aut auritia terebintho lucit ebur, fusos cervix cui lactea crinis accipit et molli subnectens circulus auro. Te quoque magnanime viderunt, Ismare, gentes vulnera dirigere et calamos armare veneno, Maeonia generos domo, ubi pinguia culta exercentque viri pacta lusque inrigat auro. Adfut et Mnestheus, quem pulsi pristina ternae agere moerorum sublimem gloria tollit, et Capys, hin nomen Campani ducitur urbi. Illi inter sese duri certamina belli contulerant, media Aeneas fretam nox secabat. Namque te abuindro castris ingressus Etrusis regem addit et regi memora nomen genusque, quid petat quidve ipse ferat, Mezentius armaque sibi conciliat, violentaque pectora turni adocet, humanisque sid fiducia rebus admonet emisitque preces, haud et fit mora, tertium irungit opes foedusque ferit, tum libera fati classem concedit eius gens Lydia divam, externo Commius adusi. Annia puppis prima tenet, rostro Phrygios subiuncta leones, imminet ita super, profugis gratissima Teucri. Haec magna sedet Aeneas siccamque velutat eventus belli varios, pilosque sinistro adfixus latere iam quaerit sidera, opacae noctis adhere, iamque passus terraque mareque pandit nunc Helicona, dea, cantusque movet, qui manus interea tusis comitur ab oris Eneian armetque rates pelagicae vehatur. Massicus arata princeps secat aequora tigri, sub quo mille manus iuvenum, qui moenia clusi cuique urbem loquere cosus, quis tela sagittae gaurateque leves humerus et letifer arcus. Una torvus abbas, huic totum insignibus armis agmen et aurato fulgebat Apolline puppis. Seiscentos illi dederat populonia mater expertos belli iuvenes, ast ille trecento insula inexhaustus chalybeum gene rosa Metellus. Tertius ille hominum divamque interpres Asilas, cui pecudem fibrae, caelique sidera parant et lingui volucrum et praesagi fulminis ignes, mille rapit densos asiatque horrentibus hastis. Hos parari iubent Alphei aborigini picae, urbs Etrusca solo sequitur pulcherrimus Astur, Astur equo fidens et versicoloribus armis. Tercentum adiciunt, mens omnibus una sequendi, qui serit domo, qui sunt miniones in arvis, et Pyrgi veteres intempestaque graviscae. Non ego te, Ligurum ductor fortissime bello, trancherem, cineri, et paucis comitatque pavo, quia Olorini surgunt divertis pennae, crimen, amor, vestrum formaque insigne paternae. Namque ferunt luctu sic nam Phaethontis amati, populeas inter frondes umbramque sororum dum canit et maestum Musa solatur amarum, canentem molli pluma duxi senectam, linquentem terris et sidera voce sequentem? Filius, aequalis comitatus classe catervas, ingentem remus centaurum promovet, ille instat aquae saxumcundis imina minatur arduus et longa sulcat maria alta carina. Ille ancium patrius agmen Cetacnus ab oris, foetidisque mantus et tusi filius Amnis, qui muros matrisque dedit tibi, Mantua, nomen, Mantua, dives avis, sed non genus omnibus unum, gens illi triplex, populi sub gente quaterni, ipsa caput populis, Tusco de sanguine vires. Hinc quoque caientos in se Mezentius armat, quos patre Bonaco velatis harundine glaucam Insius infesta ducebat in aequora pinu. It gravis Alces centinaque arbori fluctum verberat adsurgens, spuma invada marmore verso. Hunc viet immanis Triton et cerula concha exterrens freta, cui laterum tenus hispida nanti frons hominum praefert, in pristam desinit alvus, spumea semiferro sub pectore murmurat unda. Tot lecti proceres ter denis nivibus ibant subsidio Troia et campo solis aera secabant. Iamque dies caelo concesserat almaque curru noctivago Phoebe medium pulsabat Olympum, Aeneas, neque enim membris dat cura quietem, ipse sedens clavumque regit velusque ministrat. Atque illi medio in spatio chorus echi suorum occurrit comitem, nymphae, quas alma sibi numen habere maris nymphosque e nivibus esse iusserat, innabant pariter fluctusque secabant, quot prius Aretae stederant ad litora prori. Agnoscunt longe regem lustrantque Careis, quarumque fandi doctissima Cymodocea pone sequens dextra puppim tenet ipsaque dorso eminaac laeva tacita subremigat undis, tum sic ignorum adloquitur: Vigilassne, deum gens, Enea? Vigila et velis emitte rudentis. Nos sumus, id sacro divertis pinus, nunc pelagi nymphae, classis tua perfidus ut nos praecipites ferro rutulus flammaque premebat, rupimus invitae tua vincula tacepere aequor quaerimus. Hanc genetrix faciem miserata refecit et dedit se deis aevumque agitare sub undis. At puer Ascanius muro fossaque tenatur tela intermedia atque horrentis Marte Latinos. Iam loca ea sottenent forti permixtus Etrusco archisex, medias illis opponere turmas, ne castris iungant, certast sententia Turno. Surgit aurora socios veniant vocari primus in arma iubet clipeum cape, quem dedit ipse invitam ignipotens atque oras ambiit auro. Crastina lux, mea si non inrita dicta puteris, ingentis Rutuli spectabit sedes acervos. Dixerat, et dextra discedens impulit altum haudit ignara modi puppim, fugit illa per undas oscire et iaculo et ventos aequante sagitta. Inde alii celerant cursus. Stupet insius ipse Tros Anchisiades, animoque tamen omen tollit. Tum breviter super adspectans convexa precatur, alma parens id deum, cui deinde macordi turrigereque urbis biiugique ad frena leones, tu mihi nunc pugnae princeps, tu rite propinques augurium Phrygibusque adses pedi, diva, secundo. Tantum effatus. Et interea revoluta rubebat matura iam luce dies noctemque fugere, principio sociis edisset, signa sequantur atque animos aptant armis pugnaque parant se iamque in conspectu Teucros habet et sua castra, stans celsa in puppi, clipeum cum deinde sinistra extulit ardentem. Clamorem ad sidera tollunt Dardanidei murus, spes addita suscitat iras, tela manu iaseunt, quales sub nubibus atris Strymonii dant signa grues atque aethera trinent cum sonitu fugiuntque notos clamore secundo. At Rutulo regi ducibusque ea mira videri Ausonias, dunque versus ad litora puppes respiciunt totumque ad labae classibus aequor. Ardet apex capiti cristisque avertis flamma funditur et vastos umbo vomit aureus ignes, non siccus ac liquida si quando nocte comiti sanguinea lugubre rubent aut serius ardor, ille sitim morbosque ferens mortalibus aegris, nascitur et laevo contristat lumen caelum. Haudit tamen audaci Turno fiducia cessit litora praecipere et venientis pellere terra. Ultro animos tollit dictus atque increpat ultro quod votis obtestus, adest, perfringere dextra, in manibus Mars ipse virus. Nunc coniugis esto quisque sui tetigit memor, nunc magna referto facta, patrum laudes. Ultro accurramus ad undam, dum trepidi egressusque labant vestigia prima. Audentis fortuna iuvat, haec ate et siccam versat, quos ducere contra vel quibus obsessios possit concredere muros. Interea Aeneas socios de puppibus altis pontibus exponit. Multi serva recursus longantis pelagi et brevibus se credere saltu, per ramos alii. Speculatus litora Tarchon, quovadan non sperat nec fracta remurmurat unda, sed mare inoffensum crescenti adlabitur aestu, advertit subito proram sociisque precatur, nunc, o lecta manus, velites incumbite remis, tollite, ferte rates, inimicam findite rostris hanc terram, sulcumque sibi premat ipsa carina. Frangere nec tali puppim stat Ioni recuso erupta tellure semel. Qui talia postquam effatus Tarchon, socii consurgere tonsus spumantisque rates arvus inferre Latinus, dunque rostra tenent siccam et satura carinae omnes innocui, sed non puppies tua, Tarchon. Nam conflicta vadis dorso dum pendet initio, anceps sustentata diu fluctusque fatigat, solvitur atque viros mediis exponit in undis fragmina ramorum quos et fluitantia transtra impediunt, retrahitque pedem simul undarella labens. Nec Turnum sanus retinet mora, sed rapit acer totum Asiam in Teucros et contra in litore Cistae signa canunt. Primus turmas invasit agrestis Aeneas, omen pugnae, stravitque Latinos occiso Therone, virum qui maximus ultro Ennean peti, huic gladio purcarea suda, per tunicam squalentum auro latus horret apertum. Inde Lycon ferit, exsectum iam matri perempta et tibi, Phoebe, sacrum, casus evadere fari quo licuit parvo? Nec longe Cissae durum imminemque June, sternentis agmina clava, dait Leto, nihil illos Hercules arma nec validae iuvavere manus genitorque Melampus, Alcide cum usque gravis dum terra labores prebet. Ecce fero, voces dum iactat inertis, interquens iaculum clamanti Cistae in ore. Tu quoque, flaventem primo lanugine malus dum sequeres Clytium infelix, nova gaudia, Sidon, Dardania stratus dextra, securus amorum, qui iuvenem tibi semper erant, miseranda Aceres, ni fratrum stipita cohors foret obvia, 4c progenies, septem numero, septenaque tela coniciant, partim galea clipeoque resultant inrita, deflexit partim stringentia corpus alma Venus. Fidem Aeneas adfatur Achates, surgere tela mei, non ullum dextera frustra torserit in Rutulos, stederunt qui in corpore Graium iliusis campis. Tum magnam corripit hastam et iassit, illa volans clipei transverberat aera Maeonis et thoraca simul cum pectore rumpit. Huic frater subit Alcanor fratramque ruentem sustentat dextra, traiecto missa lacertoque protenus hasta fugit servatque cruenta tenerum, dexteraque ex humero nervis moribunda pependit. Tum Numitor iaculo fratres de corpore rapto Ennean petit, sed non et figere contra est licitum, magnique femur perstrinxit Achatae. Haec curibus fidens primivo corpore clausus advenit et rigida Dryopem ferit eminis hasta sub mentum graviter pressa pariterque loquentis vocem animamque rapit traiecto gutture, at ille fronte ferit terram et crassum vomit ore crurum. Tres quoque Thracios Boreae de gente suprema et tres, quos Idas pater et patria Ismara mittit, per varios sternit casus. Accurrit Halesus Orunxique manus, subit et Neptunia proles, insignis Messapus equus. Expellere tendunt nunc hi, nunc illi, certatur limine in ipso Ausonii. Magno discordes aethere venti proelia seu tollunt animis et viribus equis, non ipsi inter se, non nubila, non mare sadet, anceps pugna diu, stant obnisa omnia contra, haudit aliter Troiani acies asiusque Latini concurrunt, haeret pedipes densusque viro vir. At parte ex alia, qua saxa rotantia late impellere torrens arbustaque diruta ripis, Arcadas insuitos acies infer pedestris ut videt Pallas latio dare terga sequaci, aspera quis natura loci dimittere quando suasit equos, unum quod rebus restat ingenuus, nunc pres, nunc dictis virtutem accendit amoris, quo fugitis, socii? Per vos et fortia facta, per ducis Evandri nomen devictaque bella opemque mem, patriae qui nunc subit aemula laudi, fidite ne pedibus. Ferro rumpenda per hostis est via qua globus ille virum densissimus urget, hac vos et Pallan tatucem patria alta repaci. Numina nulla premunt, mortali urgemur ab hostem mortals, totidem nobis animaque manusque. Ecce, maris magna claudit nos obice pontus, deust iam terra fugae, pelagus Troiamne putmus. Hecate et medius densos prorumpit in hostis. Obvius huic primum, fatis adductus iniquis, fit Lagus. Hunc, magno vellit dum pondere saxum, intorto figit telo, discrimina costas per medium qua spina dabat, hastamque receptat ossibus harentem. Quem non super occupat Hispo, ille quidem hoc sperans, nam Pallas ante ruentem, dum fuerit, incautum crudeli morte sodalis excipit et consum tumido in pulmone recondit. Hinc Thyniam peti et roeti Dahentae vetusta Anchemolum, thalamus ausim instare naversi. Vos Antium, geminae, Rutulis suscitistis in agris, Dacia, Laride Thymbaeaque, simillima proles, indiscreta sui gratusque parentibus error, at nunc dura dedit vobis discrimina Pallas, nam tibi, Thymbrae, caput Evandrius abstulit ensis, te decisus suum, Laride, dextera quaerit semia nemesque micant digiti ferrumque retractant. Arcadas accensos monitu et praeclara tuentis facta viri mixtus dolor et pudor armat in hostis. Tum Pallas biiugis fugientem Rhoetea praeter trahicit. Hoc spatium tantumque mori fut illo, illo namque procul validam direxerat hastam, quam medius Rhoeteus intercipit, optime teuthra, te fugiens fratremque Tyren, curruque veluta cedit semia nemis Rutulorum calcibus arva. Ac velut optato ventus aestate coortis dispersa emittit silvis incendia pastor, cur te subito medius extenditur una horrida per latas acies Volcania campos, ille sedens victor flammis despectat oventus, non aliter socium virtus coit omnes in unum taci iuvat, Palla. Sed bellis acer Halesus tendit in adversos sic in sua conligit arma. Haec mactat Ladona feritaque Demodocumque, Strymonio dextram fulgenti deripit ense elatum in iugulum, saxo ferit oritho antis ossa qui dispersit cerebro permixta cruentu. Fata canens silvis genitor scelera Halesum, ut senior Leto canentia lumina solvit, inicera manum Parcae telisque sacrarunt Evandri. Quem sic Pallas peti ante precatus, dea nunc, Thebrae pater, Pharo, quod missile libro, fortunam atque viam duri per pectus Haliezi. Haec arma exuviasque viri tua quercus habebit. Audiat illa deus, dum texit imina Halesus, Arcadio infelix telo dat pectus inermem. At nonceat viri tanta perterrita Lausus, pars ingens belli, sinit agmina, primus Abantem oppositum interimit, pugnae Nojumque Morumque. Sternitur Arcadiae proles, sternuntur Etrusci et vos, o Graius imperdita corpora, Teucri. Agmina concurrunt ducibusque et viribus equis. Extremi adensent acies nec turbo moveri tela manusque sinit. Hinc Pallas instat et urget, hinc contra Lausus, nec multum discrepat aetas, egregii forma, sed quis fortuna nigera in patriam reditus. Ipsos concurrere passus haudit tamen inter se magni regator Olympi, mox illos sua fata monent maior sub hoste. Interea sarir ulma monas succedere Lauso Turnum, qui volucri curru medium secat agmen. Ut vidit socios, tempus desistere pugnae, solus ego in Pallanta feror, soli mihi Pallas debitur, cuperem ipse parens spectator adesset. Hecate, et socii cessarunt aequor Iaso. At Rutulam abscessu iuvenis tum Iaso superba mirata stupet in Turno corpusque per ingens lumina volvit abitque truci procul omnia visus talibus et dictus it contradicta tyranni, aut spoliis ego iam raptus laudabar epimes aut Leto insigne, sordi pater aequus utrique est tale minas. Fatus medium procedit in aequor. Frigidus Arcadibus coit in praecordia sanguis. Dissoluit Turnus biiugis, pedace operat ire comminus, utque leo, specula cum vidit ab alta stare procul campis meditantem in proelia turum, advolat, haudit alia esse Turni venientis imago. Hunc ubi contiguum missi fore credidit hasti, ire prior Pallas, si qua fers adiuvet ausim viribus imparibus, magnumque eta ad aethera fatur, per patres hospitium et mensas, quas advena adesti, te precor, Alcide, coeptis ingentibus adsis. Cernat semina si sibi me rapere arma cruenta victoremque ferent morientia lumina Turni. Audiit Alcides iuvenem magnumque sub imo corde premit gemitum lacrimasque effundit in knees. Tum genitor natum dictis at fatur amicis: Stat sua cuique dies, breve et inreparabile tempus omnibus est vitae, sed famam extendere factis, hoc virtutis opus. Troia sub moenibus altis tot nati cecidere deum, quin occidit una Sarpedon, mea progenies. Anceam sua Turnum fata vocant, metusque dati pervenit ad Evi. Sic ait atque oculos Rutulorum risit arvus. At Pallas magnus emittit viribus hastam vaginaque cava fulgentem deripit unsam. Illa volans umeri surgunt qua tegmina summa incidit atque viam clypei molita per oras tandem Anceam magno strinxit de corpore Turni. Haec Turnus ferro praefixum robur acuto in Pallanta diu librans iassit atque ita fatur: Adspice, number mage sit nostrum penetrabile telum. Dixerat, at clipeum, tot ferri terga, tot aris, quem puellis totiens obiit circumdata turi, vibranti cuspis medium transverberat ictu loricaeque moras et pectus perfora ingens. Ille rapit calidum frustra de vulnere telum, una eademque via sanguis animusque sequuntur. Curruit in vulnus, sonitum super arma dedera et terram hostilem moriens patior cruentu. Quem Turna super adsuscens: Arcades, haec, inquit, memories mea dicta referta Euandro, quilem meruit, Pallanta remitto. Quaesquaes annos tumuli, quidquid solamen humandi est, largior. Haud et illi stabunt anni parvo hospitia. Et laevo pressit pede talia fatus exanimem, rapiens immania pondera baltae impressumque nefas, una sub nocte iugale sesa manus iuvenem foede thalamique cruenti, qui clonus Eurytides multusa lavare auro, quo nunc Turnus ovet spolio gaudetque potitus. Nescia mens hominum fati sortisque futuri et servare magum, rebus sublata secundis. Turno tempus erit, magno cum optaverit emptum intactam Pallanta et cum spolia ista diem caderit. At socii multo gemitu lacrimisque impositum scuto referunt Pallanta frequentes. O dolor atque decus magnum reditur parenti! Haec te prima dies bello dedit, haec eadem aufert, cum tamen ingentes Rutulorum linquisse servos. Nec iam fama molli tanti, sed certior auctor advolat Ennii, tenui discrimine leti esse suos, versis tempus securior tucri. Proxima cuique meti gladio latumque per agmen ardens limitum agit ferro, te, Turne, superbam sede nova quaerens. Pallas, Euander, in ipsis omnia sunt oculis, mensae, quas advena primas tunc adiit, dextraque dati. Sulmone creatos quattuor haec iuvenes, totidem, quos educat Ufens, viventis rapit, inferius quos immolat umbras captivoque rogi perfundat sanguine flammis. Inde mago procul infensum contenderat hastam. Ille astu subit ac tremebunda supervolat hasta, et genua amplectens effatur talia supplex, per patrios manus et spes surgentis Iuli te precor, hanc animam serves nataque patriaque. Est domus alta, iacent penitus defossa talenta saellati argenti, sunt auri pondera facti infetaque mei. Non haec victoria Teucrum vertitur aut anima una dabit discrimina tanta. Dixerat. Aeneas contra cui talia reddit, argenti atque auri memoras qui multa talenta, natis pars tuis. Belli commercia Turnus sustulit ista prior iam tum Pallant perempto. Hoc patris Anchisae manes, hoc senti Iulus. Sic fatus galem laeva tenet atque reflexa cervus orontis capulo tenus applicat unsam. Nec procul Haemonides, Phoebi triviaeque sacerdos, infula cui sacra redimebat tempora vita, totus conlucens vestitque insignibus armis. Quem congressus agit campo lapsumque superstans immolat ingentique umbra tegit, armis cere stuus lecta refert umeris, tibi, rex Gradive, Tropaeum. Instaurant acies Volcani stirpe creta saeculus et veniens Marsorum montibus Umbro, Dardanides contra furit. Anxurus ens sinistrum et totum clipei ferro daerat orbem, dixerat ille aliquid magnum vimque fore furbo cradiderat saellaque animum fortis ferebat canitiumque sibi et longos promiserat annos, torquetus exultans contra fulgentibus armis, silvicolae fauno Dryope quem nympha quaerit, obvius ardenti caece obtulit. Ille reducta loricam clipeique ingens onus impetat hasta, tum caput orientis nequaquam et multa parantis dicere deturbat terrae truncumque tepentem provolvens super haec inimico pectore fatur, istique nunc, matuendae, is. Non te optima mater condet humi patrioque vulnerabit membra sepulchro, alitibus lincura ferris aut gurgite mersum unda ferit piscesque impasti vulnera lambent. Protenus Antaeum et lucum, prima agmina turni, persequitur fortemque numam fulvumque Camertum, magnanimo volsent satem, diti semus agri qui fuit Ausonidum et tacitus regnavit Amyclae. Aegaeon Quilus, centum cui bracchia dacunt centenasque manus, quinquaginta auribus ignem pectoribusque arsis, ia vis cum fulmina contra tot paribus streperit clipeis, tot stringeret enses, sic toto Aeneas decevit inaequore victor, ut semel inte putet mucro. Quin equi Gnapheae quadriiugis in equos adversaque pectora tendit. Atque illi longe gradientem et dira frumentatum ut videre, matuversi retrogruentes effunduntque ducem rapiuntque ad litora currus. Interea biiugis infert se Lucagus albis in medios fraterque Liger, sed frater habenis flectit equos, strictam rotat acer Lucagus onsam. Haud attulit Aeneas tanto fervore furentis, inruit adversaque ingens apparuit hasta. Cui Liger, non Diomedes equos nec currum cernis Achelous aut Phrygiae campos, nunc belli finis et aevi his dabitur terris. Vicino talia late dicta volent legere. Sed non et Troios heros dicta parat contra, iaculum nam torquet in hostem. Lucagus ut pronus pendens in verbera telo admonuit biiugos, proiecto dum pede laevo aptet se pugni, subit oras hasta per imas fulgentis clipei, tum laevum perfora ingens, excussus curru moribundus volvitur arvis. Quem pius Aeneas dictis adfatur amyris, Lucige, nulla tuas currus fuga sanus equorum prodidit aut vini vertere ex hostibus Umbri, ipse rotis saliens iuga deseris. Haec ita fatus arripuit biiugos, frater tendebat inertis infelices palmas, curru delusus eadem, per te, per qui te talem genuere parentes, vere Troiana, sine hanc animam et miserere precantis. Pluribus orante Aeneas, haud et talia dudem dicta dabis. More et fratrem ne desere frater. Tum late bras animi pectus mucrone recludit. Talia per campos edebat funera ductor Dardanius, torrentis aquae vel turbininis atri more furens. Tandem irrumpunt et castra relinquunt Ascanius puer et nequaquam obsessa iuventus. Iunonem interea compellat Iuppiter ultro, O germana mea, atque idem gratissima coni unex, ut reburre, Venus, nec te sententia fallit, Troianas sustentat opes, non vivita bello dextra viris animusque ferox patiensque pericli. Cui Iuno summissa quid, O pulcherrim coni unex, sollicitus aegram et tua tristia dicta timentem? Si mihi, qui quondam fuerat quemque esse dispat, vis in amore foret, non hoc mihi namque negaris, omnipotens, quin et pugni subducerit Turnum et dono pacem incolumem servere parenti. Nunc pereat teucrisque piodet sanguine poenas. Ille tamen nostra deducit origine nomen Pilumnusque illi quartus pater et tua larga saepe manu multisque vulneravit limina donis. Cui rex aetherii breviter sic fatur Olympi, Si mora praesentis laeti tempusque caduco oritur iuveni maque hoc ita ponere sentis, tal fuga turnum.Atque instantibus eripi fatis hactenus indulsisse vacat. Sin altior ista sub precibus venia ulla latet totumque moveri mutari putas bellum, spes passus ignis. Et Iuno ad lacrimans, quid si, qui voce graveris, mente dares atque haec Turno rata vita manerit? Nunc mane insantem gravis exitus, aut ego vere vana ferir. Quod ut o potius formidine falsa ludare et in melius tua, qui potes, orsu reflectas. Haec ubi dicta dedit, caelo se protenus alto misit, agens hiemem nimbo succincta per auras, Iliacumque Asium et Laurentia castra petivit. Tum dea nube cava tenuem sine viribus umbram in faciem Enei, visu mirabile monstrum, Dardanius ornat tela sclopumque Iubasque divini adsimulat capitis, dat inania verba, dat sine mente sonum gressusque effingit untis, morte obita qualis fama est volitare figuras aut qui sopitos deludunt somnia sensus. At primas laeta ante acies exsultat imago inratatque virum tellus et voce lacessit. Instat cui Turnus stridentemque eminis hastam coniscit, illa dato verti vestigia tergo. Tum vero Eneian aversum ut cetera Turnus credidit atque animo spem turbatus hausit inanem, quo fuges, Enea? Thalamus ne desere pactos, hac dabitur dextra tellus quaesita per undas. Talia vociferans sequitur strictamque corruscit mucronem nec fere videt sua gaudia ventos. Forte rethes celsi coni uncta crepitine saxi exposita stabat scalis et ponte parato, qua rex Clusinis advectus Ausonius oris. Huc caecae trepida Ennei fugientis imago coniscit in late bras, nec Turna sanior instat exsuperatque moras et pontes transilit altos. Vi exproramigerat, rumpit Satunia funem avulsumque rapit revoluta per aequora navem. Illam autem Aeneas absentem in proelia poscit, obvia multa virum dimitti corpora morti, tum levis haudit ultra late bras iam quaerit imago, sed sublime volans nube se immiscuit atri. Cum Turnum medio interea fert aequor turbo, respicit ignarus rerum ingratusque solutus et duplicis cum voce manus ad sidera tendit, omnipotens genitor, tantum me crimine dignum duxisti et talis voluisti expendere poenas? Quo ferir? Unde abi? Qui me fuga quemve reducit? Laurentis nitorum muros aut castra videbo? Quid manus illa virum, qui me meaque arma secuti? Quasne, nefas, omnes infanda in morte reliqui et nunc pallentis video gemitumque cadentem accipio? Quid ego? Aut qui iam satis ima dehiscat terra mei? Vos o potius miseres site venti, in rupes, in saxa, volens vos Turnus adoro ferte ratum saevusque vatis emittite certus, quo nec me Rutuli nec conscia fama sequatur. Haec memorans animo nunc huc, nunc fluctuat illuc, an caecae mucrone ob tantum dedicisse mens induat et crudam per costas exigat onsam, fluctibus an iaceat mediis et litora nando curva petat Teucrumque iterum se reddit in arma. Ter conatus utramque viam, ter maxima Iuno continuit iuvenemque animi miserata repressit. Labatur alta secans fluctuaque estuque secundo et patris antiquam doni defertur ad urbem. At iovis interea monitus Mezentius ardens succedit pugnae Teucrisque invadit Ovintus. Concurrunt tyranni acies atque omnibus uni, uni odiisque viro tellisque frequentibus instant. Ille velut rupes, vastum qui prodit in aequor, obvia ventorum furiis expostaque ponto, vim cunctam atque minas perfert caelique marisque, ipsa immita manens, proelium Dolichaonis Hebrum sternit humi, cum quo latagum pomumque fugacem, sed latagum saxo atque ingenti fragmine montis occupat os faciemque adversam, poplite pomum succiso volvi sanium sinit, Armaque la Zoe donat habere umeris et virtus figere cristas. Nec non eunthen Phrygiam paradisque mamanta aequalem comitemque, una quem nocte Theano in lucem genituri amico dedit et face praenans Cisseis regina parent Crete, urbi paterna accubat, ignorum laurens habet ora mamanta. Ac veluti Lecanum more suta montibus altus actus aper, multos vasculosque quem pinifer annos defendit multasve palus Laurentia, silva pastus harundinea, postquam inter Rhaetia ventum est, substiti inframuitque ferox et inhorruit armis, nec quicquam irasci propiusque accedere virtus, sed iaculis tutisque procul clamoribus instant, haudit alitur, iusti quibus est Mezentius irae, non ulli est animus stricto concurrere ferro, missilibus longi et vasto clamore lasus sunt, ille autem impavidius partus cunctatur in omnes, dentibus infrondens, et tergo decutit ostas. Venerat antiquis Corythi de finibus Acron, gravis homo, infectos linquens profugis hymeneos. Hunc ubi Misentum longe media agmina vidit, purpureum panis et pacti coniugis Austro, impetuose stabula alta leo seu saepe para grans, suada enim vicina fames, si forte fugacem conspexit caprem aut surgentem in cornua cervum, gaudet, hians immini, comasque erixit et haeret visceribus super accumbens, lavit inproba tetor ora cruor, sic ruit in densos alacer Mezentius hostis. Sternitur infelix Acron et calcibus atram tundit humum exparans infrataque tela cruentat. Et quidem fugientem haudit esse dignitas Oronten sternere nec iacta caecum dare cuspide vulnus, obvius adversoque occurrit sic vero vir contulit, haudit furto melior, sed fortibus armis. Tum super abiectum posito pede nixis et osta, pars belli haudit temenda, viri, iacit altus Orodes. Conclamant socii laetum paene secuti. Ille autem exparans, non me, quicumque es, inultu, victor, nec longum laetabere, te quoque fata perspectant paria atque eadem mox arva tenebis. Ad qui subridens mixta Mezentius ira, nunc more ast de me divum pater atque hominum rex viderit. Hoc dicens eduxit corpore telum, alli duraques oculos et feros urget somnus, in aeternam clauduntur lumina noctem. Caedicus Alcatuum obtruncat, sacrator Hydaspem Parthenium qui Rhopo et praegerum viribus Orcen, Messapus Cronium qui Lycaonium qui Erysiaeton, illum in frenis equi lapsu tellure iacentem, hunc petitum. Pedace et Lycius processerat agis, quem tamen haudit experse valeris virtutis avide deicit, at Thronium Salius Salium qui Nealces insidius, iaculo et longe falle ante sagitta. Iam gravis aequabit luctus et mutua mavores funera, caedebant pariter pariterque ruebant victores victaque, neque his fuga nota neque illis. Dives in tectis iram miserantur inanem umbrarum et tantos mortalibus esse labores, hin Venus, hin contra spectat Saturnia Iuno, pallida Tisiphone media inter milia saevit. At vero ingentem quatiens Mezentius hastam turbitus ingreditur campo. Quam magnus Arion, cum pedace incidit medii per maxima Nerae stagna viam scindens, umero supereminit undas aut summis referens annosam montibus ornum ingrediturque solo et caput inter nubila condit, talis se vastis infert Mezentius armis. Huic contra Aeneas, speculatus in agmine longo, obvius ire parat. Minae imperterritus ille, hostem magnanimum operans, et mole sua stat, atque oculis spatium immensis, quantum satis hastae, dextra mei deus et telum, quod missile libro, nunc adsint. Voveo praedaneis corpore raptus indutum spoliis ipsum te, laus, Tropaeum Enei. Dixit stridentemque eminis hastam isit, At illa volans clipeo est excussa proculque egregium annorum latus inter et illia figit, Hercules annorum comitem, qui missus ab Argis has erat Euandro et catula consterat urbi. Sternitur infelix alieno vulnere caelumque aspicit et dulcis moriens reminiscitur Argos. Tum pius Aeneas hastam iassit, illa per orbem aeri cavam triplici, per linea terga tribusque transit intextum torus opus imaccidit inguine, sed virus haud pertulit. Auceus onsam Aeneas, viso Tyrrheni sanguine laetus, eripit a femine et trepidanti fervidus instat. Ingemuit cari graviter genitoris amore, ut vidit, lausus, lacrimaque per ora veluti. Haec mortis duri casum tuaque optima facta, si qua fidem tanto est operae latura vetustas, non equidem nec te, iuvenis memorande, syllabo. Ille pedem referens et inutilis inque ligata sedebat clipeoque inimicum hastale trahebat, prorupit iuvenis sesque immiscuit armis iamque adsurgentis dextra plagamque ferentis Enei subiit mucronem ipsumque mirando sustinuit. Socii magno clamore sequuntur, dum genitor nati parma protectus abire, telaque coniciunt proturbantque eminis hostem missilibus. Furit Aeneas tectusque tenet se ac velut effusa si quando grandine nimbi praecipitant, omnis campis defugit arator omnes et agricola et tuta latet arsa viator, aut amnis ripis aut alti fornice saxi, dum plut in terris, ut possent sole reducto exercere diem, sic obrutus undique telis Aeneas nubem belli, dum detenet omnes, sustinet et lausum increpitat lausoque minatur, quo moritur ruissima iraque viribus odes. Fallat te incautum pietas tua. Nec minus ille exsultat dumens, sive iamque altius irae Dardanio surgunt ductori, extremaque lauso Parcae phyla legunt, velutem namque exigit onsam per medium Aeneas iuvenem totumque recondit. Transeat et parmam mucro, levia arma Manacis, et tunicam, molli mater quam neverat auro, impulvitque sinem sanguis, tum vitta per oras concessit maesta ad manus corpusque reliquit. At vero ut vultum vidit morientis et ora, ora modis anchisiades Pallantia miris, ingemuit miserans graviter dextramque tendit, et mentem patriae subiit petatis imago. Quid tibi nunc, miserande puer, pro laudibus istis, quid pius Aeneas tanta dabit indole dignum? Arma, quibus laetatus, have tua, tuque parentem manibus et cineri, si qua est ea cura, remitto. Hoc tamen infelix miseram solabare mortem, nei magna dextra cadis. Increpat ultro cunctantis socios et terra sublevat ipsum, sanguine turpantem comptos de more capillos. Interea genitor Tiberini ad fluminis undam vulnera siccabat lymphis corpusque levabat arboris adclinis trunco. Procul area ramis dependet galea et prato gravia arma quiescunt. Stant lecti circum iuvenes, ipsi aeger anhelans colla fovet, fusus propinxam in pectore barbam, multa super lauso rogatat multumque remittit qui revocent maesta qui ferent mandata parentis. At lausum socii exanimem super arma ferebant flentes, ingentem atque ingenti vulnere vitam. Agnovit longe gemitum praesaga molli mens, canitiam multo deformat pulvere et ambas ad caelum tendit palmas et corpore inhaeret. Tantane me tenuit vivendi, nate, voluptas, ut pro me hostili paterer succedere dextrae, quem genui? Tuane haec genitor per vulnera servor, morte tua vivens. Heu, nunc misero mei dimum exitium infelix, nunc alte vulnus adactum. Idem ego, nate, tuum maculavi crimine nomen, pulsus ob invidiam solio sceptrisque paternis. Daboram patriae poenas odiisque meorum, omnes per mortis animam sanctam ipsi dedissem. Nunc vivo neque adhuc homines lucemque relinquo. Sed lincem. Simul hoc dicens attollit in aegrum se femur et, quamvis dolore alto vulneratur de, haudit deictus equum tusi iubet. Hoc decus illi, hoc solamen erat, bellis hoc victor obvibat omnibus. Adloquitur morentem et talibus infit: Rebe, diu, residentiae qua diu mortalibus ulla est, viximus. Aut hodie victor spolia illa cruenti et caput Ennii refers lossique dolorem ulter aras mecum aut, apparet si nulla viam vis, accumbes pariter, neque enim, fortissime, credo, iussa aliena pati et dominos dignabere Teucros. Dixit et exceptus tergo consueta locavit membra manusque ambas iaculis vulneravit acutas, aere caput fulgens cristaque hirsutus equina. Sic cursum in medios rapidus dedit, aestuat ingens uno in corde pudor mixtoque insania luxu, et furiis agitatus amor et conscia virtus. Atquique Ennean magna ter voce vocavit. Aeneas agnovit enim laetusque precator: Sic pater ille deum faciat, sic altus Apollo, incipias confer manum. Tantum effatus et infesta subit obvius hasta. Ille autem: Quid me erepto, saevissime, nato terris? Haec via sola fut, qua perdere possis. Nec mortem haeremus nec divum parcimus ulli. Desin, nam vanio moriturus et haec tibi porto dona prius. Dixit telumque intercedit in hostem, inde aliud super atque aliud figitque volatque ingenti gyro, sed sustinet aureus umbo. Ter circum adstantem laevos equitavit in orbes tela manu Iaciens, ter siccam Troios heros immanem arato circumferre tegmine silvam. Inde ubi tot traxisse moras, tot spiculati dei vellere et urgitur pugna congressus iniqua, multa movens animo iam tandem erumpit et inter bellatoris equi cava tempora conicit hastam. Tollit se erectum quadrupes et calcibus auras verberat effusumque equitum super ipse secutus implicat aetoque incumbit cernuus armo. Clamori incendunt caelum Troesque Latinique. Advolat Aeneas vaginaque eripit onsam et super haec, ubi nunc Mezentius acer et illa effervis animi. Contra tyrannus, ut auras suspicions hausit caelum mentemque recepit, hostis amori, quid increpitas mortemque minueris? Nullam insede nefas, nec sic ad proelia veni, nec tecum meus haec pepigit mihi foedera lausus. Unum hoc persequa est victus venia hostibus auro, corpus humo patiere tagi. Ceu acerba meorum circumstare dea, hunc, auro, defende furorem et me consortem nati concede sepulchro. Haec loquitur iugulaque haudit insius accipit onsam undantque animam diffundit in arva cruor. Publi Virgilii Maronis Aeneidos liber 11. Oceanum interea surgens aurora relicit Aeneas, quamquam et socius dare tempus humandis praecipitant curae turbataque funere mens est, vota deum primo victor solvebat Eoo. Ingentem quercum decissus undique ramis constituit tumulo fulgentiaque indit arma, Mezenti ducis exuvias, tibi, magna, tropaeum, Bellipotens, aptat ruronta sanguine cristis telaque trunca viri et bissex thoraca peditum perfossumque locis clipeumque ex aere sinistri subligit atque onsam collo suspendit eburnum. Tum socios, namque omnes eum stipita tagebat turba ducem, sic incipiens hortator Ovintus, maxima residentia affecta viri, timore omnes ab esto, quod superest, haec sunt spolia et de rege superbo primitiae, manibusque miis Mezentius haec est nunc itere ad regem nobis murosque Latinos. Arma parate animis et spe praesumite bellum, neque mora ignaros, ubi primum vellere signa adnuerint superi pubimque ducere castris, impediat sanusve metu sententia tardet. Interea socios inhumataque corpora terrae mandemus, qui solis annos acerant sub imo est ite, ate, egregias animis, qui sanguine nobis hanc patriam peperere suo, decorate supremis muneribus, maestumque Evandri primus ad urbem mittitur Pallas, quem non virtutis egentem abstulit atra dies et funere merecat acerbo. Sic ait in lacrimans recipitque ad limen aggressum, corpus ubi exanimi positum Pallantis Acco et servebat senior, qui Parrhasio Evandro armiger ante fuit, sed non felicibus haec tum comes auspiciis caro datus ibat alumno. Circum omnes famulamque manus Troianaque turba et maestam Iliades crinem demorsaluti. Ut vero Aeneas foribus sese intulit altis, ingentem gemitum tunsis ad sidera tollunt pectoribus, maestoque imugit regia luxu. Ipse caput nive foetulum Pallantis et ora ut vidit levique patens in pectore vulnus cuspides Ausonii, lacrimis ita fatur obortis. Tenē, inquit, miserande puer, cum laeta venierit, invidet fortuna mihi, ne regna videres nostra neque ad sedes victor verrere paternas. Non haec Evandro de te promissa parenti discedens dederam, cum me complexus euntem mitteret in magnum imperium Matuensque muneret acris esse viros, cum dura proelia gente. Et nunc ille quaedam spe multum captus inane fers et vota facit cumulatque alteria donis, nos iuvenem exanimem et nil iam caelestibus ullis debentem vano maesti comitemur honore. Infelix, nati funus crudele videbis. Hi nostri reditus expectataque triumphi? Haec mea magna fides. At non, Evandre, pudendis vulneribus pulsum adspices nec sospite dirum optibus nato funus pater. Ei mihi, quantum praesidium Ausonia et quantum tu perdis, Iule. Haec ubi deflevit, tolli miserabile corpus imparat et toto lectos ex agmine mittit mille viros, qui supremum comitantur honorem intersintque patris lacrimis, solatia luctus exigua ingentis, misero sed debita patri. Haudit sanes alii crates et molle pharetrum arbuteis texunt verges et vimin querno extructosque toros obtenta frondes inumbrant. Haec iuvenem agresti sublimem stramine ponunt, quilem virgineo demessum pollice florem seu mollis violae seu longantis hyacinthi, cui neque fulgur adhuc nyctagh sua forma recessit, non iam matura lit tellus viresque ministrat. Tum geminas vestes auraque astroque regentis extulit Aeneas, quas illi laeta labrum ipsa sui quondam manibus Sidonia Dido fecerat et tenui telas descriverat auro. Harum unam iuveni supremum maestus honorem indet arsurasque comas obnubit amictu, multaque praeterea Laurentis praemia pugnae aggerat et longo pretum iubet ordine duci. Addit equos et tela, quibus spoliaverat hostem. Vinxerat et post terga manus, quos mitteret umbris inferias, sesso sparsuros sanguine flammis, indutosque iubet truncos hostilibus armis ipsos ferre duces inimicoque nomine effigi. Ducitur infelix aevo confectus Acco et, pectora nunc foedans pugnis, nunc unguibus ora sternitur et toto proiectus corpore terrae. Ducunt et Rutulo perfusos sanguine currus. Post bellator equis positus insignibus Ethon et lacrimans guttisque humectat grandibus ora. Hastam alii galeamque ferunt, nam cetera Turnus victor habet. Tum maesta phalanx Teucrique sequuntur tyrannique omnes et versis Arcades armis. Postquam omnes longe comitem praecesserat ordo, substiti Aeneas gemituque haec addidit alto: Nos alias hinc ad lacrimas eadem horrida belli fata vocant, salve aeternum mihi, maxime Palla, aeternumque vale. Nec plura effatus ad altos tendebat muros gressumque in castra ferebat. Iamque oratores aderant ex urbe Latina, velati ramis oleae veniamque rogantes, corpora, per campos ferro qui fusa iascebant, rederet ac tumulo cinereret succederet terrae, nullum cum victa certamen et aethere casus, parceret hospitibus quondam socerisque vocatis. Quos bonis Aeneas audit aspernanda precantis prosequitur venia et verbis haec insuper addit: Quinam vos tanto fortuna indigna, Latini, implicuit bello, qui nos fugiatis amicos? Pacem meae exanimis et Martis sorte peremptis oratis? Equidem et vivis concedere vellum. Nec vani, nisi fata locum sedemque dedissent, nec bellum cum gente gero, rex nostra relicit hospitia et Turni potius se credidit armis. Aequius huic Turnum fuerat se opponere morti. Si bellum finire manu, si pellere Teucros operat, his mecum decuit concurrere telis, vix-et, cui vitam deus aut sua dextra dedisset. Nunc ite et miseris supponite civibus ignem. Dixerat Aeneas. Illi obstipuere silentes conversa qui oculos inter se atque ora tenebant. Tum senior semperque odiis et crimine Drances infensus iuveni Turno sic orvisissim orsu refert: O fama ingens, ingentior armis vir Troiana, quibus caelo te laudibus aequem? Iustitianae prius mirabiline labrum? Nos vero haec patriam gratae referemus ad urbem et te, si qua viam dederat fortuna, Latino iungemus regi, quaerit sibi foedera Turnus. Quin et fatalis murorum attollere moles saxa subvectare umeris Troiana iuvabit. Dixerat haec, unoque omnes eadem orfirmabant. Bis senos pepigere dies et pace sequestra per silvas Teucri mixtaque impune Latini erravere iugis. Ferro sonat alta bipennae fraxinus, evertunt actas ad sidera pinus, robur nec cunice et olentum cindere cedrum nec plaustris cessant vectare gementibus ornos. Et iam fama volans, tanti praenuntia luctus, Evandrum Evandrique domos et moenia replit, qui modo victorem Latio Pallanta ferebat. Arcades ad portas ruere et timore vetusto funeres rapuere faces, lucit via longo ordine flammarum et late discriminat agros. Contra turba frigum veniens plangentia irungit agmina. Qui postquam matres succedere tectis viderunt, maestum incendunt clamoribus urbem. At non Evandrum potis est vis ulla tenere, sed venit in medios. Pharetro Pallanta reposto procubat super atque haeret lacrimansque gemensque, et via vix tandem vocis laxata dolor est. Non haec, o Palla, dederas promissa parenti, cautius ut saevo velles te credere Marti, audit ignarus iram, quantum nova gloria in armis et praegiles decus primo certamine possit. Primitiae iuvenis miserae bellicae propinqui dura rudimenta et nulli exaudita deorum vota precesque mea. Tuque, o sanctissima coni unex, felix morte tua neque in hunc servita dolorem. Contra ego vivenda vici mea fata, superstes restarum ut genitor. Trum socia arma secutum obruerant Rutuli telis. Animam ipsi dedissem atque haec pompa domum meae, non Pallanta, referat, nec vos arguerim, Teucri, nec foedera nec quas irungimus hospitio dextras, sors ista senectae debita erat nostrae. Quod si immaturam manebat mors natum, caesus Volscorum milibus ante 200 in Latium Teucros cecidisse iuvabit. Quin ego non alio digner te funere, Palla, quam pius Aeneas et quam magna Phryges et quam tyrannique duces, tyrannum exercitus omnes magna tropia ferunt, quos dat tua dextera Leto, tu quoque nunc stares immanis truncus in armis, esset par aetas et idem si robur ab annis, Turne. Sed infelices Teucros quid demur armis? Vadite et haec memoris regi mandata refertae, quod vitam mora invisam Pallante perempto, dextera causa tua est, Turnum nataque patrique quam debere vides. Meritus vacat haec tibi solus fortunaque locus. Non vitae gaudia quaero, nec fas, sed nato manus perfer subimos. Aurora interea miseriis mortalibus almam extulerat lucem, referens opera et glabres, iam pater Aeneas, iam curvo in littore tertiam constituere piras. Huc corpora quisque suorum more tulere putrum, subictisque ignibus atris conditor in tenebras altum caligine caelum. Ter circum accensos cincti fulgentibus armis decurrere rogos, ter maestum funeris ignem lustravere in aequis ululatusque ore daedera, spargitur et tellus lacrimis, sparguntur et arma, it caelo clamorque virum clangorque tubarum. Haec alii spolia occisus direpta Latinus coniciunt igne, galeas ensesque decoros phrenaque ferventisque rotas, pars munera nota, ipsorum clipeos et non felicia tela. Multibum circumactant ter corpora morti, setigerosque sues raptasque ex omnibus agris in flammam iugulant picudes. Tum littore toto ardentes spectant socio summosta qui servant busta ne cavellae possunt, nox humida dunque inverti caelum stellis ardentibus aptam. Nec minus et miserae diversa in parte Latini innumeras struxere piras, et corpora partim multi virum terrae infidiunt evetaque partim finittimos tollunt in agros urbique remittunt, cetera confusaque ingentem sedes acervam nec numero nec honore cremant, tunc undique vastae certatim crabris conlucent ignibus agra tertia lux gelidam caelo dimuverat umbram, maior ense altum cinerem et confusa ruebant ossa fossis tepidoque vulnerabant agere terrae. Iam vero in tectis, praedividus urbi Latini, praecipus fragor et longi pars maxima luctus. Haec matres miseraeque nueris, haec cara sororum pectora morentem puerique parentibus orbi dirum execrantur bellum ternaque hymeneos, ipsum armis ipsumque iubent decernere ferro, qui regnum Italiae et primos sibi poscat honores. Ingravat haec saevus Drances solumque vocari testator, solum posse incerta mena Turnum. Multa simul contra varia sententia dictis pro Turno, et magnum regini nomen obumbrat, multa virum merita sustentat fama Troiaeis. Hos inter motus, medio in flagranti tumultu, ecce super maestae magna Diomedes ab urbi legati responsa ferunt, nihil omnibus actum tantorum impensis operum, nil dona neque aurum nec magnus valuisse prex, alia arma Latinus quaerenda aut pacem Troiano ab rege petendam. Deficit ingenti luctu rex ipse Latinus. Fatalem Eneian manifesto numine ferre admonet ira deum tumulique ante ora recens. Ergo concilium magnum primosque suorum imperio accitos alta intra limina cogit. Alae convenere fluuntque ad regia plenis tecta aes. Sedet in mediis et maximis Ivo et prima sceptris haudit laeta fronte Latinus. Atquique legatos Aetola ex urbi remissos, qui referunt, ferre iubet et responsa repici ordine cuncta suo. Tum facta silentia linguis, et venulis dicto parens ita ferrier infit: Vidimus, o cives, Diomedem Argivaque castra et Cytherae immensae casa superavimus omnes contigimusque manum, qua considet Ilia tellus. Ille urbem Argyripam patriae cognomine gentis victor Gargani condebat Iapygus agris. Postquam introgressi et coram data copia fandi, munera praeferimus, nomen patriamque docemus, qui bellum intulerint, qui causa attraxerit Arpos. Auditus ille haec placido sic reddidit ore: O fortunatae gentes, coetanea regna, antiqui Ausonia, qui vos fortuna quietos sollicitat suadetque ignota lacessere bella? Quicumque Iliacos ferro violavimus agros, mitto ea, qui muris bellando exhausta sub altis, quos semoipremat ille viros, infanda per orbem supplicia et scelerem poenas expendimus omnes, vel Priamo miseranda manus, sit triste Minervae sidus et Euboicae cautes ultorque Caphereus. Militia ex illa diversum ad litus abacti Atrides Protei Menelaus adusque columnas exsulat, et neos vidit Cyclopes Ulixes. Regna Neoptolemi referam versosque Penates Idomenei. Libyae quon habet antis litori Locros? Ipsi Mycenaeis magnorum ductor Achivum coniugis infanti prima inter limina dextra oppetiit, divictam Asiam subsedit adulter. Invitis deos, patriis ut reditus eris coniugium optatam et pulchram Calydona viderum? Nunc entiam horribili vis support anta sequuntur, et socii amissi peterunt aethera pannis fluminibusque vagantur aves, heu dura meorum supplicia, et scopulos lacrimosis vocibus implant. Haec adeo ex illo mei iam speranda fuerunt tempore, cum ferro caelestia corpora demens adpetii et Veneris violavi vulnera dextram. Ne vero, ne me ad tales impellit pugnas, nec mihi cum Teucri ullum post eruta bellum pergama, nec veterum meminisse laeterve malorum. Munera, qui patriis ad me portatis ab oris, vertite ad Eneian. Stet imis tela aspera contra contulimusque manus, expertaque traditae, quantus in clipeum adsurgat, quo turbine torqueat hastam. Si duo praeterea tales idea tulisset terra viros, ultro Inachi evenisset ad urbes Dardanos, et versis lugaret grisea fatis. Quidquid apud duri cessatum est moenia Troia, Hectoris Eneiac manu victoria Graium haesit et in decimum vestigia retulit annum. Ambo animis, ambo insignes prestantibus armis haec pietate prior. Coeant in foedera dextrae, quodatur, ast armis concurrant armaque avet et responsa simul qui sint, rex optime, regis audisti et qui sit magno sententia bello. Vix ea legati, variusque per auricular currit Ausonitum turbata fremor, seu saxa morantur cum rapidos amnis, fit clauso gurgite murmur vicinaque fremunt ripae crepitantibus undis. Ut primum placati animi et trepida ora quaerunt, praefatus divos solio rex infit ab alto, ante equidem summa de re statuus, Latini, et vellum et fuerat melius, non tempore tali cogere consilium. Cum muros adsidet hostis. Bellum importunum, cives, cum gente deorum invictusque vires gerimus, quos nulla fatigant proelia, nec victi possunt absistere ferro. Spem si quam adsitus aedolum habestis in armis, ponite. Spes sibi quisque, sed haec quam angusta videtis, cetera qua rerum iaceant perculsa ruina, ante oculos interque magna sunt omnia vestras. Nec quemquam incusso, potuit qui plurima virtus esse, fut, toto certatum est corpore regni. Nunc adeo qui sit dubii sententia menti expediam et paucis animos adhibat, dosbo. Est antiquus ager Tusco mei proximus amni, longus in occasum, finis super usque Sicanos, Aurunci Rutulique serunt et vomere duros exercent colles atque horum asperrima pascunt. Haec omnis regio et celsi plaga pinea montes cedat amicitiae Teucrorum, et foederis aequas dicamus leges sociosque in regna vocemus. Concidant, si tantus amor, et moenia condant. Sine alios finis aliamque caepcire gentem est animus possuntque solo decedere nostro, bis denas Italo teximus robere naves seu pluris compellere valent, iacit omnes ad undam materies, ipsa numerumque majumque carinis praecipiant, nos ira manus navalia demus. Praeterea qui dicta ferunt et foedera firmant centum oratores prima de gente Latinos ire placet passusque manu praetendere ramos, munera portantis aurique eburisque talenta et caelum regna trabemque insignia nostri. Consulite in medium et rebus succurrit fessus. Tum Drances idem infensus, quem gloria Turni obliqua invidia stimulisque agitabat amoris, largus opum et lingua melior, sed frigida bello dextera, consiliis habitus non futilis auctor, sedition potens, genus huic materna superbum nobile aetas dabat, incertum de patre ferebat, surgit et his vulnerat dictis atque jurat iras, rem nulli obscuram nostri nec voces egentem consulis, o bone rex, cuncti se scire fatentur, quid fortuna ferat populi, sed dicere mussent. Det libertatem fandi flatusque remittit quis ob auspicium infaustum miresque sinistros, dicam equidem, licet arma mei mortemque minenter, lumina tot cecidisse ducem totumque videmus concedisse urbem luxu, dum Troia temptat castra fugae fidens et caelum territat armis. Unum etiam donis istis, qui plurima mihi Dardanides disce iubes, unum, optime regum, adicias nec te alias violentia vincat, quin natum egregio genero dignusque hymen aeisde, pater, et pacem hanc aeterno foedere iunges. Quod si tantus habet mens et pectora terror, ipsum obtestamur veniamque Ormus ab ipso, cedat, ius proprium regi patriaeque remittat. Quid miseros totiens in aperta pericula cives proicis, ollatio capitorum et causam olarum? Nulla salus bello, pacem te poscimus omnes, Turne, simul paces solum inviolabile pignus. Primus ego, invisum quem tu tibi fingis, et se nil morer, an supplex vania. Miserere tuorum, pone animos et pulsus abi. Sat funera fusi vidimus ingentes et desolavimus agros. Aut si fama movet, si tantum pectori robur consipies et si adeo dotalis regia cordi est, odetque adversum fidens fer pectus in hostem. Scilicet ut Turno contingat regia coni unex, nos animi viles, inhumata inflataque turba, sternamur campis. Etiam tu, si qua tibi vis, si patriae quid Martis haves, illum aspice contra, qui vocat. Talibus exarcet dictis violentia Turni, dat gemitum rumpatque has imo pectori voces larga quidem, Drance, semper tibi copia fandi tum, cum bella manus poscunt, patribusque vocatus primus ades. Sed non replacenda est curia verbis, qui tuto tibi magna volent, dum distinet hostem agger murorum nec inundant sanguine fossae. Proinde tona eloquio, solitum tibi, make timores argutu, Drance, quando tot strages acervos Teucrorum tua dextra dedit pacemque Troiaeis insignis agros. Possit quid vivida virtus, experire licet, nec longe scilicet hostes quaerendi nobis, circumstant undique muros. Imus in adversos, quid cessas? An tibi mavors ventosa in lingua pedibusque fugacibus ista semper erit? Pulsus ego? Aut quis quam merito, foedissime, pulsum arguet, Iliaco tumigem qui crescere Thebarum sanguine et Evandri totum cum stirpe videbit procubis domum atque exutos Arcadas armis? Haudit ita me experti bishes et Pandarus ingens et quos mille die victor sub Tartaro missi, inclusis muris hostilicia jurisceptis. Nulla salus bello capiti cane talia, demens, Dardanio rebusque tuis. Proinde omnia magno necesse turbor metuitque extollere vires gentis bis victae, contra praemere arma Latini. Nunc et Myrmidonum pro ceres Phrygia arma tremescunt, nunc et Tydides et Laricios Achilles, amnis et Hadriacas retro fugit Aufidus undas. Vel cum se pavidum contra mea Iurgia fingit artificilis et formidine crimen acerbat. Numquam animam talem dextra hac, absiste moveri, amitts, habitet tecum et sit pectori in isto. Nunc ad te et tua magna, pater, consulta revertur. Si nullam nostris ultra spem ponis in armis, si tam deserti sumus et semel agmine verso funditus occidimus, neque habet fortuna regressum? Ormus pacem et dextras tendimus inertis. Quamquam o, si solitae quicquam virtutis adesset. Ille mihi ante alios fortunatusque labrum egregiusque animi, qui, ne quid tale viderit, procuebit moriens et humum semel mamortet. Sine et opes nobis et adhuc intacta iuventus auxilioque urbes Italiae populique supersunt, sine et Troianis cum multo gloria venit sanguine, sunt illis sua funera parce per omnes tempestas, cur inde cors in limine primo deficimus? Cur ante tubam tremor occupat artus? Multa dies variusque labor mutabilis aevi retulit in melius, multos alterna revisens lucit et in solido rursus fortuna locavit. Non erit auxilio nobis Aetolus et Arpi, at Messapus erit felixque Tolumnius et quos tot populi misere duces, nec parva sequatur gloria dilectos Latio et Laurentibus agris. Est et Volscorum egregia de gente Camilla, agmen agens equitum et florentis aere catervas. Quod si me solum Teucri incerta mena poscuntitque placet tantumque bonis communibus obsto, non adeo has excisa manus victoria fugit, ut tanta quicquam pro spe temptare recusem. Ebo animis contra, vel magnum praestet aquilam fataque Vulcani manibus parea induat arma ille licet. Vobis animam hanc soceroque Latino turnus ego, haud et ulli veterum virtute secundus, devovi. Solum Aeneas vocet, et vocet auro, nec Drances potius, sive est haec ira deorum, morte luat, sive est virtus et gloria, tollit. Illi haec inter se dubias de rebus agebant sertantes, castra Aeneas aciemque movebat, nuntius ingenti per regia tecta tumultueque rute magnisque urbem terroribus implet, instructos ac Tiberino a flumen Teucros Tyrrhenumque manum totis descendere campis. Extemplo turbati animi concussaque vulgi pectora et adrecti stimulis haud et mollibus irae. Arma manu trepidi poscunt, fremit arma iuventus, flent maesti mussantque patra. Haec undique clamor dissensu vario magnus se tollit in auras haud et siccus atque alto in loco cum forte catervae considere avium pisco sove amne paducae dant sonitum rossae per stagna loquacia cycni. Immo, ait, o cives adrepto tempore, Turnus, cogite consilium et pacem laudate sedentes, illi armis inregnarunt. Nec plura locutus corripuit caece et tectis situs extulit altus. Tu, volus, armare Volscorum aetas maniplus, duc, ait, et Rutulos. Equitum Messapus in armis et cum fratre Coris latis diffundite campis. Pars aditus urbis firmet turrisque caepicit, cetera, qua Iaso, mecum manus inferat arma. Illicet in muros tota discurritur urbi. Consilium ipsi pater et magna incepta Latinus deserit ac tristi turbatus tempore differt multaque se incusat, qui non adceperit ultro Dardaniam Ennian generumque adseverit urbi. Praefidiunt alii portus aut saxa sudesque subvectant. Bello dat signum rocca cruentum bucina. Tum muros varia cinxere corona matronae puerique, vocet labor ultimus omnes. Nec non ad templum summusque ad pallatis arces subvehetur magna matrum regina caterva dona ferens, iuxtaque comes Lavinia virgo, causam ali tanti, oculos deicta decoros. Succedunt matres et templum turvaperunt et maestus alto fundunt de limine voces, armipotens, preces belli, Tritonia virgo, frange manu telam Phrygii praedones et ipsam pronem sterne solo portisque effunda sub altis. Cingitur ipse furens certatim in proelia Turnus. Iamque adeo rutilam thoraca indutus aenis horribunt squamis surisque incluserat auro, tempora nutus adhuc, laterique adcinxerat onsam fulgebatque alta decurrens aureus arce, exsultatque animis et spe iam praecipit hostem, quillis ubi abruptus fugit praesipia vincli, tandem liber equus campique potatus apertu aut ille in pastus armenta qui tendit aquarum aut adsuitus aquae perfundi flumen noto emicat adrectisque fremit cervicibus alte luxurians, luduntque ubi per colla, per armis. Obvia cui valles chorum ac comitant camilla occurrit portiscab equo regina sub ipsis de salute, quam tota cohors imitata relictis ad terram defluxit equus, tum talia fatur: Turne, sui merito si qua est fiducia forti, audeo et eadem promitto occurrere turmae solaque tyrannos equites ire obvia contra me sine prima manu temptare pericula belli. Tu petas ad muros subsiste et moenia serva. Turnus adhaec, oculos horrenda in virgine fixus: O decus Italiae virgo, quas dicere grates quasve refer parem? Sed nunc, est omnia quando ist anima supra, mecum partire laborem. Aeneas, ut fama fidem misique repetant exploratores, equitum levia improbus arma premisit, quaerunt campos, ipsi ardua montes per deserta iugo superans adventat ad urbem. Furta paro belli convexo intramite silvae? Ut bivias armato obsidem millite fauces. Tu tyrannum equitum conlates excipe sinus, tecum acer Messapus erit turmaque Latini tubertaque manus, ducis et tu concipe curam. Sic ait, et paribus Messapum in proelia dictis hortatur socius qui duces et purget in hostem. Est curvo anfractia vallis, adcommoda fraudi armarumque dolis, quam densis frondibus atrum urget utrimque latus, tenuis quo semita ducit angustaque ferunt fauces aditusque maligni. Hanc super in speculis summaque invertus montis planities ignota iacit tutaque receptus, seu dextra laevaque velis occurrere pugnae, sive instare iugis et grandia volvere saxa. Huc iuvenis nota fertur regioni virum eripuitque locum et silvis incidit iniquus. Velocem interea superis insidiibus opim, unam ex virginibus socia seraque caterva compellebat et has tristis Latonia voces ordabat: Graditur bellum ad crudele camilla, o virgo, et nostris nequaquam cingitur armis, cara mei ante alias. Neque enim novus iste Dianae venit amor subitaque animum dulcedine movit pulsus ob invidiam regno viresque superbus Priverno antiqua mitabus cum excederet urbi, infantem fugiens media inter proelia belli sustulit exilio comitem matrisque vocavit nomine Casmillae mutata parte Camillam. Ipse sine prae-se portans iuga longiputabat solarum nemorum, tela undique saeva premebant et circumfusi volitabant milite Volsci. Ecce fugae medio summis Amasenus abundans spumabat ripis, tantus se nubibus imber ruperat. Ille, inare parens, infantis amore tardatur caraque vunere timet. Omnia siccum veranti subito vix haec sententia cedit. Telum immani manu volita quod forte gerabat bellator, solitum notis et robere cocto, huic natum, libero et silvestri subire clausam, implicatque habilem mediae circumligat hastae, quam dextra ingenti librans eta ad aethera fatur: Alma, tibi hanc, nemorum cultrix, Latonia virgo, ipse pater famulam voveo, tua prima per oras tela tenens supplex hostem fugit. Accipe, testor, diva tuum, qui nunc dubias committitur oris. Dixit et adducto contortum haestale lacerto emittit, sonuere undae, rapidum superaemum infelices fugit in iaculo stridente camilla. At mitabus, magna propius iam urgent caterva, dat caecae fluvio atque hastam cum virgine victor graminea donum Triviae duce aespite vellit. Non illum tectis ulli, non moenibus urbes accepere neque ipse manus feritate dedicit, pastorum et solis exigit montibus aevum. Haec natum indumis interque horrentia lustra armentalis equi mammis et lacte ferino nutribat, teneris emulgens ubera labris. Utque pedum primus infans vestigia plantis instituerat, iaculo palmas armavit acuto spiculaque ex humero parvi suspendit et arcum pro crinale auro, pro longi tegmine pili tigridis exuviae per dorsum evertis pendent. Tela manu iam tum tenera puerilia torsit et fundam tereti circum caput egit habena strimonium gruum aut album dait olarum. Multi illum frustra Tyrrhena per oppida matres optavere nurum, sola contenta Diana aeternam telorum et virginitatis amorum intemerata colit. Vellum haud et corrupta fuisset mollitia tali, conata lasus scire Teucros, cara mei comitumque foret nunc una mirum. Verum age, quando quaedam fatis ergitur acerbis, oberi, Nympha, pollo finisque invis Latinos, tristis ubi infausto committitur amen pugna. Haec cape et ultra sem pharetra deproem sagittam, hac quicumque sacrum violarit vulnera corpus, tros Italusque, mihi pariter det sanguine poenas. Post ego nube cava miserandi corpus et arma inspoliata feram tumulo patriaeque reponam. Dixit, at illa laeva caeli delaesa per auras insonuit, nigro circumdata turbine corpus. At manus interea muris Troiana propinquat Etruscique duces equitumque exercitus omnes, compositi numero in turmas. Fremit aequor toto insultans sinapis et preces pugnat habenis huc conversus et huc, tum late ferus hastis horret ager campique armis sublimibus ardent. Nec non Messapus contra celeresque Latini et cum fratre Coris et virginis ala Camilli adversi campo apparunt hastasque reductis protendunt longe dextris et spicula vibrant, adventusque virum fremitusque artici equorum. Iamque intra iactum teli progressus uterque substiterat, subito erumpunt clamore furentisque exhortantur equos, fundunt simul undique tela crabra nivis retusa caelumque obtexitur umbra. Continuo adversus Tyrrhenos et acer acontes conexi incurrunt hastis primaque ruina dant senetum ingenti perfrataque quadrupedentem pectora pectoribus rumpunt, excussus acontes fulminis in moram aut tormento ponderis acti praecipitat longe et vitam dispergit in auras. Extemplo turbati acies, versique Latini riciunt parmas et equos ad moenia vertunt. Tros agunt, princeps turmas inducit asylas. Iamque propinquabant portus, rursusque Latini clamorem tollunt et mollia colla reflectunt, hi fugiunt penitusque datis referuntur habenis. Quillis ubi alterno procurrens gurgite pontus nunc ruit ad terram scopulusque superiacit unda spumis extremamque sinu perfundit harenam, nunc rapidus retro atque est revoluta reserbens saxa fugit litusque vado labent relinquit, bis tusi Rutulos agere ad moenia versos, bis reiecti armis respectant tergitationes. Tertia sed postquam congressi in proelia totas implicuere inter se acies legitque virum vir, tum vero et gemitus morientem et sanguine in alto armaque corporaque et permixtae sede virorum semianimes volvuntur equi, pugna aspera surgit. Orsilochus Romuli, quando ipsum horrebat adire, hastam intercedit equo ferumque sub ore relicit. Quo sinapis ictu furit arduus altaque iactat vulneris impatiens erecto pectore crura, volvitur ille excussus humi. Citius illam ingentemque animis, ingentem corpore et armis deicit Herminium, nudo cui virtus fulva Caesaris nudique humeri, nec vulnera terrent, tantus in arma patet. Latos huic hasta per armis acta tremit duplicatque virum transfissa dolor. Funditur ater ubique cruor, dant funera ferro certantesque pulchramque petunt per vulnera mortem. At medias intercedis exsultat Amazon, unum exserta latus pugni, pharetrata Camilla, et nunc lenta manu spargens hasta ilia denset, nunc validam dextra rapit indefessa bipennam, aureus ex humero sonat arcus et arma Dianae. Illa entiam in tergum, si quando pulsa recessit, spicula converso fugientia dirigit arcu. At circumlectae comites, Larinaque virgo Tullaque et Aretam quatiens Tarpeia securam, Italides, quas ipsa deca sibi dea Camilla diligit passusque bonas bellicae ministras, quales Thraciae cum flumina Thermodontis pulsant et pictas bellantur Amazones armis seu circum Hippolytan, seu cum se Martia curru Penthesilea refert, magnoque ululant tumultu feminea exsultant lunitus agmina peltis. Quem telo primum, quem postremum, aspera virgo, deesis. Aut quod humi morientia corpora fundis? Euneum Clytio primum patre, cuius apertum adversi longa transverberat abiit pectus, sanguinis ille vomens rivos cadit et cruentum mandit humum moriensque suo se in volnera versat. Tum lirum Pegasumpque super, quorum alter habens suffoso revolutus equo dum colligit, alter dum subit ac dextram labente tendit inermem, praecipites pariterque ruunt. His adit amastrum hippotaten, sequiturque incumbens eminus ostatariaque Harpalycumque et Demophonte Chromenque, quotque emissa manu contorseat spicula virgo, tot Phrygii cessidere viri. Procul ornatis armis ignotus et equo venator Iapyge fertur, cui pellis latos humeros erepta iuvenco pugnator et operat, caput ingens oris hiatus et malli textura lupi cum dentibus albis, agrestisque manus armat sparus, ipse catervis vertitur in mediis et toto virtus supra est hunc illa exceptum, neque enim labor agmine verso trahicit et super haec inimico pectore fatur: Silvis te, tyranne, feras agitare putisti. Advenitque vestra dies muliebribus armis verba redarguerit. Nomen tamen haudit laeve patrum manibus hoc refers, telo cecidisse Camillae. Prote Enous Orsilochum et Buten, duo maxima Teucrum corpora, sed Buten aversum cuspide fixit loricam galemque inter, qua colla sedentis lucent et laevo dependet parma lacertu, Orsilochum fugiens magnumque agitata per orbem eludit gyro interior sequiturque sequentem, tum validam perque arma viro perque ossa securum altior exsurgens orante et multa prece ante congeminat, vulnus calido rigat ora cerebro. Incidit huic subitoque aspectu terratus. Haesit Apenninicolae bellator filius Aae, haudit Ligurum extremus, dum phalera fata sinebant. Isque ubi se nullo iam cursu evadere pugnae posse neque instantem regnum avertere cernit, consilio versare dolos ingressus et isto incipit haec: Quid tam egregium, si femina forti fides equo dimit fugam et te cum Enous equo mecum crede solo pugnaque adsinge pedestri, iam nescis, ventosa ferat cui gloria fraudem. Dixit, at illa furens araque adsensa dolore tradit equum comiti paribusque resisti in armis, ens pedace nudo paraque interrita parma. At iuvenis, vicissa dolo ratus, evolat ipse, haudit mora, conversisque fugax aufertur habenis quadrupedemque sitem ferata calce fatigat. Vane ligas frustraque animis elate superbis, nequaquam patrias temptasti lubricus artus, nec fraus te incolumem felice perferit ao, haec fatur virgo et pernicibus igna plantis transit equum cursu phrenisque adversa prehensus congreditur poenasque inimico ex sanguine sumit, quam facile accipitur saxo sacer ales ab alto consequitur Panaes sublimem in nube columbam comprensumque tenet pedibusque eviscerat uncis, tum cruor et vulsi labuntur ab aethere plumae. At non haec nullis hominum sator atque deorum observans oculis summo sedet altus Olympo, Tyrrhenum genitor Tarchonum in proelia saeva suscitat et stimulis haudit mollibus incitat iras. Ergo intercedis sedentiaque agmina Tarchon fertur equo variisque instigat vocibus alas, nomine quemque vocans, reficitque in proelia pulsos. Quis metus, o numquam dolaturi, o semper inertes Tyrrheni, qui tanta animis ignavia venit? Femina Pallantis agit atque haec agmina verti. Quo ferrum quidve haec gerimis tela inrita dextris? At non invenerim sanes nocturnaque bella aut ubiquivocoros indixit tibia Bacchi, expectat daps et pleni pocula mensae, haec amor, hoc studium, dum sacra secundus haruspex nuntiat ac locos vocet hostia pinguis in altos. Haec effatus equum in medios, moriturus et ipse, concitat et venulo adversum se turbitus infert direptumque ab equo dextra complectitur hostem et gremium ante suum multa 6 concitus aufert. Tollitur in caelum clamor, cunctique Latini convertere oculos. Volat ignus aequor tertian arma virumque ferens, tum summa ipsius ab osta defringit ferrum et partis rematur apertas, qua vulnus letale ferat, contra ille repugnans sustinet a iugulo dextram et vim viribus exit. Ut qui volans alte raptum cum fulva draconem fert aquila implicuitque pedes atque unguibus haesit, saucius et serpens sinuosa volumina versat adrectisque horret squamis et sibilat ore, arduus insurgens, illa haud et minus urget obunco luctantem rostro, simul aethera verberat alis, haud et aliter predam Tiburtum ex agmine tertian portat ovens. Tusis exemplum eventumque secuti Maeonidae incurrunt. Tum fatus debitus arruns velocem iaculo et multa prior arte camelum circat et qui sit fortuna facile lemma, temptat. Qua se cumque furens medio tulit agmine virgo, hac arruns subit et tacitus vestigia lustrat, qua victrix redit illa pedemque ex hoste reportat, hac iuvenis furtim sceleris daturque habenas. Hos additus iamque hos additus amemque pererat undique circuitum et certum quae improbus hastam? Forte sacer cybolo Chloreus Olympe sacerdos insignis longe Phrygius fulgebat in armis spumantemque agitabat equum, quem pellis aeneus in plumam squamis auro concerta tagebat. Ipse, peregrina ferrugine clarus et ostro, spicula torquebat Lycio Gortynia cornu, aureus ex humeris erat arcus et aurea vati cassata, tum croceam chlamydem xynisque crepantis carbaseos fulvo in nagem colligerat auro pictus acu tunicas et barbara tegmina crurum. Hunc virgo, sive ut templi praefigiret arma Troia, captivo sive ut se ferret in auro venatrix, unum ex omni certamen pugnae caeca sequebatur totumque incauta per agmen femineo preti et spoliorum ardebat amore, telum ex insidiis cum tandem tempore capto concitat et superos arruns sic voce precatur: Summa deum, sancti custos Soractus Apollo, quem premi colimus, cui pinus ardor acervo pascitur et medium freti pietate per ignem cultores multa premimus vestigia pruna, da, pater, hoc nostris abolere dedicus armis, omnipotens. Non exuvias pulsive tropaeum virginis aut spolia ulla peto, mihi cetera laudem facta ferent haec dira meo dum vulnera pestis pulsa cadat, patrias remabo inglorius urbes. Audiat et voti Phoebus cetera partem mente dedit, partem volucri dispersit in auras, sterneret ut subita turbatam morte camelum, adnuit Oronte, reducem ut patria alta viderit, non dedit, inque notos vocem vertere procilli. Ergo ut missa manu sonitum dedit osta per auras, convertere animos acris oculosque tollere cuncti ad regnam Volsci. Nihil ipsa nec aurae nec sonitus memor aut venientis ab aethere teli, osta sub exsertam dunque perlita papillam haesit virgineum qui alte bibit acta crurum. Concurrunt trepidi comites dominumque ruentem suscipiunt. Fugit ante omnes exterritus arruns, laetitia mixtoque metu, nec iam amplius hastae craetera nec tellus occurrere virginis audet. Ac volatile, prius quam tela inimica sequantur, continuo in montes cacaveus abdidit altos occiso pastore lupus magnav iuvenco, conscius audacis facti, caudamque remulsens subiit pavitentem utero silvasque petivit, haud et caecus ex oculis se turbitus abstulit arruns contentusque fuga mediis se immiscuit armis. Illa manu moriens telum trahit, ossa sed interferus ad costas alto stat vulnere mucro, labetur exsanguis, labuntur frigida leto lumina, purpureus quondam color ora relicit. Tum sic exparans ipsum ex aequalibus unam adloquitur fidem ante alios, qui sola cameli, quicum perterri curas, atque haec ita fatur: Haec tenues, accassaror, potui, nunc vulnus acerbum conficit, et tenebris nigrescunt omnia circum. Fugit haec Turno mandata novissima perferor, succedat pugnae Troianisque arsa urbi. Iamque vale simul his dictis linquebat habenas, ad terram non sponte fluens. Tum frigida toto politim exsolvit se corpore lentaque colla et captum leto posuit caput, arma relinquunt, vitaque cum gemitu fugit indignata sub umbras. Tum vero imnsus surgens ferit aurea clamor sidera, deique decrita se pugna camilla, incurrunt densae simul omnes copia Teucrum tyrannique duces Evandrique Arcades alae. At Triviae custos iamgitam in montibus Appaeae alta sedet summis spectatque interrita pugnas. Utque procul medio iuvenem in clamore furentem prospexit triste multatam morte Camillam, ingemuitque deditque has imo pectori voces: Heu Nemeam, virgo, Nemeam crudeluisti supplicium, Teucros conata lacessere bello. Nec tibi deserti indumis caluisse Dianam profute aut nostras numero gessisse sagittas. Non tamen indecorum tua te regina relicit extrema iam in morte, neque hoc sine nomine letum pergentis erit aut famam patieris inulti. Nam quicumque tuum violavit vulnera corpus, morte luet merita. Fut ingens monti sub alto regis Derceni terreno exigere bustum antiqui Laurentis opacaque illis tectum, haec dea se primum rapido pulcherrima nisuissisti et eruntem tumulo speculatur ab alto. Ut vidit laetantem animis ac vana tumentem, Cur, inquit, diversus abis? Huc dirige gressum, huc peritur vanae, capias ut digna Camilli praemia. Tune entiam tellus moriere Dianae, dixit, et aurita volucrem thraeaca sagittam deprompsit pharetra cornuque infensa tendit et duxit longe, donec curvata coirent inter se capita et manibus iam tangeret equis, laeva assem feri, dextra nervoque papillum. Extemplo telae stridorum aurasque sonantis audiit una aruns, haesitque in corpore ferrum. Illam expirantem socii atque extrema gementem obliti ignoto camporum in pulvere linquunt, Appaeae ad aetherium Panaes aufertur Olympum. Prima fugit domina emissa levis ala Camilli, turbatae fugiunt Rutuli, fugit acer Atinas decetaque duces desolataque manipli tuta petunt et equis aversi ad moenia tendunt. Nec quis quam instantis Teucros letumque ferente sustentere valle tellus aut sistere contra, sed laxos referunt umeris longentibus arcus, quadrupedemque putram cursuque deungula campum. Volvitur ad muros caligine turbidus atra pulvis, et e speculis percussae pectora matres femineum clamorem ad caeli sidera tollunt. Qui cursu portus primi inripere patentis, hos inimicus super mixto premit agmine turba, nec miseram effugiunt mortem, sed limine in ipso, moenibus in patriis atque inter tuta domorum confixi expirant animis. Pars claudere portas, nec sociis aperire viam nec moenibus audent accipere orontis, oriturque miserrima sedes defendentem armis additus inque arma ruentem. Exclusi ante oculos lacrimantemque ora parentem pars in praecipites fossas urgent ruina volvitur, emissas pars caeca et concita frenis arietate in portas et duros obice postis. Ipsae de mura summo certamen matres, monstrat amor verus patriae, ut videre Camillam, tela manu trepidiaciunt ac roburi duro stipitibus ferrum sudibusque imitantur obustis praecipites primaque mori pro moenibus ardent. Interea Turnum in silva saevissimis implet nuntius, et iuveni ingentem furtica tumultum, delatas valles coram acies, cecidisse camelum, ingruere infensos hostes et Marte secundo omnia cura puis, metum iam ad moenia feri. Ille furens, et saeva aves sic numina pellunt, deserit obsessios caelus, nemora aspera linquit. Vixe conspectu exierat campumque tenebat, cum pater Aeneas saltus ingressus apertus exsuperatque iugum silvaque evadit opaca. Sic ambo ad muros rapidi totoque feruntur agmine nec longis inter se passibus absent, ac simul Aeneas fumentis pulvere campos prospexit longe Laurentia qui agmina vidit, et saevum Eneian annovit Turnus in armis adventumque pedum flatusque audivit equorum. Continuoque Aenean pugnas et proelia temptant, ni roseis fessos iam gurgite Phoebus Hibero tinge equos noctemque die labent reducit, coincidunt castris ante urbem et moenia valunt. Publi Virgilii Maronis Aeneados liber 12. Turnus ut infractos adverso Marte Latinos defessus videt, sua nunc promissa repossi, se signare oculis, ultro implacabilis ardua attollitque animos. Poenarum quibus in arva socius ille gravi venantem vulnera pectus tum dimum movet arma leo gaudetque comantis excutions cervos tauros fixumque latrones impavidus frangit telum et fremit ore cruentu, haud Italicus adcenso glacie violentia Turno. Tum sic adfatur regemitque ita turbitus infit, nulla mora in Turno, nihil est quod dicta retractant ignavi nedi, nec qui pepigere recusant. Congredior, fur sacra, pater, et concipe foedus. Aut hac Dardaniam dextra sub Tartara mittam, deserte aura Moesiae, sediant spectantque Latini, et solus ferro crimen commune refellam, aut habete victos, cedat Lavinia coni unex. Auli sedito respondit corde Latinus, O praestans animi iuvenis, quantum ipsi feroci virtute exsuperas, tanto me impensius aquam est consulere atque omnes matetuentum expendere casus. Sunt tibi regna patris doni, sunt oppida capta multa manu, nec non aurumque animusque Latino est, sunt aliae inuptae Latio et Laurentibus arvis, nec genus indecors. Sine me haec audit mollia fatu sublatis apparere dolis, simul hoc animo hauri. Me natum nulli veterum sociare procorum fas erat, idque omnes divique hominesque canebant. Vittus amore tui, cognato sanguine vittus coniugis et misti lacrimis, vincula omnia rupi, promissum eripui genero, arma impia sumpsi. Ex illo qui me casus, qui, Turne, sequantur bella, vides, quantos primus patiere labores. Bis magna victi pugna vix urbi timore spes Italas, recolent nostro Thebran affluenta sanguine adhuc campa qui ingentes ossibus albant. Quo referar totiens? Qui mentem insania mutat? Si Turno extincto socio sum adscire paratus, cur non incolumi pote certaminea tollo? Quid consanguinea Rutuli, quid cetera dicit Italia, ad mortem si te fers dicta refutet, prodiderim, natum et connubium nostra patentem? Respice residentiale bello varias, miserere parentis longaevi, quem nunc mistam patria ardea longe dividit. Auditque quam dictis violentia Turni flectitur, exsuperat magis egressitque metundo. Ut primum ferri potuit, sic institior, quam pro me curam geris, hanc precor, optime, pro me deponas laetumque senas pro laude passasse, et nos tela, pater, ferrumque audit debile dextra spargimus, et nostro sequitur de vulnera sanguis. Longe illi dea mater erit, qui nube fugacem feminea tegit et vanas caecia celat umbras. At regina, nova pugnae conterrita sorte, flebit et ardentem generum mane dura tenebat, Turne, per has ego te lacrimas, per si quis amati tangit annos animum, spes tua nunc una, Senectae tu requis miserae, decus imperium qui Latini te pens, in te omnis domus inclinata recumbit. Unum oro, desiste manum committere Teucri. Qui te cumque monent isto certamen casus, et me, Turne, monent, simul haec invisere lincem lumina nec generum Ennean captiva videbo. Accepit vocem lacrimis Lavinia matris flagrantis perfusa genas, qua plurimus ignem subiit rubor et calef acta per ora cucurit. Indem sanguineo veluti violaverit ostro si quis ebur, aut mixta ruebant ubi lilia multa alba rosa, talis virgo dabat ore colores. Illum turbat amor, fugitque in virgine voltus, ardet in arma magis paucisque adfatur amatam. Ne, quaeso, ne me lacrimis nave amin tanto prosequere induri certamen Martis euntem, o mater, neque enim Turno moro libera mortis. Nuntius haec Idmon Phrygio mea dicta tyranno haudit placatura referre, cum primum crastinus illo punices invecta rotis aurora rubebit, non Teucros agit in Rutulos, Teucrum arma quiescant et Rutuli, nostro dirimimus sanguine bellum, illo quaeritur conio unex Lavinia campo. Haec ubi dicta dedit rapidusque in tecta recessit. Possit equos gaudetque tunes ante ora frumentis, Pilumno quos ipsa decus dedit Orithyia, qui candore nives anteierint, cursibus oras. Circumstant properi aurigi manibusque lasa sunt pectora plausa cavis et colla comantia pectunt. Ipsi dehaene auro squalentum alboque orichalco circumdat loricam humeris, simul aptat habendo onçamque lapuemque et rubrae cornua cristae. Onçam, quem dono ignipotens deus ipse parenti fecerat et Stygia candientem tinxerat unda. Exin qui mediis ingenti adnisa columniatibus adstabat, validam six corripit hastam, Actoris Aurunci spolium, quaesitque trementem vociferans: Nunc, o numquam frustrata vocatus asta meos, nunc tempus adest, te maximus Actor te Turni nunc dextra gerit. Da sternere corpus loricamque manu volita lacerare revulsum semoviri Phrygis et foedare in pulvere crinis vibratos calido ferro Murici madentis. His agitar furiis, totoque ardentis ab ore scintillae absistunt, oculis micat acribus ignis, mugitus veluti cum prima in proelia torus terrificosit atque irasci in cornua temptat, arboris obnixus trunco, ventosque lacessit ictibus aut sparsa ad pugnam proludit harena. Nec minus interea materna saevos in armis Aeneas acuit Martem et se suscitat ira, oblato gaudens componi foedera bellum, tum socios maestaque metum solatur Iuli, fata docens, regique iubet responsa Latino certare ferviros et paces dicere leges. Postera vix summos spargebat lumen montes orta dies, cum primum alto se gurgite tollunt solis equi lucemque elatis naribus efflant, campum ad certamen magni sub moenibus urbis dimensi Rutulique viri Teucrique parabant in media qui focos et discommunibus aras gramineas alii fontemque ignemque ferebant, velati limo et verbena tempora vincti. Proc edit legio Ausonitum, pilathaque plenus agmina se fundunt portus. Hinc Troias omnes tyrannusque ruit variis exercitus armis, haudit siccus instructi ferro, quam si aspera Martis pugna vocet, nec non mediis in milibus ipsa ductores auro volitant ostroque decora, et genus aceraci Mnestheus et fortis Asilas et Messapus equum domitor, Neptunia proles. Utque dato segno spatia in sua quisque recessit, defugunt tellure ostas et scuta reclinant. Tum studio effusi matres et vulgus inermem invalidhaque senes turris ac tecta domorum obsedere, alii portis sublimibus adstant. At Iuno e summo, qui nunc Albanus habetur, tum nec nomen erat nec annos aut gloria monti, prospiciens tumulo campum aspectabat et ambas Laurentum trumque acies urbemque Latini. Extemplo ternae sic est adfata sororum diva diem, stagnus qui fluminibusque sonoris praesidet, hunc illi rex aetheris altus honorum Iuppiter erepta pro virginitate sacravit nympha, decus fluviorum, animo gratissima nostro, cis ut te cunctis unam, quicumque Latini magnanimi Iovis ingratum ascendere cubile, praetulerim caelic lubens in parte locorum, dizi tuum, ne me incusas, iuturna, dolorem. Quaevisa est fortuna pati parsique sinebant cetera residential latio ternam et tuam moenia texi, nunc iuvenem imparibus video concurrere fatis, Parcarumque dies et vis inimica propinquat. Non pugnam aspicere hanc oculis, non foedera possum. Tu pro Germano siquid praesentius odes, purge, decet. Forsan miseros meliora sequentur. Vix ea, cum lacrimas oculis iuturna profuditurque quaterque manu pectus percussit honestum. Non lacrimis hoc tempus, at Saturnia Iuno, ad cetera et fratrem, si quis modus, eripi morti, aut tu bella cie conceptumque excuit foedus, auctor ego audendi. Sic exhortata relicit incertum et triste turbatam vulnera mentis. Interea regis, ingenti mole Latinus quadriiago vehetur curru, cui tempora circum aurati bisex radii fulgentia cingunt, solis avi specimen, bijus aeternus in albis, bina manu lato crispans hasta ilia ferro, hin pater Aeneas, Romani stirpis origo, sidereo flagrans clipeo et caelestibus armis, et iuxta Ascanius, magnae spes altera Romae, praecedunt castris, paraque invest sacerdos sedigere foedem sui intensamque bidentem adtulit admovitque picus flagrantibus aris. Illi ad surgentem conversi lumina solum dant fruges manibus salsas et tempora ferro summa notant pacudum patrisque altarea libant. Tum pius Aeneas stricto sic ense precator, esto nunc sole testis et haec meae terra voeanti, quam propter tantos potui perferre labores, et pater omnipotens et tu Saturnia coni unex, iam melior, iam, diva, precor, tuque inclute mavors, cuncta tuoque bella, pater, sub numine torques, fontisque fluviosque voco, quaeque aetheris alti religio et quae caeruleo sunt numina ponto, cesserit Asino si fers victoria Turno, convenit Evandri victos desedere ad urbem, caedet Iullus agris, nec post arma ulla rebelles ne te referant ferrove haec regna lasus sent, sin nostrum adnuerit nobis victoria Martem, ut potius reor et potius denumini firmant, non ego nec Teucri Italos parari iubebo nec mei regna peto, paribus se legibus ambi invictae gentes aeterna in foedera mittant. Sacra deosque dabo, socer arma Latinus habito, imperium solum socer, mei moenia Teucri constituant, urbique dabit Lavinia nomen. Sic prior Aeneas, sequitur sic deinde Latinus suspiciens caelum tenditque ad sidera dextram, haec idem, Enea, terram mare sidera iuro Latinaque genus duplex Ianumque bifrontem vimque deam infernam et duri sacraria Tethys, audeat haec genitor, qui foedera fulmine sansit. Tango oras, me deos ignis et numina testor, nulla dies pacem hanc Italis nec foedera rumpet, quo residential cumque cadent, nec me vis ulla volentem avertet, non, si tellurem effundat in undas diluvio miscens caelumque in Tartara solvat, ut sceptrum hoc, dextra sceptrum nam forte gerabat numquam fronde laevi fundet virgulta nec umbras, cum semel in silvis imo de stirpe recisam matri caret posuit comas et bracchia ferro, olim arbos, nunc artifice manus aere decoro inclusit patribusque dedit gesture Latinus. Talibus inter se firmabant foedera dictis conspectu in medio procerum. Tum rite sacratas in flammam iugulant pacudes et viscera vivis eripiunt cumulantque vulneratis lancibus oras. At vero Rutulis in paria pugna videri iam gitum et vario miseri pectora motu, tum magis, ut propius cernunt non viribus equis. Adiuvat incessuta ceto progressus et eram supplicitur venerans dimisso lumen turnus tubentisque genii et iuvenali in corpore pallor. Quem simul ac iuturna sarer crabrescere vidit sermonum et vulgi variare labantia corda, in medias aces, formam adsimulata Camerti, cui genus approvi ingens clarumque paterni nomen erat Virtutis, et ipsius erimus armis, in medias dat cacaces haudit nescia rerum rumoresque serit varios ac talia fatur, non pudet, o Rutuli, pro cunctis talibus unam obiectare animam? Numeronem viribus equi non sumus? An omnes et Tros et Arcades hae sunt fatalesque manus, infensa Etruria turno, vix hostem, alterni si congrediamur, habemus. Ille quidem ad superos, quorum se devovet aeris, succedet fama vivusque per ora feretur, nos patria emissa dominis parari superbis cogemur, qui nunc lente constimus arvis. Talibus incensa est iuvenum sententia dictis iam magis atque magis, surpitque per agmina murmur, ipsa Larans mutati ipsaque Latini. Qui sibi iam requiem pugnae rebusque salutem sperabant, nunc arma volant foedusque precantur infectum et turni sortem miserantur iniquam. His aliud maius iuturna adiungit et alto dat signum caelo, quo non praesentius ullum turbavit mens Italis monstroque fefellit. Namque volans rubra fulvas iavis ales in aethera litoris agitabat aves turbamque sonantem agminis alligere, subito cum lapsus ad undas cygnum exolentem pedibus rapit improbus uncis. Adrexere animos Itali, cunctique volucres convertunt clamore fugam, mirabile visu, aetheraque obscurant pannis hostemque per oras facta nube premunt, donec six vetus et ipso pondere deficit, predamque ex unguibus ales proicit fluvio penitusque in nubila fugit. Tum vero augurium Rutuli clamore salutant expediuntque manus, primusque Tolumnius augur hoc erat, hoc, votis, inquit, quod saepe petivi. Adsipio animoque deos, me, me duce ferrum corripite, o miseri, quos improbus advena bello territat invalidas ut aves et litora vestra six populat, patet ille fugam penitusque profundo vela dabit. Vos unanimi densit catervas et regem vobis pugna defendit raptum. Dixit et adversos telum contorsit in hostis procurrens, sonitum dat stridula cornus et oras certa secat. Simul hoc, simul ingens clamor et omnes turbati cunea calefataque corda tumultu. Hasta volans, ut forte novem pulcherrima fratrum corpora constiterant contra, quos fida crerit una tot Arcadio coni unex Tyrrhena Gylippos, horum unum ad medium, turriter quos utilis alvo baltos et laterum iuncturas fibula mordet egregiam forma iuvenum et fulgentibus armis transatigit costas fulvaque effundit harena. At fratra, animosa phalanx accensaque luctu, pars, gladios stringunt manibus, pars missile ferrum corripiunt caecaque ruunt. Quos agmina contra procurrunt Laurentum, hin densi rursus inundant Tros Agyllinaque et pictis Arcades armis, sic omnes amor unus habet decernere ferro. Dirupuere aras, ita toto turbida caelo tempestas telarum ac feros ingruit imber, craterasque focosque ferunt. Fugit ipse Latinus puls atos referens infecto foedera divos. Infrenant alii currus aut corpora saltu subiciunt in equos et strictis ensibus adsunt. Messapus regem regisque insigne gerentem, Tyrrhenum Alcine, Ovigeae confundere foedus, adverso proteret equo, ruit ille recedens et miser oppositus a tergo involvitur aris in caput ingumeros. At fervidus advolat hasta Messapus telaque orientum multa traballi de super altus equo graviter ferit atque ita fatur, hoc habet, haec melior magnis data victima divis. Concurrunt Itali spoliantque calantia membra. Obvius ambustum torum Caerunius ab aera corripit et venienti ebisso plagamque ferenti occupat os flammis, ali ingens barbara luxat niterumque ambusta dedit. Super ipsi secuta Caesarem laeva turbati corripit hostis impressoque genu nitens terrae adplicat ipsum, sic rigido latus ens ferit. Podalirius alsum pastorum prima qui ac per tela ruentem, ens sequens nudo superemanet, ille securi adversi frontem medium mentemque reducta disicit et sparso late rigat arma crure. Ali duraques oculos et feros urget somnus, in aeternam conduntur lumina noctem. At pius Aeneas dextram tendebat inermem nudato caput atque suos clamore vocabat: Quo ruitis? Quive ista repens discordia surgit? O cohibet iras. Ictum iam foedus et omnes compositi leges, mihi ius concurrere soli, me sinite atque auferte metus, ego foedera faxo firma manu, Turnum debent haec iam mihi sacra. Has inter voces, media inter talia verba equi vero stridens alis adlapsa sagitta est incertum qua pulsa manu, quo turbine adacta, quis tantum Rutulis laudem, casusne deusne, adtulerit, pressa est insignis gloria facti. Nec cicnii activit vulnera quisquam. Turnus ut Ennean sedentem ex agmine vidit turbatosque duces, subita spe fervidus ardere, possit equos atque arma simul saltuque superbus emicat in currum et manibus multer habenas multa virum volitans dat fortia corpora laeto, seminis volvit multos aut agmina curru proterit aut raptus fugientibus ingerit hostes. Quillis apud gelidi cum flumina concitus Habri sanguineus Maver sclopio increpat atque furentis bello movens emittit equos, illi aequor aperto ante notos Zephyrumque volant, gemit ultima pulsuthrica pedum, circumque atri formidinus aura iraeque insidiaeque, dei comitatus, aguntur, tales equos alliser media inter proelia Turnus fumentis utere quaeti, miserabile caecis hostibus insultans, spargit rapida ungula rores sanguineos, mixtaque cruor calcatur harena. Iamque nisi Sthenelumque dedit Thamarumque Philumque, hunc congressus et hunc, illum eminus, eminus ambo imbracatus, Glaucum atque Latone, quos imbracis ipse nutrierat Lycia paribusque ornaverat armis, vel confer manum vel equo praevertere ventos. Parte alia media Eumedes in proelia fertur, antiqui proles bello praeclara Dolones, nomine avum referens, animo manibusque parentum, qui quondam, castra ut dunam speculator adiret, aujus Pelide pretium sibi poscere currus, illum Tydides alio pro talibus ausus adfacit pretio, nec aequus adsperat Achillis. Hunc procul ut campo Turnus prospexit apertu, ante laevi iaculo longum per inane secuta cistae equos biiugis et curru desiliit atque semianimi lapsoque supervenit et pede collo impresso dextrae mucronem extorquet et alto fulgentem tinguit iugulo atque haec insuper addit: En agros et quam bello, Troiana, petisti, Hesperiam mitire Iasons, haec praemia qui me fero ausi temptare ferunt, sic moenia condunt. Huic comitem aspitem coniecta cuspide mittit. Clarique cibaremque dareto citharae ciliciumque et sternae cis equi lapsum servus Thymoeton. Ac velut Edeni Boreae cum spiritus alto insonat Aegeo sequiturque ad litora fluctus, qua venti incubere, fugam dant nubila caelo, sic Turno, quacumque viam secat, agmina cedunt conversique ruunt acies, fert impetus ipsum, et cristam adverso curru quaeti ora volentem. Non tulit instantem fagus animisque frumentum, abecit caecae ad currum et spumantia frenis ora citatorum dextra detorsit equorum. Dum trahitur pendetque iugis, hunc lata retectam lança consequitur rumpitque inphisa bilicem loricam et summum degustat vulnera corpus. Ille tamen clipeo obiecto conversus in hostem ibat et auxilium ducto mucrone petebat, cum rota praecipitum et procursu concitus axis impulit effunditque solo, turnusque secutus imum inter galem summae thoracis et oras abstulit ens caput truncumque relicit harenae. Atque ea dum Campis victor dat funera Turnus, interea Ennean Mnestheus et fidus Achates Ascanius quicumque castris statuere cruentum, alternos longa nitentem cuspide gressus. Saevit et infracta luctatur arundine telum arripere auxilioque viam, qui proxima, possit ens cessant lato vulnus telaque latabram rescindunt pennata seseque in bella remittant. Iamque aderat Phoebo ante alios dilectus Iapyx Aeacides, acri quondam cui captus amore ipse suas artes, sua munera, laetus Apollo augurium citharamque dabat scelerisque sagittas. Ille ut depositi proferat fata parentis, scire potestates urbarum usumque metundi malleat et mutas agitare inglorias artes. Stabat acerbo fremens, ingentem nixus in hastum Aeneas magno iuvenem et morentis Iuli concursu, lacrimis immobilis. Ille retorto paeonium in moram senior succinctus amictu multa manu metica Phoebicae petentibus herbis nequaquam trepidat, nequaquam spicula dextra sollicitat prensatque tenaci forcipe ferrum. Nulla viam fortuna regit, nihil auctor Apollo subvenit, et saevis Campis magis ac magis horror crabricit propiusque malum est. Iam pulvere caelum stare vidunt, subeunt equites, et spicula castris densa cadunt mediis. It tristis ad aethera clamor bellentem iuvenem et duro sub Marte cadentem. Haec Venus, in dino nati concussa dolor, dictamnum genetrix Cretea carpit ab Ida, puberibus collum foliis et flore comantem purpureo, non illa ferris incognita capris gramina, cum tergo volucres haesire sagittae, hoc Venus, obscuro facium circumdatam nimbo, detulit, hoc fusum labris splendentibus amum inficit occulte medicans spargitque salubres ambrosiae succos et odoriferam panaceam. Fovit ea vulnus lympha longaevus Iapyx ignorans, subitoque omnis de corpore fugit quippe dolor, omnis stetit imo vulnera sanguis, iamque secuta manum nullo cogent sagitta excidit, atque novi redire in pristina vires. Arma citi properat vero. Quid statis? Iapyx conclamat primusque animos adscendit in hostem. Non haec humanis opibus, non arte magistra proveniunt nec te, Enea, mea dextera servat, mira agit deus atque opera ad maiora remittit. Ille avigis pugnae suras incluserat oro hin atque hin oditque moras hastamque coruscit. Postquam habilis lateri clipeus loricaque tergo est, Ascanium fusa circum complectitur armis summaque per galem delebans oscula fatur: Dizi, puer, virtutem ex me verumque laborem, fortunam ex aliis. Nunc te mea dextera bello defensum dabit et magna inter praemia ducit. Tu facito, mox cum matura adleverit aetas, sis me miur, et te animo repetentem exempla tuorum et pater Aeneas et avunculus excitet Hector. Haec ubi dicta dedit, porta caecae extulit ingens, telum immani manu quatiens, simul agmine denso Antheusque Mnestheusque ruunt omnisque relictis turba fluit castris, tum caeco pulvere campus miscitur pulsaque pedum tremit excita tellus. Vidit ab adverso venientis aggere Turnus, videre Ausoniae, gelidusque per ima cucurrit Ossa tremor, prima ante omnes iuturna Latinos audiit annovitque sonum et tremefacta refugit. Ille volat campoque utrum rapit agmen aperto. Quillis ubi ad terras abrupto sidere nimbus et mare per medium, miseris heu pretia longihorescunt corda agricolis, dabit ille ruinas arboribus stragemque satis, ruit omnia late, ante volant sonitumque ferunt ad litora venti, talis in adversos ductor Rhoetius hostis agmen agit, densique unice se quisque coactus agglomerant. Ferit ens gravem Thymbraeus Ossa rem, Arcetium Mnestheus, Epulonum obtruncata Achates iuventem Gyas, cadit ipse Tolumnius augur, primus in adversos telum qui tors erat hostis. Tollitur in caelum clamor, versaeque vicissim pulverulenta fuga Rutuli dant terga per agros. Ipse nec aversos dignitur sternere morti nec pede congressos equo nec tela ferentis insequitur, solum densa in caligine turnum vestigat lustrans, solum incerta moenia poscit. Hoc concussa metuentem iuturna virago aurigam turni media inter lora mediscum excutit et longe lapsam temini relinquit, ipsa subit manibusque undam disflectit habenas, cuncta gerens, vocemque et corpus et arma medici. Nigra velut magnas domini cum divitis aedes pervolat et pannis alta atria lustrat hirundo, pabula parva legens nidisque loquacibus escas, et nunc porticibus vacuis, nunc humida circum stagna sonat, similis medios iuturna per hostis fertur equus rapidoque volans obit omnia curru iamque Germanum iamque ostentat ovantem nec confer manum patitur, volat obvia longe. Haud it minus Aeneas tortos legit obvius orbes vestigatque virum et disecta per agmina magna voce vocat. Quotiens oculos coniesset in hostem ala pedumque fugam cursu temptavit equorum, aversos totiens currus iuturna retorsit. Heu quid agit? Vario nequaquam fluctuate estu, diversaeque vocant animam in contractaria curae. Huic Messapus, ut laeva duo forte gerabat lenta levis cursu praephasa hastilia ferro, horum unum certo conterquens dirigit ictu. Substitit Aeneas et se collegit in arma, poplite subsidens, apicem tamen insita summum osta tulit summasque excussit virtus cristas. Tum vero adsurgunt irae, insidiisque subactus, diversos ubi sensit equos currumque referre, multa iuvem et lasae testatis foederis aras iam tandem invadit medios et Marte secundo terribile saevum nullo discriminsitum suscitat irarumque omnes effundit habenas. Quis mihi nunc tot acerba deus, quis carmine sedes diversas obitumque ducum, quos aequor toto inque vicem nunc Turnus agit, nunc Troia's heros expediet? Tanton placuit concurrere motu. Iuppiter, aeterna gentis in pace futuras. Aeneas Rutulam Sucranum, ea primaruentis pugna loco statuit Teucros, haud it multa morantem excipit in latus et, qua fata celerrima, crudem transatigit costas et cratis pectoris onsam. Turnus equo deictum amicum fratramque Diren, congressus pedace, hunc venientem cuspide longa, hunc mucrone ferit curruque abscisa duorum suspendit capita et rurontia sanguine portat. Ille Talentanumque Nisae fortemque Cethegus, tris uno congressu, et maestum mittit Onaton, nomen echeum matrisque genus Pirityi, haec fratrilicia missos et Apollinis agris et iuvenem excisum nequaquam bello Menoeton, Arcada, Piscosae cui circum flumina Lernaeae ars fuerat pauperque domus nec nota potentum munera conductaque pater tellure serbat. Ac velut emissae diversis partibus ignes arentem in silvam et virgulta sonantia lauro, aut ubi decursu rapido de montibus altis dant sonitum spumaceae amnes et inaequora currunt quisque suum populatus iter, non sanius ambo Aeneas Turnusque ruunt per proelia, nunc nunc fluctuate ira intus, rumpuntur nescia vinci pectora, nunc totis in vulnera viribus iter. Murinum haec, Atavus et Avarum antiqua sonantem nomina per regesque actum genus omne Latinos, praecipitem scopulo atque ingentis turbine saxi excuti effunditque solo, hunc lora et iuga subter provolvere roti, crabro super ungula pulsu insita nec domini memorum proculcat equorum. Ille ruenti hilo animisque imminifrumentia currit telumque aurita ad tempora Turcae, ali per galem fixo stetit osta cerebro. Dextera nec tua te, Graium fortissime cretu irripuit Turno. Nec ditexerat quepencum Enea veniente sui, dedit obvia ferro pectora, Nec misero clipei mora perfutere. Te quoque larentes viderunt, Eoe, campi opetere et laterum consternere tergo occisis, argive quem non potuere phalanges sternere nec Priami regorum eversere Achilles, haec tibi mortis erant meti, domus alta sub Ida, Lear nisi domus alta, solo lore ante sepulchrum. Toti adeo conversi acies, omnesque Latini, omnes Dardanidae, Mnestheus assurxere stus et Messapus equum domator et fortis Asilas Tuscorumque phalanx Evandrique Arcades alae, pro se quisque viri summa nitantur opum 6, nec mora nec requies, vasto certamen tendunt. Haec mentem ne genetrix pulcherrima misit, iret ut ad muros urbique adverteret agmen Asius et subita turbaret clade Latinos. Ille ut vestigens diversa per agmen aeternum huc atque huc ace circumtulit, aspicit urbem immunem tanti belli atque impune quietam. Continuo pugnae adscendit maiores imago, Mnesthea Sergestumque vocat fortemque Serestum ductores tumulumque capit, quo cetera Teucrum concurrit legio nec scuta aut spicula densae deponent. Celso media stans aggere fatur, nequa mis esto dictis mora, Iuppiter hac stat, nucis ob inceptam subitum mei sanior ito. Urbem hodie, causam belli, regna ipsa Latini, ni frenum accipere et victi perrere fatentur, aeruum et aequa solo fumantia culmina ponem. Scilicet expectem, libet dum proelia Turno nostra pati rursusque velit concurrere virtus? Hoc caput, o cives, haec belli summa nefandi, furtae faces propera foedusque reposite flammis. Dixerat, atque animis pariter certantibus omnes dant cuneam densaque ad muros molle feruntur. Scalae improviso subitusque apparuit ignis. Discurrunt alii ad portas primosque trucidant, ferrum alii torquent et obumbrant aethera telis. Ipse inter primos dextram sub moenia tendit Aeneas magnoque incusat voce Latinum testatorque deos, iterum se ad proelia cogi, bis iam Italos hostis, haec altera foedera rumpi. Exauritur trepidos inter discordia cives, urbem alii reserere iubent et pandere portas Dardanides ipsumque trahunt in moenia regem, arma ferunt alii et purgunt defendere muros. Inclusus ut cum latebroso in pumis pastor vestigavit apes fumaque impelvit amaro, illi intus trepidi rerum perseria castra discurrunt magnis cacuunt stridribus iras, volvitur ater odor tectis, tum murmur caeco inta saxa sonant, vacuas infamis ad auras. Accidit haec fessus entium fortuna Latinus, qui totum luxu concussit fundatus urbem? Regina ut tectis venientem prospicit hostem, incessi muros, ignis ad tecta volari, nusquam acies contra Rutulas, nulla agmen aeterni, infelices pugnae iuvenem incertamine credit extinctum et, subito mentem turbata dolor, se causam clamat crimenque caputque malorum, multaque permistum demens effata furorem purpureos moridura manu descendit amictus et nagem informis leti trabe nectit ab alta. Quam cladem miserae postquam accepere Latini, filia prima manu flavos Lavinia crinis et roseas laniata genas, tum cetera circum turba furit, resonant late plangeribus aedes. Hinc totam infelices volgitur fama per urbem. Demittunt mentes, it cissum est Latinus, coniugis attonitus fatis urbisque ruina, canitiam immunda perfusam pulvere turpans. Multaque se incusat, qui non acceperit ante Dardaniam Ennean generumque adseverit ultro. Interea extrema bellator inaequor Turnus Pallanta sequitur paucos iam sanior atque iam minus atque minus successu laetus equorum attulit. Hunc illi caesus terroribus aura commixtum clamorem adrectasque impulit ores confusi sonus urbis et inlaetabile murmur. Ei mihi! Quid tanto turbantur moenia luxu? Quis vere tantus diversa clamor ab urbe? Sic ait adductusque mens subsisti habenis. atque, in faciem sarer ut conversa medici aurigi curumque et equos et laura regebat, talibus occurrit dictus: Hac, Turne, sequamur Troianos, qua prima viam victoria pundit, sunt alii, qui tecta manu defendere possint. Ingruit Aeneas Italos et proelia misit, et nos saeva manu mittimus funera Teucri. Nec numero inferior pugnae nec honor recedes. Turnus ad haec: O sarer, et dudem annovi, cum prima per artem foederat turba hostia qui haec in bella dedisti, et nunc nequaquam fallis dea. Sed quis Olympo demissum tantos volutae ferre labores? En fratres miserae laetum ut crudele videres? Nam quid ego? Aut qui iam spondet fortuna salutem? Vidi oculos ante ipsi meos me voce vocantem murinum, quo non superat mihi carere alter, oportere ingentem atque ingenti vulnere vitam. Occidit infelix nostrum ne dedicus Ufens adspiceret, Teucri poscuntur corpore et armis. Exscindant domos, id robusta fut unum, perpetiere, dextra nec drancis dicta refellum? Terga dabo et Turnum fugientem haec terra videbat? Usque adeone mori miserum est? Vos o mihi manes este boni, quoniam superis aversa voluntas. Sancta ad vos anima atque istius nescia culpae descendam, magnorum haudit umquam inde nos avarum. Vix ea fatus erat, medios volat equi per hostis vectus equo spumanti sax, adversa sagitta saucius ora, ruitque implorans nomine Turnum: Turne, in te suprema salus, miserere tuorum. Fulminat Aeneas armis summisque minatur deicurum arces Italum accidia caediturum, iamque faces ad tecta volant. In te oro Latini, in te oculos referunt, mussat rex ipse Latinus, quos generos vocet aut qui caesi ad foedera flectat. Praeterea regina, tui fidissima, dextra occidit ipsa sua lucemque exterrita fugit. Soli pro portis Messapus et acer Atinas sustentant assiem. Circum hos utrimque phalanges stant densae, strictisque seges mucronibus horret ferrea, tu currum deserto in gramine versus. Obstipuit varia confusus imagine rerum Turnus et obtuta ceto stetit. Aestuat ingens uno in corde pudor mixtoque insania luxu et furiis agitatus amor et conscia virtus. Ut primum discussi umbrae et lux reddita menti, ardentis oculorum orbes ad moenia torsit turbitus Icrotes magnam respexit ad urbem. Ecce autem flammis interturbulata volutus ad caelum undabat vortex turrimque tenebat, turrim, compactus trabibus quam eduxerat ipse subdideratque rotas pontusque instraverat altos. Iam iam fata, sarer, superant, absiste moriri, quo deus et quo dura vocet fortuna, sequamur. Stat confer manum Enei, stat quidquid acerbi est morte pati, nec me indicorum, germana, videbis amplius. Hunc, oro, sine me furere ante furorem. Dixit et e curru saltum dedit osius arvus perque hostis, per tela ruit maestumque sororum deserit ac rapido cursu media agmina rumpit. Ac voluti montes saxum divertis praecepts cum ruit avulsum vento, seu turbidus imber proluit aut anna solvit sublapsa vetustas, fertur in abruptum magno mons improbus actu exsultatque solo, silvas armenta virosque involvens siccam, dissecta per agmina terna sic urbis ruit ad muros, ubi plurima fusu sanguine terra madet stringentque hastilibus auri, significatque manu et magno simul incipit ore: Parcite iam, Rutuli, et vos tela inhibet, Latini, quaecumque est fortuna, mea est, me varius unum pro vobis foedus luere et discernere fero. Discere omnes medii spatium qui dedera. At pater Aeneas audito nomine Turni deserit et muros et summas deserit arsas praecipitatque moras omnes, opera omnia rumpit, laetitia exsultans, horrendumque intonat armis, quantus athos aut quantus arix aut ipsi coracis cum fremit ilicibus, quantus gaudetque nievoli virtus se attollens pater Apenninus ad auras. Iam vero et Rutuli certatim et Troes et omnes convertere oculos Itali, quaeque alta tenebant moenia quaeque imos pulsabant Ariete muros, armaque deposuere umeris. Stupet ipse Latinus ingentes, genitos diversis partibus orbis, inter se cuius viros et cernere ferro. Atque illi, ut vacuo patuerunt aequore campi, procursere rapido, coniectis eminis hastis, invadunt Martem clapis atque aere sonoro. Dat gemitum tellus, tum crabros ensibus ictus congeminant, fers et virtus miscuntur in unum. Ac velut ingenti caela sum of taberno cum duo conversus inimica in proelia turi frontibus incurrunt, pavidi cesare magistri, stat paucis omne matutum mussantque iuvenci, quis nemori imperitet, quem tota armenta sequantur, illi inter sese multa 6 vulnera missant cornua qui obnixi infagunt et sanguine largo colla armisque luvant, gemitu nemus omne remugit, non ulter Troes Aeneas et Daunius heros concurrunt clapis, ingens fragor aethera complet. Iuppiter ipse duas aequato examen lances sustinet et fata imponit diversa duorum, quem damnet labor et quo vergat pondera laetum, emicat haec, impune putans, et corpore toto alte sublatum consurgit Turnus in onsam et ferit, exclamant Troes trepidique Latini, erectique umbrum acies. At perfidus ensis frangitur in media qui ardentem deserit ictu ni fuga subsidio subiit. Fugit Ossea Euro, ut capillum ignotum dextramque aspexit inermem. Fama est praecipitum, cum prima in proelia iunctos consentiebat equos, patrio mucrone relicto, dum trepidat, ferrum aurigi rapuisse Medusæ. Idque diu, dum terga dabant Pallantia Teucri, sufficit, postquam arma dei ad Volcani eventum st, mortalis mucro glacis seu futilis ictu dissoluit, fulva resplendent fragmina harena. Ergo emens diversa fuga patiet aequora Turnus et nunc huc, inde huc incertos implicat orbes undique enim densa Teucri inclusere corona, atque hinc vasta paludes, hinc ardua moenia cingunt. Nec minus Aeneas, quamquam tardata sagitta interdum genua impediunt cursumque recusant, insequitur trepidique pedum pede fervidus urget, inclusum veluti si quando flumen nancta cervum aut punicea saeptum formidine pinnae venator cursu canis et latratibus instat, ille autem, insidius et ripa terratus alta, mille fugit refugitque vias, at vividus Umber haeret hians, iam iamque tenuit similisque tenenti increpuit mollis morsa qui elusus inne est. Tum vero exauritur clamor, ripaeque lacusque responsant circa et caelum tonat omne tumultu. Ille simul fugiens Rutulos simul increpat omnes, nomine quemque vocans, notumque efflagitat onsam. Aeneas mortem contra praesensque minatur exitium, si quisquam adeat, terretque trementus excisorum urbem minitans et saucius instat. Quinque orbis explent cursu totidemque retexunt huc illuc, neque enim levia aut ludicra potuuntur praemia, sed Turni de vita et sanguine certant. Forte sacer fauno foliis oleaster amyris haec steterat, nautis olim venerabile lignum, servati exundis ubi figere dona solebant Laurenti divo et vota suspendere vestes, sed stirpem Teucri nullo discrimine sacrum sustulerunt, porro ut possent concurrere campo. Haec hasta Enei stabat, huc impetus illum detulerat fixum et lenta in ratis tenebat. Incubat volutque manu convellere ferrum Dardanides tela qui sequi, quem prendere cursu non poterat. Tum vero emens formidine Turnus: Faune, precor, miserere, inquit, Tuque optima ferrum terra tene, colui vestros si semper honores, quos contra ned bello fecere profanos. Dixit opemque dei non cassa invota vocavit. Namque diu luctans lentoque in stirpe moritus viribus haudit ullis valuit discludere morsus roboris Aeneas. Dum nititur acer et instat, rursus in aurigi faciam mutata meta se procurrit fratriconsum dea Danae redit. Quod Venus audaci nymphae indignata Lycera adcessit telumque alta ab radiis revellit. Allae sublimes armis animisque refectae, haec gladio fidens, haec acer et arduus hasta, adsistunt contra certamen Martis anheliae. Iunonem interea rex omnipotentis Olympi adloquitur fulvo pugnas de nube tuentem, qua iam finis erit, coni unex. Quid denique restat? Indigetum Eneian size ipsa et scire fatares deberi caelo fatisque ad sidera tolli. Quid struis, aut qua spe gelidis in nubibus haeres? Morte alin decuit violari vulnera divum, aut onsum, quid enim sine te iuturna valeret, ereptum rete Turno et vim crescere victus? Desin iam tandem precibusque inflectere nostris, ni te tantus edit tacitam dolor et mihi recipe tuo dulci tristes ex ore recursent ventum ad supremum est terras agitare vel undis Troianos potuisti, infandum adscendere bellum, deformare domum et luxu misere hymeneos, ulterius temptare veto. Sic Iuppiter orsus, sic dea submisso contra Saturnia voltu, ista quaedam quia nota mihi tua, magna voluntas, Iuppiter, et Turnum et terras invita reliqui, nec tu me area solam nunc sed videres digna indigna pati, sed flammis cincta sub ipsa stare Maesi traheremque inimica in proelia Teucros. Iuturnam misero, fater, securior fratri suasi et pro vita maiora audere probavi, non ut tela tamen, non ut contenderet arcum, adiuro Stygii caput implacabile fontes, una superstitio superisque reddita divis. Et nunc cedo equidem pugnasque exussare linquo. Ille te, nulla fati quod lege tenetur, pro Latio obtestur, pro maiestate tuorum, cum iam coniubes pacem felicibus, esto, component, cum iam leges et foedera iungent, ne vetus indigenas nomen mutare Latinos neutro asfiare iubes Teucrisque vocari aut vocem mutare viros aut vertere vestem. Sit Latium, sint Albani per saecula regis, sit Romana potens Itala virtute propago, occidit, occiderit xenas cum nomine Troia. Allae subridens hominum rerumque repertor est Germana ioves Saturnique altera proles, irarum tantos volva sub pectore fluctus. Verum age et inceptum frustra submitte furorem do quodvis, et me vitisque volensque remitto. Sermonum Asynii patriam moresque tenbunt, ut qui est nomen erit, commixti corpore tantum subsident Teucri. Morum retisque sacrorum addicium faciemque omnes uno ore Latinos. Hinc genus Asinio mixtum quod sanguine surgit, supra homines, supra ire deos pietate videbis, nec gens ulla tuas haec celebrabit honores. Adnuit his Iuno et mentem laetata retorsit. Interea excedit caelo nubemque relinquit. His actus aliud genitor siccam ipse velutat iuturnamque parat fratres dimittere ab armis. Dicuntur geminae pestes cognomina diri, quas et Tartarim nox intempesta megaram uno eademque tulit partu paribusque revinexit serpentem spiras ventosasque addidit alas. Hae ioves ad solium saevaque in limine regis adparent acuuntque metum mortalibus aegris, si quando letum horrificum morbosque deum rex multer meritus aut bello terretat urbes. Harum unam celerem demisit ab aethere summo Iuppiter incomen iuturnae occurrere iaci. Illa volat celereque ad terram turbine fertur. Nonsecus ac nervo per nubem impulsa sagitta, armatam saevi Parthus quam felle veneni, Parthus saevum Sidon, Telum immedicabile torsit, stridens et celeris incognita transilit umbras, talis se Satan nocte tulit terrasque petivit. Postquam acies videt iliacas atque agmina turni, alitus in parvi subitam conlecta figuram, qui quondam in bustus aut culminibus desertis nocte sedens seram canit importuna per umbras, hanc versa in faciam turni se pestis ob ora fertque refertque sonans clapumque everberat alis. Ali membra nova solvit formidine torpor, adrectique horror comae, et vox faucibus haesit. At procul ut diri stridorum annovit et alas, infelices crina scindit iuturna solutos, unguibus ora sara foedans et pectora pugnis, quid nunc te tua, Turne, potest germana iuvare? Aut quid iam duri superat mihi? Qua tibi lucem arte morer? Talent possum me opponere monstro? Iam iam linquo acies. Ne me terret timentem, obsceni volucres, alarum verbera nescio letalem xonam, nec fallunt iussa superba magnanimi ioves. Haec pro virginitate reponit? Quo vitam dedit aeternam? Cur mortis ademptast conditio? Pacem tantos finire dolores nunc certe et misero fratri comes ire per umbras. Immortalis ego? Aut quicquam mihi dulce meorum te sine, frater, erit? O qui satis ima dehiscit terra mihi manusque diem demittet ad imas! Tantum effata caput glauco contexit amictu multa gemins et se fluvio dea condidit alto. Aeneas instat contra telumque coruscat ingens arboreum et saevo sic pectore fatur, qui nunc deinde mora est? Aut quid iam, Turne, retractas? Non cursū, saeva certandum est comminus armis. Verte omnes tete in facies et contra quidquid sive animis sive arte vales, opta ardua panis astra sequi clausumve cava te condere terra. Ille caput quos sans non me tua fervida terrent dicta, ferox, di me terrent et Iuppiter hostis. Nec plura effata saxum circumspicit ingens, saxum antiquum ingens, campo quod forte iasbat, limes agro positus, litem ut discerneret arvis. Vix illud lecti bissex serva subirent, qualia nunc hominum perdusit corpora tellus, ille manu raptum trepida torquebat in hostem altior insurgens et cursu concitus heros. Sed nec currentem se nec cognoscit euntem tollentemve manu saxumve immani moventem, genua labant, gelidus concrevit frigore sanguis. Tum lapis ipsi viri, vacuum per inane velutus, nec spatium evasit totum nec pertulit ictum. Ac velut insomnis, oculos ubi languida pressit nocte quies, nequaquam avidos extendere cursus vel videmur et in mediis conatibus aegri succedimus, non lingua valet, non corpore noti sufficiunt vires, nec vox aut verba sequuntur, sic Turno, quacumque viam virtute petivit, successum dea dira negat. Tum pectore sensus vertuntur varii. Rutulos aspectat et urbem cunctaturque metu laetumque instare tremsit, nec quo se eripiat, nec qua six tendat in hostem, nec currus usquam videt aurigamve sororum. Cunctante telum Aeneas fatale coruscat, sordidis fortunam oculis, et corpore toto eminus interque. Merely concetum numquam tormento sic saxa framunt, nec fulminanti desultant crepitus. Volat atri turbinus instare exitium dirum hasta ferens aurasque recludit lorica et clipei extremo septemplicis orbes. Per medium stridens transit femur. Incidit ictus ingens ad terram duplicato poplite Turnus. Consurgunt gemitu Rutuli, totusque remugit mons circum, et vocem late nemora alta remittent ille humili supplexque oculos, dextramque precantem protendens, equidem merui nec deprecor, inquit, utere sorte tua. Miseri te si qua parentis tangere cura potest, oro, fut et tibi talis anchises genitor, donee miserere senectae et me seu corpus spoliatum lumen mavis rede mice. Vasisti, et vitam tendere palmas Asini videre, tua est Lavinia coni unex, ulterius ne tende odiis. Stetit acer in armis Aeneas, volvens oculos, dextramque repressit, et iam iamque magis cunctantem flectere sermo coperat, infelices numero cum apparuit alto balteus et notis fulserunt cingula bullis Pallantis pueri, vitam quem vulnere Turnus straverat atque humerus inimicum insigne gerebat. Ille, oculis postquam saevi monimenta doloris exuviasque hausit, furiis accensus et ira terribilis, tune hinc spoliis indute meorum eripiar mihi. Pallas te hoc vulnere, Pallas immolat et poenam scelerato ex sanguine sumit, hoc dicens farumadverso sub pectore condit fervidus. Ast illi solvuntur frigore membra vitaque cum gemitu fugit indignata sub umbras. End of the Project Gutenberg ebook. Enidos updated editions will replace the previous one. The old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by U.S. copyright law means that no one owns a United States copyright in these works, so the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules, set forth in the General Terms of Use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg trademark electronic works to protect the Project Gutenberg trademark concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an ebook, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this ebook, complying with the trademark license is very easy. You may use this ebook for nearly any purpose, such as creation of derivative works, reports, performances, and research. Project Gutenberg ebooks may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with ebooks not protected by U.S. copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, Full license. The full Project Gutenberg license. Please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works. By using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg, you agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg trademark license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Electronic Works. 1.A. By reading or using any part of this Project Gutenberg trademark electronic work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark/copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copies of Project Gutenberg trademark electronic works in your possession. If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.E.8. 1.B. Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.C below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark electronic works. See paragraph 1.E below. 1.c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg trademark electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying, or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg trademark work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e. Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1.e.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark license must appear prominently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1.e.2. If an individual Project Gutenberg trademark electronic work is derived from texts not protected by U.S. copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark as set forth in paragraphs 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.3. If an individual Project Gutenberg trademark electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg trademark license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.e.4. Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg trademark license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg trademark. 1.e.5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without prominently displaying the sentence set forth in paragraph 1.e.1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg trademark license. 1.e.6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg trademark work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg trademark website, www.gutenberg.org, you must, at no additional cost, fee, or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg trademark license as specified in paragraph 1.E.1. 1.E.7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any Project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.E.8 or 1.E.9. 1.E.8. You may charge a reasonable fee for copies of or providing access to or distributing Project Gutenberg trademark electronic works provided that you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg trademark works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fee is owed to the owner of the Project Gutenberg trademark, but he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that she/he does not agree to the terms of the full Project Gutenberg trademark license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg trademark works. You provide, in accordance with paragraph 1.F.3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. You comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg trademark works. 1.E.9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.F1.F.1. Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by U.S. copyright law in creating the Project Gutenberg trademark collection. Despite these efforts, Project Gutenberg trademark electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain defects, such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.F.2. Limited warranty, disclaimer of damages. Except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.F.3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg trademark electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs, and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.F.3. You agree that the Foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive, or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.F.3. Limited right of replacement or refund. If you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.F.4. Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.F.3, this work is provided to you as is, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.F.5. Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.F.6. Indemnity. You agree to indemnify and hold the Foundation, the trademark owner, any agent or employee of the Foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion, and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs, and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work, and C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark. Project Gutenberg trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats readable by the widest variety of computers, including obsolete, old, middle-aged, and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg trademark's goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see sections 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3) educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation's EIN or federal tax identification number is 64-6221541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax-deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, Utah 84116. 801-596-1887. Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact. Section 4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form, accessible by the widest array of equipment, including outdated equipment. Many small donations, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform, and it takes a considerable effort, much paperwork, and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone swamp our small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways, including checks, online payments, and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General information about Project Gutenberg trademark Electronic Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg trademark concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg trademark ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the main PG search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks. Publi Virgilii Maronis Enidos Liber I, Publi Virgilii Maronis Enidos Liber II, Publi Virgilii Maronis Enidos Liber III, Publi Virgilii Maronis Enidos Liber IV, Publi Virgilii Maronis Enidos Liber V, Publi Virgilii Maronis Enidos Liber VI, Publi Virgilii Maronis Enidos Liber VII, Publi Virgilii Maronis Enidos Liber VIII, Publi Virgilii Maronis Enidos Liber IX, Publi Virgilii Maronis Enidos Liber X, Publi Virgilii Maronis Enidos Liber XI, Publi Virgilii Maronis Enidos Liber XII. The full Project Gutenberg license.